llwyddiant sioe amaethyddol Frenhinol Cymru ac mi roedd hi'n dipyn o sioe. Lle arall gael chi dywysog yn daddorchuddio cobyn. Simental yn frenin ar y bydd. Ac yn goron ar y cyfan priodas. Roedd diwrnod cyntaf sioe 2019 yn ddiwrnod i'w gofio, ond cofiwch, mae yna dridiau arall, mae'r parti yn parhau, a'r cyfan yn fyw, dim ond yma ar S4C. Bore da i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi ato ni unwaith eto. Dyma ni yr ail act rwan a drannoeth y ffair. Mae'n par priod ni, mae'n debyg yn barod i gystadlu heddiw. Dyma chi ddechrau ardderchog i'r mis Mel. A lle bynnag mae'n gystadlu, mae'n tîm ni, sgwni sydd hwyl, sydd ar bawb bore yma. Ie, ynghylch y gwartheg fydda i bore yma unwaith eto. A diwrnod prysur arall ymlaen i, mae rhaid dweud. Y gwartheg masnachol fydd yma peth cynta. Nes ymlaen wedyn, y gwartheg godro, ac yna, y prynhawn yma ar eich chafbwynt, y tîm o 5. Digon i gadw fi'n brysur drwy'r dydd. Royal Welsh. Os ydych chi'n dal heb ddeffro'n iawn a fod dim awr, fyddwch chi ddim yn cysgu'n hir achos mae'r ceiliogod a'r ieir a popeth arall yn canu fel un cor yma yn y shed ffwr a fflu. A fyna fydda i'n cychwyn bore dim awr. Mi oedd i llun yn ddiwrnod arbennig iawn i Arwel a Bethan Edwards, y cwpl cyntaf i briodi ar faes y sioe. Llongyfarchiadau iddyn nhw, ac mae yna stori sy'n gysylltu fo hynny, sy'n ôl ni fan hyn, mwy am hynny nes ymlaen. Mi fyddai'n mynd ôl at y moch nes ymlaen hefyd, i bencampwriaeth y moch traddodiadol, a mi fyddai'n mynd am dro nôl at y llyn. Croeso Merched, gwelwn i'ch eraill lle. Croeso i'r brif gylch ar ail ddiwrnod y sioe yma yn Llanelwedd. Dydd Mawrth dechreuad y cystadlu i'r bridiau Cymreig mewn llaw. Tair adran fydd yn cael ein sylw ni, y merlod mynydd Cymreig, y merlod Cymreig teip cob a'r cobiau Cymreig, a hefyd mae'r par briododd yma ddoi yn cystadlu yma heddi. Bydd yn digwydd. Mae dim Mawrth yng nghanolfan gneifio Meirion yn golygu gwobrwyo a ddewid, ac mi gawn ni olwg ar yr adrannau iau a chanolradd o ran y cystadlu yn ogystal â chymdeithas anrhydeddus y gwlanwyr. Dyna chi stori ddifyr, bobl o Lunden yn y diwydiant gwlân yn gwneud dillad ac yn y blaen sydd wedi gweld bod o'n werth buddsoddi mewn addewid a phobl ifanc i sicrhau dyfodol cneifio ac felly y cynnyrch, sef gwlân. Diwrnod diddorol felly o'n blaenau ni yma yn y sioe fawr. Ac yn ei helfen unwaith eto, gylch y defaid, mae'n i'r wel, beth amdani ddoed, a rhywbeth gwahanol iawn yn digwydd ddoe, do? Wel ie, diwrnod surreal. Oedd e'n arbennig i'r bryd y balwen, dwi'n meddwl bod cwpan y Frenhines yn cael ei wobrwyo. Ond wedyn, mam yn ennill un o dosbarthiadau a hwnna yn braidd yn lletchwith o ni'n gweithio gwybod be wneud efo chdi hyn, agos. Cymweld o mam? Na. Ac oedd hi'n ddiwrnod o ddathlu wedyn, neithiwr? Wel ie, o'r teg, Hugh a Mair Williams yn ennill cwpan y Frenhines sydd yn arbennig iddyn nhw a gyda'r bryd wrth gwrs. A wedyn diwrnod, llawn o ddathlu i bawb. A mae'n ddiwrnod pen blwydd heddiw? Ydy, ie, mae Sioe y ferch yn dair. A dath y lan ar Facebook bore yma, dangos llun o fi a hi'n ysbyty 3 blynedd yn ôl, a dyma ni nawr. Yn y sioe bydd hi, meddwl ei wan nhw'n 15 blynedd sydd bydd hi, fydd hi'n dathlu'n fan hyn yn bydd hi. Adrian a fi yn poeni amdani fi'n credu. A mae'n dod lan. Gwych. Wel, mae'n ddiwrnod da yn blaen ni gyd, a ni'n edrych ymlaen, a mae'r haul yn gwenu arno ni, mae'n mynd i fod yn ddiwrnod poeth iawn, medden nhw. A mae yna sylwebeth Saesneg ar gael hefyd drwy gydol yn darllediad ni, Gareth Roberts a'r tîm yn gyfrifol am hwnnw. Yes, English language commentary is available on this programme and our main ring webcast. If you're watching on Sky, Freeview or Virgin Media, press the red button. Freesat and Virgin Media viewers using a TiVo box use the audio selection option. Well, good morning once again. There were many thousands here at the showground yesterday, and the fine weather today will probably attract many, many more. But if you're not travelling to Llanelwedd, then you're quite welcome to join myself and the team of experts. You won't miss a thing. And if you are experiencing any problems whatsoever, then please contact S4C's viewers hotline. Mae pawb yn barod am y gwres heddiw yma yn Llanelwedd, ond sut fydd hi yn union? Mi gawn ni'r rhagolygon rwan gan Chris. Bore da i ti? Bore da ni, diolch yn fawr ti. Wel, ydi wir, mae pethau yn mynd i gynhesu yn hwyrach blaen. I ni yn siarad 27-28 gradd Celsius hyd yn oed yn yr ardal yma. Mae yn mynd i fod yn boeth
yn hwyrach mlaen. Felly, ydych chi yn dod draw i sioe, wrth gwrs, byddwch yn gall, byddwch yn ymfarus. Digon o ddŵr, wrth gwrs, het hael yn eich ben ac eli hael. Chwiliwch am y cysgol. Mae yna ddigonedd o lefydd i gysgodi ar y maes. Mae ar y cyfan yn gyffredinol Cymru, wel, fe wedes i yn sych, y mwyafrif ohono ni yn mwynhau'r heilwen. Y gwyntwyth tipyn yn ysgafnach heddiw hefyd. A'r tymerau ucha yng Nghymru heddiw, wel, o gwmpas Bryn Bigal awr, o gwmpas Mynwy Caerdydd yn y de ddwrain 30, falle 31. Ac yn Lloegr, wrth gwrs, yn ne ddwrain Lloegr, i ni yn debygol o weld 36, 37, hyd yn oed 38 gradd Celsius. Mae hynny yn boeth. Nawr, bach o newid ni yn hwyrach heno, yn sicr erbyn rhyw 6-7 y gloch. Mae yn mynd i gymylu, ac i ni yn debygol o weld cawodydd. Sioc horror bydden nhw yn Gymraeg yn Saesneg, ond mae yna gawodydd yn mynd i ddod fyny o'r de. Rhai ohonyn nhw yn rhoi trwm hyd yn oed ambell i daran ac yn cyrraedd yr ardal yma, ond yn clirio yn gyflym wedyn, a mae yn mynd i fod noson fwy, noson drymaidd unwaith eto ni, a felly fyddai'n ôl yn hwyrach blanc gyda'r diweddara. Diolch Chris, ydy mae'n mynd i fod yn ddiwrnod braf iawn yma heddiw yma. Os ydych chi'n gwylio ddoe, mi fyddwch chi'n gwybod fod gen i bentwr o gwestiynau ar eich cyfer chi wedi hel bob math o ffeithiau ynglyn â hanes y sioe yma dros y degawdau. Dyma'r canfed sioe, felly ydych chi'n barod am gwestiwn y dydd, dim gwobra eto heddiw. Mi gewch chi'r ateb i'r cwestiwn cyntaf yma tua hanner dydd. Rwan, mae sôn y bydd yna brif weinidog newydd ar Brydain heddiw yma, felly y cwestiwn heddiw ydy: yn 1981, mi ddoth y sioe yma'n ddigwyddiad 4 diwrnod. Pwy oedd prif weinidog Prydain ar y pryd? Yn 1981, mi ddoth y sioe yma yn ddigwyddiad 4 diwrnod. Pwy oedd y prif weinidog ar y pryd? Pob hwyl i chi, gewch chi'r ateb tua hanner dydd. Ond rwan, da ni'n mynd i ganol y cystadlu yn y prif gylch. Yn rhan gogleddol y prif gylch, mae'n sylw ni ar hyn o bryd. Digon yn digwydd, ond yn y rhan gogleddol, i ni yn edrych ar yr adran dy, yn gynnar y bore yma'r Cobia Cymreig ar ebolion sydd yn dechrau y cystadlu. 4 ar 10 yn y dosbarth yma, ac ar hyn o bryd ar y chwith i ni yn gweld y beirniad, Mrs Julie Evans, yn cael uchipolwg cynta mewn ffordd ar yr ebolion sydd wedi dod o'r cylch casglu mewn i'r prif gylch. Dyna ni Julie Evans o Lanfyllin, ym Mhywys, ac David Oliver, bod y Cobia ar adran dy yn fryd mawr ganddi hi, ychydig bach o'r ceffylau gwedd yng nghefndir ei theulu. Yn bendant i dad hi'n cadw ceffylau gwedd, ac ydy wrth i bodd blynydde nôl pan oedd hi'n fach yn mynd i ddangos y ceffylau gwedd ac yn trin nhw. Ac mae'n person Julie sy'n gallu troi ceffyl allan cystal â neb. Mae'n arbenigraig ar y bwydo, ac fydd hi'n edrych am rhywbeth heddiw sydd yn edrych yn barod ar gyfer y sioe yma. Yr ebolion blwydd ddod yma ar ddechrau gyrfa, edrych am botensial fydd Julie fan hyn? Dwi'n meddwl fydd Julie'n edrych am botensial, ond rhywbeth sydd yn barod ar y diwrnod hefyd. Cael y cydbwysydd yna. Rhai ifen cydyn nhw. Ond fydd eisiau grai'n dda ar nhw bod nhw'n edrych ac yn symud yna ac yn ffres heddiw. Ac edrych mlaen at march ar gyfer y dyfodol sy'n ni'n meddwl bod Julie heddiw. Mae'n siŵr fod yna elfen o risg yn does yn perthyn i'r cyfnod yma y mywyd ceffyl pan ych chi'n dangos y blwydd ddod yma. Mae hynny'n bendant. Mae yna lot o ebolion blwydd, ych chi'n meddwl, waw, mae hynna'n mynd i wneud rhywbeth eitha arbennig. Ond falle, erbyn oedd yn 3 mlwydd oed, dyn nhw ddim cweit wedi dod ymlaen roeddech chi'n disgwyl. Ond mae hynny yr un peth ag unrhyw anifail neu... mae'n rhaid i chi just cymryd y chans na, ac bydd hi'n edrych am rhywbeth mae hi credu sydd yn mynd i mynd mlaen i bod yn the finished product mewn ffordd. Ie. 4 ar 10 yn y dosbarth, felly yn edrych yn ddosbarth llewyrchus. Yndi, dosbarth dda. Mae yna lot, dyn ni'n sôn bob blwyddyn, mae'r ceisiadau ar gyfer dangos yn y sioe, mae rhywun ni'n cau mis Ebrill. Wel, mae yna lot o amser cyn mis Gorffennaf wedyn, gall lot digwydd, lot o rhai sydd wedi entro falle ddim wedi troi allan fel pobl yn disgwyl, neu angen mwy amser wedi cael ei troi allan i efedu. So dyma'r rhai sydd yn barod rwan. Felly mae 2019 yn edrych yn flwyddyn dda. Yndi. Ie, mae'r cystadlu wedi dechrau bore yma ynghylch y gwartheg cyn i'r haul godi, a dwi'n cael cwmni da i edrych ar y gwartheg masnachol bore yma, sef Sian Jones o Langado. Croeso ata i, Sian. Diolch yn fawr, bore da. A Dylan Davies o Lan y Byddai. Rwyt ti, Dylan? Bore da, chi fi. I chi'n edrych ymlaen at y cystadlu eddi, Sian? O, dyn, ie. Mae'r awel bach neis yn yr awyr, so dylai fod y ddwrnod dda. A bore perffaith i ddangos y gwartheg. Mari gorau, Dylan. Mari.
bydd hi'n bendigedig iddi fe. Wyt ti'n nawr y rhywun sydd yn ffermio ac yn sar cod ac yn gwerthu gwartheg masnachol? Wel, ni dechrau lenni da fe, so gweithio gadwith i fynd rydyn. Faint o wartheg sydd dati i gyd? 20 i gyd e. Tre cadw'r rai gorau fe. A gweithio sy'n ni magu ffoi sy'n siwto'r boes ma. Be sydd dati wedyn? Gwartheg Limousin Croes neu Belgian Limousin Croes fe. Ie. A Croes yn ôl gyda taro lim wedyn. A Sian, wyt ti yn cynghori, wy'n deall dylan o bryd i'w gilydd efo'r gwerthu rhad, achos dyna wyt ti'n neud yn de? Sonia chydig bach am y gwaith wyt ti'n gwneud o ddydd i ddydd efo cogent. Ie, wel fi'n gweithio y cogent, fi wedi bod yn nhw ers 8 blynedd nawr cynni, ond ni'n tech, AI tech o'n ni'n cynni. So, ond dyma'n ble mae'n galon ni gyda'r gwartheg beef. Wastad wedi bod. So, trial helpu Dylan tymed bach. Dechrau off, mae Dylan wedi cael look arbennig i dechrau off gyda lloi wedi mynd bob man dy fe. Le maen nhw wedi mynd at i gyd Dylan? Mae sy'n Iwerddon de, ddwy fach, nesyn ni werthu un yn Rhythyn de. A i JCB Commercials de, sef Johnny O'Neill. Mae wedi bod mas yn ddwy siow yn Iwerddon nawr. A mae wedi cael dwy pencampwriaeth yn barod de. Do fe wir, teimlad braf dwi'n siŵr Dylan i weld rhywbeth wyt ti wedi fagu yn cael y fath lwyddiant. Ie, a gweithio neithi garw fynd, rili fe. A'r dosbarth nawr te ni'n gweld o'n blaenau ni fan hyn y bore yma, mae'r heffrod wedi bod fewn yn gynharach, yr heffrod bach ifanc, ty dylen i weid, o dan 425 o kilograms, a'r eidonau sy'n ma'n a 3 eidon bach reit smart Sian. Os, maen nhw'n... Ddim gymaint yn y dosbarth hyn. Fi ddim yn credu mae gymaint o baby beef yn cystadlu leni a besi, ond na, maen nhw'n llawn i cotau. Yn edrych yn smart iawn bore yma mas yma. Beth wyt ti'n meddwl o'r 3 ma te Dylan? 3 arbennig o dda fan hyn fe. Robin yn y flan fan hyn. Gyda eidon smart, stylish iawn. Mae'n llawn cig. Ie, Robin Roberts o Lambert Pwll ydi Smôn. Mae'n wyneb cyfarwydd iawn yn y ffair ean, dwi Sian? Odi, mae yn esbynydde. Fi ddim yn credu byth ddim yn dod a gwertheg gwstod ers blynydde. A bob amser yn arwen yn dda, yn troi nhw allan yn dda o'r y teg yn dwi. Odi. Eidon bach smart iawn dy gyfyna. Mae'r eidon hyn yn pwyso yn reit da, mae'n rhaid dweud unwaith eto i atgoffa chi adre, maen nhw fod o dan 425 kg. A mae hwn yn dod fewn yn bwysau bach reit da, 323 o kilograms. O, reit. Dwi ddim y trwma yn y dosbarth, ond... Byddwn ni'n meddwl bod yr un cenol yw'r un trwma, 3246. 3246, ydy. Di, mae hwnna yw y tryma, mae bron iawn yn 420. O, mae wedi benni, all done. Ie'r beirniad, June Downey o'r Alban wedi gwneud i penderfyniad. A'r garden goch yn mynd i Ynys Môn ar dderchog. Robin wrth i fodd am i fydd yr eidon yma nawr yn mynd ymlaen i gystadlu'n y bencampwriaeth yn erbyn yr heffer o dan 425 kg. Aroswch da fi os newch chi Sian y Dylan, mae yna ddosbarthiadau mawr i ddod nawr yn yr heffrod sydd yn drymach na hyn ar eidonau a tipyn o ffordd i fynd efo'r gwartheg masnachol bore yma. Ond am y tro, diolch yn fawr i chi'ch dau. Croeso.
Wel, mae'r cystadlu wedi cychwyn yma fore dim Mawrth yn y Cylch Moch. A'r gystadleuaeth gyntaf bore yma, di'r gystadleuaeth i unrhyw frydau traddodiadol eraill. Wel, dwi'n mynd i esgus bod fi'n arbenigwr, ond mae gen rhywun sy'n arbenigo yn y moch. Oedd yn ochori, Mrs Liz Shankland, bore da, Liz. Bore da, siwr chi. Diolch am yr atyn ni bore yma ar gyfer cystadleuaeth y beiddiau yn yr unrhyw fryd traddodiadol eraill. Ie, cystadleuaeth eitha diddorol, achos maen nhw wedi cymysgu dosbarth yn hyn, achos doedd dim digon o frydwyr yn yr adran Gloucester Road Spots, Middle Whites a Berkshire, so maen nhw wedi cymysgu'r dosbarth. A fan hyn ydy'r beiddod sydd wedi cael ei geni mis Gorffennaf llynedd, so... Rhwng Gorffennaf a Dolig, ie? Ie, so... Bydden nhw nawr yn sort of breeding boars. Ie, mae'n stock boars ifanc. A felly, i rywun fel fi, i'r gwylwyr, dwi'n mynd i esgus bod fi'n gwybod, pa fridiau sydd gennym ni'n blaen fan hyn, te? Right, fan hyn, mae'n un gyda'r gwyneb sydd, ffili gweld yn hyn, really. Rwy'n gosat hwn fan hyn. Middle white. Chi'n gweld y gwyneb, trwy'n eitha bach. Ar gyfer cig, mae'r middle white, mae'n rhaid i fi ddweud, dwi ddim yn cadw middle white, ond mae'r cig yn arbennig o dda. O, diolch wir. Ie, rhaid i fi ddweud. Moch chi'n eitha tywel i gadw hefyd. Mae Emily Padach mae'n dod lawr o... ble mae'n dod o Staffordshire mae'n dod o. Mae hi wedi bod yn addangos ers oedd hi'n ferch fach. Ac oedd hi'n wastad yn wych gyda nhw. Yn y cefn yna, yr un di. Yr un tywyll yn y cefn. Ie, chi'n gweld Berkshire. Mae'n ddi gyda cael pwyntiau gwyn yna fe. Ie. Goffa cael gwyn ar y wyneb. Fochyn y hardd hwnna fyd? Hyfryd. Mae'r baidd y llinell gwaed Peter Ladd yn arbennig o dda, a y boi sy'n perchyn y mochyn Chris Impey o Tonorefel, mae wedi cadw lot o lwyddiant dros y blynyddoedd gyda'r llinell gwaed Peter Ladd. Lot o bobl eisiau'r baidd na. Ie, na chi. A'r un gosat yn fan hyn wedyn? A mae Gloucestershire Old Spot. Wel, mae'n boblogaidd gyda bobl. Mae pobl yn nabod y Gloucestershire Old Spot. Mae'r teitl yn deud y cyfan mewn eitha amlwg. Dwi'n nabod hwnnw hyd yn oed. Ie, so mae goffa bod yn wyn. Mae smotiau dir yn fe. Ddim eisiau gormod o smotiau dir. Goffa cael just un o leia un. Ond dim reit dros y corff, ddim yn licio hwnna. Achos gyda'r bridiau, mae yna safon chi'n goffa cyrraedd. Mae yna rhywbeth ni'n galw'r breed standard. Felly rester o'r pwyntiau ni eisiau. O'r nodweddion sy'n rhaid cael ar gyfer y mochyn yna. Hollol, ie. So mae rhyw fath o checklist. Dwi'n gweld. So pethau fel lliw, patrwm, siap a hyd y clistiau falle. Pethau fel yna. A mewn funud nawr, ar ôl maen nhw wedi cyrraedd cerdded rownd, bydd y beirniad yn edrych o dan y beiddod. Checo'r underline y teddi. Dwi'n gweld. So, achos chi goffa cael o leia dwsin o deddi. Ni'n clywed o leia, a bran o fod yn maint bob ochr a bethau yna bwysig. Goffa bod yn deudi, ie. Popeth yn syth ac yn... Yn daclus. Yn daclus, ie. A gair am y beirniad, Mr Andrew Brown, ie? Andrew Brown, ie. Mae'n ddyn hyfryd iawn. Dod y Somerset, mae'n bridio Tamworth, yna bryd fi. Fi wedi gwerthu cwpl o fiddod i Andrew dros y blynyddoedd, a mae'n neis i weld y genfaint fe yn cael hwb gyda stoc ffres yn mynd mewn. Ie, yn hollol. Ie, so mae fe'n gwybod lot am bob bryd, i fod yn onest. So dwi'n siŵr byddai'n dod lan gyda'r penderfyniad gyn bwy un o'r... Wel, gwn i weld mae'n crafu ben ar y funud, felly nhw'n i adael iddo fo'n funud iddo gael wneud i benderfyniad. O'n i'n ôl yn y man i weld be fydd i benderfyniad o. OK. Mae'r sioe ar gael drwy'r dydd ar amrywiol lwyfanna S4C.
Rhwng 9 a 5 mi fedrwch chi fwynhau holl weithgareddau'r sioe ar wasanaethau S4C ac S4C Click. Press the red button for English language commentary. Hefyd ar y wefan s4c.cymru/sioe mae holl gystadlu'r prif gylch. All webcasts offer an English language option. Yn syml iawn lle bynnag ydych chi, mae'r sioe ar gael. Digon yn digwydd yma yn y prif gylch ar ddydd Mawrth y sioe yn Llanelwedd. Ac ar hyn o bryd mae'n sylw ni ar rhan gogleddol y prif gylch, lle ni'n edrych ar yr adran dy, y cobiau Cymreig ac yn dechrau gyda'r ebolion blwydd. Mae'r beirniad, Mrs Julie Evans, wedi tynnu rhai i fewn yn barod ar ôl cael cipolwg ar yr ebolion sydd wedi bod yn cerdded o'i chwmpas. Yn gwmni fi, yn ystod y bore, mae David Oliver wedi ymuno gyda ni hefyd. Mae Owen Griffiths, croeso cynnes ato ni, Owen. Bore da chi'ch doi. Braf i dy weld i ar ôl blwyddyn o saib. Wel, ie, wir. Braf i bod nôl hefyd, wrth gwrs. Da iawn, da iawn. Y tithau wedi bod yn gweithio'n galed, cael gwrest y drad ddo yn y tŵr. Ie, oedd hi'n god o'i yn y cylch na ddoi. Fi'n credu bod bach fwy, ddim mor glosedd hi. Felly, y cyffyle bosib yn mynd i rhoi gwell sioe o ganlyniad i hynny. Ie, ardderchog. Felly dyma ni te, yr adran dy. Hatrol Empra Eirig Einon sydd yn y 5 safle ar hyn o bryd yn y dosbarth i'r ebolion blwydd. Dyma'r Llanath Prince of Wales ar Eirig wedi cael dipyn o lwyddiant efo'r ebol yma hyd yn hyn. Ac Owen, oedd David y finne yn trafod bod na elfen o risg yn gallu bod gyda'r dosbarth yma yn does gyda'r cyffyle mor ifanc yn cystadlu. Ie, mae llawer o rhain yn mynd fod yn ddibrofiad. Byddwn ni'n meddwl bod y mwyafrif o rhain wedi bod i troi o'r blaen, oherwydd anoeth fydde dod â ceffyl ond i'r Sioe Frenhinol am y tro cyntaf, oherwydd mae'r gynulleidfa, mae'r dorf yn fawr iawn, a mae gallu bod yn ormod i rhai ohonyn nhw. Felly, fel nes i sôn, fydd y mwyafrif o rhain wedi bod i troi yn y gorffennol. Ond eto, fel nes i sôn, mae yna risg hefyd. Dwi'n amau fydd yr un o'r cyffylau yma wedi cael yr atmosffer fydd yma yn y Sioe Frenhinol. Llan Moralais exclusive gyda Jody Halliwell. Wedi cael ei magu lawr ar y gwyr efo Max Whiston. Wrth y march Kyle Beck Crespo. Mrs Julie Evans yn beirniadu y gystadleuaeth yma ac yn brofiadol iawn fel beirniad i beirniadu dros y byd. A diddordeb mawr yn yr adran yma, ond y cyffylau gwedd hefyd yn rhan o'i chefndir. Ie, mae hynny'n wir, oherwydd nes ymlaen yn y flwyddyn fydd Julie yn ogystal â Mr Colin Tibby yn mynd i Awstralia i feirniadu gyda'i gilydd i'r sioe ryngwladol sydd digwydd bod yn cymryd lle yn Awstralia ar flwyddyn hon. A fe fyddwn ni'n gweld Mr Colin Tibby wrth i waith yn nes ymlaen pan byddwn ni'n troi'n golygon i'r canol at yr adran A, ond yr adran D, y cobiau Cymreig sydd yn cael ein sylw ni ar hyn o bryd. Ac Watling King of Herts yn eiddo i Mr Shepherd. Ie, wir, a'r tad wedyn Gwynfaes Culwch wedi ennill yma yn y gorffennol nôl yn 2002. Felly safon gwych yn yr adran dy gyda'r ebolion blwydd o'd yn dechrau'r cystadlu yma ar fore di Mawrth yn y sioe fawr. Mae ap y sioe ar gael eto eleni efo gwybodaeth am yr holl gystadlaethau, canlyniadau, map o'r maes a gwybodaeth am y gweithgareddau sydd yma. Hefyd mi fedrwch chi gysylltu efo ni yma yn y sioe ar Facebook, Twitter ac Instagram S4C gan ddefnyddio'r hashnod SFC100. A chofiwch, os nad ydych chi'n hapus i ni ddarlledu eich sylwadau, wel nodwch hynny yn eich neges. Yma yn y Cylch Moch, da ni'n dal i aros am benderfyniad y beirniad yn adran y beiddiad traddodiadol. A Liz, mae wedi mynd draw at y ddesg i nôl i Rosette. Yn credu mae wedi wneud y penderfyniad nawr. Oedd yn jyst yn checo rhifau oedd yr arddangoswyr yn gwisgo. A mae Rosette yn dod mas nawr. Mae yna 3 mochyn gwahanol, 2 gwahanol iawn yma, felly dwi'n gwybod, sgynna chi ffefryn?
Dwi'n licor Berkshire, fod yn honest. Gyda fe ar y gair y Berkshire sy'n mynd â hi. A Stephanie Howells, mae hi'n arddangos ar gyfer Chris Impey. Chris Impey yn dod o Ton yr Efail. Mae wedi bod yn breeder am flynyddoedd, ie. Gwych. Mae rhaid bod wedi clywed o chi'n dweud bod chi'n nabod o. A'r middleweight yn mynd ar ail wobr. Middleweight, ie. Dod o Staffordshire, ie. Wedi cael yr ail. Wel, gwych. Ond baidd nice hefyd. A dyna ni, gystadleuaeth agos fan hyn yn y Cylch Moch. Dewch nhw atan ni wedyn i weld be fydd y gystadleuaeth nesaf. Ie, croeso nôl ato ni yma ynghylch y gwartheg, a'r gwartheg masnachol sydd yma heddi yn hawlio'r sylw, a mae Dylan Davies a Sian Jones yma'n gwmni fi o hyd. Diolch am aros da fi. A mae yna wledd o'n blaen i ni fan hyn, Sian, gyda'r heffrod chydig bach yn drymach nawr, dros 426 kilo. Ni'n dod i'r crem de la crem nawr. Dyma'r clas, mae gymaint yn y clas yma nawr, a maen nhw'n edrych yn mor dda. Mae'n anodd gweld gwahaniaeth rhwng bob un ohonyn nhw'n dywyd, maen nhw'n gyd mor gyfartal wrth edrych fan hyn. Debyg yw. Beth yw'n ti'n meddwl o'r safon? Uchel iawn. A dyma nhw yn ei llinell a'r beirniad fyna o'r Alban. A mae wedi bod yn slic iawn wrth i gwaith y bore yma, Sian, yn dod? Wedi, mae'n dda ofnadw. So ddim cymryd lot o amser. Mae'n fynyw sy'n gwybod gwmwys beth mae eisiau. A does dim lot o wili-walian nôl ymlaen. Mae'n fair play, mae'n straight i gwybod gwmwys beth mae moyn. A mae'n dechrau nawr gyda
Heffer Hefin Pari, enw hon yw Jess. Mae'n pwyso 433 kilo. Hwna'n heffer fach smart iawn. Mae'n condwi Dylan. Ydy, mae'n mynd i cros o Charlie yn ni fe. Definitely, wrth i ffenni a'r clustau mawr na, mae'n sweet iawn. Mae'n sweet. Mae'n dangos unan y dda, yn dwi? Ydy, a set coesau ni sef ydy fe. Top line da fyna nawr i ni'n gweld ar eich efo ni mae'n... Digon o hyd yn ni, mae'n eitha i fynd wrth edrych ar y ochr nawr, mae hyd eich yn llyd yn ni. Sefyll yn dda fyna nawr. Ydy, mae'n sefyll yn dda. Mae jyst wedi miso mas y clas o fod yn y babies, yli fe. Ydy, dim ond jyst misio allan, ti'n iawn. 8 kilo oddi mas o fe. A maen nhw'n dod fewn wrth gwrs yn trefnu pwysau fan hyn nawr sydd yn helpu ni wrth ar sylwi ac wrth gwrs yn helpu'r beirniad wrth i hi fynd ati i wneud penderfyniad. Mae wedi symud ymlaen nawr te at effer Matthew Tomlinson, Mustang Sally yw hon. Ond rhyw 5 kilo'n drymach na'r un ysgafna wrth i fe symud ymlaen wedyn at rhywun sy'n gyfarwydd iawn yma yn y sioe haf, y sioe fawr ac wrth gwrs yn y ffair eiaf, sef Tudur Edwards a'r teulu. Mae'r rhain yn gwybod sut i droi stoc da allan, Sian. Bob tro, chi byth yn gweld Tudur heb dim byd yn edrych arbennig ar y coler. Mae'n arbenigir ar ei job a wastad yn troi popeth mas yn spot on, ydy. Mae hwnna'n mynd i fod yn gwagos i'r Briggs yn e-mail, Dylan? Byddwn ni'n meddwl ni. Mae'n heffer sy'n correct iawn o fe. Ar ei top line. Mae'n aros mas, mae lliw hyfryd, mae lliw dwfon coch na yn aros mas ydy. Mae'n sgwar iawn, rwy llawn cig yn y pato. Llawn i cig. Ond ddim di gorwneud chwaith, achos mae rhai bod nhw ofalus oedran yma, bod nhw'n cael ei gwthio gormod yn does, Sian? Wel, dyma'r dyfodol dy fe, y tryshedu yma. Mae bobl yn lwco bridio wrthon nhw hefyd, so os ti'n gorbwyda nhw yn awr, bydden nhw wedi mynd dros ben llestri erbyn y doleg. So, os mae'n very fine line rhwnt o bod yn llawn cig a dim digon mobile a pwysio nhw gormod amser hyn, achos pwysio ti gormod amser hyn, so nhw'n neud i'r Nadolig. Na, yn union. Mae rai fi sôn am un heffer yn y canol fyna nawr. Mae'r beirniad newydd basio heibio wedi bod yn ei gweld i 3-2-2-7 Dylan yr un froc. Wel, mae hon yn heffer sy'n dal y llygad. Dwi ddim yr un mwyaf gigog yn y dosbarth, ond dyna hi yn dywyn un tlws. Mae marking spert hwnna dŵr ni. Oes. Eithi nileifiwch pert hwnna dŵr. A mae yna rhywbeth broc fel hyn yn does, Sian. Mae yn sefyll allan, ond... Odyn nhw'n mynd. A mae pen bach pert ydi, mae'n drisiad sweet ofnadw. Allu ti edmygu hon nawr, mas yn y ca, wedi lloia gyda llo bach pert wrth i ochr i, yn spot on. A Mrs Hinch yw i enw i. Enw da. Enw da, ie. A Mrs Hinch yn edrych y dda bore, mae'n rhaid i ni weid. Ac wedyn ni'n symud ymlaen at yr un drws nesaidd, yr un goch. O iddo dau Thomas a Ogi, wrth gwrs. Ie. Gwas ffyddlon i dau, maen nhw'n ffrindiau penna ac yn dyn da. Odi wncl mae dau yn wncl i Ogi, ie. So mae Ogi'n gweithio dy fi yn Cogen, wedi nabod ers blynydde. Enjoyo'r job. Mae hon yn heffer neis yn dwi. Sgwar, mae'n aros yn sgwar yn dwi. Llawn cig, to. Wstad yn troi nhw mas yn arbennig. A wedyn mae'r beirniad bron iawn na'i gweld nhw i gyd. Mae'n cyrraedd y pen yn ar y 10. Un i ddwy bach arall i'w gweld Ifan Phillips fyna. Heffer 3-2-8-1. Mae'r limousin yn gryf iawn yn y dosbarth yma, yn dwi? O, gryf yna dŵr fe. Ond mae hwn yn ddosbarth cryf dros ben. Tipyn o ffordd i fynd sy'n un tybio. A mae yna lot o waith crafu pen i'r beirniad June Downey sydd wedi teithio lawr o'r Alban. Mae'n ddynes brofiadol iawn yn y maes, yn rhedeg biches o dros 120 o wartheg, dros 1000 o ddifed hefyd, felly mae hon yn deall i stwff i'r dim, a fydd hi'n gwybod yn union y be mae hi'n chwilio heddi yn osbarthiadau y gwartheg masnachol. Ond tipyn o ffordd i fynd fan hyn, mae yna sawl dosbarth hefyd o aneirod i ddod cyn i ni fynd at y pencampwriaethau nes ymlaen. Felly os ych chi'n fodlon aros da fi, Sian a Dylan, fyddai'n bleser cael eich cwmni chi yma i weld y dosbarthiadau sydd i ddod. Felly am y tro, diolch i chi. Diolch. Yn y babell garddwriaeth, mae'r fedal aur fawr wedi rhoi am arddangosfa y Gymdeithas Genedlaethol Pys Per. A mae John Rowland sy'n gadeirydd y Gymdeithas a'i gyd aelodau yn bobl hapus dros ben, achos da chi wedi ennill hon fwy nag unwaith. Do, dyma'r bedwaredd flwyddyn i ni gael hon, ac mae'n dipyn anrhydedd.
dipyn o waith, ond mae o werth o'n y diwedd. A gwobr i'r cymdeithasa ydi hon, de? I stond un ar gwahanol cymdeithasa, felly. Ie. A mae Lenni'n flwyddyn fawr, mae'n ganfed sioe, a da chitha hefyd yn cael nodi hynny, Lenni? Ynda, ni ddathlu'r ganfed sioe, a ni'n meddwl beth am wneud rhywbeth special. So, da ni wedi cael y cyfle o enwi pys per newydd sbon, a da ni wedi cael y cyfle o roed enw Cymraeg yn ni. Y tro cyntaf mewn 3 mlynedd. Gwawr Cymru. A Gwawr Cymru, di e. A phwy ddewisiodd yr enw, mae'n enw da? Wel, rhyw bwyllgor bach ohono ni, achos welwch chi, mae yna wawr binc yn y blodyn. Ac hefyd, o'n i'n teimlo, mae'n wawr newydd ar y gymdeithas y sioe. Ie. So, oedden ni'n meddwl dyna enw. A mae wedi bod dipyn o secret, mae wedi bod dipyn o her i bobl, dydy gwir, i ffindio allan be oedd yr enw. A felly, sut ydych chi'n datblygu blodyn a lliw newydd, felly? Beth sy'n digwydd? Wel, mae hon wedi cael ei magu yn Werddon. A da ni wedi cael y cyfle i roed enw yn hi. Mae'r cadeirydd y gymdeithas wedi cael y hawlfraint, ond mae wedi roed y cyfle i ni roed enw Cymraeg yn ni. Pan ydych chi'n gweld yr arddangosfa fawr yma, mae rhywun yn sylweddoli gymaint y wahanol fatha sydd yna. A mae rhai bloda'n fwy nag eraill. Be ydy'r gwahaniaethau sydd? Wel, y rei mawr yma, fel welwch chi fan hyn, maen nhw'n Spencer, da ni'n galw nhw, ac mae gen nhw flodyn mwy ffrili na'r rhain er enghraifft. Mae hein hefyd yn rei gwahanol, mae hein yn... Sgafnach, mae'n bwysig det wrach ydyn? Mae hein yn sgafnach, wylwch chi. A mae hein yn rei hen ffasiwn eto, mae hein yn sgafnach byth. Ydyn nhw gyd yr un mor hawdd neu anodd i'w tyfu? Wel, mae'n hanodd tyfu nhw i gystadleuaeth os da chi eisiau'r safon yma, achos da ni'n tyfu nhw o'r un goes. Ond os di bobl eisiau tyfu nhw adre, jyst mwyn cael blodau i'r tŷ, mae reis hawdd tyfu nhw efo chydig o cairns a cortyn i rownd. Pam da chi'n tyfu nhw ar un goes, ta? Wel, mwyn cael coes hir, blodau taclus ar y goes. A wedyn, da ni'n torri'r side shoots a'r tendrils i gyd i ffwrdd i gael y nerth i gyd i un goes. Ac eto adra, da ni wedi cyfarwydd falle a gweld lot fawr o blodau ar un goes. Ie, llawer o blodau. Ydyn nhw'n boblogaidd? Yn ydy, mae yna rhywbeth yn reit hen ffasiwn am yr hen sweet pea, fel sy'n ni'n dweud, ynddo? Oes. Be ydy'r ddelwedd erbyn hyn? Wel, yna lawer iawn o bobl yn dod ato ni dweud, dwi'n cofio'n haid neu'n had yn tyfu nhw. Ie. A maen nhw'n cofio'r arogl mwy na dim. Wel, ie. Ohonyn nhw, dyna dwi'n cofio'n had yn tyfu nhw estalwm. Ydyn nhw gyd yn aroglin dda? Dyn nhw gyd ddim, ond mae'r rhan mwyaf yn. A ni'n gweld y fanna, mae yna enwa. Da ni'n sôn am Gwawr Cymru, ond mae Spencer Gwawr Cymru, dyna honna di fanna yn y canol, mae yna Spencer Gardeners Jubilee. Oes. A wedyn mae yna Old Fashion Henry Eckford, pwy oedd o? Henry Eckford ar y gychwyn busnes yn Wem pan oedd yn 65. Ac oedd o busnes mor llywyrchus, oedd nhw'n gyrru hadau dros y byd i bob man. Wel. A pwy oedd yr Old Fashion prima donna, sgwn i? Wel, mae hwnna'n ddiddorol, dyd gwir, achos dyma'r cyntaf off i'w wlad, 3 mlynedd yn ôl. Hon di'r prima donna? Nac ie. Cwpani di'r cyntaf off i'w wlad. O, ie. A wedyn, prima donna, mae di miwtetio allan o hon, ynddi. Reit. Wel, dwi'n siŵr fel cymdeithas bod gosod a chadw'r blodau yma yn y cyflwr man. Mae hynny'n dipyn o her i chi, dydy? Yndi, maen nhw'n drech dipyn bach yn blinedig heddiw. Maen nhw wedi torri ers nos Sadwrn, so maen nhw wedi dal o dda, dyd y gwir. Llyga di, mae'n edrych yn wych. A mae modd rwan i ni brynu hada ar gyfer tyfu'r y wawr Cymru yma? Oes tad, mae'r hadau i gael y fan hyn. A dyma nhw, dydwch chi thais y hoglen neis yn nhw? Oes, bendigedig. Oes, melys iawn. Felly, yr hada... Ia. Be di'r her rwan? Swn i'n prynu'r paced yma, be di'r cyfarwyddiadau dwi'n gael? Wel, mae gennym ni wybodaeth i gael ar leaflet bach o fannu, ond na i siarad efo chi wedyn, a deitha chi sy'n O, diolch mor gymlaeth o hynny, John! O, diar. Ia, na fo, mae pobl y cymdeithasau, mae'n dweud, da chi wedi rannu'ch cyfrinachau efo fi. Ac fydd gen i gobeithio flwyddyn nesaf wawr Cymru yn yr ardd. Wel, gobeithio gewch chi drio nhw'n y penacw. Flaen cystadlu? Ie. Diolch am y sgwrs, ac unwaith eto, llongyfarchiadau mawr i chi fel cymdeithas. Croeso, diolch am ddod. Diolch. Diolch yn fawr. Ie, croeso nôl ato ni yma i gylch y gwartheg ac i ni dal yma yng Nghyffro'r gwartheg masnachol. A dosbarth cynta'r heffrod sydd y flaen y beirniad o hyd y heffrod dros 426 kilo. Ac i ni yn nesau at benderfyniad, Sian. Wedyn, mae soli wedi cymryd lot o amser. Mae nhw wedi bod rawn cwbl o weithiau. Mae'n gwybod gwmos beth mae'n moyn, a mae'n edrych am mor relaxed, fel dim ond hi sy'n yma. A mae'n fel gydre ar y ffarm ar y iard am pigo gwartheg. Fi'n credu taw a drisiad, mae
wedi pigo mewn gynta, drisiad na, fydde siwr o fod yn trwma yn y clas fi'n credu. Di mae dros 470 kilo hon. Ie. Mr James May, wy Frenhinol a Lady Godiva yw enw. I beth am yr aner yna ty Dylan? Aner arbennig i fe. Sy'n llawn yn dros y cefn. A mae'n ffach o hindquarters dau. A mae llydan tu ôl fyd fe. A A mae mae wedi gwneud y phenderfyniad. Ydy, wedi gwneud i phenderfyniad. A Annie sydd dros nesaf iddi, ar y drisiad ddi, drisiad Colin Phillips. Ie. Wedyn ni. So fi ddim yn siŵr ar trydydd, fi ddim yn abod y ferch sydd ar trydydd. Pedwerydd trydydd dy fe, a wedyn ni Ogi wedyn ni, gyda 2 yn 5 yna. Ie. Ond dosbarth cryf iawn yna i ddechrau'r heffron, fod y teg, a llon gyfarchiadau i James May a Lady Godiva. Ac edrychwn ni mlaen nawr at y dosbarthiadau eraill sydd i ddod yn y man am y tro. Diolch i ti Dylan ac i ti Fesian. Diolch. I ni gweld bod y coch wedi cael ei roi yn barod y bore yma yn y gystadleuaeth gyntaf i'r copiau Cymreig ar ebolion blwydd ddod yn fuddigol. Sian Wood Altier yn eiddo i Mr Dorian Lloyd. Wrth gwrs, Dorian sy'n dangos yr ebol yma, ond Rod Lewis sydd yn berchen yna. Wedi fagu yn Llanymddyfri gan teulu James. Wedi cael ei brynu cwbl ddwrnodau dwi'n meddwl, gan Rod Lewis o Landysul. Rod Lewis yn dod o deulu Gomer, Gwas Gomer wrth gwrs, ac wedi cael crynlwyddiant am y gorffennol gyda'r adran yna yn ogystal, a dyma'r unig effil sydd gyda fe yma heddi. Mae'r wen yn dweud cyfrolau. Dyma ni y wobr gynta sydd wedi cael ei rhoi ar fore di Mawrth yma yn y sioe yn y prif gylch, yn yr rhan gogleddon, yr adran y copiau Cymreig ar ebolion blwydd ddod. A'r wobr gynta yn cael ei roi i Sian Wood Altier, yn eiddo i Mr Dorian Lloyd. Alun Lewis y beiriad yn cyflwyno'r wobr gynta yn y dosbarth i'r ebolion blwydd yn yr adran ec i Rhydeilian Expert am berchnogaeth Joe Lee. Yn ail, George Mitchell yn fannu, 6-9 gyda Brynfa Fancy Man. Ac yn drydydd, y Palomino. 6-8-7, Victoria Codery, Dicot the Showman. Wel, dyna ni y 3 gynta yn y dosbarth yma i'r ebolion blwydd yn yr adran ec. Rhydeilian Expert enillydd y dosbarth i'r ebolion blwydd yn dosbarth niadau i'r adran ec, a Joe Lee, llongyfarchiadau mawr iddo fo a'r teulu ar ennill yn yr adran yma. Dyma ni y dosbarth i'r cesig gweigion 4-7 mlwydd oed. Dan sylw'r beirniad Mr Colin Tibby, wrth gwrs, dyn ni gyd y gyfarwydd gyda Colin Tibby, un o'r arddangoswyr gorau a fi yn yr adran A. Ac dyma ni, fel dyn ni'n gweld nhw ar hyn o bryd, Solers Kiss Me Kate, sydd yn y safle gyntaf, ac yn cael cyflwyno gyda'r rhosglwm gen Colin Tibby, Justin Davis, yn dangos ar rhan y berchenog Erica Summerfield, yn ail 2-3-2. Yeah, Mrs Kitty Bodilli, Glebedale Jubilee. Ac yn drydydd felly Holly Tree Aphrodite, dyfrchogaeth Mrs Jacqueline Holden. Ac dwi'n meddwl bod Colin wedi llwyddo i ffeindio'r taip oedd o'n edrych amdano fo'n y dosbarth yna. A gyda Colin Owen, mae'n rhaid iddyn nhw symud yn does. Dwi'n meddwl bod yna bwysles mawr ar cerddediad yn ogystal â'r ffordd mae yn trotian. Fydd yn edrych am, gyda'r rhai benywedd, rhywbeth sydd yn fenywedd iawn yn ei gwddwg. Fydd yn rhoi tipyn o bwysles nes i sôn ar y symudiad, y cerddediad a'r trot ar ôl y cerddediad wrth gwrs. Gwrs, dyn ni yn gyfarwydd efo Colin a'r rhai sydd yn mynd, maen nhw'n symud, so maen nhw'n mynd yn bwrpasol ac yn... Maen nhw'n rhoi llawer o waith mewn i cael y cyffylau i fynd pan maen nhw adre. A fi welwn ni yn y gasau gyntaf yma nawr, fi'n siŵr fydd hi'n symud yn reit dda. Llongyfarchiadau mawr i Mrs Erica Summerfield gyda Solers Kiss Me Kate yn ennill y dosbarth cyntaf yn yr adran a'r meddwl mynydd Cymraeg. Cysig Gwag,
47 mlwydd oed a Justin Davies yn ei arddangos. Yn tanio'r cystadlu ni ar ail ddiwrnod o sioe, mae un o frydiau hynaf Prydain, sef yr Islands. Ac yma, ein harwen ni trwy'r cyfan, mae Tom Evans o Goedhirion Llanddaro. Croeso ato ni, Tom. Ges ti ddwrnod bisi ddo gyda'r Texel. Ni'n recofero heddi, ond newn ni helpu ti trwyddo'r classes yr Islands yma. Wel, ti'n edrych yn ffres iawn, ysgoi ddweud. Ond yma nawr yn yr Islands, mae rhain yn enwog am ei gwlan. O blynyddoedd yn ôl, oedd y gwlan yn elfen bwysig iawn ohonyn nhw yn helpu'r economi yn fawr iawn hefyd. Ydy, mae dal y gwlan yn tipyn o beth i nhw. Maen nhw'n gallu iwso fe am spino nawr, ond fel ti'n gweud, oedd e'n part mawr o'r bryd, really, a oedd e'n dod o henffordd mae'r bryd wedi dod o. A maen nhw always a classes cryf ma yn Llanelwedd. A fi'n credu bod ni'n anghofio fan hyn yng Nghymru pa mor bwysig oedd y diwydiant gwlan blynyddoedd yn ôl.
oedd e'n, mae'n elfen bwysig iawn wedi bod a ni wedi colli ffordd tyma bach, ond mae'r pris o glân wedi gwella peth a mae'n diwydiant mawr i ni, really. Maen nhw yn gweud yr unfed ganrif ar 15 oedd y Frenhines Elizabeth y cyntaf wedi gwneud cyfraniad neilltuol i'r glân yma yn enwedig, achos gath hi bar o sanau o glân yr Island, ac ers hynny, dyna'r cyfan wedyn, oedd hi'n gwisgo oedd glân yr Island am sbel, a fi'n credu fe gododd hi i poblogrwydd nhw yn gyflym iawn wedyn. Mae unrhyw beth sy'n cael ei gwisgo gyda nhw yn help mawr i'r bryd. Ydy, ac mae Twysog Charles yn dweud yn gwneud lot i'r drydiau glân ar y bryd. Ond hefyd, nhw yn gweud, blynyddoedd yn ôl, oedd y pris o'n nhw'n cael am y glân yn talu am rent y ffarm am y flwyddyn. Mae hwnna'n anhygoel yn dweud, ddim gobeith eleni. Na, wel, mae dim ond just i'r pobl sy'n gorfod talu am cneifwr. Mae dim ond just yn talu nhw nawr, fel mae amser wedi newid. Mae'n anodd credu beth oedd y diwydiant fel yma. Faint ti'n meddwl yw gwerth un o'r rhain, cni un o'r rhain? Faint yw nhw, rhyw 2-3 kilo? Ie, mae'n siŵr o fod. Beth bydde hwnna'n gweithio allan? Ie, rhyw 2 pint yma. A mae'n costi rhyw pint wedyn i gneifio yn dwe. A talu pacwr wedyn. Ond ar un adeg oedd dim ond werth rhyw pint neu llain y pint. So oedd ffarmwr yn gwneud colled wrth cymryd yr glân off, ond mae wedi gwella peth nawr. Mae'n ddefnydd mor bwysig yn dwe. Mae'n ddefnydd chi'n gallu gwneud, mae'n para'n dda yn dwe. Yndi. Mae dim byd fel e, really. Dylse fe fod yn cael ei iwso fwy, really. Fi'n credu jyst y gwaith sy'n fynd i iwso fe, mae'n costi eisiau gwmynt i prosesu fe. Nawr te, ti yw'r arbenigwr fan hyn. Dwi ddim yn deall lot am Ryland. Beth yw'r rhinweddau'r bryd? Mae'r Ryland yn rhinweddau neilltuol i'r bryd gyda nhw. Mae David Lewis yn un o'r beirniad o Arberth yn edrych drosto. Mae'r glân yn peth mawr. Mae angen am y glân dros i pen nhw, tyma bach fel teddy bear. Fel na beth bydde lot o bobl yn galw nhw. Ond mae'n bwysig bod yna glân da dros y pen, bod mae ddim lot o di ar yr clister, dim lot o di dros y corff i gyd? Ie. Mae angen bod nhw'n... Mae'n coesau nhw'n part mawr fyd, bod nhw'n sefyll yn sgwar ac yn... bod cos yn bob cornel, really. Ond y cwestiwn offen i ofyn i ti yw, sut ych chi yn mynd ati i baratoi rein ar gyfer y cylch? Achos mae yna dipyn o wlan ar nhw, gwlan ar y pennau fel wedys ti, a'i coesau nhw, a thrwch o wlan. Le ti'n dechrau? Mae'n rhaid golchi nhw, mae'n siŵr i dechrau? Wel, mae'r cneifwyr yn dod i ni, maen nhw rein i fi'n rhoi gyntaf nhw, neu bydden nhw byth yn... bydden nhw'n trio gadael cyn cneifo nhw gyda ni. Na, wel, gyda'r clas ni edrych ar nhw nawr, bydde rhaid ti cneifo rein yn gweda mis Ionawr ffora, a wedyn ni bydde ti'n golchi nhw rhyw 3-4 wythnos cyn y sioe, a wedyn ni, wel, mae'n oriau yn mynd i trimo rein i cael nhw yn y cyflwr fel mae'r cystadlwyr ma wedi cael nhw mewn. A chi'n trimo nhw sawl gwaith bod ni'n dweud? Ych chi gael y gwlan yn galed? Ydyn, mae pob person a wahanol ffordd i trimo, ond mae rai a dill wahanol, ond mae nhw wedi gwneud job yn arbennig rai o rein. Wel, chwarae teg. Ydyn, maen nhw'n edrych yn agoriad llygad fan hyn peth cyntaf yn y bore. A nhw'n ni adael un ar o gylch y defed am ychydig. A gawn ni weld nes mlaen pwy fydd David Lewis o Arbeth yn rhoi yn gyntaf fan hyn yn osbarth yr harddod blwyddyn. Yma yn y Cylch Moch, da ni'n symud mlaen wan i gystadleuaeth i'r beiddied sydd wedi geni yn 2019 i'r bridiau traddodiadol eraill. Liz Shankland yn cadw cwmni fi, a Liz 4 baith tro yma. 4 ar y foment, ond fi credu bydd Berkshire arall yn dod mas. Ar y gair. Na fe. Y Berkshire wedi bod yn llwyddiannus i'r beiddied hynach, a gwni weld os o'n nhw o hwy eto. Ie, maen nhw'n hyfryd. Mae doi exhibitor yma gyda Berkshires. So, a hefyd yn y cylch mae 2 middleweight yn ni. Yn ni gyda troen bach. A hefyd mae yna un British lop
'ma. So byddai'n dod rown mewn funud nawr. British lot, dyn nhw'n gosat yn fan hyn, ie. Ie, mae'n cael tyd bach o drafferth gyda fe. Mae fe'n eitha heaped up ar y foment, ond i just yn gwylio yn y piglines nawr, o'n nhw'n sgwrt o perfume ar y bordyn, achos ti goffod defnyddio'r bordyn mae'r cymdeithas yn rhoi i ti yn y cylch. Ond mae gwynt beiddod eraill yn y fe. Ond yn rhoi perfum ar y pren wedyn i gael... Ie, just fel disguise i'r... Oedd am perfum drud? Charlie o'n nhw'n gael fe. Fi'n siŵr ti'n gallu gwynto fe fan hyn. Ond mae British Lop, dwi ddim wedi bod yn rhy poblogaidd dros y blynyddoedd. Mae wedi cwmpo mas o ffafur, so does dim lot mwy na 200 o chachod yn Mrydain. O, ie wir? Ie, so yn eitha pryn. Pam yn te? Wel, y beth yw, dwi ddim yn really distinctive iawn. Mae'n wyn. Mae'n just yn edrych, rhywun sydd ddim yn nabod moch, mae'n just yn edrych fel mochyn Cymreig bach, neu falle British Landrace bach, ond y purist ddim yn lygo hwnna. Ond mae'n wyn, a mae pobl dyddiau yma yn licio rhywbeth gyda tym bach o lliw, patrwm yna fe. So siomedig, really, achos mae yn fochyn gwych ar gyfer cig, mae'n tyfu yn gloi, mae'n eitha tywel, mae'n ei handlo. So eitha hawdd i cadw, really. Ie, na chi. Beirniad Mr Andrew Brown o Wlad yr Haf mae'n dod, a tro cyntaf o beirniadu yn y sioe lenni. Tro cyntaf mae wedi bod yna, dwi ddim wedi cystadlu yma chwaith. Ond mae fe'n cadw genfaint eitha mawr yn y byd tamworth. Mae rhywbeth fel 30 o chychod dy fe. Dwi ddim yn swnio fel lot o foch, i rhywun fel ti, sy'n cadw cannoedd o defad. Ie, yn hollol. Ond os chi'n meddwl bod mae'r hwch yn cael 2 torrllwyth pob blwyddyn, a rhywbeth fel 10 neu 12 mewn pob tro, mae lot o foch ar llawr. Yn mynd trwy'r system. Ie, yn hollol. Ond mae'n amlwg bod o'n cadw'r y goreuon. Ie. Mae'n illodd o wobr am bridiwr y flwyddyn 2 mlynedd yn ôl ar rwy'n deitha i. Mae wedi cael lot o lwyddiant yn y bryd tamworth, fi wedi cadw tamworth hefyd. Yn y bryd tamworth, ni'n cael rhywbeth, be maen nhw'n dweud, champion of champions, fel sort of pencampwr o pencampwyr. So dros pob cysadleuaeth yn ystod y blwyddyn, wedyn ti'n cystadlu ar y diwedd. So fi wedi cael y gwobr yn y gorffennol, ond mae fe wedi cael cwpl o weithiau nawr hefyd. A mae'n neis i ddweud bod... Dipyn o glod. Ie. Wel, mae peth yw, mae sioe fel un yn rhywbeth fel ffenest siop i'r genfaint. Mae pobl yn dod fan hyn a weld stoc da dy chi, a wedyn, falle chi'n gwerthu lot nes ymlaen y blwyddyn. Ie, yn hollol. Dyma'r ffenest siop orau gewch chi. Wrth gwrs. Meddwn ni'n ôl na man i weld be mae Mr Brown wedi benderfynu. Mae yna sawl opsiwn gwylio ar yn gwefan ni am 8 bob bore. Mi fydd Heledd Cynwal a David Oliver yn dechrau sylwebu ar gystadlu'r prif gylch. Am 9 mi fydd rhaglen S4C hefyd ar gael, gyda opsiwn sylwebaeth Saesneg ar y 2 wasanaeth. Ewch i s4c.cymru/sioe. Yn ôl i'r cobiau Cymreig, y dosbarth i'r ebol-esu neu adferch blwydd sydd dan sylw'r beirniad. Julie Evans wrth gwrs, Brydfa Heigmo, o Lanfi Hangel yng Ngwynfa Powys ac Roger Davies ar eboles blwydd coch a'r Crysau Gwynion. Ie, yn wir, dwi'n meddwl mai o bosib Hwy Molly Malone yw hon. Felly, Roger wedi bod yn y ddangos yma yn y Sioe Frenhinol ar amryw o flynyddau. A wedi cael dipyn o lwyddiant hefyd. Mae'n ddrwg da fi, Sgwd yr Eira Flying Star oedd honna. John Townsend. Dyma ni, Trefalion Angelina.
Yr bolus yma wedi cael ei gwerthu Marian mawr iawn yn y arwerthiant y llynedd. Dwi'n meddwl bod hi rhyw 5,000 neu fwy. Ridge Hill Lady Lucy. Dyfrnogaeth Steve Patch a Kevin Howdle. Dyma ni, pwy sy'n gyda ni fan hyn, Owen? Dyma ni Alan Hughes yn arddangos ar ran fy anti, y boles flwydd wedi cael ei magu gan hi. Boneddiges Elin, Ilar Boneddiges Elin. Limbri Sheila, dyfrnogaeth Mrs Linda George. Dyma'r Limbri Golden Prince ag allan o Limbri Selina. Wel, dyma ni, eiddo Rayfield a Joyner. Paradine Mustang Sally. Y tad Thornyside Cream Boy a'r fam wedyn Killebec Coral Reef. Killebec Coral Reef wedi bod yn llwyddiannus iawn. Yn cael ei ddangos dros y blynydde. Dwi'n meddwl mai brydfa London sydd wedi magu hon. Mae wedi cael crynlwyddiant eleni yn barod. London Total Temptress wrth yma'r llwyddiannus Swan Hill Golden Rocket. Dyma ni, y boles Richard a Jean Evans, ystwyth Megan Mai, y tad wedyn Giles Park. Wrth gwrs, Giles Park wedi ennill yma yn y gorffennol, a'r fam wedyn Thornyside Megan. Dyma ni, eiddo Lee Harmon, Willowcoat Blondie. Willowcoat Captain Morgan yw'r tad a'r fam Willowcoat Pearl. Wel, mae'r ebolesu blwydd, mae'n cael cyfle i ddangos ei doniau'r camau sydd gen nhw, ac gawn ni weld bydd un ohonyn nhw yn plesio'r beiriau Julie Evans i fynd ar rhiban goch yn y dosbarthu ebolesu ac adferch blwydd yn adran y cofiau Cymreig. Wynebau cyfarwydd iawn, Thomas, yn cyrraedd y brig fan hyn yn osbarth yr harddod blwyddi, yr Island. Ie, wel, mae Dolwen, neu Donovans o Arberth lawr yn Sir Gar wedi cymryd cyntaf ail yn y dosbarth yma. Mae'r beirniad wedi dilyn yr un teip, sef mae'r ddoi yn nhw, wel, allai ddim rhoi dim byd rhwngddon nhw, really. Mae'r tad a'r mab yn hyn, obviously. Mae'r mab wedi mynd ar un gorau tro ma, ond maen nhw'n hen bennau yn yr bryd yn neud yn dda iawn. Mae'r cyntaf i weld ychydig yn fwy, yn dwi? Mae'n dalach, mae'n llyteinach ychydig. Ydy, ar just y ffordd mae'n dala hunan, mae'n edrych fel fe yw bos y ring yma. Chwarae teg. A nawr maen nhw'n mynd o amgylch cael fath o... Maen nhw'n gwneud rhyw victory parade. Ie, sy'n neis ydw e. A chwarae teg, mae'r bryd yma, maen nhw yn arwen yn dda. Ydyn. Sa'n credu bydde rai fi'n arwen cweith mor dda. Ie, rai fi chwaith. So, Donovan, Dolwen Sir Gar yn ennill cynta a gael, a wedyn Morgan Rowley o Bywys yn ennill y trydydd wobr. Felly, cyn maen nhw yn diflannu allan o'r cilch, fe newn ni gael gair dyn nhw nawr, Thomas, pan maen nhw'n dreheibio. Ond mae'n gredit i nhw yn dwe, cynta a gael, mae'n dosbarth gref fel hyn. Ydyn. Chwarae teg. Diolch yn fawr iawn i ti, Thomas. Congratulations to you. Thank you very much. That's an amazing achievement. First and second. Incredible. Particularly with such a strong lineup. Yeah, very pleased. Very strong, I'd say. Yes, yeah, very pleased. Wow, the width, and he's quite a big ram, isn't he? We're very pleased with these two. They've grown on excellent. They're both singles and they just kept on growing. They're 18 months old. He's 125 kilos, he's 110 kilos, so very pleased. Massive! Yeah. And Dad? Yeah, I'm not 125. You're not 125 kilos, no. But you lost the day today. Oh yes, but there we are. I've got to let the youngsters win, haven't I? He was a better showman?
Oh, I'm not so sure. He's got the better animal. You've taught him well. Well, I don't know. He's teaching me now. Well, since when have you kept these? Oh, 30 years. And what's so special about them? Well, they're beautiful sheep to look at, if you like the attractiveness of sheep. They're very traditional. They're one of the oldest native breeds we've got. We can trace the history for about 900 years, written history. They're dual purpose, excellent wool and meat, and they've got the loving gene, because we've been doing a lot of genetic research in the breed, so that makes them good mothers, and also they like being around people, so they're quite docile. Well, yes, they're very quiet with you. And congratulations to you. A massive achievement to win first and second in a strong class. Diolch yn fawr. Diolch I chi. Da iawn. Croeso mawr yn ôl ato ni. Wel, mae'r maes heddiw yma yn edrych yn fendigedig, yn ysblenydd yn wir ar ail ddiwrnod y sioe. Hybu gwychder y bywyd gwledig, dyna di nod y gymdeithas amaethyddol, a mae'r llwyfan yma heddiw yn sicr yn gwneud hynny. Da ni'n parhau i grwydro'r cylchoedd ac i gylch y gwartheg yr awn ni nesaf at Ifan. Croeso cynnes nôl ato ni i gylch y gwartheg, a mae'r dosbarthiadau gwartheg masnachol yn hedfan i fewn, ac mae'r beirniad yn gwneud gwaith slic iawn o fynd trwyddi nhw ar y teg. Dwi'n cael cwmni da i edrych ar y cyfan yn gwmni fi fan hyn. Mae
Sian Jones o Langadog a Dylan Davies o Lanabydder. Diolch am aros Dafydd, ddau o'n chi. Croeso. Fi'n gwybod bod chi sy'n mynd ati nawr i fwynhau'r sioe Sian ag ati, ond i ni'n mwynhau fan hyn hefyd, yndyn ni? Ni yn y lle gorau yn hyn. Ydyn. Yn y Birds eye seti view, blan. bird's eye view. Ie, glei. A Dylan, fel rhywun sydd yn magu gwartheg masnachol, mae gen ti ddiddordeb mawr yn y dosbarthiadau yma. Os. Mae'n bleser gweld yr classes yma fe. Mae'r pwysau'n cynyddu fan hyn, Dylan, ar safon y gwartheg o ganlyniad wedyn. Ynddo fe, be neidio'r dosbarth yma nawr? Mae yna 10 unwaith eto yn y dosbarth yma. Mae tipyn o waith ar darbeniad i pigo ein gorau mas o fan hyn. Mae safon uchel yna rhyw. A mae rhain yn bwysau nawr o rhyw 470 kilo, fyny rhyw 512 kilo, felly tipyn o amrywiaeth yn y pwysau. Wedyn sy'n bod yna 10, mae yna 11 mae ddrwg gen i yn y dosbarth yma. Glamp o ddosbarth a mae yna wartheg arbennig fan hyn, Sian. Maen nhw'n llawn cig. Mae'n slick iawn yn mynd trwy nhw. Mae'n gwybod gwmwys beth mae eisiau, ond maen nhw'n edrych arbennig, dros dim un wael yn y llinell yma. A mae yna gynrychiolaeth dda o Gymru yma. Mae yna rai o Ynys Môn, Fenni. Mae rai hefyd o Langefni unwaith eto Ynys Môn, o Gorwen. Maen nhw'n teithio yn bell i ddod yma i gystadlu yn y sioe, ond dewch i ni sôn am yr un te reit ar y pen pella yna. A Cai Edwards wrth gwrs yn arwen yr un heffer goch tywyll. Mae'n werth i'w gweld. A hon yw'r un dryma yn y dosbarth. A Cai i'ch atgoffa chi ar teulu gath y llwyddiant mawr yn y ffair eall yna, yn mynd ar brif bencampwriaeth. A maen nhw wedi troi effer a hanner allan fan hyn, Sian. Mas to, odyn, maen nhw wedi. Yeah. Mae'n mwy fel chestnut, mwy na coch. Mae'n lliw arbennig. Mae'n sgwar ar y plat. Mae'n dod reit lawr yn dwfwn. Mae hyd y chenllid yn ydi. Mae'n aros yn dda. Bach o twtsio'n bach neis, mae cynffon bach o wend ydi, neud i edrych aros mas yn bach a bach o twtsio'n gwyn dan y bola. Ond mae mor sgwar tu fas, mae hwnna mynd i cymeryd lot, ni'n credu, mae'n mynd i bod lan ar y brig rwle. Trwch chi'n sefyll fyna nawr, y part ôl na Dylan. Mae'n llawn fyna, o'r top i'r gwylod. Mae hwnna werth i'w gweld ac dim dwy waith. Maen nhw'n arddangoswyr ofri a maen nhw'n mynd i fod yn agos ati yn y dosbarth yma. Ond mae'r beirniad dal wrthi'n gweithio i ffordd drwy'r 11 aner sydd yma yn y dosbarth. Am nhw i gyd werth i gweld. Dyna'r peth. Rai wedi magu hunain a rai wedi cael ei brynu yn Aberteisil. Mae'n amrywiaeth o hynny. Ond mae'n deimlad braf weithiau, dwi'n siŵr yn dwi. Os wyt ti'n dangos rhywbeth wyt ti wedi fagu, Dylan. Mae'n gwneud chydig bach yn fwy ar rhywbeth special o'r un fe. Yn dwi, ti'n bod? Mwna yw'r pinnacle os chi wedi bridio rhywbeth eich hunan a mynd trwodd i ennill. Mwna'n teimlad arbennig. Ond ar ôl gweud ni, mae'n greit bod bobl, mae bridwyr mas yna sy'n neud y job baby beef neu gwerthu lloi yn Rhuthun a Aberhonddu. Mae eisiau cael y bobl yma. Achos na beth yw'r pwrpas, ni'n bridio yn ni fel siow. Dim pob i mo'n siowan. Mae rai bobl yn cael pleser mas yna i prynu drisiau neu bwstach yn ifanc a mynd â ddyn trwodd a wneud job arbennig. A mae'n clod wedyn ni'r bridwyr. Enwau nhw sy'n mas yna wedyn ni. A rhywun arall yn troi nhw mas a wneud job yn arbennig bob tro. Wel, mewn ffordd, mae'n gweithio ddwy ffordd yn dweud fel o ti'n gweud, os wyt ti wedi bridio rhywbeth ac yna bod rhywun wedi i brynu a wedi cael llwyddiant mawr, mae'n amlwg bod ti'n neud rhywbeth yn iawn, a wedi fel rhywun sydd wedi brynu, mae'n deimlad braf i wybod, wel, mae gen i lygad da i wybod beth sydd angen i gyrraedd y brig. Mae'n gweithio ddwy ffordd dweud lan. A nes gweld nhw'n symud mlaen wedyn fe ar ôl chi werthu nhw, mae'n nes nhw cael bach o glod a ennill ar ôl ni fe. A dwi'n gobeithio dyn ôl eto i chwilio stoc yn fe fel wyt ti'n neud yn gwerthu wedi cael llwyddiant yn Iwerddon efo beth wyt ti wedi werthu yn ddiweddar. Mae'n neis i weld nhw'n ôl a dyna ni Cai yn cael rhyw sgwrs fach efo'r beirniad. A mae ganddyn nhw ddwy heffer yn y dosbarth yma gyda llaw. Nhw sy'n ar heffer blaenorol hefyd drws nesaf iddi. Ond hon yw'r dryma o'r ddwy. A tipyn o ffordd i fynd yn y dosbarth yma. Mi fydden nhw'n mynd am dro bach unwaith eto nawr o gwmpas y cylch cyn i'r beirniad June Downey wneud benderfyniad. Felly am y tro, ewn ni allan i grwydro'r maes.
Wel, yma yn y cilch moch, y beiddiad ifeng sydd am sylw yn dal, a mae beirniad yn crafu ben Andrew Brown, ond Liz Shankland oedd yn ochr i fan hyn, y beirniad answyddogol falle. Mae'n dal i grafu ben, Liz, oes gen ti ffefrynnau yn dechrau datblygu o'r criw yma? Wel, mae'n anodd dweud. Mae British Lop yn eitha neis. A mae'n neis i weld Lop yn y cilch i fod yn onest. Mae lot o'r arddangoswydd ddim yn licor cael y British Lop yn y dosbarth hyn, achos i fod yn onest, bryd modern yw i. O, reit. Ie. Mae'n bach yn controversial, te? Mae'n bach yn controversial, a dim ond y Royal Welsh sy'n neud e. O, ie? Ie, am ryw reswm. Os chi'n mynd lawr i'r Bath and West, mae British Lops yn y bridiau modern, ie. So mae'n cystadlu yn erbyn pethau fel y British Landrace a'r Cymreig, a P-Train a pethau fel na. So, dwi ddim yn siŵr os mae'n deg, ie. Dach chi ar y ffens yma hynna? Gaffa bod ar y ffens, yw wastad ar y ffens, mae'n saffach na. Dach chi'n gwybod be? Ar y ffens neu beidio, dwi'n meddwl bod y beirniad, Mr Andrew Brown wedi wneud i benderfyniad. Mae wedi, ie, mae wedi pigo lan y rosets. Ac os yw British Lop yn mynd â hi wan, fyddwch chi'n Falle middleweight, allai dweud middleweight hefyd, achos... Na fo. Dwi yn licor middleweight. Y Berkshire eitha hi i'r beiddiad hun, gwn i weld os di wedi aros efo'r Berkshires. Ie. O, mae sponsors yn dod mewn, so. Noddwyr yn dod fewn i gyflwyno'r gwobre. Gan i weld pa ffordd mae fe'n mynd nawr. Mae o'n dal ni mewn suspense fel mae'r rhai. Wel, mae rai yn o, yn neud ar purpose. Neud bach o sioe ar peth. Ie, a mae rai yn cerdded un ffordd a wedyn llall. Roedd y llyged un a wedyn symud at y llall. A mynd yn y corner a mynd i'r middleweight. Middleweight. Ie, os nad yw'n mynd i droi ar ei swdl funud ola, ond o'n Nelly. Middleweight a Emily Paddock a'i dad, Mick Paddock, dod o Staffordshire. Ie, wir. Stoke-on-Trent. Y middleweight yn mynd â hi. Llongrachadau mawr. Felly, y middleweight yn cael ei wobr gyntaf, pwy sy'n mynd i gipio'r ail wobr, sgwn i? Y Berkshire. Mynd i'r Berkshire, yn y cornel na. Ydy, a Nelly am y mochyn di a'r coesau pink yn y gornel. Y Berkshire felly, mynd ar ail wobr. Llongyfarchiadau iddyn nhw i gyd. So Chris Impey wedi ennill. Oedd e'n cael y gwobr cyntaf tro diwetha. Second prize is awarded to exhibit number 6558. Chris Impey yn cael diwrnod arbennig hyd yn hyn, Liz. Ie, mae Chris yn dod o Tonrefel. Prison Governor yw Chris, jyst mas o ddyrode. Wel, pidio cambihafio o'i gwmpas o te. Ie. Diolch am y sgwrs, Liz. Dwi'n ni'n ôl nes ymlaen ar gyfer yr hychod. Yng nghanol y prif gylch mae'r merlod mynydd Cymreig ar adran A ac Colin Tibby yw'r dyn yma ac Owen Griffiths yn cadw cwmni i fi fan hyn. Dosbarth o... Ond i'r Cesig Gweigion, ydw e? Cesig Gweigion hun yw'r rhain sy'n y cylch ar hyn o bryd. Mr Colin Tibby nawr yn edrych ar y cerddediad yn gwneud siŵr bod nhw'n mynd yn syth. Os ti'n edrych ar y legedau, mae'r legedau mynd yn syth at y trad. Felly mae'n rhoi pwysles mawr iawn ar y cerddediad a'r symudiad yn y cyffylau yma. Dwi'n amau bod yna neb arall wedi cerdded lawr ger bron ei sefle hyn na beth mae Colin Tibby wedi wneud ar hyd y blynydde. Wrth gwrs Colin Tibby y gŵr profiadol. Brydfa Lacey. Brydfa Lacey yn fyd enwog wrth gwrs. Mae wedi cymhwyso cyffylau sioe ceffyl y flwyddyn amryw o weithiau. Mae wedi cymhwyso 2 eleni, 2 adran B, tad a'r mab, sef Paddock Rio a Walseca Colorado. Ac wrth gwrs wedi ennill pencampwriaeth y cydi ar tair achlysur. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Pinewell, Bucks Fizz a'r 2 achlysur, a wedyn Moel Garnedd, Stadros ar 1 achlysur. Mae o'n rhedeg Brydfa Lacey ar busnes cynhyrchu gyda'i wraig Sarah. Wrth gwrs, gyda nhw sylfaen eitha cri o gwaed coed coch a criban. Wrth gwrs, Jess, merch i Sarah yn helpu allan hefyd. Ac mi welis i Sarah a Jess beth gyntaf bore yma yn wen i gyd yn edrych mlaen at cael gweld Colin
Wel, mae'n rhaid bod ni'n braf iawn iddyn nhw, pryd o goffod gweithio yn y sioe yma, herwydd fel arfer fydden nhw'n dod â dwryn o geffylau i'r sioe, bydd yn waith caled iddyn nhw yn ystod yr wythnos, ond dylen ni'n cael saib. Dyma ni, dyn ni dod i ben ar y beirniadu fan hyn, ac braf cael gweld Joe Shiel yn ôl yn y cylch yn fan hyn. Wel, mae'n hyn hollol wir Joe, wrth gwrs, wedi symud allan i fyw yn America, ond mae yna sôn bod hi'n dod nôl i Gymru i fyw yn hwyrach yn y flwyddyn. Gan i just ddeud yn fan hyn, nad ydy'r beiriant Colin Tibi wedi tynnu rhai i fewn yn unrhyw drefn o gwbl. Felly gall hyn i gyd newid. Dwi'n siŵr mi fydd o'n anfon nhw gyd allan erbyn hyn ac penderfynu ar enillydd. Croeso nôl ato ni i'r ail ddosbarth y bore yma yn yr heffrod masnachol dros 426 kilo ac i ni bron iawn a cyrraedd y foment fawr le fydd y beirniad yn gwneud y penderfyniad o pwy sydd wedi mynd ar dosbarth yma. Dosbarth cystadleuol tu hwnt a mae Sian Jones a Dylan Davies yn gwmni fi o hyd. Ni'n cael modd i fyw yma bore yma, mae'n rhaid dweud. Ac un beth sy'n sicr, dyw June ddim yn gwastraffu amser, Sian, y beirniad hynny yw. Na, di. Mae ni'n dechrau'r jobyn bore yma, a mae'n palu mlaen. Mae'n dim slow o lawr o gwbl. Garda, palu mlaen. Mae'n palu mlaen. Ond mae'n till gweld wrth iddi. Does dim o, so ddi'n siŵr, mae'n gwybod gwmwys beth mae'n moyn. Mae'n braf i gweld rhywun yn y sefyllfa yma a maen nhw'n benderfynol gwmwys beth maen nhw'n moyn. Ond mae hwnna'n arwydd da o feirniad da Dylan yn dweud. Maen nhw'n gwybod yn union beth maen nhw'n moyn. Mae'n llawn hyder, mae'n gwybod beth maen nhw'n moyn. A mae hwnna'n rhoi hyder hefyd i'r pobl sy'n arddangos. Maen nhw'n dod fewn i'r cylch yn gwybod, wel, bydd wedi gwneud i phenderfyniad, bydd hi'n gwybod yn union am beth mae'n chwilio. Mae sawl dosbarth da'i wneud fe, so dwi ddim ffili bod yn rhy hir fe. Ac hyd yn hyn, unwaith mae wedi tynnu nhw fewn i'w llinell fel hyn, dyna hi, dwi ddim yn newid rhyw lawer wedyn ar y penderfyniad. Ac yn y safle cyntaf hyn o bryd, mae'r teulu Roberts o Geirwen Ynys Môn a Spice Girl. Tybedau dyma fydd y drefn terfynol, oes yna newid yn mynd i fod. Nag oes, dyna ni. Wel, ardderchog, llongyfarchiadau mawr iawn. Y teulu Roberts felly, a'r anner Spice Girl yn camu ymlaen i bencampwriaeth yr heffrod. Llongyfarchiadau iddyn nhw. Llongyfarchiadau mawr i Joe Shiel yn dangos Hughes Hill Picante. Wrth gwrs ar rhan hi ac Miss P. Jenkinson. Wel, dyma gaseg sydd wedi bod yn llwyddiannus iawn ac Joe wedi dod yn ôl o America i ddangos y gaseg yma. Llongyfarchiadau mawr i'r holl cysylltiadau. Hughes Hill Picante, enillydd y dosbarth i'r cesu gweigion dros 8 mlwydd oed, a Joe Shiel. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw, ac Joe, braf cael gweld i'n ôl yn y wlad yma yn dangos unwaith eto.
Croeso nôl i chi I gylch y defed. Erbyn hyn, mae'r haul yn sgleinio ar ddosbarth y rwy'n herddod Roeland, Tom Evans. Dyma chi ddosbarth eitha gref dyn ni'n dweud, achos mae yna linell eitha da yma. Ie, fan hyn le mae'r bryd yn mynd I fynd, efe. Rhain yw... Y dyfodol? Y dyfodol i'r bryd. Ni wedi gweld yr hwrddo blwydd, a nawr ni'n gweld yr wy'n hwrdod. Mae yna sawl un yn y dosbarth, a mae rhaid I gofio, eleni mae rhain wedi cael ei geni, efe? Ie, a mae rai yn wyna'n bach fwy gynnar lleill, ond mae hwnna ddim yn mynd I... Mae'r judge yn gwybod ni, mae'n edrych arnyn nhw fel y pictiwr llawn, efe. A mae'r beirniad yn sicr yn deall I bethau Mr David Lewis o Narbeth Shibenfro. A mae fe wedi ennill, wel fe a'i dad teulu wedi ennill yma sawl gwaith pencampwriaeth y bryd, a wedyn wedi cael y gilwobr ryngfryd yma. Oedi, dim just yn y sioe fawr, mae'n neud y dda, mae'n neud y dda iawn yn y sales, fe, yr arberth ffloc yn neud yn dda iawn, yn bob man, really. A mae hefyd, mae dy fe Paul Dossets. Os, mae Paul Dossets dy fe, a mae hefyd yn, mae'n a cwpl o textiles gyda fe hefyd. Digon amrywiaeth. Ie. Felly, wrth edrych ar hyd y llinell nawr, os na un yn benodol yn dal adolygad I, neu... Mae yna bob maint I gael yma, yn dysem? Os, mae bob maint, fel sonio ni o blaen, mae nhw wedi cael eu trimo yn wahanol, rai nhw'n bach fwy modern, rai nhw bach fwy hen ffasiwn, ond mae yna bob teip yma. Pam ti'n gweud hen ffasiwn, beth ti'n meddwl? Par enweddau hen ffasiwn ti yma? Wel, I fi'n gweld, mae lot o pobl yn gadael lot o wlan arno, fel na maen nhw always wedi gweld y bryd, mae rai wedi symud gyda'r y brydau fwy Beltex neu'r Chardonnay, maen nhw'n fwy galed, ond maen nhw'n obviously edrych yn bach yn wahanol i'r lleill, ond fel fi'n gweud, mae'r beirniad yn edrych ar y pictiwr I gyd, ond maen nhw'n hen bryd, a na'r ffordd gorau I dangos nhw yn barn fi. A mae'n bwysig I fi o gael yr hen frydiau yma. Maen nhw'n rhan o'n hanes ni, a maen nhw'n hefyd. Mae rhaid ni gofio, pan mae'r brydiau yma wedi cael ei creu, mae wedi cael ei greu am reswm, y tirwedd o bosib, neu yr hinsawdd. Mae rhyw stori tu ôl I bob un. Ydy, mae'n bwysig iawn. Fi'n cofio y classes rhain mae'r niferoedd wedi bod yn mynd lawr, ond maen nhw wedi dal I dir nawr yn y blynyddoedd diwethaf. Os unrhyw beth falle newn nhw codi to nawr, really, achos maen nhw'n bryd sy'n... Wel, ti'n gallu gwneud doi job dyn nhw, really. Maen nhw'n tyhau yn eithriadol o rwydd, heb dim lot o bwyd, a yn y bywyd I ni nawr, mae bwyd yn costi lot o arian I mynd mewn i'r defed yma. Ydy, achos fel yr ansicrwydd sydd gyda ni ar hyn o bryd yn y diwydiant, rhaid meddwl am gostau fel un o'r prif bethau I edrych arno, yn dwi? Ydy, fel fi'n gweud, os falle bydde fe ddim, bydde neb yn falle trial ond bydde nhw yn trial rhoi rhyw dafod croes, bydde nhw yn cael sioc wrth defnyddio un o'n nhw. Achos, wel, I ni diwso un yn y gorffennol, a maen nhw wedi dod â wyn da iawn, really. Sut dyfodol wyt ti yn rhagweld i'r diwydiant? Chwn ni'n gweld fan hyn ar ddangosfa neilltuol yn y sioe, mae'n le da I ddangos y safon o gynnyrch sydd gyda ni fan hyn yng Nghymru, ond sut dyfodol i'r diwydiant yn dyfarn di fel person ifanc? Wel, ni mewn amserau ansicrwydd iawn, ond os ti jyst yn edrych ar ni a rown y cylchwydd a'r pobl I gyd sy'n gwmpas yma, mae digon o ni yma, falle bydd hi'n mynd yn bach yn rough am 1 neu 2 flynedd, ond fi'n credu bydd yn iawn yn diwedd. Mae'r egni a'r brwdfrydedd sydd gan yr arddangoswyr fan hyn yn y sioe a meithwyr yn gyffredinol yn anhygoel yn dweud, achos pan chi'n ffermio, dim gwaith 9 tan 5 yw e? Na, mae'n 9 tan 9 bore ar ôl ni, really. Ie, ac yn aml iawn, fel wythnos y sioe, neu os yna rhyw briodas neu rhyw ddigwyddiad, mae wastad rhywbeth o'i le ar y ffam, rhyw fywch yn lloia neu rhywbeth. Mae pobl yn mynd, mae esgus yw e, ond dim dyna'r gwirionedd. Na, mae hwnna'n hollol wir. Mae rhan I feiliad fel petai nhw'n gwybod. Ydy. Chi ddim yn cael gadael y ffarm, na chi aros hwnna'n helpu ni. Wel, dyna ni. Tamed I aros pryd I ni yn osbarth yr rwy'n herddod Roeland. Fyddwn ni nôl I weld pwy fydd yn cyrraedd y brig yn y man.
Da ni'n nghanol y bloda ac un o'r wyneba cyfarwydd yn flynyddol yma yn y babell arddwriaeth ydy Alan Evans, cyffwrdd Llandudno, sioe dda, Alan? Arbennig o dda, canfed sioe eleni. So mae hynna'n... Ond oeddech chi yma ar y dechrau, bod chi wedi bod yma Na, digon hen. Digon hen. A dwi'n gallu ogleuo'r rhosod ma, maen nhw'n fendigedig. Gwerth chweil dydyn. Cystadlu da, Lenny? Oes, ac amrywiaeth da yma hefyd, ti'n bod. A dyma ni Tickle Pink a Sexy Rexy yma wedi cael cyntaf. Pwy sy'n dewis enw'r rhosod yma? Mae'n anhygoel dweud y gwir, ti'n bod. A mae Tickle Pink yma hefyd, wrth gwrs. A mae gennym ni rosod mewn fframia yma. Mae hwnna rhywbeth eitha cyffredin dod i ama mewn sioia. Felly, be di'r her i'r... Wel, be maen nhw ar ôl ydy, da ni'n rhoi ffram o gwmpas nhw a mae'r hosyn yn y cefn a dim maen nhw'n cael eu cadw mewn dŵr tra cyfnod y sioe, dweud y gwir. Dwi'n gweld. A dyn nhw'r un gorau, wrth gwrs, sy'n cael cyntaf. A ti'n chwilio am safon, a ti'n chwilio am maint o blodag yn y blaen. I mi, fod yn amharchus, mae hwnna'n rhy fawr i'r ffram. Ydy. Mae fod i edrych... Mae fod yn gytbwys i fewn, ydy. Fel llun, ynddo. Mae yna wobr arbennig, a dwi'n... Mae hwnna rhagorol yn ddyn ni. Mae hwnna cerflunwaith yn dydi. Dydy bob un rhosod yn tebyg yr un fath. Mae'n i gyd yn debyg, y lliwiau'n binc. Dim marc o gwbl ar hynna, maen nhw'n heiddi gwobr, a maen nhw wedi cael gwobr arbennig y sioe, dweud y gwir. Mr Neil Duncan, Hampshire. Ie, Hampshire mae o'n un da ymddangos. A ydych chi'n gweld yr enw mae'n dod i gefnogi mlynyddoedd, dwi'n siŵr. A mae gyd sy'n dod i'r sioe yma i gael gwobr, achos mae'n sioe arbennig ynddo. Pawb yn dweud bod ni'n gymdeithasol yma ac yn y blaen. Dyma ni nhw yn ôl efo'r fframiau mes. Ydy hwn yn gystadleuaeth newydd, ta, Alan? Na, dwi'n meddwl bod ti'n bod rhedeg ystia 5 mlynedd rwan. Ac maen nhw'n gwneud mwy ohoni hi, felly de. Ond dyna ni beth tebyg yna. A ydych chi'n gweld y dyn y cem, mae'n jyst yn dangos nhw. A mae eisiau'r foliage fod yn y cem hefyd, ynddo. A mae jyst yn dangos i hyn i fyny. Ond sa'n byd gwell nag oes na fas o floda. Be di'r her yma yma? Ydy cael 10 gwahanol math o floda. Dim yr un math i wneud top fas. Ac mae hon, Royal Welsh top fas di hon. A fel gwelwch chi, mae cyntaf yma efo hydrangea, rhosyn ac wahanol math o floda. So maen nhw'n cael eu pwyntio gyn y beirniad allan o 35 pwynt. A wedyn maen nhw'n rhoi y rhifau lawr yn y gwylod be mae un wedi cael. So cynta ac ail. A mae'r gladiolus y fanna, lili na'n rhagorol dwi'n meddwl. A tipyn bach o ddelia fewn y fanna hefyd yn gwneud o. Ar un, Mr Duncan, na sydd wedi cael y cefn coch. Eto, a mae hwnna werth chweil. Mae gyd yn gytbwys y fanna, yn dydi. Wel, Alan, mae'r sioe yma yn ganfed sioe, mae pawb yn dathlu, ond oedd na achos arbennig yn bersonol i chi ddathlu ddoe yn doi? Oedd. I mi, 32 o flynyddoedd o sanaeth i'r gymdeithas yma. Di fod yn gyfarwyddwr am saith ac i gael yn anrydeddu oedd hynna'n rhywbeth byth gofiadwy i mi. A dwi'n llawn ddiolch i'r sioe am wneud hynny. Ond mae llawer o bobl yn Sir Gaernarfon yn agos i'n nghalon ni. Nhw sydd wedi rhoi fi yma. So mae hynna'n wych. Arferchog o llongyfarchiadau mawr. Diolch yn iawn chi ni. Da chi'n cystadlu yma hefyd, Lenny? Do, mae gennau sweet peas yma. A ges i un cyntaf efo y gwyn, so o'n i'n hapus efo hynny. A sawl ail a trydydd. Da chi'n cystadlu, da chi'n ddyn gladiolau? Na, mae gennau ni gladiolia. Mae gennau ni Dei Williams o Bala, sydd yn dangos o fama. Mae Dei, chwarae teg iddo fo di dod yma mlwyddyn dwytha, di ennill yn y nofus yn y pys per. A mae yn y sioia lleol, mae'n wedi tyfu gladiolia. A fel gwelwch chi fan yma, mae 3 o rei coch. Felly, be di'r gystadleuaeth yma, ta? Da chi'n chwilio am 3 gladiolia, a mae rhaid nhw fod yn debyg yn maint ac yn y blaen. Be da chi'n chwilio am? Trydydd yn dangos byd y fanna, trydydd yn dangos bloda, a trydydd yn y top eto yn mynd i agor. Dyna fysa chi'r ffordd sa chi'n beirniadu nhw. Ond wrth gwrs mae hein wedi agor yn y gwylod, maen nhw'n mynd i agor yn y top, maen nhw'n dal i fynd yn y top. Felly o ran amser, faint y wahaniaeth sydd rhwng y cynta yn agor? Da chi sôn o lan rhyw 5 diwrnod. O, dyna cwbl? Ia. Felly mae amseru hein ar gyfer cystadleuaeth? Yn bwysig ofnadwy. Mae lot o bobl sydd yn y sioe heddiw mynd i ddechrau cynllunio ar ôl i sioe orffan i'r 5 flwyddyn nesaf. A so mae'r amseru mor bwysig. Ac yma fath o bobl yn cynllunio cael babis yn dydy ac yn cyfri'r dyddiau. Wel, dyn ni. Yn union. Rwan ta, dwi'n gwybod... A'n hoff lot i ni'r deiliau, wrth gwrs. Da ni wedi cael, i feddwl bod ti'n gynnar, mae'n sioe gynnar, da ni wedi cael cystadleuaeth rhagorol yma eleni, a mae hynna wych. A dyma ni rei cyntaf yma,
Mae gennym ni Greenaway Sioe, yn y cefn, a mae gennym ni Mary Jomanta, mae hon yn hen ffefryn, ond mae'n werth chwael y fanna, yndi. A mae honna cactus yn y cefn, a mae honna'n bol deilier yn y ffrynt y fanna. Oes da un math yn fwy anodd na gilydd i dyfu? Mae cactus yn bach cletach, maen nhw'n licio lot o ddŵr, a maen nhw'n lot o fagu anyn nhw, dweud y gwir. Hon da chi'n ffilmio rwan ydy Western Spanish Dancer, mae hon yn ffefryn mawr gyda i, ac mae hanes hon wedi cael ei gwneud, mae'n ennill reit aml yn lot o sioe, a mae lot o bobl licio nhw. Oes da unrhyw flodyn, achos dwi'n gwybod da chi'n cael enwi blodau hefyd, oes na flodyn Alan yn rhywle eto? Na, oes dwi'n gwneud hynna. Da ni sticio yn y delias Gwyneth a Bryn Terfel, mae hynna'n dod da. Bryn Terfel? Di Bryn Terfel yma lenni? Na, mae o'n fawr, ti'n gwybod hynny, mae'n fawr. Wel, mae'r olygfa yma wastad yn hardd, ac o'n i'n sgwrsio fe rhyw bobl o Lake District oedd yn yma gyda. Di gwirioni, mae pobl dod yma moriau. Mae'n eisiau gwybod y hanes, mae pobl eisiau gwybod y hanes y sioe, a maen nhw'n dod yma bob blwyddyn, oedd cwpl yna wedi dod yma ers 4 mlynedd, ac oedd y mab yn y Federasiwn Cymdeithas Ffermwyr Ifanc, ac o'n i'n deitha fo fanna lle mae'r magwraeth yn dod, fanna mae rhywun yn dysgu grefft, werth chwael. Alan, diolch unwaith eto am y sgwrs, a llongyfarchiadau unwaith eto ar ran rhededd o hefyd. Diolch yn iawn ti. Croeso ato ni ganolfan gneifio Meirion y fan hyn ar y dydd Mawrth. Mae'r pencampwreithiau'r adran iau yn cael ei cynnal. Da ni'n edrych ar rhagbrawf, yr 8fer rhagbrawf allan o 10 y fan hyn. A mae hynny yn ddo hi yn ynghynnyrfu hi. Cymaint o bobl ifanc yn awyddus i feistrioli'r grefft yma o gneifio. Ac yn yr rhagbrawf yma mae Jack Samuel ar stondin 1, ar 2 mae PJ Hochi o Loegr. Wedyn ar 3 o ddiddordeb arbennig i fi mae Dafydd Roberts yn nghymydog i o Esger Gawr. O'n i'n lapio glân iddo fo yn Esger Gawr yn gynt yn y flwyddyn. Sam P. Jones wedyn, drws nesau iddo fo. Graham Cockett wedyn o Loegr ar y 5 ac ar 6. Ioan Rhys Williams. Dyna'r cystadleuwyr. Ac maen nhw'n mynd i fod yn creifio 4 oen. Ac mae'r safon yma hyn yn eithriadol a dweud y gwir. Ond beth sy'n bwysig ydy, da ni wedi bod yn trafod dipyn y fyny fan hyn ynglyn â'r potensial sydd gan y bobl ifanc yma, fel PJ Hochi fan hyn ar stondin 2. Os da chi'n dysgu'r grefft yn iawn, yna mae bywyd yn mynd i fod yn rhwyd iawn i chi, a da chi'n mynd i wneud bywoliaeth dda allan o gneifio. Mae yna potensial allwch chi deithio'r byd yn gwneud gyrfa o gneifio. Ar un fan hyn, Jack Samuel enghraifft, gadewch chi weld sut mae o'n mynd ati, a wedyn rheoli'r oen ydy'r gamp yn gyntaf. Ac ar y safon yma, beth sy'n dod yn gyntaf, da ni'n mynd i weld yn nes ymlaen y cyflymdra ar y dyn mercher, y boed profiadol, ond ar hyn o bryd, taclusrwydd sydd yn cael y blaenoriaeth. Os nad ydych chi'n concro hynny, a'r rheswm pan bod y taclusrwydd yma yn bwysig ydy y gwlân, y cynnyrch, ydy'r peth pwysica oll. Ac os ydych chi'n cael i lawr oddi ar yr oen yn gyson, yna ydych chi'n cael y gwerth gorau i'r cynnyrch, a mae hwnna'n mynd i dalu cyflog i'r cneifwyr. Mae Dafydd Roberts fan hyn ar y stodiau hirion yma rwan. Mae o bellach, enghraifft, jyst i chi gael argraff o safon yr adran iau. Mae o'n cneifio 200 a hanner o ddefed y dydd ar ddiwrnod da. Mae'r boes mwy profiadol yn mynd dros 300. Ond hyd yn oed rwan mae'r boes yma yn brofiadol ac yn gwneud bywoliaeth dda allan o'r orchwil yma. Lawr y goes na rwan. Unwaith ydy ddod i tacluso Dafydd rownd y goes na, mi fydd o'n dechrau'r stodiau hirion ar yr ail ochr, yr ochr fel maen nhw'n dweud sydd yn talu. Unwaith mae honna lawr yn y cefn yna, mi fydd yna gyflog yn dod allan ohoni ar waith masnachol y cneifio yma, os liciwch chi. Mae ni, Dafydd, yn mynd 1, 2, 3 lawr y goes olan a'n daclus dros ben. Yr danedd na sydd ar yr handpys lawr rownd y corff i wneud siŵr. Dyma ni, mae Dafydd yn pwyso y botwm coch gyntaf. Mae PJ Hochi hefyd wedi gorffan. Swn i'n syni fydd y ddau yna mynd trwodd i'r 12 dyn sydd yn mynd i'r rownd ginderfynol. Gawn ni weld. Nôl yma yng Nghylch y Defed, ac mae'r beirniad yn rhoi nhw mewn rhyw fath o drefn, dwi'n meddwl. Tom, yr wy'n Herddor Royland. Mae'r ail, cynta ail, mae'n eitha agos rhwng y ddoi. Mae wedi tynnu nhw mewn i trefn, ond mae'n cael cipolwg bach arall. Mae wedi rhoi nhw'n agos at ei gilydd i weld os mae'n hapus gyda'i. Parry, Bryn Hendreg, Eirwen sydd yn gyntaf ar hyn o bryd, a wedyn Teili'r Morgan, Coat Farm, Eglwyswrw wedyn yn ail. Ydy, i fi mae'r ddoi yn wedi sefyll allan trwy'r dosbarth, a mae nhw wedi dod i'r
Wel, ail cyntaf fan hyn, ond mae yn agos. Mae'r Bernard David Lewis yn cael... Mae'r tymeredd yn y ring ma'n poethi fi'n credu. Oeddi glei, oeddi effawr mae'n beth gyda bore yma, ond mae'r gres wedi dod mas nawr, ynddo fe? Ond mae'n edrych i fi fel bod e'n hapus gyda beth mae wedi wneud. Ydy, yr Iban enni law e? Ydy. Felly, Harry Bryn Hyndre Geirwen yn ennill y wobr gynta. A mae fe'n ôl mor dda hanner, ynddo fe? Ydy, pryd dath e mewn oedd e fel bod fe oedd yn berchen y ring yma. Tyma bach fel, mae wedi dilyn yr fel oedd y hwrdd blwydd, yr un teip a war y teg i David Lewis am aros gyda'i teip. A wedyn, Morgan Coatfarm y glwswrw yn ail a Alison Robertson o Gymru yn drydydd. Diolch o galon ti, Thomas, yna fynd i weld yr enillydd nawr. Cyn bod nhw'n dechrau ar eu taith, mae llongwyrchiadau, da iawn. Mae'n poethi yma? Ynddi, mae'n gynnas iawn yma. Mae'n gynnas iawn yma. Ond mae rai gweud oedd yr o'n hwrdd ma'n sgleinio yn y cylch. Oedd e'n berchen y cylch. Beth yw i hanes e, chi'n gwerthu fe neu chi'n ei gadw fe? Na, am gadw hwn yn gobeithio at flwyddyn nesaf, ie. Ie. Yna di'r gobaith, ynddi. A faint o'r ein sy'n gyda chi? 5 o ddefaid yn ei gadw. Nhw'n fryd eitha hawdd i'w trin? Ynddi, mae'n hawdd iawn i'w trin, ynddi. Ie, yn dawel. Dawel, ynddi. Mae hwn neidgar i adael ni'n credu. Mae hwn yn neidgar, ynddi. Mae moyn mynd dawel iawn, ynddi. Am wac. Diolch o galon chi, llongwyrchiadau mowr i chi. Da iawn. Da iawn.
Alun Lewis, brydfa tysil yw'r gŵr bonheddig yma, ac fo yw beirniad yr adran ec yma yn y Sioe Frenhinol ym Merlod Cymreig Teip Com. Yr ail ddosbarth yn yr adran yma, sef yr ebolesu neu'r adferch blwydd. Owen Griffiths sydd gyda fi yn gwylio'r cyfan, ac dyma'r eboles sydd yn yr ail safle ar hyn o bryd Owen. 7-6-3 Joanne Nichols yn dangos. John Welsh, wrth gwrs, Newgap Penelope. Y tad wedyn synodd y Messiah ar fam Newgap April Dawn. Wel, dyma ni'r beirniad. Alun Lewis yn hen law ar feirniadu wrth gwrs. Mae dad wedi beirniadu'r adranec yma yn y gorffennol yn ogystal. Y flwyddyn hynny, neb o bouncer ath ar bencampwriaeth a Neuadd Parc Welsh Maid y gil bencampwr. Brydfa tysil yn un dyn ni'n gyfarwydd iawn gyda wedi ennill dipyn dros y blynydde. Dyn ni'n wrth gwrs yn cysylltu'r y brydfynna ac Alun Lewis gyda'r meirch y Palominos, tysil Coram ac Orllwyn Coram. Ie, mae hynny'n wir. Palominodd lliw i ferch, ond dim mynd i gweld yn mynd am y patrwm hynny heddi, ni'n mynd i gweld yn mynd am y lliw Palomino. Dwi'n meddwl bod wedi mynd am y ffordd mae'r ceffyl yn symud a'r ffordd mae'r ceffyl yn edrych. Dwi'n meddwl gyda Alun, fydd yna bwysles mawr ar y poni, yn fwy na'r cobyn. Felly fydd yn chwilio am rhywbeth sydd yn glws iawn wrth gwrs. Dyma ni'r Dora. Dora Jones. Brydfa Islyn, fel arfer yn arddangos adran A, ond wrth gwrs wedi dechrau mynd mewn i'r adran ec erbyn hyn. Thistledown Valkyrie. Dora wrth i bodd gyda'r adran ec, ac wrth gwrs dwi'n siŵr fyddwn ni weld hi'n dangos yr adran a'n hwyrach ymlaen yn yr wythnos. Ydy, mae hynny'n bosib iawn. Tad fyna Donis Gwrt ar fam Thistledown Billie Jean. Dyma ni Oliver Harron-Jones ydy hwn. Oliver yn ddeintydd wrth gwrs yn ogledd Lloegr. Ond wedi dod nôl i'r ddangos yr eboles yma. A Mrs Pegedeb, Synydd y Messiah allan o'r Popsters yn Devon Air. Dyma ni Alun yn edrych arnyn nhw'n yn fanwl iawn, edrych ar y cymalau. Edrych yn fanwl ar y trad hefyd, dwi'n meddwl. Rhyw wythnos yn ôl oedd Alun yn beirniadu yn Sioe Palomino'r flwyddyn yn Molfen. Ond heddi'n beirniadu'r adran ec. A Mrs Pegedeb sydd yn sefyll yn yr pedwerydd safle yn y dosbarth yma i ebolesu ac adferch blwydd yn yr adran ec. Dipyn ar ôl i'r beirniad cael gweld yn y dosbarth yma. Byddwn ni yn edrych mlaen i weld pwy fydd yn buddigol. Pwy fydd yn mynd ar Rhuban Goch. App y sioe ydy byddwch chi angen os ydych chi am wybod unrhyw beth am Sioe 2019. Mae o am ddim o'r App Store neu Google Play. A mae yna wybodaeth ar y wefan s4c.cymru/sioe. Mae pethau'n poethi o ran tywydd a mae'n sicr yn poethi o ran cystadlu yma hefyd yn y Cylch Moch. Da ni wedi cyrraedd y prif bencampwriaethau a'r gystadleuaeth yma ar y funud ydy prif bencampwriaeth y Moch Gwryw. Y baedd ifanc a'r hen faedd. Liz Shankland yn cadw cwmni fi, a un Berkshire ac un Middle White, Liz. Ie, na wahaniaeth rhwng y ddau, ynddo? O ran lliw, maint a popeth arall ydy'r gwir. Popeth, ie, i fod yn onest. Mae pob un yn esiampl da iawn o'r bridiau. Mae'n anodd i ddweud yn dweud. Mae'r llyged yn mynd i'r Berkshire, wrth gwrs. Mae'n fwy i edrych ar. Ie, a'r ffordd mae fe'n cerdded, mae fe'n really sort of hyped up now. Ti'n gweld y ffroth yn y geg. Achos,
i'r beiddod, mae yna lot o pethau'n gwynto, yn y cylch, mae'r hachod wedi bod mewn, so mae'n gallu gwynto. Mae yna sawl gwynt gwahanol mae'n cymryd i bryd nhw. Ie, so mae'n dechrau mynd yn gyffroes. Ond mae'n help mewn ffordd i'r handler, achos os mae fe'n really psyched up, mae fe'n cerdded yn iawn. Dangos y mwchyn ar ei orau. Ie, mae'n dangos ei hunan. Ti'n gweld fe'n stryto o gwmpas, A'r middleweight Brian ddim cweit mor wyllt fan hyn o ddiolch. Ond y peth yw, ti'n goffa cael doi handler gyda pob baedd, achos os oedd y ddau gyda gilydd nawr, byddwn ni'n cael ffait mawr. Dyna pan bod yna ddau yn tywys... Ie, na un o'r roles, ie, chi'n goffa cael doi, achos ti'n gweld yr un yn y ffrant, yn troi'r head round, troi'r pen round gyda'r bordyn, a wedyn mae un ar y cefn just yn gwylio, just rhag ofon mae'r baedd arall yn dod round. Hortyn ôl. Ie, a mae'r bordyn yn bwysig, achos weithiau ti'n goffod... Croesawu nôl i'r cylch nawr, ein noddwyr. Rhannu nhw, os ti'n cael ti'n fath o trafferth. Mae'r noddwyr yn y cylch a mae Mr Brown wedi penderfynu dau deulu. Wel, arian fi ar y Berkshire, ond mae'r middleweight yn hyfryd. Chris Simti, berchenog y Berkshire, a'r middleweight yn eiddo i... Teulu Paddock yn dod o Stoke-on-Trent. A'r wobr gynta yn mynd i'r middleweight. Dwi'n bach yn gymysglyd yn hyn, pwy sy'n mynd â hi? Da iawn. Ie, wir. Y baedd ifanc yn mynd â hi. Na'n dangos mae'r beirniad yn deg iawn, achos mae di edrych ar y potential yn yr un fach. Felly, yn groes, yn wahanol y disgwyl falle, y middleweight yn mynd â hi, a'r Berkshire yn mynd ar gil wobl. Wobl? Gil wobr. Wedi cyffroi, Melys. Wel, ni wedi gadael y gwartheg masnachol erbyn hyn a wedi symud at y gwartheg godro, achos mae'n ddiwrnod mawr i nhw y bore yma, a dwi mewn cwmni da. Simon Davies, siwr dwi ti, gwyneb cyfarwydd yma na Sioe, ti'n cadw'n iawn? Iawn, diolch. Ddim yn dangos eleni? Na, anffodus, ni wedi sgwyd trwyniaeth ar ysgwyddi. Mwyn ddef operation yn blaen fi, so anffodus ffeili wneud eleni. Ond yma yr un fath ac yn arsylwi ac yn gwylio'r cyfan. Odi, mae'n fach yn odedd i edrych o'r ochr arall, ddim o ffordd, wel, ges i gwrdd nos oedd y gwsg neithwr. Ddim o ffordd aros lan drwy nos fel dwi'n arfer wneud. A dwi'n bach yn lanach amser un o bore, beth dwi'n fel arfer, beth dwi'n dangos da. Ie, a llai o stress. Llai o stress, lot llai o stress. A David Jones o Lanrhaeadr, croeso cynnes i tithiatau hefyd. I ni di arfer dy weld ti ar lwyfanyn yn canu ac yn ennill gombreli, ond wyt ti hefyd yn ffarmwr o fri ac yn ffermio ac yn ymeithi. Ynddo, yn fyw ar ffarm adre, ffarm Pembryn Llan, ac yn fyw adre fo'r teulu ac yn Pedigree Holstein adre. Ac wyt ti, yr un beth o Simon Holstein yw eich bryd chi, a wedi dechrau, wy'n deall prefix bach di hunan? Do, wel mae mam a dad gen prefix Meinel, a wedyn o'n i'n meddwl sy'n ni'n cychwyn prefix a buchas bach yn hyn o'r enw Goldstar, Holsteins. Sawl ni'n sy'n dati erbyn hyn? Mae gen i rhyw 5 ar yn yfryd. O sewir, ardderchog, wel dymuniadau gorau ti fo hwnna. Fel wedi ti, braf iawn cael cwmni'r ddau ohonoch chi, ac i ni yma heddi yn dechrau te gyda dosbarth yr Ayrshires, te Simon, ydy fe? Beth am y dosbarth yma? Dosbarth yma anodd i judgio felly, mae'n dibendo beth mae'r beirniau mynd i fynd am. Ambell waith bydd e'n mynd am y nifail, felly bach mwy siarp. Ambell waith mae beirniad eisiau anner bach mwy o power, mwy o cryfder trwy'r mlaen. Mae'r bach o gwaniaeth yn cwpl y trysiedu sy'n o flaen yn mynd. So mae'n dibendo i farnu, a wedi mynd am rhywbeth bach mwy siarp neu bach mwy powerful. Heffrod bach ifanc yw rhain, David? Ie, wel mae hyn o gwmpas y blwydd oed sy'n ei ddeud, a dyma be fydd yn troi fewn i'r gwartheg fe ni'n gweld yn y dosbarthiadau nes ymlaen ynddo. Pa mor boblogaidd yw'r bryd Ayrshire erbyn hyn yn y diwydiant llaeth te? Mae Ayrshire felly bach mwy o diw'r purpose bryd gyd i ddim mor gwmyn y lath ar Fuwch Holstein, ond wedyn mae quality llath yn bach yn fwy na beth yw'r Fuwch Holstein, a rydd i llo bach mwy cryf pan geth i llo. Yw un fuwch chydig mwy caled felly, David, na Holstein, fydde ti'n gweud? Yndi, dim cweit mor siarp a
ar Fuwch Holstein. Dyn ni'n gweld dipyn o amrywiaeth yn y dosbarth yma'n blaen yn ni. Mae'r bryd Ayrshire yn... Mae'n ambell i heffer dipyn mwy siarp yma, ond mae'n rei yn dangos y character y bryd yn dipyn mwy cryfach. Mae hon nawr sy'n pasio yn blaenau ni, rhif 38 ar gefen y dyn sydd yn arwennu. Mae hwnna'n heffer gri iawn yn dwi, ac yn fawr i gymaru ac ambell un arall yn y dosbarth. Odi, mae hwnna wrth Philip Reid yn Sir Ceredigion. Odi, mae hwnna'n yn yr cryf a mwy na thebyg. Mae'r rhain clas hyn, mae'n eiro sydd ddim wedi cael tarw, a mwy na thebyg bydd hi'n cael tarw fydden ni'n feddwl y weddol rian. Sy'n dod mwy na thebyg bydd hi'n ôl mae'r blwyddyn nesaf fel treisiad llo gyntaf bydden ni'n feddwl am ei seis a cryfder i. Dyna ni'n gweld i fyna, mae'n dangos un yn y dda, Dafydd. O, yndi, mae'n dipyn o steil yn ni, a mae'n gweld i fan yn dangos i hun i ffwrdd yn dda, ac yn dal y ben yn dda, yn dangos i hun i ffwrdd i'r cylch. Ni'n tu ôl iddi hi wedyn, mae yna un chydig bach yn llai, ond fel i chi wedi sôn yn barod, teip gwahanol o heffer, Dafydd. Ie, mae yna rhyw, sy'n ni'n dweud, y ddau deip o heffer yn y dosbarth yma. Mae gennych chi rei cryfach yma fatha rhif 38 ner yn ei weld gynne. Ac yr heffer yn dilyn tu ôl iddi o iddo Mr Blaise Tomlinson, Sandyford, Famed Clover. Mae'n heffer fach sweet iawn yn dwi. Odi, mae'n heffer correct da, mae'n bach o show presence gyda i hefyd. Oes, mae fe. Mae ddi 4 mis yn ifancach na'r heffer sy'n o flaen ni. So mae'n dwngos o mae'n mynd bach yn llai, ond mae jyst y penderfyniad y beirniad beth sy'n cymeryd i choice really. Mae'n un oed i mynd i fynd am rhywbeth bach o sweet neu cryfder. A'r beirniad sydd yma nawr yn gyfrifol am y penderfyniad pwysig, y gilmor lori o ble arall, Ayrshire. Ynddi? I chi'n gyfarwydd ag e? Nadw, ddim yn gyfarwydd ag e. Mwyn tebyg yn Holstein, byddwn ni'n nabod bawb de, ond nadw. Ddim mor boblogaeth bobl sy'n Ayrshires. Wel, dosbarth da iawn fan hyn nawr te gyda'r Ayrshires i gychwyn pethau heddi efo cystadlu y gwartheg godro. Mae yna fore prysur i ddod gyda'r gwartheg godro, ac am y tro, diolch yn fawr iawn i ti Seimon ac i ti Dafydd am eich cwmni. Diolch.
un o fridiau caletaf y Deyrnas Unedig sy'n medru goroesi ar fynyddoedd ucha Lloegr. Hyd at 2,000 o droedfeddi uwch ben lefel y môr yw'r Herdwick. A dyma un sydd wedi bod yn cadw nhw wrth blynyddoedd nawr. Rhyw 100 ohonyn nhw, efe? Hywel Griffiths o Langurig? Ie, oes nhw'n 100 ar ei lle rwle. Rwle? Ie. Bryd fel na i nhw, efe? Ie, lyco crwydro bach. Ond nhw dod nôl ebyn ja, yn lle gwanwyn yma. Mae nhw'n dod adre o'r rwle. A dyna beth sy'n dda am Dafa Fynydd, chi'n troi nhw'r mynyddoedd yma, a maen nhw'n edrych ar ôl ein mynyddoedd ni hefyd. Ydyn, maen nhw'n rhai da am bori o'r ucheldir, maen nhw'n hoffi well bod lan ar y mynydd na lawr at i'r isel. Be sy'n ei gwneud nhw yn fryd caled? Sut maen nhw yn medru goroesi ar ein tiroedd uchel ni? Wel, mae'n corff caled o'n nhw, maen nhw glân caled o'n nhw. Masgwr da yn nhw, maen nhw'n gallu cadw i gerdded a'i grwydro. A'r gwlan, chi'n gweud, mae'n ymlaen caled ofnadwy, yn dweud, mae'n sychu'n gyflym. Ydy, sychu'n gyflym. Sy'n beth da pan maen nhw ar y mynyddoedd yma, a'r holl lawr ni'n cael yng Nghymru, beth bynnag. Ydy, a mae'n gwlan bach rhwydd i gnifo. Pawb sy'n dod acw i gnifo, maen nhw'n mynd yma Herdwick cyn y ddadda Gymraeg. Ie, chi? Ydy, maen nhw'n easy cutting, fel mae boes yn gweud. Ie, ie. Ydy. Achos mae'r ddafod Gymraeg, os nag yw i yn barod i'w chneifio, mae'n medru bod yn heriol. Ydy. Troi mas i gadael i am sbel. Ie. Dim yn troi gneifio ddyn gynnar iawn. Ond fan hyn nawr ni yn osbarth y ddafod flwydd. A mae'na rhyw liw coch ar dop y cefnau nhw. Beth yw pwrpas hynny? Wel, wi ddim yn siŵr iawn, ond fi'n credu fatha tîm einir fel ti'n mynd mas yn o sadwn, bach o golir yno, ti'n cael dangos unan yn bach o well. Bach o sgleir, bach o sparc. Ie, maen nhw'n dangos unan. Rili, ac yma'n dal a'ch llygad chi pan chi'n ei gweld nhw'n mynd yn cerdded o amgylch y celch. Maen nhw'n lan yn nhw Cymru a le maen nhw'n dod. Dyn nhw'n magu o o'i menyw na dafad flwydd yn ymal iawn, y boes na. Maen nhw'n nes bydd 2 flwydd oed. Maen nhw'n magu wrth nhw. Wir? Am hynny? Wel, nhw'n cael tyfu a fi'n credu mewn i tyfu, ond dyn ni lycor o hwr yn nhw ddafad flwydd. Nhw'n cael cadw dim passengers. A hefyd, mae fe yn beth da i roi hwrdd i nhw'n ifanc. Ydy. Erbyn bod nhw'n bwyna am y tro cyntaf yn 2 flwydd, os nag nhw yn famol, mae fe'n hynlle wedyn, mae'r o'n wedi mynd. Wedi mynd, ydy. Mae'n ddafad sy'n sefyll efo roen yn ystod bydd hi'n magu dyn ni'n gynnar. A beth sy'n ddifur am y ddefed yma? Maen nhw'n debyg falle i'r Dalmatian yn y cwn. Maen nhw'n cael ei geni yn ddi gyd, ydyn nhw'n mwy na lai? Ydy, maen nhw'n ddi. Mae'n bach o winni ar eu pennau nhw. Ond fel maen nhw'n hynach, maen nhw'n yn y wyn. O hain hollol wyn. Ebyn bydden nhw'n 4-5 oed. 5 oed. A'r Dalmatian yn cael ei eni'n wyn ac yn datblygu sbotiau dion. Ydy. Ond mae eitha tebyg o ran beth sy'n digwydd, yn dweud? Ydy. Oes na un yn benodol yn dylech llygad chi fan hyn? Wel, a mi weid dim ar y foment, ni fyddai siwr anghywir. Na bod lwc fi, wy'n mynd i gweld eu cegau nhw. A wedyn maen nhw'n fod yn wyn o flaen y goes flaen, maen nhw'n fod yn hollol wyn tu mewn y gesel. Mae wedi gwneud i benderfyniad, fi'n credu. No, wedyn nhw'n... O'n i'n meddwl, mae'r beirniad yn gyflym iawn yna, so wedi gwneud i benderfyniad. Mae'n at y stiwardiad i holi beth sy'n... Ar y beirniad yw Mr William Rowling o Gymru. A dyma lle mae'r ddafad yn boblogaidd iawn yn yr ardal yma. Mae yna griw gohelaeth o'n nhw fyny na. Nes i fyny tab blynedd ôl yn y sel. 9,000 hanner o fogiad a 8 menyw yn cael ei gwerthu a 1 ddiwrnod. A wedyn ar ddi Gwener, ar ddi Sadwn, 500 o hyrdod Herdwicks yn unig. A oedd tripyn o goriau llygad gweld 9,000 hanner o Herdwicks yn un man. O glei. Dod yn mewn yn bobi 200 hanner i werthu. A wedyn sy'n chi eisiau prynu 20 cyntaf mas a dechrau to. Anhygol. Oedd that teg yn dweud fel yna? Oedd that teg. Fel am nhw'n gwerthu'r blackies y fe yn yr alban? Ie. Mewn yn nhw gyd 200 hanner, 300 mewn i'r ring. A wedyn gwerthu, os ych chi eisiau 20, 100 neu cwbl. Profiad a hanner. A mae'n bwysig cael y profiadau gwahanol yma, yn dweud? Ydy. Wel, diolch o galon i chi. Nw'n i adael i o gylchdefer yma chydig ac byddwn ni nôl i weld pwy fydd yn ennill dafad flwydd Herdwick o'r Sioe. Gareth Lapping yn dangos ar Oliver Harron-Jones. Ac
gaseg fach sydd wedi gwneud dipyn o ennill neu wedi cystadlu dipyn o wen? Wedi cystadlu peth, wedi bod yn ail yn sioe North Leach, dwi'n meddwl, a wedi ennill hefyd mewn amryw o sioe eleni. Buckley Ffion. Ie, fel ydyn ni sôn, y tad wedyn Western Distinction. Mae ceffil hwnnw wedi ennill yn y sioe Ffireia yn y gorffennol yn ebol. Wedi ennill yn fel march yma hefyd sawl blwyddyn yn ôl. Ond Garth Lapin yn arddangos ar ran Oliver Harron-Jones. Dyma ni, Butley Ffion yn gwneud sioe unigol. Flan y beirniad, Mr Colin Tibby o Frydfa Lacey. Dyma ni Liesel, myd yw hon sy'n arddangos ar ran, dwi'n meddwl Liz Russell sy'n berchen ar y ceffil yma o'r Alban. Garth Connell, Seren John. Wrth gwrs, bu John Russell Garth Connell yn beirniadu yma sawl blwyddyn yn ôl. Wrth gwrs, John ddim gyda ni bellach, ond y wraig Liz Russell yn parhau i fagu cyffyle ac yn parhau i arddangos yn ogystal. Dyma ni, Garth Connell, Seren John, iddo Liz Russell o'r Alban. Colin Tibby y beirniad fydd yn gweld yr gasig yma'n cerdded i ffwrdd ac yn troi ar y pen draw a trotio nôl, ac hynny i sicrhau bod ni'n symud yn gywir ac yn cyfrod tir wrth iddi fynd, ac hynny'n bwysig iawn i Colin. Ydy, mae'r pwysau mawr iawn gan Colin ar symudiad a cerddediad. Mae'n bwysig bod nhw'n gallu cerdded yn gystal â trotian yn rhydd ac yn rhwydd. Dyma ni, Garth Connell, Seren John. Wel, dyma ni, eiddo Ryan Wilson a Gemma Morris, meisgyn Calon Aur. Gaseg yma wedi ennill yma yn ebolaeth 2 oed. Tad wedyn casgobred Cait ar fam Ceilan Carin. Casgobred Cait wedi bod yn gyson iawn ar rhan y teip ei amagu. Ydy, mae hynny'n hollol wir ar hyd y blynydde. Mae hon yn gasig fach dwi wedi ffansio sawl tro. Mi oedd hon yn gyntaf yn sioe North Leach eleni, ond wedyn y tro cyn hynny yn y sioe Frenhinol gath I ddangos, a hynny fel ebolaeth 2 oed, lle oedd hi'n gyntaf. Cwn I weld sut mae'n symud. Yn symud yn syth ac yn rhwydd. Al da iawn, meisgyn Calon Aur. Ie, dyna ni, meisgyn Calon Aur. Fel gaseg glas. Ie, dwi'n meddwl mai 286 yw'r rhif, Dorothy Bufton, cwmeidoi argraff. Felly'r tad wedyn heniarth cwestiwn ar fam cwmeidoi adlais. Rod Lewis, bridiwr wedi cael llwyddiant y bore yma gyda'r ebol cob blwydd, Sianwood Altois, ond ddim yn arddangos adron A yma eleni. Am y tro cyntaf sawl blwyddyn. Cwmeidwy argraff. A tybed y byddai'n gallu creu argraff ar ein beirniad, Colin Tibby. Croeso nôl at gyffro'r cystadlu yma ynghylch y gwartheg ac i ni gyda'r eirsys o hyd a'r beirniad Gilmore Lorry wedi tynnu nhw i'w llinell a mae Simon Davies a Dafydd yn gwmni o hyd David Jones. Dafydd, mae wedi mynd am deip penodol yn dweud, mae hynny'n sicr. Ynddi, mae beirniad yma wedi mynd am deip fwy siarp a mwy modern wrach i'r bryd Esher. Mae ni'n gweld hyn lawr y lein, mae wedi mynd am heffer Tomlinson ar brig y dosbarth yma bore yma. A dyna hi, yr heffer Tomlinson, rhif 39. Yr un lleia yn y dosbarth, Simon? Ie, yr un lleia, ond mae'n correct a mae'n dangos ei hunain yn dda.
A mae, obviously, mae'r judge di doi bach o wyniad teip fel wedon ni yn y dosbarth, a mae di mynd am teip yn y top y clas. A wedyn, mae gyda ti'n rhoi rhyw aner fel ar top, mae mor leis rhoi dilyn wedyn gyda'r un teip wedyn, so lle ropo nhw un lan, un lawr, mae'n jyst gyda cadw'r un teip trwyddo wedyn. A dyma hi wedi camu ymlaen unwaith eto. A mor braf yw bod yma yn cael gwneud y gwaith hyn, i ni yma yn ei chanol, i ni bron iawn yn gallu cyffwrdd y gwartheg yma, Dafydd. Mae'n eitha neis gwylio nhw yn lle fod profagan yn cael nhw'n iawn ar stres, ond eitha bwysig ymwneud mae'r handlers yn arwen y lloi hyn, maen nhw'n cael ei arwen ar ei gorau hefyd. Mae ddim y llo o popeth, mae rhaid i cael ei arwen yn iawn hefyd, a coesau yn y man iawn bob tro mae'r beirniad yn edrych. A gret i weld y ieuenctid, y merched ifanc yma a'r bechgyn ifanc yma. Rhain yw'r dyfodol wrth gwrs yn fe ac yn dangos y gwartheg ar ei gorau, Dafydd. Ynden, a mae'r hogan ifanc yma yn arwain yr heffer sy'n ennill y dosbarth yma. Di ennill dipyn i hun fel arddangosfraig. Felly, dall yn iawn fe i wneud. Wedi gwneud gwaith campus par y teg iddi. A dyna ni, y wobr gyntaf yn mynd yn heiddiannol iawn i'r heffer Ayrshire rhif 39. Llongwarchiadau mor iawn a diolch i chi'ch dau am eich cwmni. Oes
Mae'r gystadleuaeth yma yn yr adran arddwriaeth yn gystadleuaeth i'r ysgolion cynradd creu berfa ac Alan Evans wedi bod yn het beirniad y tro yma, achos mae hon yn gystadleuaeth sy'n bwysig iawn i chi, yn dydi? Ynddi, nes i sôn am hon rhyw 8 mlynedd yn dol a mae wedi bod yn bwysig bod y plant yn gwerthu'r rhan yn yr sioe. A fel gwelwch chi lenni, mae yna 8 wedi troi mewn a mae hein yn gydradd trydydd yn fama. A'r them eleni oedd gwneud rhywbeth i dehongli Harry Potter. Ac wrth gwrs, be oedd yn dod yn amlwg i mi ac yn cydfeirniad Eiriona Davies oedd y gwaith o flaen llaw sy'n digwydd yn yr ysgolion yma i gynllunio berfa. Diolch jyst yn dod yma, mae gen nhw portfolio, maen nhw'n dangos yn union sut maen nhw wedi gweithio yna, a mae'r plant o oedran ysgol gynradd yn dod yma ac yn cyflwyno berfa. A mae yna rei rhagorol iawn yn fama, wrth gwrs, rei sydd wedi dod yn ail yma leni. Ysgol y Ddwylan di hon. Ysgol y Ddwylan, a mae hon eto. Be dda ni'n chwilio, pe dda ni'n beirniadu, oedd lliw sut o'n nhw dehongli personoliaeth Harry Potter, ac hefyd, a'ch chi'n gweld y fanna, yr castell yn y cefn. Ie, mae yna bentfawr y waith. Wedyn cydradd ail honna. Cydradd ail. A wedyn mae yna'n arall o... Cydradd, ia. A mae gynnon ni... Llambed ar fan hyn yn ail hefyd. A wedyn, wrth gwrs, hon oedd yn dod yn gynta ysgol ar stepan drws y sioe Newbridge on Wye. Ac fel gwelwch chi, mae'r cefndir yn dangos y tren a mae yna lot o waith i mynd yn y gwylod gan y plant yn gwneud pethau i ddangos y portreu Harry Potter yna. Mae'r bloda'n lliwgar yna, di'r berfa ddim yn dangos ei hun, a hefyd mae nhw wedi dehongli'r testyn yn dda iawn yn y berfa. A mae yna bus per yna hefyd, sy'n siŵr o fod yn ysplesio chi. Wel, ia, doedd hynna yn dod i'r ystyriaeth ar y noson, ond dyna ni berniadu, ond na, mae'n rhagorol dweud y gwir. Mae'n llawn, mae'n lliwgar, prin da chi'n gweld y ferfa? Ia, mae plant wedi bod yn rhan o'n fo, a mae hynna'n bwysig iawn, a maen nhw wedi rhoi dipyn bach o portfolio i ni fanna i ddangos i ni tystolaeth o be maen nhw wedi gwneud. Dyfodol yn saff felly, dydi? Yn sicr, dyna lle mae o, plant, di'r dyfodol y sioe yma. Dechrau'n ddian efo'r berfas. Ia. Gwych cystadleuaeth aeth o Lenny. Ia. Diolch Alan. Diolch Nia. A dyma ni cynlyniad y nosbarth y ddafad flwydd Herdwick. J. Morgan yn ennill. Ceri Maite, a wedyn mae Kevin Bowman a Joy i wraig yn ail. A Anwen yn drydydd. Anwen Jones, Pantgrefel, Llanfynydd, Sir Gar yn drydydd. O, da iawn, dosbarth difyr iawn yn dweud. Oedd, bach... Chi'n cytuno gyda'r rhan? Mae Cynffon yr un sy'n gyntaf, ychydig yn fyr. Ydy hwnna'n rhan o'r unwydder bryd? Cynffon hir, edrych yn well ar ddafad fynydd, ond falle bod wedi thorri ddafad allu cnoi pan oedd hi'n bech, falle. Mae bethau yn digwydd yn dweud. Ydy. Wel, diolch o galon i chi am y sgwrs, yna i fi nawr draw i weld yr enillydd sydd wedi ennill fel un nosbarth y ddafad flwydd. Congratulations! Very much. Amazing! Yeah, really pleased. It was a really strong class as well. It was, yeah. Everyone's turned the sheep out really well, so yeah, really pleased. What's so special about this breed? They're just quite cute, aren't they? They're really low maintenance. You know, they just get on with it, and they're not too difficult to look after, and they're just really cute. So. Very hard breed, aren't they? They are, yeah, really hardy. Yeah, we live in mid-Wales, so they just get turned out up on the fields and they just eat any old rubbish. And they don't take much looking after, so that's really great to hear. Yeah. But how many have you got in the show? I've got 4 here today. Yeah, I've only got a small little flock. I've only got about 12, 13. So yeah, really pleased. Well, great. Enjoy the rest Thank of the show. You very much. Good luck Thank to you. Diolch. Thank you. Cofiwch fod sawl ffordd o wylio'r sioe ar S4C. Yn fyw ar y teledu o 9 tan 5, mae holl weithgareddau'r sioe. Mae'r cyfan hefyd ar y wefan, ynghyd â chyfle i wylio cystadlu'r prif gylch yn ddidor. All our services offer an English language commentary option. Tony Newman yn dangos ar rhan Stephanie Edwards, London Total Temptress. Tymlo gres i trai fan hyn yn y prif gylch. Enillydd heiddiannol iawn o'r dosbarth i afolesu neu arbech blwydd yn adran y cofiau Cymreig. Brian Thompson a'i wraig gyda pennell Barbie doll.
Enillydd y dosbarth i'r cesig y fagu iau 47 mlwydd oed yn yr adran A, yr Merlod Mynydd Cymraeg. Brian Thompson, Penech Babidol, enillydd y dosbarth i'r cesig y fagu iau yn yr adran A. Llongyfechiadau mawr iddyn nhw. Dyma hi yn cael cymoliaeth yr eisteddle. Dosbarth 52, yr ebolesi neu'r adfarch blwydd yn adran ec y Merlod Cymreig Teip Cob. A dyma ni'r enillydd. Ceri Fell, Bryn Seion Little Lush, enillydd y dosbarth yma yn deip arbennig. Yn siwtio'r beinydd Alun Lewis i'r dim, sy'n ni'n deud. Mae'n y cilch moch, da ni wedi symud ymlaen i brif bencampwriaeth y moch beinw, y banwesu a'r hychod. Felly, ble Sianclad, mae yna dair yn y running fel mae'r Sais yn dweud. Mae'n edrych yn hyfryd, ydyn nhw. Chwarae teg ydyn nhw. Mae British Lop yn y canol fan hyn nawr. Enillodd hi dosbarth yr hychod, a hi oedd yr un ifanc yn y dosbarth. So, mae'n cael tym bach o drafferth yn y corner nawr. Mae Gloucester a'r Lop yn cael dadl. Bach o dispute yn gyrru ymlaen yma. Ond y peth yw, maen nhw'n dibluno nawr. Maen nhw wedi bod yn cerdded rownd ac yn aros yn y pen. Dechrau anes mwytho. O ie. Yn neis nawr, jyst amlacio am y prynhawn. So mae'r beirniad yn edrych ar y middleweight a nawr ar y Gloucester yn y cefn. Y Gloucester all spot, y bella oddi wrthon ni di hon, ond dim ond yr un smotyn bach ar dop y cefn, di o ddim yn hawl i weld o fan hyn. Ie, ti'n just yn gweld y smotyn, ie. Ti ddim eisiau gormod o smotiau arno fe. A mae'n anodd dweud o'r ongl fan hyn, bod mae'n Gloucester all spot. Dwi yn licio'r British Lop yma, gosa mae yna hyd yndi. Mae'n eitha smart yndi, ie. Ond sy'n meddwl, dim ond mis Ionawr gath i geni. Mis Ionawr, ie, felly dim ond yn 7 mis. A mae yna gefn a hyd yn y fan, does? Ie, a dim lot o wahaniaeth rhwng. Os ti'n edrych ar y Gloucester Old Spot, so goffennaf diwetha gath i geni. A hon fan hyn nawr, mis Ionawr. Does dim lot o wahaniaeth yn hyd, ys na? A'r middleweight yr hen hwch yr un ar y chwith fan hyn wedyn, mae honno globen o hwch. O ie. Ond dal yn ifanc, dal yn tyfu. Just yn disgwyl eto nawr. Yna di penderfynu, Ystyr Andro Brown yn gwahodd noddwyr fewn i'r cilch. So be ti'n meddwl, come on, ti wedi dysgu lot heddi? Dwi'n mynd i ddweud, dwi ofn. Dwi'n meddwl mae'r... Ffefryn i nes i ddweud yno. Catrin Pride, 25290. Jyst yn aros am gadarnhad. 6573. Felly, y British Lop yn cipio'r wobr gyntaf am bencampwriaeth. Y benywod. Yr ail wobr yn mynd i'r Gloucester Old Spot. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw gyd. Bencampwriaeth yn mynd
Ie, dyma ni te nghanol prysurdeb cylch y gwartheg unwaith eto, a'r gwartheg godro yn hawlio'r sylw. Erbyn hyn, dwi wedi symud draw at yr Holsteins, a mae'r ddau yma sy'n wrth yn ymwneud hynod o falch o hynny, Simon Davies a David Jones. Mae wedi bach mwy cyfforddus, da brad i egwn. A David, ddithe'r un modd, dyma dy fryd di adre hefyd. Ie, dyma'r lliw sgynnon ni adre, ie. Ac y bryd mwyaf poblogaidd yma yn y sioe fawr, ac am hwnni, y fiwch odro mwyaf boblogaidd erbyn hyn, fydde ti'n gweud, Simon? O, ni, dim dawt on yw'r uwch mwyaf boblogaidd. Mae bob un moyn cadw adre a fiwch lleithog sy'n gallu cynnyrchu lot o lath. Wyt ti wrth gwrs wedi profi llwyddiant ysgubol yma yn arddangos, a hefyd fel stocman, mae rhaid i fi ofyn i ti, siwt ma sbyrti Rosina? O, di, mae hi gytre, wedi siŵr Mr Lori mynd mewn siowel ydi, ond na, mae Isil gyda ni, mae wedi rhoi dros 140 tons o lath nawr, a ni'n fflysio eto nawr mis nesaf. Sonia chydig bach i bobl sydd ddim yn gwybod am y llwyddiant mae sbyrti wedi cael efo chi dros y blynyddoedd yma yn y sioe fawr ac yn sioe eraill? Nôl yn 2011, dath i ma fe fiwch ai lo, a dath i'r pencampwriaeth blwyddyn hynny. A dath i'n ôl blwyddyn ar ôl ni yn yllodd i'r pencampwriaeth weth. Sy'n lot o wartheg yn dibyned yn ôl a ennill weth. So, yn diwedd yn yllodd i tair waith yma. A yn yllodd i lan yn dairy event yn 2011 hefyd dros European Dairy Event. So hwnnw'n llwyddiant mawr, ond ennill ma yw'r siow mae bob yn eisiau ennill. Ac yn fywch am hwnni, Simon yn dod unwaith mewn oes? O ie, dwi'n ofyn ni... Falle wni ddim yn sylwi ar y pryd, yn sylwi'r fywch mor dda gyda ni. Ond ti edrych nôl nawr a meddwl, ie, wedi'n fywch ddim wario ar y pryd. A dyna'r nod i bawb sydd yma yn dyfed Dafydd yw i fagu a cael rhywbeth o'r safon yna. O ie, mae'r brydwyr mae gyd wrthi yn edrych am yr anifel berffaith yn dydyn. Ie, ac yn edrych i'r dyfodol bob amser yn dyfe, a dyna ni'n neud yn y dosbarth yma, Dafydd, edrych i'r dyfodol. Rhain yn heffro tipyn fwy na'r dosbarth o Ersias, welon ni yn gynharach, a mae rhain nawr yn gyflo. Yndyn, mae rhain yn heffrod mewn llo, ac yn amrywio mewn stage yn gyflo. Ie. Ac ond na, mae'n ddosbarth dda o wartheg ein. Felly fydd na rai falle yn fus neu ddau o ran i beichiogrwydd, fydd na rai yn bellach mlaen falle, ond os na mi dwi'n meddwl yn agos iawn at loio nag oes? Dwi'n credu yn y dosbarth hyn, mae rhaid nhw bod wedi 4 mis yn gyflo i fod y benna compito yn y clasyn, te. Maen nhw'n just ffili gweud mewn mis, mae rhaid nhw bod 4 months plus yn caff, te. Mae wedi mynd am heffer hefyn trebi ar y gynta a'n ail. Sa'n siŵr a byddwn ni'n cweith gyd-fynd ag yma rhyw aner sy'n ail yn aner ddim o hare, ond falle mae bach mwy o gorff ar un sy'n gynta, falle na beth bydd rhesymau fe. A wy'n deall bod un o'r anerod yma, gei di nawr o weid pa un, wedi cael ei ffrynu am dipyn o bres? Do, wel, hefyn Tregibi wedi beirniadu'r All Britain Calf Show blwyddyn diwethaf lan yn Peterborough, a rioedd yr aner un sy'n ail i ennill diwrnod ni. A dath i ddigwydd fod dod ar werth diwedd y flwyddyn y Black and White Sale, a we hefyd siwr dwi'n licio i mor gwmynt diwrnod wedi beirniadu iddi a the a prynu iddi. Wel, na'r ffordd i wneud i, Dafydd? Ie, ond wedi profi'n wahanol heddiw, mae heffer o'i hun. Breeding Tregibi sydd ar flaen y dosbarth yma heddiw, ond gawn ni weld sut eithir y beirniad. Hon ydy'r line-up cyntaf, wedyn mae o'n cael amser i fynd trwy yr heffrod ac wneud yn siŵr bod i benderfyniad o'n iawn cyn tynnu nhw i'r linell derfynol. A pwy yw'r beirniad yn y dosbarthiad yma heddi te yn yr Holsteins? John Garnett yw'r beirniad heddi. Sa wedi gweld yn beirniadu o blaen, ond mae digon o experience ag yn y da godro ma'n i wybod beth mae'n neud yn bendant. A dwi'n meddwl bod na newid oes? Oes, wir? Ydyn sa'n siŵr beth mae'n neud, ond ni'n jyst y halan y gerddau mas am y tro dwetha. Neu yn gofyn i nhw symud mae unwaith eto, ie? Jyst i gael gweld nhw symud? Ie, symud rownd o'n blaen ni fama yn gwnebu ni gael y linell derfynol. A mae weld yn aros o'i benderfyniad efo heffer Tregibi ymlaen y dosbarth yma. Mae hon yn heffer gywir ac yn gytbwys trwyddi. Fel i ni'n gwybod pan mae'n dod i'r dosbarthiadau gwartheg beef, mae'r ffordd mae'r gwartheg yn symud, mae nhw ar ei trad mor bwysig. Mae hynny'r un peth
yn y gwartheg godro yma? O, odi. Os na mae coesau a da gyda nhw, a swn nhw'n symud yn dda, maen nhw'n ffeili fod lan ar top y dosbarth, achos os na mae bwch y cerdded yn iawn, problem yn mynd i fod trwy oes. Yn union. Wel, mae'r beirniad yn dal i bendroni ac yn dal i feddwl ble mae'r garden goch na'n mynd i fynd. Felly, Dafydd a Seimon am y tro, adwn ni bethau yn fyna. Diolch. Cofiwch fod na sylwebau Saesneg ar gael ar yr rhaglen hon. English language commentary is available by pressing the red button if you're watching on Sky, Freeview or Virgin Media. Freesat and Virgin Media viewers using a TiVo box should use the audio selection option. Any problems, contact the S4C viewers hotline and the details are on the screen. A dyn ni lawr i'r ddau ola yma yn y Cylch Moch. Y gwrion ebyn y benyw, y baedd British White a'r fanwes ganolig gwyn, y middleweight yn Liz. Middleweight. Catherine Nicholas ar British Slop a Nick a Emily Paddock ar middleweight, y prif bencampwriaeth. Ie, dwi ddim yn edrych fel maen nhw'n ar un oedran. Ond oedd y ddau yn cael ei geni eleni, mis Ionawr. So ti'n gweld y gwahaniaeth rhwng y ddau bryd. So middleweight ydy'r gosaf yn un. Be di'r rhinweddau'r bryd yma? Wel, mae'r middleweight, mae'n bryd traddodiadol. Mae'n gallu tyfu yn eitha araf pan ti'n gymharu i'r British Slop. Yna pam mae yna wahaniaeth rhwng y ddau yma. Mae'r middleweight, ti'n gweld y trwyn, na'r pethau mwy distinctive. Mae pobl yn edrych fel mae di redig mewn i drws neu rhywbeth. Mae fatha'r pug o'r byd y moch yn dydyn? Mae'n edrych fel pug, yn dweud. Mae'n rhaid i ddweud. A British Slop wedyn yn y... Mae British Slop, mae'n mochyn eitha hir am fochen. Wrth gwrs, mae hon fan hyn yn eitha ifanc, so mae lot o dyfiant i fynd. Ond ti'n gweld y clistiau reit dros y llygad. Ti'n meddwl am y mochyn Cymraeg, mae clistiau mwy lan, mae'n gallu gweld mwy. So na un o'r pethau mae'r beirniad yn edrych am. Achos yn y byd moch, mae yna restr gyda pob bryd. Popeth sydd angen yn y bryd. Pethau fel y lliw, y siap, y clistiau, pethau fel yna. So, mae Andrew wedi dewis rhain mas o nifer o anfiliad gwych heddi. Mae yna safon uchel i bod oes am yr ddau sydd ar ôl neu... Mae'r safon wedi bod yn dda iawn, a mae'n anodd nawr, achos ti'n goffi cymharu y banwes yma gyda'r baedd. Ond dwi'n meddwl bod Andrew Brown yn cerdded i ffwrdd wedi benderfyniad a hon ydy'r un bwysig. Dwi wedi galw ambell un yn gywir, Liz, a chithau, felly ydych chi am roed cynnig anu pwy sy'n mynd i fynd â hi? Sa'n ni'n mynd am y middleweight, mae'n rhaid i ddweud, ond... Y baedd middleweight, yr un bychan gosat yn ei fan hyn, gwn i weld os ydych chi'n gywir. Gawn ni weld. I am British Slop. Beth yn gwybod beth mae Andrew Brown yn meddwl. Dwi wedi hoffi'r British Slop na o'r cychwyn, felly efo Catherine Nicholas yn hyn. Ti wedi cael llygad ar y British Slop, yn ti? Os ai byth fewn i moch, falle fydda i na atgyfnerthu'r British Slop sy'n ei. Gwni weld pwy sy'n mynd i fynd â hi. Dyma hi'r brif bencampwriaeth. Pwy bynnag sy'n ennill, mae'r ddau yn hyfryd. Does a ddim gwylydd dod yn ail yn y gystadleuaeth. Mae'n gil wobr gystal ar brif wobr bron. Mae'n rhaid just i gyrraedd pencampwriaeth. Mae'n just neis i fod yn y cystadleuaeth. Mae'n dweud lot am y brydwyr. Maen nhw'n gweithio'n galed trwy flwyddyn i gael rhywbeth fel hyn. Mae'r cynllunio yn mynd... Dyma ni yn noddwyr pa un sydd efo'r wobr gyda. Ydy wir y British Slop sy'n mynd â hi. Eiddo Miss Catherine Nicholas yn cipio'r brif wobr a'r gil wobr felly. Yn mynd i Nick a Emily Paddock efo'r mochyn gwyn canolig neu'r middleweight. Fan gyfachad y mawr i'r ddau ohonyn nhw.
Mae app y sioe ar gael eto eleni efo gwybodaeth am yr holl gystadlaethau, canlyniadau, map o'r maes a gwybodaeth am y gweithgareddau sydd yma. Hefyd, mi fedrwch chi gysylltu efo ni yma yn y sioe ar Facebook, Twitter ac Instagram S4C, gan ddefnyddio'r hashnod SFC100. A chofiwch, os nad ydych chi'n hapus i ni ddarlledu eich sylwadau, wel nodwch hynny yn eich neges. Wel, dyna ni. I chi'n ymuno ni ar eiliad bwysig iawn yn y dosbarth yma, achos mae'r garden goch wedi cael ei roi i'r heffer Tregibi, Seimon. Ie, Tregibi sy'n ferchen yr un gynta a'r ail, ond beth sydd wedi brydio'r yr un sy'n gynta. Ddim lot rent nhw, byddwn ni'n interested i weld beth mae resymau'r beirniad nawr pam mae wedi rhoi nhw fel la. Ond oedd ddim lot fel wedys ti rhwng y ddwy oedd o Tregibi nag oes? Nag oedd, mae'r ddwy yn heffer dda iawn, a dio ddim syndod clywed bod Tregibi ar flaen y dosbarth. Mae'n wedi bod yn cefnogi'r sioe aml i flwyddyn erbyn hyn ac wedi cael cryn lwyddiant yn y gorffennol. A ti'n bod fawr y teg, wyt ti, Seimon a Tithau Dafydd, yn gwybod faint o waith yw i gael gwartheg i edrych ar ei gorau ar gyfer y sioe yma. Ond nid yn unig efo'r Holsteins, ond maen nhw hefyd efo'r jerseys, ydyn nhw? O, dim y gofyn cael nhw i arwen yn dda, a mae rhaid cael y boi sy'n arwen yn gwneud y jobyn yn iawn hefyd. A wedi gwneud gwaith ardderchog fyna. Hon nawr yn mynd ymlaen i'r bencampwriaeth, Dafydd? Bydd hon yn mynd ymlaen i bencampwriaeth yr heffrod. Gwn i weld sut fydd hi'n sefyll, ond erbyn yr bencampwriaeth, dwi'n meddwl fydd yr heffer laeth hefyd yn dod i fewn i ystyriaeth erbyn hynny. Ond dyna hi yn gadael y sgwar yn falch dros ben ac yn llawn heiddi y garden goch yn y dosbarth yna. Dafydd a Seimon am y tro, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch. Na, does na'n teimlad tebyg i gael y cardiau cochion ac maen nhw ym mhob cwr o'r maes mag. Mi fyddwn ni'n parhau i ddilyn y cystadlu a dod â'r canlyniadau i chi, dilyn yr arddangosfeydd hefyd, cael golwg ar y stondina. Da ni'n darlledu'n fyw yma ar S4C ac mae'n dda iawn cael eich cwmni chi. Mi fyddwn ni'n darlledu tan 5 o'r gloch. Mi nes i osod cwestiwn tua'r 9 o'r gloch. Dwi'n gwybod mae'r bora'r ail ddiwrnod mae wedi hedfan. Y cwestiwn oedd fod y sioe yma, y canfed sioe ydy hon, wedi ymestyn i sioe o 4 diwrnod. Ond ym mha flwyddyn oedd hynny, 1981, ac fe efo soni pwy oedd prif weinidog Prydain yn y flwyddyn honno yn 1981. Wel, yr ateb, Margaret Thatcher, mi ddio hi'n brif weinidog o 1979 hyd 1990. A mae rhaid i ni adael y maes rwan oherwydd i Lundan da ni'n mynd nesaf at Bethan Rhys Roberts, a hynny ar gyfer newyddion pwysig iawn. Bore da, chroeso ato ni yma yn San Steffan ar gyfer rhaglen arbennig yn fyw yma ar Facebook ac ar S4C. O fewn y munudau nesaf, mi fyddwn ni'n gwybod pwy ydy arweinydd nesaf y Blaid Geidwadol. Mae'r pleidleisio wedi hen orffen a'r cyfri hefyd ar ben. Ac mi fydd y canlyniad yn dod rownd y gornel yng nghanolfan y QE2. Mae'n brysur iawn yma ar y llain werdd yma ger bron y Senedd, ac mi glywni gan y prif weinidog newydd hefyd o fewn y munudau nesaf. Mi ddown ni ar cyfan i chi yn fyw yma ar S4C. Ac yn gwmni mi heddiw, mae'n gohebydd seneddol ni Elliw Gwawr fel arfer am ddiwrnod Elliw. Mae'n berwi a'r cyffro yn uchel iawn yma yn San Steffan. Boris Johnson fydd yn ennill? Ia, heb os. Fyddwn ni'n dweud os nag os na rhyw sioc enfawr i bawb yma, dros na neb yn daro gan unrhyw beth arall. Dwi'n meddwl mae'r unig gwestiwn yw o faint fydd o'n ennill. Fe fydd o'n gobeithio, bydd o'n ennill yn reit sylweddol, falle er mwyn cael y mandad yna, er mwyn gwireddu y math o Brexit mae o isio. Ac wedyn, wrth gwrs, y broblem fawr a'r her fwyaf fydd dewis i dîm, os ydy o'n ennill, wrth gwrs. Mi fydd hynny yn anodd. Y bydd, dwi'n gwybod, mae gen fo nifer o heriau flaen o'r wan. Ond dwi'n dychmygu bydd Boris Johnson wedi cael dipyn o amser i benderfynu pwy fydd i dîm o. Fydd yn eitha cyfforddus a wedi meddwl cryn dipyn ynglyn â pwy mae o isio. Ond wrth gwrs, fel sy'n ni Theresa May yn cael balans eitha mawr o pobl oedd eisiau gadael Ryndeb Ewropeaidd, y pobl oedd am aros sgwni. Fydd Boris Johnson yn gwneud hynny gymaint. Dwi'n ame
Mae yna lawer o'r rheini sydd yn gwrthwynebu gadael heb gytundeb, yn gwrthwynebu Boris Johnson ei hun, yn gobeithio bydd ganddyn nhw rhywfaint o wynebau cyfeillgar iddyn nhw o fewn y cabinet hefyd. Ond gan i fwy o hynna yn hwyrach yfory, achos wrth gwrs dio ddim yn dod yn brif weinidog heddiw. Arweinydd y ceidwadwyr fydd nhw am y tro, Theresa May dal yn brif weinidog, yn cael un sesiwn gwestiynau olaf y prif weinidog fori cyn iddi hi deithio i'r palas er mwyn rhoi ei ymddiswyddiad hi ac wedyn argymell bod cymryd Boris Johnson wedyn yn gallu ffurfio llywodraeth. Felly fydd o ddim yn brif weinidog yn swyddogol tan brynhawn fori, ond ia, mae yna heriau lu o'i flaen o. Uno y blaid i ddechrau, achos mae'r blaid yn fwy rhanedig rwan nag oedden nhw cyn i'r ymgyrch yma ddechrau, fyddwn ni'n dweud. Dyn ni wedi gweld aelodau o'r llywodraeth presennol yn ymddiswyddo, mae'n ein arall heddiw, Anne Milton just cyn i'r gyhoeddiad dod yn dweud fydda i methu parhau o fewn y llywodraeth. Ond ia, mae yna fwy da ni'n disgwyl bydd yn dilyn. Philip Hammond, y cynghellor hefyd, maen nhw'n neidio cyn iddyn nhw gael ei gwthio, ond mae yna amlwg iawn bod yna nifer o bobl sy'n anhapus efo arweinyddiaeth Boris Johnson yn yr blaid geirwadol ar hyn o bryd. A gellu da ni'n disgwyl y canlyniad o fewn y munudau nesaf. Allwn ni weld rwan o fewn y neuadd, mae'n llawn yna. Mae teulu Boris Johnson i gyd yna, sydd yn dipyn o gliw siŵr o fod, ond da ni'n dal i aros am y cyhoeddiad ei hun. Be fydd y drefn o ran yr hyn sy'n digwydd yn y neuadd bore yma? Wel, does yna neb yn gwybod beth yw'r canlyniad eto. Mae yna gwmni annibynnol sydd wedi rhedeg y system pleidleisio, a mae'r ateb mewn amlen fach. Ac fydd yna ddau yn aelod blaenllaw o'r blaid yn agor yr amlen yna, fath ar ryw Oscars o fath, ac yn cael gair bach tawel efo'r ddau ymgeisydd deithio nhw'n gyntaf pwy sydd wedi ennill, a wedyn fe gawn ni y cyhoeddiad yn gyhoeddus a cael gweld pwy'n union ydy'r prif weinidog a faint yn union maen nhw wedi ennill. Ac os, fel da ni digwydd, y disgwyl y Boris Johnson fydd hi, be neitho efo Jeremy Hunt, sgwni? Fyddwn ni'n dychmygu bydd o'n ffeindio swydd reit dda iddo fo o fewn ei gabinet. Mae o'n dueddiad gan brif weinidog newydd i gadw'r ymgeisydd yr un sydd wedi brwydro ni herbyn nhw. A dydy hwn ddim wedi bod yn ymgyrch gas rhwng y ddau yna, felly dwi'n meddwl bod o'n haws iddo fo gadw Jeremy Hunt o fewn y llywodraeth na fydde fo petai rhywun fatha Michael Gove falla wedi bod yn ymgyrchu yn ei erbyn o. Felly byddwn ni'n disgwyl bod yna swydd reit dda i Jeremy Hunt. Ie, mae wedi bod ar brydiau yn eitha cas rhwng y ddau, dydy. Mae Jeremy Hunt wedi ymosod yn guaidd ar Boris Johnson a ffordd arall hefyd. Ie, ydy, ond dwi'n meddwl mae hynna i ddisgwyl ag mae wastad maen nhw'n mynd i ymosod ar ei gilydd, ond dwi'n meddwl fydden ni'n dipyn o sioc i fi, fyddwn ni'n rhaid fi ddeud, os nad oedd Jeremy Hunt yn cael swydd o fewn y llywodraeth. Pa swydd, dwi ddim yn gwybod fydd yn aros yn yr un swydd, wel, da ni'n siŵr, ond... Wel, wrth gwrs, mae rhaid ni drafod ar gyfwng diplomyddol Iran yn y Gwlff. O bosib, mae'n beth call iawn i gadw Jeremy Hunt gan bod ar draws y manylion i gyd ar hyn o bryd, a mae'n dipyn o'r gyfwng. Wel, ydy, yn union, a mae cysondeb mewn swyddi mawr fel yn edig pan mae yna rhywbeth mor ddifrifol yn digwydd yn holl bwysig, a mae'n aml yn broblem pan mae yna brif weinidog. Da chi'n cael gwared o bawb a cael bobl newydd i fewn. Mae'n cymryd amser i ddod ar draws eich brief, gwybod beth sy'n mynd ymlaen, ond pan mae yna rhywbeth sydd yn digwydd rwan ac angen atebion heddiw a fore, wel, falle fydd o'n gwneud synnwyr wedi gadw Jeremy Hunt yn y swydd mae o'n barod. A da ni dal i aros am y cyhoeddiad. Mae'r pethau yma'n dueddol o fod yn hwyr. Fel oedd y Democratiaid Rhyddfrydol ddoe a lliw, maen nhw wedi cael arweinydd newydd, ac fawr neb wedi sylwi bron a bod. Wel, dwi'n gwybod, dyna sydd angos y cyfnod gwallgo da ni ynddo ar hyn o bryd. Mae pobl yn newid arweinydd, neb yn sylwi, neb yn poeni rhyw lawer, ond efo'r Democratiaid Rhyddfrydol, efo gwleidyddiaeth fel mae hi ar hyn o bryd, fe allan nhw fod yn bwysig iawn ac fe allan Joe Swinson fod yn eitha allweddol mewn yn y cyfnod sydd i ddod yn enwedig, fel mae llawer yn y lle mae'n darogan os oes na etholiad cyffredinol yn fuan. Rhai yn darogan cyn diwedd y flwyddyn, ond llawer mwy yn deud y disgwyl mawr yw byddai'n cyn y Gwanwyn o leia. Ie, mae lot fawr o bobl yn deud hynny yn San Steffan. Ni'n siarad efo rhywun eitha pwysig ddoe oedd yn deud, gant y cant mi fydd na etholiad cyffredinol o fewn y 12 mis nesaf. Bendant, dim dwywaith. Mae'n anodd gweld sut fydda fo'n llwyddo i osgoi etholiad cyffredinol felly. Wel ydy, achos mae bron o bod yn amhosib iddo fo lywodraethu ar hyn o bryd. Mae o'n etifeddu mwyafrif o 3. Mae'r mwyafrif yna'n debygol o ddisgyn i 2 yr wythnos nesaf os ydy y ceidwadwyr yn colli sedd Brycheiniog a Sir Faes Yfed, sydd yn debygol iawn.
Wel, da ni'n gwybod yn barod, mae yna londwr na mwy o aelodau blaid ei hun sydd yn gwrthwynebu ei gynlluniau fo. Rhai sydd yn barod i fynd mor bell a pleidleisio yn ei erbyn mewn pleidlais o ddiffyg hyder. Felly mae o mewn sefyllfa hynod o fregus. Ond wrth gwrs dydy etholiad cyffredinol ddim yn ateb a ddim yn mynd i o'r reidrwydd ddim yn rhoi llawer mwy o sicrydd o, felly weld pethau'n llawer gwaith wedi etholiad cyffredinol. A da ni'n di sôn am Brexit eto, ni'n gobeithio sôn am hynny, ar ôl gwybod pwy oedd wrth y lliw, a well i drafod o rwan, achos mae'n dod â llonjol o optimistiaeth yn sicr, a brwdfrydedd a egni, os ydy o'n ennill, ydy hynny'n ddigon i newid meddyliau am Rwsel, elliw? Dwi'n amheus, mae rhai fi ddeud, a dydy'r synnau sydd yn dod o Frwsel ddim yn awgrymu hynny ar hyn o bryd. Maen nhw'n gadarn iawn na fydd pethau yn newid rhyw lawer. Falle bod nhw'n barod i dincran rownd yr ochrau, ond dyna ydy y her fwyaf i Boris Johnson rwan. Mae wedi deud bod eisiau gwireddu Brexit, bod o'n mynd i wneud hynna erbyn diwedd mis Hydref. Sut? Dyna di'r cwestiwn enfawr da ni i gyd eisiau wybod, a hynny o fewn 3 mis pan wedi cyrraedd 3 mlynedd i Theresa May gyrraedd y pwynt yma. Ie, achos Gogledd Iwerddon a'r ffin, y backstop, Bondi Grybwyll, dyna'r mae'n tramgwydd mwyaf, a mae o eisiau ail ddechrau negodi hynna yn gyfan gwbl. Os da amser heb sôn am ewyllus i wneud hynny? Wel, mae gennym ni wyliau'r ha, mae'r Senedd yn gorffen yr wythnos hon. Mae Brwsel yn pacio i fyny hefyd. Dydyn nhw ddim yn debygol iawn i ganslo i gwyliau haf nhw mwyn trafod efo Boris Johnson. Yr unig obeth gyda fo yw bod o'n dechrau trafodaethau un i un efo Taoiseach yn Iwerddon Leo Varadkar, efo Angela Merkel, efo Emmanuel Macron yn Ffrainc, mwyn gweld beth sydd yn bosib, a wedyn erbyn mis Medi bod gan nhw rhyw fath o gynllun o be allai ddigwydd. Achos dydy yr Undeb Ewropeaidd ddim eisiau gadael heb gytundeb. Mae hynna yn eitha sicr, ond pa mor bell maen nhw'n barod neu faint maen nhw'n barod i ildio i Boris Johnson mwyn osgoi hynny, dwi ddim yn siŵr. A da ni wedi clywed y blaen Emmanuel Macron o arlywydd Ffrainc yn deud, wel, dyna chi, y tro dwytha oedd o'n anghyfforddus efo ehangu'r cyfnod yma, a fydd o'r tro yma mynd, wel, na, ffwrdd â chi ta, dyma ydych dewis chi. Felly, mae'n anodd gweld sut mae'n bosib, achos hyn os dwi'n cael cytundeb, mae'n gorau pasio drwy'r Senedd yma, mae deddfen cymryd i hamser, ac efo'r holl wrthwynebiad sy'n yna hefyd, mae o'n andros o job o'i flaen o. Dwi ddim yn neud y geddus o gwbl. Na, yn sicr. Ac yn ôl yma, wel, dyn ni dal i aros. Dwi'n gwybod os dyn ni'n gallu gweld lluniau o'r neuadd ar hyn o bryd, ond mae'n orlawn yna. Ag elliw, be neitho efo ysgrifennydd Cymru, ai Alun Keynes, pwy bynnag sy'n ennill, fydd yn aros yn swyddfa Cymru? Fyddwch chi'n dychmygu mai dyna di'r y peth hawdd i'w wneud. Dydy Alun Keynes yma yn y blaid geidwadol, beth bynnag ddim wedi wneud dim o'i le, mae o wedi bod yn gefnogol iawn y Boris Johnson, felly yn sicr dwi ddim yn rhagweld bod Alun Keynes yn mynd i gael y sac o gwbl. Yr unig ffordd y bydde fo'n gadael yw os ydy o'n cael dyrchafiad, ond y broblem i Boris Johnson ydy mae o wedi gaddo gymaint o swyddi i gymaint o bobl. Pam fydde fo'n gwneud pethau'n anoddach i hun drwy symud Alun Keynes? Dwi ddim yn gwybod. Dwi'n cofio pam ddechreuodd yr ymgyrch, ond na lot o sôn bod Boris Johnson wedi addo swydd diwylliant i Alun Keynes mwyn rhoi dyrchafiad am ei gefnogaeth o. Mae pethau wedi newid lot ers hynny, felly pwy awyr, ond fydden ni'n dychmygu bod Alun Keynes yn aros yn swyddfa Cymru, achos mae'r cwestiwn hefyd, pwy arall da chi'n cael yn ei lef? Mae hwnna'n yn broblem oedd gan Theresa May, a mae llenwi'r swyddfa Cymru yna yn anodd pan mae'n gymaint o bobl wedi mynd a dod. A dyn ni'n gwybod bod pethau'n rhedeg yn hwyr, ond maen nhw rwan yn y neuadd yn dechrau edrych ar fideo o gyn brif weinidogion, ac os ydy Boris Johnson yn dod i'r fei ar y blaen, elliw mi fydd o'n un lliwgar yn sicr ac yn un hanesyddol beth bynnag fydd yn digwydd. Bydd yn sicr. Mae'n mynd i wneud yn job ni fel newyddiadurwyr yn ddiddorol. Mae rhaid ni ddeud hynny. Mae o yn ddadleuol, mae o yn rhannu pobl. Ond mae o hefyd mae o'n boblogaidd iawn o fewn ei blaid ei hun, a dyna pam mae cymaint o gefnogaeth wedi bod iddo fo
di pawb ddim yn cytuno efo popeth ma'n ddeud o fewn y blaid. Di pawb ddim isio gadael heb gytundeb, ond maen nhw'n gobeithio bydd yn gallu dod ar ryw yn ei newydd, a mae o'n risg, a mae'r lot o aelod o Seneddol yn cydnabod hynny, ond mae o'n risg, maen nhw'n teimlo, maen nhw'n gorfod i gymryd ar y pwynt yma, achos be arall maen nhw'n mynd i wneud. Dyna yn sicr ydy'r teimlad. Cadeirydd y blaid Brandon Lewis, yr aelod ceidwadol, ar ei draed, felly mae pethau'n digwydd. Da ni'n disgwyl mae Cheryl Gillen. Cyn ysgrifennydd Cymru, wrth gwrs, fydd yn wneud y cyhoeddiad. Yn enedigol o lan daf, ongl Gymreig iawn yma na elliw. Hi sydd wedi bod yn wneud lot fawr o'r cyhoeddiadau yma drwy gydol yr ornest. A mi fydd llygad y byd, fel da ni'n gweld fan hyn tu allan i'r Senedd. Mae'r wasg yma o bob cwr o'r byd, ac mae enw Boris Johnson, os na hi fydd yn mynd â hi, os na fo fydd yn mynd â hi, yn un enwog ydy hwnt ymhell i'r Deyrnas Unedig. Ydy, mae o'n enw môr adnabyddus, hyn oedd cyn yr ymgyrch yma, yn fair Llundain, fel ysgrifennydd tramor, mae o wedi teithio'r byd, mae wedi wrth gwrs wedi dweud a gwneud pethau dadleuol ac felly wedi cipio'r penawdau lawer gwaith, ond dwi'n siŵr bod so ni'n licio gwybod beth yw barn pobl ar draws yr holl newyddiadurwyr yma ynglyn â Boris Johnson a beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf. Mae rhai fi ddeud. Mae rhywun yn gwrando ar y weithiau, ti'n clywed nhw jyst yn siarad yn ei iaith eu hunan, a wedyn nhw'n clywed Boris Johnson yn y canol, so ni'n licio gwybod beth maen nhw'n dweud. Mae'r lluniau ar wefan a cymdeithasol bore yma werth i gweld ar wifrennau zip ym mhob cwr o'r byd neu chwthu trwmped. Mae o'n foi lliwgar yn sicr. Gan i ddipyn o sioc, cofiwch, os na Jeremy Hunt fydd yn mynd â hi. Gawn wir. Os neb yn gwybod fel ydych chi'n deud, elliw, ond mae pawb wedi cymryd o'n ganiataol, dydy? Mi fydda hynny yn ddaeargryn wleidyddol anfar. Bydde yn sicrhau asgof sioc. Mwy na neb i Boris Johnson fydda ni'n dychmygu. Mae hwn yn swydd mae o wedi bod eisiau i wneud ers oedd yn yr ysgol. Dyma fydd pinnacle gyrfa Boris Johnson a rai flynyddoedd yn ôl blwyddyn dwytha yn y fysa ni wedi dweud bod na ddim gobaith i Boris Johnson fod yn brif weinidog. Wel, tydi pethau di newid yn de. Mae'n dangos sut mae'r holl problemau yma efo Brexit wedi newid ar y wyrgylch yma yn San Steffan. Efo hyn oed aelodau oedd ynghynt yn ei wawdio fo ac yn dweud y bydden nhw byth yn ei gefnogi, rwan wedi pleidleisio fo i blaid o. Ac am newid byd, o ran beth sy'n ymarferol, mae symud mewn i Downing Street, mae yna sôn bod o, fel Tony Blair, os di'n ennill, yn mynd i fyw yn rhif 11 achos bod o'n fwy, a fydd i gariad o ddim yn symud mewn tan y penwythnos. So mae yna lot o bethau sy'n ddifyr ac yn ymarferol o ran symud ti bob tro mae'r prif weinidog. Mae'n giaeth dydi o broses. Bydd Theresa May'n pacio bagiau, bydd hi'n gadael, bydd hi'n cael ei chlapio allan gan y staff yma sydd wedi gweithio efo hi ers blynyddoedd rwan. A da ni gweld y ddau ymgeisydd yn dod mewn i'r neuadd, Boris Johnson a Jeremy Hunt, ac brwydro ers wythnosa, a diwrnod anodd iawn i bwy bynnag sy'n colli fan hyn, a dyma nhw'n dod mewn y ddau yn cymryd i seddi, ac mae yna gymeradwyaeth anferth i'r ddau. Mae wedi bod yn onest, diaidd ar brydiau, ond y hysgingar ar draws y wlad wrth gwrs wedi tanio a'r ffaith bod Boris Johnson mor lliwgar wedi cydio yn pobl ar draws y Deyrnas Unedig. Dyma hi felly o lan daf Cheryl Gillen i wneud y cyhoeddiad cyn ysgrifennydd Cymru Cheryl Gillen. Dewch ni wrando. Well, thank you, Brandon. Can I thank you and your team at Conservative Central Office for doing a fantastic job. It's been a team effort and shown the Conservative family at its best. And if I could make one plea as a backbencher, can we be kinder to the next Prime Minister than we've been to the current Prime Minister? So without further delay, I'm going to hand you over to the wonderful co-chair of the 1922 committee, Dame Cheryl.
Thank you very much, Charles. On the 24th of May, the Prime Minister, the Right Honourable Theresa May, announced that she would be standing down as leader of our party on the 7th of June. And over the past 46 days, the 1922 committee organised 5 ballots of members of Parliament and then worked with the party chairman and the electoral reform services to present the final 2 candidates, so all qualifying members of the Conservative and Unionist Party could vote for our new leader. I want to echo Charles's thanks to Brandon, and in particular to the party board and the party staff for all their sterling work on the hustings, and also the ERS, who have conducted a very professional operation, collecting and counting the votes from home and abroad. And also the 1922 executive, especially my co-chairman, Charles Walker, with whom it has been a pleasure to work, and at least we have brought equality to the top of the 1922 committee. Gender balance is important. And the officers of the 1922 committee, Sir Geoffrey Clifton-Brown, Bob Blackman and Nigel Evans, all together here today, and our own parliamentary staff who have given up their spare time to help conduct what I believe has been a very successful election. Finally, I would like to thank all those party members who voted and those who stood in the election, and particularly my colleagues Jeremy Hunt and Boris Johnson, who, despite the challenges of a contest, run in the glare of press comment and public scrutiny, I believe have emerged as worthy candidates for the position of leader of our party. Now, I think you've all been waiting long enough, but in the honoured tradition, I'm going to ask my beautiful assistant to hand me the envelope for the announcement. It's called teamwork. I, Dame Cheryl Gillan, the Joint Returning Officer for the Conservative and Unionist Party leadership election, declare that the total number of eligible electors was 159,320. The turnout in the election was 87.4%. The total number of ballot papers rejected was 509. And the total number of votes given to each candidate was as follows. Jeremy Hunt, 46,656. Boris Johnson, 92,153. And therefore I give notice that Boris Johnson is elected as the leader of the Conservative and Unionist Party. Boris Johnson ydy prif weinidog newydd y Deyrnas Gyfunol, a dyna fo yn sefyll ar ei draed, yn camu i'r llwyfan, yn cael croeso mawr, a dyma fo. Thank you, everybody. Thank you, Cheryl. Thank you, everybody. Good morning. Okay, right. Thank you so much. Thank you, Cheryl. Thank you, Charles. Thank you very much, Brandon, for a fantastically well-organised campaign. I think it did a lot of credit, as Brandon has just said, to our party, to our values and to our ideals. But I want to begin by thanking my opponent, Jeremy, by common consent, an absolutely formidable campaigner and a great leader and a great politician. Jeremy, in the course of 20 hustings, 20 hustings or husting-style events, it was more than 3,000 miles, by the way, it was about 7,000 miles that we did crisscrossing the country. You've been friendly, you've been good-natured, you've been a font of excellent ideas, all of which I propose to steal forthwith. And above all, I want to thank our outgoing leader, Theresa May, for her extraordinary service to this party and to this country. It was a privilege.
It was a privilege to serve in her cabinet and to see the passion and determination that she brought to the many causes that are her legacy, from equal pay for men and women to tackling the problems of mental health and racial discrimination in the criminal justice system. Thank you, Theresa. Thank you. And I want to thank all of you here today, and obviously everybody in the Conservative Party, for your hard work, for your campaigning, for your public spirit, and obviously for the extraordinary honour and privilege that you have just conferred on me. And I know that there will be people around the place who will question the wisdom of your decision. And there may even be some people here who still wonder quite what they have done. And I would just point out to you that, of course, no one party, no one person has a monopoly of wisdom. But if you look at the history of the last 200 years of this party's existence, you will see that it is we Conservatives who have had the best insights, I think, into human nature, and in the best insights into how to manage the jostling sets of instincts in the human heart. And time and again, it is to us that the people of this country have turned to get that balance right between the instincts to own your own house, your own home, to earn and spend your own money, to look after your own family, good instincts, proper Dyna ni instincts. y prif weinidog newydd. Dio ddim yn brif weinidog tanfori, ond bod sicr rwan ydy arweinydd y blaid geidwadol. Alexander Boris de Pfeffel Johnson fydd yn cael ei goroni yn brif weinidog ac yn symud i mewn i Downing Street nos y fori. Dyna fo wneud i araith gyntaf. Cyn i ni eich gadael chi gair sydyn iawn ag ymateb gan ein gohebydd seneddol ni Alliw Gwawr ac, wel, yn gyfforddus mae wedi ennill. Ydy, o ryw 66% aelodau yn pleidleisio o blaid Boris Johnson. Felly yn amlwg, dyna pwy oedden nhw isio i arwain y blaid ac i arwain y wlad. Ddim cweit gymaint o gafodd David Cameron pan oedd o yn arweinydd, 68% gafodd o, ond chydig yn agos. Ond rwan, mae o'n amlwg yn mynd i deimlo bod genna'r mandad i wneud be mae o isio o ran Brexit. Ond yn cyfadda fanna yn ei araith o, nid pawb fydd yn hapus o'i weld o yn arweinydd ac yn brif weinidog hyd yn oed o fewn ei blaid ei hun. Ac mae enwa mawr y cabinet i symud rwan i'r meincia cefn i gefn y stafell ddosbarth, a maen nhw, rei o'n nhw'n mynd i greu hafoc Elliw. O, ydyn, gan gynnwys y cahellio'r Philip Hammond, maen nhw'n mynd i fod yn boen mawr yn ei ochr o. Ond da ni'n mynd i weld gwedd newid llwyr rwan y Llywodraeth, ac fydd ddiddorol iawn gweld dechrau yfori pwy yn union fydd yn Llywodraeth Boris Johnson a sut yn union mae'n mynd i wneud pethau'n wahanol iawn. Elliw, mae wedi bod yn bleser bore yma, mae'n sicr, dyna ni cyfnod cyffroes i ddod. Cofiwch y bwletin nesaf am 2, ac mi fydd yna raglen arbennig am 9 o'r gloch, awr o drafod y prif weinidog newydd Boris Johnson yma ar S4C. Hwyl am y tro.
Croeso cynnes yn ôl i'r sioe. Da ni wedi cael bore braf iawn yma yn Llanelwedd ymlaen â ni rwan efo gweithgaredda ail ddiwrnod canfed sioe Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru. Helo na, braf cael eich cwmni chi unwaith eto gadewch chi ni rwan eich arwain chi drwy weithgaredda pnawn dim awth yma yn y sioe, ond cyn cymryd cam ymhellach. Mae gen i gwestiwn arall i chi ar gyfer y 2 awr nesaf, byddwch chi grafu pen cwestiynau'n ymwneud a chanrif o sioia ynde. Reit ta, mae gan Gymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru 2 ar 10 o siroedd nawdd. Mae 2 ohonyn nhw y tu allan i Gymru. Pa siroedd ydyn nhw? 2 o'r siroedd nawdd y tu allan i Gymru, pa siroedd ydyn nhw? Wel, mae Lenny yn sioe Sir Benfro a dwi'n siŵr fod Seimon ac Elinor Thomas wrth i bodda. Mae yna brysurdeb garw iawn ar y maes. Mae'r miloedd wedi tyrru yma, gallai ddeitha chi, mae'r stondina hifenia yn gwneud dipyn o bres heddiw ac fe nawn hefyd dwi'n siŵr yn ystod y prynhawn. Ydy ma hi'n boeth ac mae'r Eli Hael na'n bwysig, fel dwi'n siŵr y bydd Chris yn ei bwysleisio nesaf. Wel, ti'n hollol gywir ni yma. Heddiw yn ddynod perffaith ar gyfer hifen ia, achos mae'n fendigedig yma yn y sioe, yn sych, yn braf, yn gynnes dros ben, wrth gwrs. Nid yn unig yma yn Llanelwedd, ni siarad 27-28, felly byddwch yn ofalus os chi yn dod draw, ond lawr yn ne ddwyrain Cymru heddiw, 31-32 felly ar eich ama, hynny yn boeth wrth gwrs. Nawr, erbyn yr hwyr bynhawn, mae pethau yn mynd i newid rhywfaint. Fydd i yn dechrau cymylu ac i ni yn dysgwyl rhai caworydd, yn drwm, yn dyran hyd yn oed cenllus yn bosib a wedyn mwy o'r caworydd ar ôl hanner nos. Mae'n rybydd merin mas ar hyn o bryd ar gyfer y caworydd trwm a tharanllyd. Ar ôl iddyn nhw glirio wedyn yn ystod oriau ma'n tipyn o'r niwl yn ffurfio. Ac eto, os o'n drymau dros ben, anghyffyrddus o drymau i rai falle. A wedyn bore fori, wel yn ddechreuad cymylog a niwlog, fydd i yn gwella erbyn y prynhawn. Unrhyw gaworydd yn clirio yn gyfan gwbl yr hael ar ei orau yn y dwyrain, tipyn o bwy cymylog yn y gorllewin, ddim mor gynnes. A wedyn, ar hyn o bryd, wel, mae yn debygol o fod yn ddiweddglo cynnes dros ben yma yn Llanelwedd ar y dydd Iau. Gewch chi fwy am hynny yn hwyrach mlaen, yn ôl yn ni nawr at y prif gylch. A rhan ddeheuol y prif gylch, mae yna pencampwriaeth arbennig, pencampwriaeth i'r rhai blwyddi yn yr adran ec, y cyntaf a'r ail o'r naill dosbarth yn cystadlu yn fan hyn, ac Owen sy'n cadw cwmni i fi fan hyn. 4 yn brwydro ar gyfer y teitl yma. Felly ni wedi gweld eiddo Ceri Fell yn gyntaf, Bryn Seion Little Lush. Eiddo John Welsh yw ebol ydi hwn. Hwn oedd yn ail yn ei ddosbarth yn gynharach. Dyma ni New Gap Lady Penelope. Joe Lee, Rhydeilian Expert. Enillydd cyntaf bore yma, Owen. Mae hynny'n wir. Dyma enillydd y dosbarth blwydd i adran ec. Mae wedi cael llwyddiant yn Llambed yn gynharach eleni, wrth gwrs. Wedi cael ei brynu trwy'r arwthiannau llynedd. Dwi'n meddwl mae o'n 3 sy'n y cylch, felly mae yna yr un oedd yn ail yn dosbarth yr ebolion gwryw ddim wedi dychwelyd. Felly dyna'r 3 ohonyn nhw sydd yn ceisio y cystadlu. Felly Rhydeilian Expert, yr ebol blwydd, gan Joe Lee. Wedyn ni'n gweld eiddo Ceri Fell cael ei arddangos gan Gemma Paxford, Bryn Seion Little Lush, ac wedyn ar y gwylod wedyn eiddo John Welsh, New Gap Penelope. Ble mae chariau chi'n mynd yma hyn, Owen? Mae'n ddosbarthau cyson yn diwedd, maen nhw gyd yn... Maen nhw'n teip i fod yn deg i Alun. Arun Lewis y beiriad, mae o wedi cadw at teip penodol, ond pwy fydd yr un yn y dosbarthydd yma fydd yn mynd ar bencampwriaeth i'r rhai blwyddi yn yr adran ec. Pencampwriaeth yr ebolion ebolesu yn adferch blwydd yn yr adran ec ac enillydd y dosbarth i'r ebolesu sydd yn mynd â hi. Bryn Seion Little Lush, na merchnogaeth Ceri Fell, wrth gwrs Gemma Paxford sydd yn ei harddangos. Y Gio Wobber yn mynd i Joe Lee, Rhydeilian Expert.
Craig. Bryn Seion Little Lush gyda Gemma Pansford yn ennill y dosbarth i'r rhai blwyddi. Yr ebolion efo Lesina Adferch yn yr adraned. Llongyfarchiadau mawr i Gemma a wrth gwrs Ceri Fell. Mae'r hosynau mas, mae'r cardiau allan hefyd yn dynodi bod yna wobr gynta wedi cael ei ddyfarnu gan Mrs Julie Evans gyda'r adrandau a'r ebolion dyflwydd ddod yn dod i'r fuddigol Llan Morlais Dynamo yn eiddo i Mr Mark Swiston allan o Thornyside the Predator a Llan Morlais Crystal yn sicr yn fore da iawn iddyn nhw. Mae'r gwobre'n dal i ddod yma yn y prif gylch ar y fore di Mawrth. Y garden goch a'r rhosyn coch yn dynodi mae Llan Morlais Dynamo sydd yn dod yn fuddigol yn yr adran yma. Yr adran dy a'r ebolion dyflwydd ddod. Yn eiddo i Mr Mark Swiston ac yn cael ei arddangos yn hyfryd gan Jack Bowman. Peidiwch anghofio, mae yna sylwebaeth Saesneg ar gael ar yr rhaglen hon. There's an English language option on this programme, but if you're experiencing any problems, please contact the S4C viewers hotline. Yng nghanol yr heilwen braf yn un ynghylch y defed, ni yn osbarth yr oen fenw Hardwick, Hywel Griffiths. Mae yna dipyn o sŵn mar yn o bryd. Oes, mae nhw'n dipyn o grederiau bach siarp rhaid nawr, o'i menu yma. Mae yna bersonoliaeth yn digwydd dy rein, os e? Oes, mae nhw'n mynd i'r le fewn nhw. Ys dim stop maen nhw. A gofyn gael barben o dan y ffens efo rein. O rein, yn ei siŵr bod gyda chi ffensys da iawn. Mae'n braw da. Ne, mae'n gwrdd braw i ffens da. O'n i chi gweld nawr, o'n i'n sôn yn gynharach am nhw'n cael ei genu'n ddi, ond mae rein yn llawer dywyllach ydyn nhw. Ydyn. Dim ond pen bach gwyn a wedyn maen nhw yn byd blwyddyn nesaf, maen nhw'n gwyni, do. Mae rhai mwy brith na'r eraill. Ie, beth yw'r rinweddau'r bryd? Ydy rai brith yma, dwi'n nam, neu mae fe'n... Wel, dwi'n yn gwybod, maen nhw lyco nhw'n ddi i gyd, i Ceri, corff yn ddi i gyd. A pen gwyn. A mae'r pen gwyn yn drawiadol iawn wedyn, yn dweud, achos mae'r corff yn ddi. Ydy, mae'n dal a'ch llygar chi wedyn, nhw e? Ydy. Ond os dim tamed y gorn i fod teimlo a topi pennau nhw. Dim cern? Dim cern i fod ar yr wy'n menyw, de? Na'r defed. Oes yna arweithiannau, chi wedi sôn am rai yn ardal Caerlywelydd ag ati, oes yna arweithiannau yng Nghymru wedyn yn gorffu'r rhain? Oes, mae'n Llandyfri ar ddi Sil yn diwedd mis Medi nawr, bydd nhw'n imna defed, yr hen defed, lawr chydig o wy'n menyw lawr a i werthu cael llwyddiant go lawr lawr. Yr arwerthiant o ddefed lliw Llanymddyfri, mae honna yn arwerthiant eitha poblogaidd erbyn hyn. Ydy, mae'n eitha poblogaidd, ydy. Mae dan i sang y fel arfer. O, di, mae... Y brydau prin i gyd. Bob lliw dan hael yna. Bob lliw dan hael. Faint yw gwerth oen fenw fel hyn nawr? Yn Hardwick? Iso ni un fach lawr llynedd, oedd un fach neis. Iso ni reserve champion, iso ni gant anner gyn ni amdani. Ond fel arfer, cewch chi lan i'r Cymru a ffyrra, maen nhw'n... Pigwch chi rhai lan yn tua 30-40 pint, lan i 100 pint. Ond ych chi'n gweud amdano cael 100 am un, os ych chi'n rhoi hwnna y kilo, mae hwnna eitha da. Ond mae'n cael gysyn ni gymryd yn 1 kilo am Hardwick. Ddim pwysi mawr yn dod yn nhw. Ond ych chi cadw nhw go hir i cael pwysi go lewn yn nhw. Ond pan chi cyfaru, pan chi yn mynd â oen i'r lladdu, mae hwnna'n gymariaeth eitha da, dwi'n meddwl? Ydy. Faint yw rhain yn pwysau chi'n meddwl? O'r hyn mae'n rwm iawn i nhw, yn mynd i'r maen nhw, yn gwybod. Gael gweud ebro llawer cefnau nhw, maen nhw siwyd tynnu am 30 kilo, 35 falle rhain nhw. Fyw. Pa mor bwysig yw rhain? Maen nhw bobl cadwraeth, mae'n cadw nhw nhw, gawnt pori, na beth ni'n cadw nhw, bori bysynau ryff. A wedyn, lot o bobl tyddynwyr yn cadw nhw nhw, te. Lyco nhw, i weld nhw'n yr ardd a... A dyna beth sy'n dda amdanyn nhw i dyddynwyr, maen nhw eitha rwydd i'w cadw. O, maen nhw'n rwydd, maen nhw'n... Mae rhywun yn cadw defyd am y tro cynta, O, nhw'n ddim rwydd i gadw. Ti'n eisiau lot o flawd yn nhw. Mae'n byw o'i dannedd. Mae'n blaw bod chi cymydog a ardd. Mae'n hyn mewn a
Byta'r cwbl. Wel iawn, mae'r beirniad yn mynd trwyddyn nhw, Mr William Rowling o Gymru. Ar hyn o bryd, mae teulu y Pitard, Penbryn, y Rhondda, Cynon Taf yn gynta ac yn ail. Ydyn. Tipyn o gamp iddyn nhw. Ydy. Ac maen nhw wedi ennill dosbarth yr oen hwrdd yn barod. Ydyn. Ar golyn dda i'r teulu ar hyn o bryd. Ydy. A wedyn... Wastad yn bob sio fach, lawr tia. Yn bob man yn bob sioe bach. Mae Gerwyn yr un sydd yna ar y brig ar hyn o bryd. Mae fe'n gymeriad yn O, gymeriad a hanner. Unwaith chi siarad â fe, chi'n am y prynawn. O, dderin, unwaith gethau bach o gwrw ti fewn i folau wedyn. Yr holl straeon sydd yma. Straeon a fe, tipyn o gymeriad. A mae fe a Debbie'n gweithio'n dda gyda gyda fel tîm. A mae dyn nhw'r torwens a fe da'r torddies. Oes. Ond fe, diolch o galon i chi, na i fynd draw i weld y cymeriad hoffus iawn fan hyn ynghylch y defed. Gerwyn Pitard. Siwmai. Cymraeg a Saesneg ti'n mynd siarad fi nawr? Tipyn bach o Gymraeg i fe. Ie, bach o'r ddau. English, English, i fe. How important is the breed for you? I know they're Debbie's breed, but you have to show them. No, very important to get them in Wales, you know. Yes, and, we've had tremendous amount of support from the Herdwick Breed Society, and we've got our own group and everything, so it's onwards, you know, and upwards, hopefully. You know? And you love the showing, don't you? I do like the showing, Mairead, as you know, yes, and I'm very pleased today that Julia has had second as well, you know, so yes, it's a good day, you know. Yeah. Debbie must be proud, I'm sure. I'm sure she will be, yes, I'm sure. It was her idea to bring him down, so yeah, good. Good luck for the rest of the show. Diolch yn fawr i ti, thank you very much. Diolch.
Erbyn hyn, ni wedi dod nôl at yr Holsteins, a mae'r haul yn crasu, a mae'r cystadlu hefyd yr un mor boeth wrth i ni nesau at y pencampwriaethau. A mae Simon Davies yma o hyd a David Jones. Diolch am fod mor amyneddgar ac am aros yma, ond ble arall fyddech chi ta beth yn dweud, David, ar y maes ar un o bryd? Yn union, sy'n ni wastad. Ochr allan, wel, i fewn yn y ring yn dangos neu ar y tu allan yn gwylio ynda. Yn union, ond i chi fo fi heddi, a mae'n gred cael eich arbenigedd chi hefyd i edrych ar y dosbarthiadau cry ofnadw sydd yma, Simon, wrth i ni fynd nawr te at dosbarth 651, sef buwch sydd wedi lloia dwywaith. Ie, lle dwi wedi nawr mae'r heavyweights yn dechrau dy mewn fan hyn. Bydd y beirniad yn meddwl nawr falle bydd ei pencampwraig yn dod o'r dosbarth hyn. Mae'n clas cryf ofnadw fan hyn. A mae pencampwr heffrod o blwyddyn diwethaf gyda ni fan hyn, gyda David Jones. Pa rif yw honno nawr? Yr un sydd ar y sgrin nawr, yr un gath ei werthu yn sêl David Jones nôl cwpl o feisiodd nôl. Gath ei werthu am 43,000 i Nick Sercombe. Di brynodd i David? Na, so hwnna'n torri'r banc go iawn dydi fan. 43,000, David? So mae'n hygol dydi. Pam bod hon wedi gwerthu am gymaint o bris? Beth sydd yn gwneud i hon fod mor special te? Swn i'n dweud, mae siw braidd i wneud efo'r llinach gwaed ac a'r pedigree sydd tu ôl i'r fywch yma, ond mae'n dipyn o fywch gen David Jones a mae'n glod iddo fo am ei bridio hi. Bod i wedi gwerthu am y fath arian, dwi ddim o reidrwydd yn golygu mae hi sy'n mynd i ennill, Simon, y dosbarth yma, achos mae yna wartheg cry iawn eraill yma, yn does? Wes, wel mae y fywch arall sy'n David Jones yn mynd fe sy'n berchen ni, i fab y gyfres sy'n arwen hi heddi. Mae'n fywch fawr hefyd sy'n felly mynd i pwysio i ennill y clasyn. Mae fywch dda gyda Hefin hefyd, mae hi'n llawn llas. Hefin, wrth gwrs, sydd yn rhif 23 yn dyfa tu ôl i'r fywch gwylwn ni ddwytha fyna. Ond mae'r fywch wen o Hefin nawr, hon yw'r fywch sy'n llawn llas. Mae'n ddi, mae'n Shane neis yn ni, mae'n di ennill y Sioe Celtic Showcase nillodd i clas diwrnod hynny. Edrych yn dda, mae'n edrych llawn gysel heddi, cwpl o fisiodd mlaen, yn llawn llas. A'r teulu Wilson wastad yn berig yn dyn nhw pan ma'n dod i'r pencampwriaethau a'r dosbarthiadau cry. Maen nhw wastad yna, dyn nhw? Ond maen nhw'n gefnogol iawn o'r sioe, a dyn ni wedi gweld i llwyddiant nhw bore yma'n barod wedi cael cryn lwyddiant yn y dosbarthiadau ac wedi ennill pencampwriaeth yr heffrod yma yn Nghylch yr Holstein. A drychwch ar lawnder y pwrs yna, Simon, llawn llath. Amser ni'n dod i sioe mor fawr a hyn ar competition mor gryf, mae rhaid y dda iddo mas ar 12 o'clock yn edrych yn berffaith. Unrhyw beth llai na hynny, so nhw'n mynd i fod ar brig dosbarth. A mae'r da hyn i gyd llawn llath mynd hyn, a maen nhw'n rhoi cyfle gorau i ennill y dosbarth hyn. Mae'n fywch arbennig, mae rhaid dweud, ar fywch tu ôl iddi wedyn, yr un mwyaf wyn yn y dosbarth yma, mae hon yn glamp o fywch, yn dwi? Un nillod yn un blwyddyn diwethaf, mae mor gofyn o ring presence gyda, mae pen hir, gwddwg hir, chefen hir, fflat, riben ofnadw arni, a cader da ofnadw hefyd. Mae'n neis gweld, os mae hon wedi datblygu ers llynedd a fel wedi cael llo arall a maen nhw'n dyfnhau y corff ac yn datblygu i wneud buwch arbennig. Ac o fod yma mor agos iddyn nhw, un peth sy'n taro rhywun ydy pa mor fawr yw y gwartheg godro Holstein yma. Mae'n fywch fawr iawn, yn dwi? O, yndi. Mae'n fywch dipyn o seis, ond maen nhw'n symud i ffwr o'r seis yma ar hyn o bryd wan wrth ddosbarthu'r gwartheg. Dydyn nhw ddim yn mynd o reidrwydd am fywch mawr. Maen nhw eisiau bywch mwy cytbwys sydd yn mynd i wneud ei job yn broffitiol i'r ffarmwr. Faint o lath fydde ti'n gael mewn un godrad te? Wedwn ni nawr allan o fywch fel yna. Gallai roi, byddwn ni'n gweud rhywbeth lang ni 30 litr, felly yn un godrad, 80 litr y dydd. Mae rhai gwartheg yn rhoi 70, felly 80 litr y dydd. Oes. Mae'n lot i ofyn am fywch i ddod i siow a wneud gofyn o lath hefyd. A iddo mas edrych llawn gysel yma nhw heddi. A fel wedys ti, y grefft yw cael nhw i edrych just reit ar y foment dyngedfennol yma, ynddo fe, achos mae hanner awr yn gallu gwneud gymaint o waniaeth yn dwi, o ran edrychiad y gader a'r edrychiad y fywch. Felly, ware teg, maen nhw wedi gwneud gwaith gwych yn arddangos y gwartheg yma, ond mae yna dipyn o ffordd i fynd eto yn y dosbarth yma, a mae yna lot o waith crafu pen i'r beirniad.
Wel, mae yna fwrlwm yma, a mae yna sicr ddigon o sŵn yma yn y shed ffwr a ffli. Ac un dyn sydd wedi bod yn brysur ddo i'n berniadu rhai o'r adar arbennig. Mae wedi Dilwyn Green. Sut ydych chi, Dilwyn? Sut ydych chi? Ydych chi'n ddyn prysur iawn ar y berniadu yma? Wel, dwi'n bod yn brysur yn y sioe yma, a dwi'n dwi'n bod brysur trwy flwyddyn i gyd. A hein di'r gorion yn y sioe? Yn y sioe yma, hein di'r gorion o'r goria, a rei dwi wedi benadu ydi large ostrolop yma. Yr ostrolop di hwnna? Ia. Dwi'n gweld. A large black binocar yma. Large black be? Black binocus. Black binocus. Dwi'n mynd gyfarwydd iawn ar enw yma rhaid i gyfarwydd. Mae hein yn dydwy wya gwyn mawr. Dydw'r star. O, reit. Ond i ddanos, rhyw fwydd gyd ar y gora efo nhw, am bod gen nhw'r lob gwyn ma, maen nhw'n cracio. O, dwi'n gweld. A dyn nhw'n cracio, wel, mae dyddiau danos wedi gorffan. Wedi gorffen. Wedyn, jes bridio. Ond mae yna un fan hyn arbennig iawn. Oes. Ceiliog di. Ceiliog di. Siami ydi o. Siami? Ia, eam Siami. Os na'm llawer o hein i gael yn Brydain. Ond beth sy'n wahanol i hein ydy, gen nhw croen twyll. Dynwch allan i ni gael golwg nes arno fo. Dynnu allan o'n. Reit, sefwch nôl bawb, allai mynd yn fler. Dwi'n gweld ti'n mynd yn fler fy'n hyn, ond mae'r amwyddo sioe adar yma wedi cael ei arfer i handlo gen pobl. Se fi dda, ge droi o rawn, dwi'n eisiau'r pen yna. Yna well iawn. Reit, A chi. Cymer o bwyll, cymer bwyll. Iawn te. Be sy'n mor arbennig am hwn? Grib tywyll, a hefyd, dwi'n licio'r serrations, 1, 2, 3, 4, maen nhw'n lyflu fyna. Hefyd, os yw'n sbio nhw, mae glion o yn gwyrdd sy'n beth da. A bod weithiau beth sy'n digwydd ydy, maen nhw'n mynd yn las. Dwi'n gweld. So di hynna da'n byd. A sy'n ni sbio ni groen o, mae o'n bach yn dwyll. O, ie. A dyn, o'r unig bryd arall efo croen twyll fel la ydy silcis gwyn. Ach, silcis, da chi'n arbenigo yn nhw? Silcis ydw i'n arbenigo ers 1974. A hyn ydych chi'n gadw hyd heddiw? Dwi'n dal i gadw nhw un ar un lein a, wel, dros y blynyddoedd. Ac yn sioia nhw hefyd? Dwi'n danos nhw rond y lad i gyd. Gael llwyddiant? Wel, dros yr amser dwi wedi gadw man o llwyddiant. Dwi wedi cyrra yn y sioe yma, best sy'n sio, efo'r iar wen. Y tro gynta adag yna iar silci gyro best sy'n sio. Ond hefyd, dwi wedi gyro yn y national best library dwy waith. Wel, dad. Dwi wedi gyro bob peth, a di teithio'r byd yn dangos, yn ni'n dweud. A di heiddi'r lle yn Berniadau, yn ni'n dweud. Do, dwi wedi bod yn teithio fel Berniad. Dwi wedi bod fyny i Wic, Ail y Man, Gogledd Werddon. Dwi wedi bod i Cornwall. Gwan, bob man te? Bob man. A glywys i bod chi wedi bod yn gwneud aroliadau fyd. Be di'r aroliadau yma da chi'n gorau basio? Aroliadau Berniadu. O, reit. Nes i ddechrau fi yn ganol 80au i 90au. A da chi wedi basio bob un? Dwi wedi basio bob un o 8 i gyd sy'n na. Practical a theory, a un y flwyddyn da chi gael trio. Reit. A hefyd, dwi wedi pasio, yr unig un yn Gymru sydd wedi pasio'r exams i gyd. Dwi, chwarae teg. Llongyfarchiadau mawr i chi. Yr unig un sy'n mynd i siarad Cymraeg hefyd. A mae hynny'n bwysig. Yndi, a yn gofan cwbl, 29 o Berniadau judges i gyd sydd wedi pasio fatha beth dwi wedi gwneud. Da chi'n brin a da chi'n brysur. Dilwyn, cymwch chi hwnna'n ôl, achos dwi'n dechrau mynd yn nerfus fo i'n gwasgu gormod. Dwi'n mynd i chwilio am mwy. Diolch am y sgwrs, Dilwyn. Diolch i chi. Croeso cynnes nôl ato ni, a mae yna dipyn o ddrama fan hyn ynghylch y gwartheg. I ni gyda'r Holsteins o hyd, ac i ni gyda'r gwartheg sydd wedi lloia ddwywaith ar hyn o bryd. A Wilson Tregibi sydd yn y safle cynta. Ond Seimon a Dafydd, oes na newid am fod? Na, sa'n credu. Mae'n mynd i gadw at penderfyniad hyn y fiwch yn ar top. Mae'n llawn llath heddi. Mae'n dongos hunan off yn dda. Reit o eithrwyn i diwedd i chwti. Mae'n berffaith mae'n ein heddi. Oedd hi'n llawn rhywbeth arall fyna am eiliad fyd yn doedd? Wel, maen nhw'n cael ei bwysio am o gwmwyd o fwyd a ffitith nhw i cael bolien nhw mor fawr a gallith nhw i edrych ar ei gorau yn y dosbarth. So, there comes a time mae rhaid mynd y mas. A pan mae eisiau mynd, mae rhaid mynd. Ond war e teg, mae hon yn fiwch dda, Dafydd, mae'n fiwch grin, diw. O, mae'n fiwch sydd yn dangos ei hun yn dda yn yr dosbarth yma heddiw. Ac y lliw du yma yn dangos yn dda yn yr hael o dan. Symud yn dda? Mae yn symud yn dda ar set o goesau da sydd yn bwysig iawn yn y bryd ac mae'n cario
llon pwrs-o-laeth yma heddiw. Ysgam droed iawn yn dwi, war y ti? Odi, mae'n ddiwch fawr, mae'n cario lot o lath, ond ar un pryd mae'n symud mor cyfforddus o rawn y cilch. A show presence with yn hon yn dangos un off mor dda. Mae jyst yn cario choesau gwmna well na'r un sy'n ail. A beth yw werth yr unifail sy'n gynta nawr amser mae'r un sy'n ail yn 4-3-0. Na beth bu hefyn yn gweud ar ôl y dosbarth hyn. Yr union. Y beirniad Mr John Garnett o Cymru sydd wrthi heddi. Fe sydd yn cael gwneud y penderfyniadau mawr. A mae am roed y garden goch i Wilson. Tre Gibby hefyn ar teulu yn gwneud gwaith ardderchog a llon gyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw. Tipyn o ddosbarth hwnna, nid ar chwarae bach mennill hwnna, a fydd ei nawr yn mynd mlaen i'r bencampwriaeth. Wel hefyn, llon gyfarchiadau i ti. Diolch yn fawr. Tipyn o ddosbarth. Dosbarth dychryn a chuffed a bit fe llwyd y mas o'r top safon moechel. Mae high profile cows yn y dosbarth yma a blesau gweld bob un o'n nhw. Ti'n ffyddiog nawr, mae rai bod ti ar gyfer y bencampwriaeth? Wel, ni'n gamen agosach, ond cofiwch mae gwartheg gwych i ddod o a mae'n mynd i fod y siow dychryn erbyn diwedd. Siwt wyt ti'n cael y gwartheg mae i edrych cystal tywod o dan y fath o modau drwy'r tymor, nid yn unig ar gyfer y sioe mawr yma, ond sioe ar ôl sioe. Ni madd ar disadw, nes i mynd i cysgu dim un awr to, ni wedi bod bywyd ar dama, ni roi bwyd gore, carto dŵr trwy'r amser, a chwa ni'n mynd i trito'r dama, falle gwybach well a rei pobl, ond mae bob exhibit yma yn byw am y gwartheg. Hefyd, mae'n werth gweld y stoced ti eleni eto. Mae pethau'n edrych yn addawol, pob lwc i ti pan ddawi i'r foment fawr na nes mlaen. Diolch yn fawr, Stephen, thank you. Pob lwc.
Golygfa hyfryd o'n blaen i fan hyn, yng nghanol y prif gylch ar y fore di Mawrth braf iawn. I ni'n edrych ar yr adran A, y merlod mynydd Cymreig. Dosbarth y gasau gyfagu dros 8 blwydd o'd gyda'i hebol, ac yn beirniadu y gystadleuaeth yma, Mr Colin Tibby. O'r bala, Colin Tibby yn gyfarwydd iawn i'r sioe wedi dangos ac ymddangos yn y Sioe Frenhinol sawl gwaith. Mae'n ddosbarth o 12. A dyna ni Colin Tibby, a'i lygad craff ar y cesig. Yn wir 12 o geffylau gerbron y beirniad heddiw. Rhyfedd iawn, mae'r mwyafrif o'r geffylau yma'n geffylau llwyd. Does ddim rhyw lawer o geffylau sydd ddim yn llwyd yn y gylch, sydd yn beth rhyfedd iawn, ond fel am ein dyfa. Yn anghyffredin, dy ti'n gweud? Byddwn ni'n dweud bod y lliw llwyd yn liw cyffredin iawn, ond dwi'n mynd i sylwi arni cymaint o hyn o'r blaen bod y nifer mor niferus sef y lliw llwyd. I ni'n gweld yr ebolion gyda'r cesig ar hyn o bryd. Wrth gwrs yn yr adran yma'r dosbarth yma, y cesig yn unig sy'n cael ei beirniadu, ac fe fydd yr ebolion yn dod yn ôl nes ymlaen i gystadlu fyddan? Ie, dyna ni. Ar ôl y dosbarth yma, fyddwn ni wedyn yn gweld yr ebolion gwryw yn cael ei beirniadu a wedyn yr ebolesu yn unigol. O'n i allan yn y brif eisteddle, yn eistedd gyda fach, a digon o sŵn i'w glywed yn dod o'r prif gylch gyda'r ebolion yn hiraethu am y cesig wrth iddyn nhw gael ei rhannu am ychydig bach. Sandy Goodwin sy'n ar y brig ar hyn o bryd gyda Tame Valley Sara, y tad High Flown Jaffet a'r fam Cledwyn Seren Lws. Felly, mae yna 12 o geffylau yn y cylch ar hyn o bryd gerbron y beirniad. A Mr Colin Tibby fel ni'n sôn yn gyfarwydd iawn a'r sioe yma wedi cystadlu nifer o weithiau ac yn dangos. Wedi bod yn cystadlu bob blwyddyn ers blynydde maith oherwydd dyna yw gwaith Colin i'w arddangos ar ran pobl eraill yn ogystal â dros ei hunan. Mae wedi cymwyso 2 o geffylau i sioe ceffyl y flwyddyn yn barod eleni, nid adran A wrth gwrs, doedd dim hawl i ddangos adran A eleni, ond 2 adran B yn sioe Cheshire. Nath Paddock Rio cymwyso i sioe ceffyl y flwyddyn yn y sioe hynny, a wedyn yn sioe y Royal Highland yn yr Alban, nath i fabe Walsecker Colorado cymwyso. Felly mae wedi cymwyso, bod e ddim yn cael dangos adran A, mae wedi cymwyso adrannau eraill. Yn rhyfedd iawn, mae'n gofyn nawr i'r rhai o'r ceffylau sydd heb i tynnu mewn i'r rhedeg o amgylch. Felly yn amlwg mae'n rhoi pwysles mawr iawn ar y symudiad. Ac mae hyn yn sicrhau bod yn neud y penderfyniad cywir o ran pob agwedd o'r ceffyl? Ie, felly gyda'r rhes flan, mae wedi gofyn i nhw'n fynd nôl allan. Dwi'n meddwl bod yna rhyw 10 geffylau. Gyda Colin, mae yna bwysles mawr ar cerddediad a symudiad ganddo fe. Felly mae eisiau dangos bosib nid yn unig i'w hun, ond i'r gynulleidfa hefyd, pan mae'n rhoi'r un sy'n gyntaf yn gyntaf. Yn ogystal â'r symudiad, Owen, o ran gwedd y gaseg fagu, beth yw'r gofynion wedyn am beth fydd Colin i ni'n gweld fyny yn chwilio amdano fe? Fydd Colin, gyda rhai benywedd, fydd yn edrych am rhywbeth sydd yn edrych am benywedd yn amlwg. Fydd rhaid bod yna gwddwg da iddo fe. I ni wedi sôn am y symudiad a'r cerddediad yn barod. Gyda'r cesig, mae'n chwilio am gaseg sy'n ddwfwn iawn. Pan wyt ti'n gweud dwfwn? Pan wyt ti'n edrych ar y bol, bod yna ddymder i gael yn y bol, ond mynd ôl i'r gwddwg, mae moyn i'r gwddwg fod yn fenywedd, bod yn lan iawn hefyd o dan y gen. Ond dwi'n meddwl bod wedi ail tynnu nhw fewn. Yn gyntaf mae gyda ni Sandy Goodwin. Mae yna gaseg wedyn wedi i fyny i'r ail safle, brydfa Islin. Mi oedd hi lawr rhyw dipyn yn gynharach, ond mae hi wedi dwy fyny i'r ail safle erbyn hyn. Ar hyn o bryd, ein ni'n edrych ar ganol y prif gylch, lle mae'r cystadlu'n frwd gyda'r adran A, y merlod mynydd Cymreig. Caseg fagu dros 8 blwydd o'd gyda'i hebol, dyna'r gystadleuaeth. Ein ni'n edrych arni ar hyn o bryd. Y beirniad yw Colin Tibby o ardal Bethel, Bala yng Ngwynedd. Felly mae wedi gofyn... Dyma ni'n gweld wedi dod i'r brig yma. Y gaseg fagu dros 8 blwydd o'd yn yr adran A sy'n fuddigol eleni ydy Islin Spree yn eiddo i Mrs Sian Islin Powell-Jones. Allan o Islin Havoc ac Islin Asprey.
Ar ôl tipyn o bendroni a gadrefnu, fe ddath na benderfyniad. A fe ddath na feirniadaeth oddi wrth Mr Colin Tibby yn fuddigol yng nghystadleuaeth y Casegfagu dros 8 blwyddodau hebol gyda'r adran A. Dyma chi Islyn Spree yn eiddo i Mrs Sian Islyn Cowell-Jones. Ac yn ddiwrnod i'r brenin i'r teulu. Mae'r prif gylch yn llenwi, mae'r ochrau'n llenwi hefyd ac mae na feirniadaeth. Yma, i ni wedi bod yn cadw'r llygad ar y merlod Cymreig Tape Cob, yr adran ec a'r ebolion dyflwydd ddod sydd wedi bod o dan lygad craff y beirniad Alun Lewis o fferm Tysil, Cwm Diad Cyfyrddin. Na chi, Clare Granger sydd yn derbyn y gymeradwyaeth, a hynny am ddod yn fuddigol gyda daicot Silver Shadow. Dyna'r palomino hardd ych chi'n gweld o'ch blaen chi wedi ennill dosbarth yr ebolion dyflwydd ddod yma gyda'r adran ec, y merlod Cymreig Tape Cob. Llon gyferchedau mawr iawn felly i daicot Silver Shadow. Y tu allan i'r babell arddwriaeth, mae yna ardal newydd yma ar faes y sioe, a nifer fawr o stondina diddorol iawn. Mara Jones sydd yn beneth gweithrediadau'r gymdeithas. Allan rwy'n wario lot fawr o bres fan hyn. Be di'r adran newydd yma? Mae lle maith a dyngerus, mae lot o temtasiwn i gael yma. Mae lle ma'n lle hollol newydd, yn un gyffroes iawn i weithio gyda Natwest Cymru i arwyddo brandiau Cymru'r dyfodol. Mi'n credu bod gyda ni fel gymdeithas rôl pwysig i arwyddo busnesau newydd Cymru sydd â cynnyrch Cymru, felly a brandiau Cymru. Felly ni'n teimlo yn falch iawn i weld hwn wedi digwydd. A beth sy'n hyfryd wedi gweld fod gymaint o'r pethau sy'n cael eu cynhyrchu yma wedi cael eu ysbrydoli gan gefn gwlad rwysyd. Mae rhyw deimlad felly i'r lle, yn does? Yn gwmws, mae pethau ffantastig yma. Mae amrywiaeth o styndau, a ni'n falch iawn bod nhw'n cael cyfle i ddangos beth da nhw. Mae hwn yn wahanol iawn i arfer. Fel arfer, chi'n cael masnachwyr yn dod yma am y 4 diwrnod. Yn amlwg, mae rhain y busnesau newydd, falle stan nhw ddim yr adnoddau, y staff i gallu wneud 4 diwrnod. Felly ni'n rhoi cyfle nawr i nhw cael blas ar y profiad o masnachu yn y Sioe Frenhinol. Felly mae rhai nhw yma, dwi'n mwyn am ddiwrnod, mae rhai yma am 2 diwrnod. Felly o ran egwyddor, mae'n debyg iawn i cywain yn y neuaddwyd yn dydi? Mae'n rhaid y blas cyntaf yna. Odi, yn gwmws fel fyny, ond felly mae hwn yn peth da iawn i ni edrych ar ôl nhw. Ydi, a mae nhw'n gallu siarad efo cwsmeriad, mae nhw'n gallu gwneud ymchwil felly, a hefyd ddim mor ddrud iddyn nhw, achos mae dod yma fo stondin, mae'n fuddsoddiad sylweddol, tydi? Mae fe'n buddsoddiad sylweddol, a mae fe'n lot o bwysau a cyfrifoldeb, felly mae hwn yn rhyw fath o fel hyfforddiant a falle mewn rhai blynydde, byd nhw moyn fod yma am 4 diwrnod. A dwi'n iawn i credu bod y teulu Frenhinol wedi bod yn fama ddo yn gwario? Do, bydd nhw'n gwario fan hyn ddoe. Oedd e'n braf a lluniau ffantastig wedi bod yn dangos nhw gyda'r cot. Ti wedi bod yn gwario maes o Mara? Na, gwrs, wedi cael cyfle amser i wneud. Falle bod hwnna'n peth da. A mae yna bethau diddorol a gymaint o amrywiaeth, achos fel yn y neuaddwyd, mae'n anhygoel bellach, faint o bobl sy'n cynhyrchu gwahanol bethau, mae'n gael hwyller yng Nghyffan hyn. Yn gwmws, a ni'n gobeithio, mae blwyddyn nesaf, bydd ni'n gallu tyfu hwn, a bod hwn yn mynd o nerth i nerth. Mor neis cael ardal fach newydd ar y maes. Diolch am y sgwrs, Mara, dwi am bicio mewn fan hyn rwan tat. Carwyn Owen, sy'n mae rhywun Carwyn yng nghanol gwaith pren bendigedig. Lle mae dy fusnes di, ta lle wyt ti'n gweithio fel arfer? So o Trallwm dwi'n dod, Canolbarth Cymru fan'na, canol nynte yn gweithio ar y fferm adre. O, ti wedi edrych ar y map, rhan ti wedi rhoi Cymru gyd ar y map. Mae hynna'n drawiadol iawn, be di hanes hein? So mae hein yn map topographical accurate o Cymru. So lle mae yna mynyddoedd yn Cymru, mae yna ridges yn hein. So allwch chi weld Eryri yn penodol, mae yna gymaint o gwahaniaeth yn y tirwedd fan'na bod nhw'n gwneud statement mawr dde ar dan o ar wal. Da ni'n gweld siopio Gymru'n yn rhaid gyffredin. Lle ges ti'r syniad o greu'r wneud o'n dopio graffeg ta? Felly, so, mae o'n gwlad mor arwahaniol ar gyfer tirwedd a mae yna gymaint o ddiddordeb yn y siep, yn y tirwedd. Felly, i gosod nhw ar y wal wyt ti wedyn? Ie, so maen nhw'n hongian ar y wal a maen nhw'n edrych yn real nice yn erbyn wal blaen. Ie, ydy. Dwi'n licio'r un sy'n gyn ti'r y gwylod y fan hefyd, tilt, dangos sut mae hwnna'n gweithio? So tilt dwi'n gael o hwn, mae o'n rhywbeth i ddal cotiau fyny, neu mae o'n ffoldio yn fflat, a mae o'n edrych fel darn o celf ar y wal. Ond
pam ydych chi angen defnyddio fo, mae pob yn ail un yn popio allan, a ydych chi defnyddio fo i fel potiau. A mae ddigon cry fel pot hefyd wedi sylweddol chi. So dwi'n trio gwneud pethau i syniadau gwahanol, chydig bach yn playful, rhywbeth sy'n edrych yn neis ar Ie, mae hwn yn neis i arddangos pethau hefyd yn dydi. Ie, so dwi'n gwneud lot efo coed o adre neu coed o teulu mam yn reiddiol. So mae pob beth i ddod o'r coeden, so dwi'n licio gael wneud feature o'r ochr newydd y tŷ. O, mae'n neis ofnadwy. Mae'r bwrdd, a dyma dy fara menyn di, ydy'r dodrefn am hwn i, ie? Ie, felly, so bespoke furniture designer dwi'n galw fy hun, so dwi'n gwneud lot o stuff bespoke one-offs ar gyfer pobl. A wedyn mae gennau beth all o'r busnes lle dwi'n gwneud dyluniad fy hun a wneud batches ohono nhw a gwerthu nhw ar y wefan. Felly pa mor bwysig i chdi ydy cael llwyfan fel hyn, heb orfod gwario'n ormodol i gael dy stondin dy hun yma? Ie, so mae'n cyfle rili da i gael fel test o'r sioe a gweld pa mor llwyddiannus mae o, mae wedi bod yn dde iawn hyd at wan. Ydy? So mae o pris sy'n dde ar gyfer busnesau bech, a mae o'n platform rili da ar gyfer profiadu pethau fel yna, so dwi wedi bod yn rili hapus efo hwnna. Felly ti'n meddwl oed ti yma eto heddiw? Eto heddiw trwy dydd heddiw, a wedyn fydd na rhywun arall yma fori, a byddai'n cael mynd adre i restocio gyda stoc Ie, mae gobeithio wir. Mi ai o yma efo beth i gael digon o gwsmeriad i wneud yn fawr o'r cyfle yma sy'n gen ti heddiw. Diolch o fawr iawn, diolch am Pob dim byd da i ti. Diolch. Mae stwff yn hyfryd os gael ei ddeud. Neis iawn.
Ar hyn o bryd, ni'n edrych ar yr ola yn yr adran yma i gael ei feirniadu. Yn adran dy, yr eboles neu'r adfarch dyflwydd ddod. Fan hyn, Crig y Bar, JFW yn eiddo i Mrs Sue James. Allan o Crig y Bar Martha Morgana May ag Gwynfaes Gwyliwch. Adfarch yw'r ceffyl yma. Y tad wrth gwrs wedi ennill yma'n y gorffennol nôl yn 2002. Mae'n geffyl reit, mae'n geffyl eithriadol mae dipyn o epil iddo fe wedi ennill yma'n y gorffennol. Yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, ych chi'n gweld, mae Mrs Julie Evans o ardal Llanfyllin ym Mhywys wedi edrych ar bob un ohonyn nhw yn unigol. A gyda'r adran yma, Owen, gan bod na eboles ag adfarch ochr yn ochr, anodd i feirniadu fel dosbarth? Byddwn ni'n dweud i bod oherwydd gyda'r ebolesi, wel, yw ti'n cael y goreuon. Gyda'r adfarch yn draddodiadol, y rhai ailradd wyt ti'n mynd i troi mewn i adfarch, oherwydd os oes yna rhyw potensial i gael, wyt ti'n mynd i gadw e fel march. Felly, y rhai hynny maen nhw'n meddwl sydd ddim yn mynd i gwneud myrch, felly mewn ffordd maen nhw'n ailradd. Bosib bod yn anheg i gael nhw i gysadlu'n erbyn yr ebolesi, ond wrth gwrs mae yna ddosbarthiadau unigol i'r adferch yma yn y Sioe Frenhinol. Mae yna wen ar wyneb yr un ar y brig, a does dim rhyfedd chwaith. Ie, wir. Dyma ni Soloway Fashion yn eiddo i Mr and Mrs Martin ac Alison Waters yn dod yn fuddigol gyda'r adran dy, a dosbarth yr ebolesi ar adferch dyflwydd ddod. Ie'n wir, a Dai Williams yn arddangos ar ran y teulu Waters, hynny o Talbot. Trefalion Hwch y tad a Brynithon Summer Breeze y fan. Mae'r bathodyn allan, mae'r wen ar yr wyneb a mae'r garden goch yn ei law ac yn amlwg yn plesio hefyd. Llon gyfyrchiadau mowr iawn i Soloway Fashion yn eiddo i Mr and Mrs Martin ac Alison Waters yn cael ei ddangos gan Dai Williams. A sôn am ffasiwn, Dai'n edrych yn ffasiynol iawn heddi yn ei wasgod tweed. Ac yn ddiwrnod gwych iddo fe a'r teulu hefyd. Llon gyfyrchiadau gwresog felly yn dod i'r brig gyda'r adran yma yr ebolesi ar adferch dyflwydd ddod, Soloway Fashion. Dyma chi wr sydd wedi gwneud ei waith yn wych y bore yma. Dai Williams yn dangos yr un fath yn fuddigol, yr eboles dyflwydd ddod yn yr adran dy. Llon gyfyrchiadau gwresog i Soloway Fashion yn eiddo i Mr and Mrs Martin ac Alison Waters ac yn sicr yn dipyn o ffefryn gyda'r dorf yn hyn yn Llanelwedd. Dyma ni yng nghanolfan Gneifio Meirion ar gyfer rhagbrawf nesaf y trydydd rhagbrawf o 10 ym Mhencampwriaeth yr adran ganolradd erbyn hyn ar stondin rhif 1. Mae David Short o Gymru, yr ail stondin ydi Hamu Dister, yr holl ffordd Awstralia, wedyn Ike Francis ar 3, ar 4, Harry Nancifel, y ddau o yna'n cynrychioli Lloegr, wedyn Jack Davies ar 5 ac ar 6 yn y pen draw. Fachgen dwi'n nabod yn dda, Hugh Williams o gyffiniau'r Bala, dreulio'r taclus dros ben. A mae Cneifio o safon i weld yma'n hyn heddiw. Does dim dwywaith yn yr adran ganolradd. Mae'r boys yma'n broffesiynol. Maen nhw wedi cneifio miloedd bob blwyddyn, sawl blwyddyn. A mae dileni ddim yn eithriad ar hynny wrth gwrs. Maen nhw wedi adeiladu profiad dros y blynyddoedd. Rhan mwyaf hynny nhw wedi treulio tymor neu ddau yn cneifio allan yn Zeland Newydd, lle mae'r her yn fwy a lle mae yna gymaint o gystadleuaeth am godi safon. A mae hwnna bron iawn yn hanfodol erbyn hyn. Dyma Hugh Williams yn fan hyn mynd dros yr ysgwyn i'r ail ochr yn cneifio yn fan hyn yn daclus. Mae'r rhai cneifio yn ddigon taclus a ddigon gofalus i sicrhau bod chi'n mynd trwodd i'r rhagbrawf nesaf, mae'n ddrwg neu rownd cynderfynol. Dyna beth dwi'n sôn am. Y deunaw bydd yn mynd trwodd allan o'r bechgyn yma i gyd i'r rownd cynderfynol. Cneifio'r taclus dros bren yn cadw'r daner yna yn wastad ar y croen trwy'r amser. Pidio gadael dim rhesi
tri o gwbl o flan ar y corff. Lawr ar nesa na, mae'r cymar Corlan yn paratoi'r oen. Ar un wan, da ni'n gweld David Short, wedyn yn cychwyn yr oen nesa. Y gwlan bol na'n cael ei daflu o'r neilltu. A wedyn, sylwch ar y beirniad hefyd yn cadw llygad barcud ar bob beth sy'n digwydd. Mae yna farnu gofalus a di-diedd y fan hyn. Mae hynny'n bwysig. Mae'r beirniad yn symud ymlaen o un cystadleiddi i'r llall fel bod nhw ddim yn canolbwyntio ar un yn unig. Ar ddau fan hyn, da ni'n gweld Hanno Dunster, yr holl ffordd ochr arall y byd. Mae yna lawer iawn o ddiddordeb yn y sioe fawr o bob man yn y byd. A diolch o galon i'r bobl ma'n ddod i gystadlu, i godi'r her ac i gadw'r safon yn gyson. Sbiwch taclusrwydd yn fan hyn wrth orffen yr oen yma, Hanno Dunster ar y stondin 2. Rhagorol, fyswn i'n dweud, a mae o yn troi, pwyso'r botwm coch. Dyna chi, be ydy profiad a perfformiad. Chwarae teg efo. Wel, ar ôl yr holl gyffro ni wedi gweld yn barod bore yma, i ni nôl efo'r jerseys, a mae pethau'n boeth iawn fan hyn hefyd efo'r gwartheg sydd wedi lloia am y trydydd tro, Richard. Trydydd waith, ie. Mae gyda ni 6 nifel yn y dosbarth, a mae'r safon yn wych fan hyn eto. Mae'r safon yn wella wrth y dydd yn mynd mlaen. A anodd credu bod nhw'n gallu cario gymaint o lath yn dweud. Doedd am fiwch jersey, llwyd mae fiwch y blaen i fan hyn nawr. Mae'n cario, da chi 30 litr o lath bod nhw fod. Anhygoel, rhif 91, pwy sydd da ni fyna te? Mae'n da chi Ifan Wilson, mae'n nawr yn arwen fiwch Tregibi. Bluegrass tequila blondet. Teulu sydd wedi cael llwyddiant yma'n barod heddi gyda'r Holsteins. Maen nhw'n wynebau cyfarwydd iawn yma dyn nhw yn y sioe fawr. Mae'n da chi Ifan, mae'n nawr, mae'n da chi fiwch yn dilyn i mynd nawr 92. James Hudson yn arwen y fiwch yn trydyll o eto, fiwch o safon uchel hefyd. Beth am wedi'n rhif 93 i ni gweld? Mae da chi Rhys Jones yn arwen fiwch o salfach, mae'n fiwch eto llawn llath a corff dda gyda ddi wedyn ni. A'r beirniad erbyn hyn nawr Anna Stable o fferm Bolton Manor Cymru wedi cael tipyn o hwysad bore yma. Wedi cael dosbarth adi mowr i ddechrau off y dydd llwyr yn gwa. A mae wedi gwneud gwaith ardderchog, chwarae teg. Mae wedi gwneud gwaith yn dda a mae wedi bod yn brydlon. Mae wedi gwneud yn Bydd wyt ti'n meddwl o'r fiwch yma te, rhif 93, bydd yw'n dyfardi am hon? Eto, mae hon yn fiwch neis. Wella ddim cymryd y seis ar da i'r sydd da ni, ond mae fiwch balanced. Mae top line dda dyddi, a mae ribben dda dyddi, a mae cader neis dyddi. Attachment uchel dyddi yn y caderau ôl fan hyn. A mae da chi 6 fiwch ardderchog fan hyn. Dyma hi yn dod heibio'r ein dyn camera ni fan hyn ac yn edrych yn ardderchog. Mae'r hael yn gwenu ac yn sheino arni. A mae'r gres yn twymo. Mae'n twymo. Mae'n twymo yma. Mae'n twymo ar yr adeg iawn wrth i ni nesau at y pencampwriaethau yma. A tyma, wi jyst methu aros nawr tan gweld y bryd i gyd mewn da'i gilydd, achos mae'r safon wedi bod mor uchel heddi yn barod. Felly dyna ni, 93 wedi cael ei moment o blaen llyged y beirniad. 94 nesaf wedi? 94, Cerian yn arwen hon i Tristan Jones. Eto fiwch wedi cael ei o Rapid Bay. Wedi troi trydydd, a fiwch afanca yn y dosbarth fan hyn wedyn ni, ond eto fiwch neis to a corff neis dyddi, a wedyn watchwch y gader, mae lled o gader ôl da'r fiwch hyn eto. Drychwch, dyna'r gader o ti'n sôn am fyna? Mae lled yn y gader ôl a ligament mlaen i'r top o bopeth. A'r symud wrth gwrs yr un mor bwysig, bod nhw'n gallu cario'r llath yn iawn. A maen nhw'n gyd yn cerdded yn dda ar eu coesau. A dyna hi, gyda'r chwarae bach, mae troi'r gwartheg mallan cystal. Maen nhw'n glod i bob un o'r perchnogion, chwarae teg, gwaith ardderchog yma. So, mae wedi weld yr 6 yn ifel nawr, so mae'n mynd i cael un pip bach gloi eto cyn dechrau tynnu nhw mewn siwr o fod. I ni gyd yn feirniad answyddogol, yma dyn ni, Lywyd ti'n gweld hon yn mynd Richard? Dwi'n meddwl mae'n agos, ond dwi'n meddwl taw Ifan Wilson eith ar y brig. Yr un ni'n gweld tu ôl i'r beirniad fyna nawr. O flaen y baner melyn. A dyna olygfa i chi. A pobl yn gwylio ar ochr yma. Mae yna ddiddordeb yn does. A dyna sydd angen sicrhau bod y diddordeb yn parhau. Yn y dyfodol i'r diwydiant llath.
Dyna ni Ifan fyna o Tregibi, fferm Tregibi, a mae hon yn fywch ardderchog, mae rhai gweud. Mae'n cerdded yn dda, llawn llaff, a mae'n mynd i fod yn beryg iawn yn y dosbarth yma i wartheg sy'n lloia am y trydydd tro, ond tipyn o ffordd i fynd o hyd, gawn ni weld trydydd. Mae biti ddod i penderfyniad, dwi'n meddwl. Mae'n byddai'n poethi yma. Fel yr arfer ar ddydd Mawrth yma yn y sioe, mae nifer yn digwydd yn y prif gylch i ni mynd ac yn gwibio, gweud y gwir, o un ochr y prif gylch i'r llall. I ni'n edrych ar yr ochr deheuol ar hyn o bryd. I chi'n gweld fyny Mr Alun Lewis yn beirniadu yr adran ec, y merlod Cymreig i'r ebolesu neu'r adfyrch dyflwydd ddod. Dyma ni'r ola i gael ei feirniadu allan o'r 10 sydd yn y dosbarth yma. Yn cael ei feirniadu, mae New Gap Lady Diana. Yn wir, wedi cael ei magu gan Royal Welsh sydd mew yn Olgellau erbyn hyn. Alun i weld yn hapus iawn yn ei swydd. Alun yn ddyn addfwyn iawn wrth gwrs, ond yn bryfiadol iawn gyda'r adran ec. Wedi beirniadu droion ei dad, wedi beirniadu yma Sioe Frenhinol yn gorffennol yn ogystal. Wedi cael llwyddiant yma hefyd, ond fel nes i sôn, mae yna dipyn o brofiad dan yr het yna. Oes. Yn dod o ochrau cwmdiad ac wedi i eni a'i fagu yn ac o gwmpas ardal Llandysil. Berthnasol iawn wedyn bod ei frydfa o'r enw Tysil. Felly mae yna edrych i lawr y llinell gan Alun. Mi es i gyda Alun rhyw wythnos yn ôl i sioe y Palomino. Mi oedd Alun yn beirniadu a nes i fynd gyda yn gwmni iddo fe i'r sioe hynny. Felly mae Alun nid yn unig yn cadw adran ec, ond mae hefyd yn beirniadu ar panel y Palomino yn ogystal. Ydy, ac yn adnabyddus iawn am ei farch Palomino Tysil Corym, a'r mab Orllwyn Corym hefyd. Ie. Yn gwmni difyr wrth feirniadu Owen? Alun yn dipyn o gymeriad wrth gwrs, ond mae'n ddyn gwybodus tu hwnt hefyd, a pleser yw bod yn ei gwmni wystod. Felly gyda'r adran ec, y teip cob yma nawr, maen nhw yn i'r rhes ar hyn o bryd yn ei safle, gyda'r eboles yr adfarch eto. Yn gyffredinol am beth fydd e'n edrych fan hyn, mwy tuag at y cobyn neu mwy o'r ferlen? Dwi'n meddwl gyda Alun bod yna bwysles yn ei fod ar rhywbeth sy'n edrych fel merlin yn edrych na chobyn bach. Ond mae yna benderfyniad wedi gwneud. Felly, yn fuddigol, dybernon She's Magic yn eiddo i Mr Tom Parkinson, allan o Mowcroft Mo Magic a dybernon Vanessa Mai. Dyma chi, mae'r trowsus yn dallu, ond hefyd y ceffyl arbennig yma yn dod yn fuddigol gyda'r adran ec, a'r eboles yr adfyrch dyflwydd ddod yn dod i'r brig dybernon She's Magic yn eiddo i Mr Tom Parkinson ac yn sicr yn dipyn o ffefryn gyda'r dorf fan hyn yn Llanelwedd ar fore dydd Mawrth.
Croeso nôl ato ni te. A'r jerseys yn hawlio'r sylw o hyd yma ynghylch y gwartheg. A'r gwartheg sydd wedi lloia tair gwaith sydd yma ar hyn o bryd. Ifan Tregibi sydd ar y blaen, Gwyd? Ifan wedi cael ei tynnu mewn ar y tynna'r cynta, a dwi'n meddwl bod Anwen yn ail gyda buwch James Evans. Wel, dyma ddrama am Sioe, mae'r teulu yma yn gael eleni eto yn y Sioe fawr, boys. Anhygoel, yn dweud. Mae'r teulu yma, maen nhw wedi dod a 14 yn y filiad i'r Sioe. A'r gwaith sy'n mynd mlaen i paratoi. Mae'n rhyfeddol. Mae'n digon wael dod â 2 buwch y Sioe, dim sôn yn dod â 14. Lot ffili dod â 1. Odi, na, fi'n gwybod. Ti'n bod am dod â 14. Mae hwnna yn clod môr i'r teulu. Go arbennig, ware teg. A maen nhw'n cael diwrnod dda yn y ddoi ring. Maen nhw'n cael llwyddiant mawr yma'n barod heddi. A tybed, ai dyma fydd y penderfyniad ola. Dwi'n meddwl mai te, dwi ddim wedi newid i meddwl o gwbl. Dwi'n mynd i newid i byd eto. Unwaith mae'r beirniad wedi gwneud y penderfyniad. Na hi'n dyfe? Pwy mae wedi rhoi yn ail te? Anwen Thomas yn arwen i James Evans. James Evans nillodd y dosbarth dros ar ail o fan agynau. Wyth hefyd yn cael sioe lwyddiannus. Odi, mae James wedi cael sioe dda. Mae jyst yn edrych unwaith to. Pwyso a mesur eisiau bod yn hapus i meddwl. Ond dwi'n gweld newid nawr. Na, dwi'n meddwl. Mae'r garden goch yn saff. Yn mynd i Ceredigion siwr o fod. Yn saff. Wedi wneud y penderfyniad. Y garden goch yn mynd i ardal Aberteifi ac i Wilson Tregibi. A mae'r beirniad am anerch y dorf sylweddol sydd yma yn gwylio'r ddrama ac yn mwynhau y cystadlu hefyd. Ambell i broblem technegol gyda'r meicroffon fyna? Neis dy rwy'n arall ar broblem. Ti ma fe. Ond pan gewn nhw'r meicroffon i weithio, mi fydd hi'n anerch y gynulleidfa ac yn datgelu. Dyma hi te. Batri newydd, mae'n barod i fynd. Bryd sy'n aml iawn yn cyrraedd yr uchelfannau yng nghystadlaethau carcasau ni yw'r Beltex am y fanw Roberts o St Clair. Chi'n cadw llu o'r unrhyw 80 o ddefyd pedigree? Ie, ni'n ddol yn dyn ni mewn i'r rodyn. Ond ni'n joio, ni'n cadw nhw nawr dros 10 mlynedd. A ni wedi bod yn dangos fan hyn ers dros 10 mlynedd. Wedi cael tipyn o lwyddiant dros y blynydde. Ond wedar ti wy'n credu bod ni'n mynd yn anoddach o flwyddyn i flwyddyn achos mae'r safon yn anhygoel. Mae pawb yn gweud wel, fi'n gweud mae'r safon yn codi o flwyddyn i flwyddyn, ond sut mae hwnna'n bosib? Y gwad yw e, a mae mwy a mwy wedi dod, wel, ar y dechrau'n deg, pan dechreuon nhw ddod mewn i'r wlad, wrth gwrs, o'n nhw gyd yn dod draw yn cael ei allforio o gwlad Belg, a mae'r stamp ni yn amlwg fan hyn gyda'r beirniad heddi. O hyd yn hyn, sy'n ni'n meddwl, mae stamp yw'r pen, y sgwar, y ddafad sgwar hir a'r penwol fawr na meinir, na beth sy'n mynd a'i ddante. Mae doi wahanol teip o Feltex yn bod yn onest. Mae rhai yn mynd mwy am y commercial teip, y mwy o hyd ac yn y blaen, a felly dim yn anelu gormod ar y pen, ond wedyn mae ambell i fridwr yn joio cadw'r stamp, yn cadw'r traddodiad gwreiddiol o fel maen nhw'n edrych draw yn Gwlad Belg. Ac yn sicr i ti, os nad gwell i ni'n seino nawr, mae tipyn o Gwlad Belg yn dod draw ma i brynu a mynd a'n gwad ni nôl na erbyn heddi. I ni wedi cael tipyn o stoc wedi dod draw ac i ni nawr, wel, i ni dar gorau sy'n ni'n meddwl yma ym Mhryden. Wel, mae'r arddangosfa i ni wedi gweld fan hyn y bore yma yn y cylch wedi bod yn anagol yn dweud. A'r gymaint o wahanol rai mewn yn y cylch a'r ieuenctid yn syrenu eto. Odi, mae'n braf gweld yr ifanc yn dod mlaen. Maen nhw'n dod mlaen, babis bach ac yn mynd mlaen fel mae'n mlaen dyn enw fe a gweld nhw yn dod yn ddigon hen i gymryd yr arwyneb o mewn fan hyn i'r cylch. Dos dim yn well. A tipyn o foes ifanc wedi mynd mewn i'r bryd a gweud y gwir i ti o fewn y 5 mlynedd diwetha. Mae e'n fryd poblogaidd iawn ar y funed a gobeithio ni ddebarhau fel un dy fe. Ydy, achos maen nhw yn poblogaidd pan mae'n dod i'r ffeiri y geia yn dwe. Maen nhw'n aml iawn yn ennill y cystadlaethau fyna. Mae'r stamp y Beltex yn glir yn y sioe ni. Wel odi, mae rhaid cael carcas mewn ffair eia yn dos. A mae'r Beltex yn sicrhau hynny. Mae'r Texel hefyd yn boblogaidd iawn yn y ffeiriau geia. Wrth bod ti'n croesi'r Texel a'r Beltex, wel beth dati. Rhywbeth mowr, rhywbeth y digon o
hyd y fe ac yn dangos y penol, a dyna beth sy'n bwysig, y cig ar ddiwedd y dydd yn dy fe. Wel, mae yna gig yn wir ystyr y gair fan hyn. Chi'n edrych ffram fach sydd gyda'r Baltics yn dy fe, ond mae'n llawn cig, o pwysau ydych chi wedyn. Odi, mae'r asgwr ni fod yn draddodiadol yn eitha tenau. Mae'r gwt i fod yn denau, dim gormod o fraster yno fe, ond mae'r cig i fod ar gwylod y penol na, dy fe. Ond mae'n anodd i gael ei gyd. Mae'n anodd. Yr gŵr fyna yn cael ei feirniadu gan y Gwyddel. Ar hyn o bryd, ar dop hen ddafad fach i wan, gyda ni yn bersonol. Dafad ni wedi magu'n hunain. Mae mham hi wedi dod draw o Wlad Belg. A fe dyno ni embryos ohoni, achos oedd hi'n ddafad mor special i ni fel teulu, bod ni wedi ffeindio ddi mas pan elon ni nôl, wel, rhyw 7 mlynedd yn ôl i Wlad Belg, a fe ddwson i'r ddafad yma, a mae wedi gwneud gwaith anhygol i ni. Gelon ni 8 o'n fenyw ohoni, a ni wedi cadw nhw gyd yn y ddiadell. A mae wy'n bendigedig wedi dod ohonyn nhw. Ni'n browd iawn, a ni'n browd iawn o'r ddafad fach hon a gweud y gwir i ti. Unwaith chi'n cael gafel mewn llinell sy'n gweithio, mae'r aglen i eto fe wedyn, a gyd. Ni ddigon dwl i wneud y pethau gwyddonol yma, yr embryos a'r IVF i'r menywod mae yw e. Ond ni'n trial i'n gorau i gynnyrchu mwy a mwy o'r ddafad orau fel petai yn dy fe. Mae hwnna, wrth bod pobl yn defnyddio'r embrionau yma, mae hwnna'n ffordd gyflym iawn o wella safon y stoc. Odi, ac i gynyddu safon y ddiadell fel ti'n gweud, ond i gynyddu'r ddiadell yn gyffredinol. Wi ddim yn gwybod erbyn hyn gofia bod e'n beth doeth bod ni fel Cymru a Phryden yn cael yr hawl falle i dynnu gymaint o wyau, achos mae gormod falle o'r bryd gyda ni. Ar ddiwedd y dydd, ti sy'n mynd i'r sel a ti eisiau gwneud pris da, ond os bod lot fawr o hwlgod yna, mae'r bychan comersial yn cael tipyn o fargen yn aml. Ti'n beth da fi, falle bod gormod o Feltecs da ni yn y wlad erbyn hyn, pwy a wyr. Ti'n beth da fi, a mae hynny o achos felly'r embryo transplants. Ar y nodyn yna, nhw'n i adael i am ychydig o gylch y defed o ddosbarth y ddafad 2 flwyddyn neu hir. Byddwn ni nôl i weld pwy fydd y Gwyddel yn gosod y gyntaf. Mae'n siŵr gyda i, fysa'r shed ffwr a fflu ar gau o'n i bai am y dyn math o'n ochr yn mynd, Mr Paul Williams, y prif steward. Da chi'n ddim bwysig fo? O na, dim yn bwysig o gwbl. Just mae rhaid chi gael tîm da o bobl i weithio gyda chi i cael wneud llwyddiant o'r peth. A da chi wedi bod yn stewardio ers faint o flynyddoedd? Rownd, beth i fod hanner cam mlynedd, no? Hanner cam mlynedd? Beth i fod? Da chi wedi gweld y siar o Ieir ac Eiliogot? O, geir. Gweld ar cymeriadau sydd wedi bod dros y blynyddoedd. A dechrau ffwr yn magu nhw'ch hunain ac ystadlu, mae'n siŵr? Dechrau off yn blentyn a cael rhyw gilog a ddoiar a dechrau mynd i cadw rai pyr wedyn, ynddo fe? A dechrau off, wrth gadw'r brydiau hyn yr Australop, adar o Australia yw'r rhain, ynddo fe? Mae'r rhain yn adar bach ffein dros ben yn dawel ac yn nhw'n wneud beth i chi moyn, dim beth maen nhw moyn wneud i chi. Dydw i wyau neis? O, di, arbennig. Dyna wir. Ac o'n i mlaen nhw chydig, achos mae yna lot fawr o frydiau yma. Dwi'n cael trafferth cael ymhen rhwng sawl enw ar y frydiau yma. Mae yna frydiau wedi dy mewn nawr, chi'n bod beth oedd dim i gael o blaen, ynddo fe, yn ystod y blynyddoedd wrth yma. Dim bod fi rhyw fan mawr ono nhw, achos i fi licor yr hen frydiau traddodiadol ar Rhode Island ar Minorca ac ati, ynddo fe. Ond yw'r niferoedd y bethau fel y cyfryw yn tyfu yn y Wel, i wedi gwirtho chi, mae'r entries lan lenni 100 entry. 100 yn fwy o entries? 100 yn fwy o rhwng ieir a rwyau ag ati. Rwy'n ni gael shed fwy, Berig? Bydd, ni'n credu bydd e. Shed yn tyfu ac yn tyfu. Ac o'n i'n sylwi, does na ddim moch gwta bethau yma ar y funud, dim ond y ieir sydd ddechrau wythnos na, ie? Y fori nawr bydd yr gwyningod a'r pets a pethau yn dod mewn. Felly mae'r plu yn mynd i ffwr, a mae'r ffwr yn dod fflio fewn. So ar ôl 4 o'r gloch heddi nawr bydd yna yr adar yn cael ei ddomas o'r pens yna fe, a bydd popeth yn cael ei dynnu lawr a wedyn bydd yna bobl eraill yn cydio yn o'r ains a bydd yna... Rhwng dynwau pethau wedyn, ie. Ac o'n i'n gweld mae yna wyach yn y pen bella na fyd. Cwestiwn i chi, beth sy'n cyrraedd gyntaf, yr wyau neu'r ieir? Ie, na gwestiwn da. Wel, mae rhaid i'r iar i gyrraedd gyntaf, no se. Dim gewn i wy. Ond na, mae yna le bach newydd yw'r wyau lenni.
kites rownd y rwyau lle bod neb yn twtsio nhw a maen nhw'n cael eu cadw nhw an. Neb yn cael awydd i fynd am brecwast i fyna. Nagos. Paul, da chi'n ddyn prysur iawn, adol chi fynd maen a'ch gwaith. Diolch am y sgwrs. Diolch i chi. Thank you. Pencampwriaeth sydd o'n blaen ni yn llythrenol wrth i ni eistedd fan hyn yn y brif eisteddle. Yn y canol, pencampwriaeth y merlod mynydd Cymreig. Dyma ni yr ebolion gwrywedd a'r benywedd. Fe welon ni cesig yn y fach, ond cyfle i'r rhai bach yr ebolion i sereni. Ie, ni wedi gweld dau ddosbarth yn y cylch yma'r ebolion gwryw a'r ebolesi. A ni nawr yn gweld yr ebolion gwryw a'r ebolesi yn cystadlu yn erbyn ei gilydd. I ni gyda'r cyntaf a'r ail o'r ddau ddosbarth hynny. Felly mae yna 4 ebol yn y cylch ar hyn o bryd. Felly yn ennill yr eboles oedd Brydfa Islyn. A mi nath y fam ennill i dosbarth yn gynharach hefyd. Ac wedyn yr ebol a ddath i'r brig, ebol Brydfa Ceilan. A nath y fam ddod yn ail yn ei dosbarth yn gynharach.
Felly, o'r chwythau, mae gyda ni David Davies, Brydfa Ceilan, gyda'r buddigwr yn yr dosbarth yr ebolion gwryw. I'r dde wedyn, Brydfa Islin, sef yr eboles a ddaeth i'r brig. Felly byddwn ni'n dweud mai rhwng y ddau ar y chwyth yma fydd hi. Ac mor gynnar yn ei gyrfa, am beth fydd y beirniad yn chwilo? Y beirniad fan hyn sef y Colin Tibi o Wardal y Bala. Fydd e'n chwilo am gwyrdeb yn yr ebol. Anodd i'w beirniadu ebol oherwydd maen nhw gyd o gwahanol oedra, maen nhw'n aeddfedu'r amserau gwahanol hefyd. Ond byddwn ni'n dweud bod e'n chwilio am gwyrdeb. Y ffordd mae'r ceffyl wedi cael ei rhoi at ei gilydd. Felly mae ni'r eiliadau pwysig. Yn gofyn i'r ddau ddod eto? Ie, gofyn i'r ddau symud o'i flanau. Eisiau gweld sy'n maen nhw'n symud. Ebol Ceilan yn sicr yn mynd yn rhwydd iawn. Tipyn o waith paratoi wedi bod. Sef yr un ni'n gweld ar hyn o bryd, Dyma ni'r ebol gwryw. Ie, David Davies, 361 fan ar y sgrin. Ac wedyn, yr eboles wedyn, 4-6. Mi oedd na geffyl reit enwog yn berchen i Colin Tibi, Black Hill Piccolo. Lliw Rôn oedd hwnnw, sef y lliw yr eboles yma. Sgwn i a fydd yn mynd meddwl am y ceffyl hynny pan yn gweld yr eboles yma. Weithiau mae atgof ac emosiwn yn gallu dod mewn di? Ydy, mae hynny'n wir. Felly rhwng yr ebol a'r eboles mae hi ar hyn o bryd. Ni ddim yn siŵr le mae wedi rhoi eto. A chwmni'r fam. Wel, falle bod David Davies eisiau'r wobr bencampwriaeth, ond dyw'r ebol yn sicr ddim. Siaros nôl. Stiwardiad hefyd yn neud i gwaith. Ie, Edwin Prosser. Yn arferchog. Ie, wir. Wel, dyma ni. Dwi'n meddwl bod y bencampwriaeth yn mynd i'r ebol gwryw. Yn fab i Ceilan Morgana. David Davies yw'r gŵr yma, wrth gwrs. David Davies yn ymddeol eleni. Fe oedd pennaeth gellu air yn Llandeilo heb fod ymhell o ti, Heledd, le ti'n byw? Ie. Ond Ceilan, wrth gwrs, wedi cael cryn llwyddiant yma yn y gorffennol. Y gaseg yn y cefndir, Ceilan Morgana, oedd hi'n ail yn ei dosbarth yn gynharach. Ac ni'n gweld ar hyn o bryd yr un sydd wedi dod i'r brig ym mhencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig a'r ebol ddath i'r brig. Yn dod o Ceilan Moss. A'r hyn i chi'n gweld ar hyn o bryd yw'r ebol ddath i'r brig ym mhencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig. Ac yn rhoi cic fach i ddangos i werthfawrogiad i fod e wedi dod i'r brig yma o Brydfa Ceilan. Llon gyfarchiadau mowr iawn iddo fe. Wel, i ni'n nabod yr wyneb yna, ac i ni'n sicr yn nabod y llais hefyd. David Oliver yna yn dod yn fuddigol, yn dal y garden goch, yn solid rhwng i ddannedd, tra'n rhoi yr hosglwm goch yn sicr ar ei drowsus, ac yn dod yn fuddigol yn yr adran ec. Llon gyfarchiadau mowr iawn i David Oliver ar ddod yn fuddigol gyda'r ebolion tair blwydd o'd, a'r hoswen tenor yn mynd â hi. Mae'r haul yn gwenu ar y cyfiawn, medden nhw, ac yn yr achos yma, mae David Oliver yn gwbl gyfiawn ac yn llawn heiddi y wobr gynta yn llygad y beirniad Alun Lewis. Llon gyfarchiadau mowr iawn iddo fe ar ddod yn fuddigol yma yn adran y Merlod Cymreig Teip Cob ar ebolion tair blwydd o'd, rhoswen tenor a tha hi. Dyma ni, Thomas Jones, wedi wneud ei waith yn wych y bore yma ac yn sicrhau y wobr gynta i Alianto Gambler yn eiddo i Heinz Spiekermann o'r Almaen ac yn dod yn fuddigol. Gyda'r adran dy a'i ebol tair blwydd o'd. Na chi, Thomas Jones o Landysul yn dangos yr ebol tair blwydd o'd ddath i'r brig gyda'r adrannau y cobiau Cymreig. Dyma chi Alianto Gambler ac yn eiddo i Heinz Spiekermann o'r Almaen yn cipio'r wobr gynta.
ni yn nosbarth y ddafod 2 flwydd neu hun Beltex. A'r un sydd ar frig yr rhestr ar hyn o bryd yw Buckle Farm Cumbria. A ti yn iawn, mae'r ein wedi gwneud yn dda iawn dros y flwyddyn diwethaf yma. Odyn, Gyda'r yn bryd sicr. yma. Maen nhw hefyd yn ac yn dangos fel mae'n digwydd, Meinir am y tro cyntaf am yn Sioe Frenhinol eleni wedi dod o Loegr a yma wy'n siŵr gyda rhywbeth o safon yn amlwg neu bydden nhw ddim yn trefeili mor bell. Mae'n hyfryd o beth bod pawb o phopeth yn dod mae i ddangos os bod creadur dad a ti dod i ddangos yn y Sioe Frenhinol. Maen nhw'n dod o'r Alban o bob man yn dyn nhw. A mae'n braf o beth bod ni'n gallu rhoi y cyfle iddo nhw. Ynddo fe? O'n i'n gallu gweld fan hyn cig fe, fel o'n i'n gweud, yn gwir ystod y gair, ni'n gallu gweld y dorf wedyn yn gwylio'r cystadlu, a mae'n bwysig yn dweud bod y sioe mae'n darparu llwyfan i ddangos i weddill y byd. Odi. Be ni'n gallu cynhyrchu fel ffermwyr? Odi, yn sicr, ond ti'n gallu teimlo hefyd y tensiwn sy'n ma ar y funed, wyt ti a funed'n siarad flat out fan hyn, a mi'n credu bod pawb yn clywed ni, achos mae pawb mor dawel ma. I feddwl bod gymaint o growd ma, mae'r tawelwch yn anhygol, mae tensiwn mawr ma, maen nhw'n aros i weld pwy sydd yn mynd i fynd â hi, achos fe all yr enillydd fan hyn wrth gwrs mynd ymlaen i fod yn byr campwriaeth a mynd ymlaen i ennill y cwbl sydd yn y sioe. Mae pawb eisiau rosetfach goch. A pan bod ti'n cael y rosetfach goch na, mae'n hyfryd o beth. A wederth y ti, tasen ni'n cael rosetfach goch mae Lenny, byddai'n cael lle teilwng gan bod ni'n dathlu'r 100 mlynedd hefyd yn dyfa. Mae'n sioe bwysig iawn eleni ydi glei, y ganfed sioe wrth gwrs. A da ni'n dweud, mae'r sioe wedi darparu gwasanaeth amrysiadwy i'r diwydiant dros y blynyddoedd hefyd yn dweud. Chi wedi gweld newidiadau enfawr yn y diwydiant dros y blynyddoedd, ond mae'n parhau i gofio'r greiddiau sef ar ddangos y safon o gynnyrch i ni medru cynnyrchu fan hyn yn y wlad. Wel ie, ni'n cael parch wrth ddod â'r creadur i fan hyn. Nid unrhyw creadur bydde ti'n dod i'r sioe a wrth ddod â nhw i'r sioe, mae'r byd i gyd yn rhoi parch i ni. Maen nhw'n gweld faint o waith mae'r ffarmwr yn rhoi fewn i amaeth i gynhyrchu cig o safon, a beth mae amaeth yn rhoi yn ôl i'r byd i gyd. Di ni ddim, a bod yn onest i ti, wy'n teimlo y cael, y clod hanner yr amser. I ni gyd, allan ni fi mlaen, mae'n ei siarad am y prisiau ar y funed ar y farchnad. Mae'n dorcolonis ar y funed, a pa fath o beth sydd da ni, mae'n sigledig iawn ar y funed. Ond mae'n rhaid i ni barhau i wneud beth ni'n wneud orau. Mae'n rhaid. Mae'n ffordd o fyw. Wel, mae fanwy, dwi'n credu bod na ganlyniad. Fi'n credu bod y beirniad mae wedi rhoi y ffon ar ochr y caf yn hyn sydd yn golygu fel arfer bod e'n mynd i fynd mlaen i roi y rosetta. Ie, wir i ti Meinir. Mae wedi cydio yn y ribannau. Odi. A riban coch yn mynd i fferm Buckle Cumbria. Arbennig o dda. Fi'n gwybod bod hon wedi cael llwyddiant yn y gorffennol ar fe fydd hi'n bwerus nes mlaen hefyd. Odi, arbennig. A'r ail wobr yn mynd yn ôl i Gymru. Ffantastig. Wych. Diolch o galon. Diolch i ti.
Wel, i ni yn cyrraedd pen llanw cystadlu'r gwartheg godro erbyn hyn, a mae yna bencampwriaeth ymlaen gyda'r Byrgorn, y Deri Siortorn a Richard Thomas o Landafeilog. Mae yna dipyn o bencampwriaeth ymlaen fan hyn nawr. Os mae Dani cystadleuaeth cryf wedi bod yn y da Byrgorn bore yma. Mae Dani drisio gyflo wrth crancs lan yn Lloegr. Wedyn mae Dani Hana yn arwen trisio lath wrth y llywydd Simon a Eleanor. A mae Dani Sion wedyn yn arwen y fiwch lath nillodd mab y llywydd eto. A wedyn mae Dani y fiwch sych mae'n un wedyn i nillodd i dosbarth gynharach. So mae 4 biwch ardderchog Dani yn y gystadleuaeth mae'n un nawr. Oes wir, a mae yna gythrel cystadlu teuluol mae fel wedys ti. Mae 2 fiwch o iddo'r llywydd, eleni llywydd y Sioe Fawr eleni Drysgol Goch a Hana y ferch a'r mab Sion wedyn yn ei dangos nhw'n gampus. Bydd hi'n neis iawn i weld os bydd y llywydd yn cael y pencampwr nawr bydd ei. Bydd e'n dipyn o stori? Bydd e'n stori fawr. Bydd e'n dipyn o stori, ia. Felly gewn ni parti da Simon wedyn. Gobeithio gewn nhw fe nhw. Ie, wir. A synen ni ddim, ti'n bod efo, wel biwch Sion yn enwedig. Mae'n llawn llath, mae'n cario fe'n dda, mae'n dangos i hunan dda, mae'n dal i ffen yn uchel fyna. Mae'n fiwch wedi cael 4 o loi a mae'n edrych yn dda. Llawn llath a bopeth, a mae'r drisiau lath gyda Hana wedyn ni. So, bydden ni yn meddwl, felly bydd e'n bencampwr a is-bencampwr nawr siwr o fod. Mae'n mynd i fod yn boeth iawn. Mae'n tynnu, mae'r beirniad i weld, sef Mr Jack Taylor, wedi tynnu biwch Hana fewn, dwi'n meddwl fe. Mae wedi tynnu'r 4 lawr tro canol nawr. A mae eisiau gweld nhw. I gyd. Yn sefyll ar groes y sgwar fel petai. Dwi yn lico'r fiwch sych yn y gwta fe, dwi'n lle. Mae'n slabing o fiwch. Mae'n fiwch cryf. Yn dywyn fiwch fawr. Mae'n cario gadael lan yn uchel wedi llyncu chadair. Ydy. Mae yn fiwch fawr. Mae yna bwer yna, does? Drwch o'r chest fyna nawr, mae lled yn y chest fyna nawr, power cryfder yn ddi. Dyna'r fiwch fwyaf yn sicr yn y dosbarth yma? Ie. Bendant. Ond dwi yn lico'r fiwch sydd â Sion llawn llath. A'r beirniad yn pwyso a mesur yn ei sbectol hael. Mesur nhw heddi. Angen o. O Shrewsbury Bolton Lane Farm. Yn cerdded nôl amlaen. Mae'n mynd nôl at y fiwch sych. Dwi'n meddwl mae'n edrych am yr is-bencampwr fyna, dwi'n meddwl. Dwi'n gobeithio. Fel yma nhw'n dyfe, fel arfer. Mae'r beirniad yn ffindio'i pencampwr yn gwrs ydy na, chwilio am yr is-bencampwr. A mae'n nawr... Mynd i siarad am y 4 fiwch inta cyn tapo mas i bencampwr. Dewch i ni wrando ar ei sylwadau fe felly. Today, I'd like to thank all the exhibitors for providing such quality cattle. I'm now going to tap out my champion and my reserve champion. Wel, dyna ni. Pwy sy'n mynd ar bencampwriaeth? Mynd am Sion. O, ardderchog. I Drysgol Goch. Ar fiwch sych. Ar fiwch sych yn ail. O, ti'n llygad dy le, Richard? A mae'r fiwch yn dipyn o fiwch yn fiwch sych. Wel, ardderchog. Fel am stori. Yn diwe. Ardderchog iawn. Wedi cipio pencampwriaeth y gwartheg Byrgorn. Fel sydd ddim digon ar ei plat nhw wrthnos yma, ond maen nhw wedi dod yma i gefnogi'r sioe. Gwartheg werth i'w gweld, a Sion wedi arwen yn gampus. Maen nhw wedi bod yn dongos da yma dros y blynydde hyd amser i fod yn ffer i teulu. Nydyn, wedi bod yn gefnogol iawn. A nôl ar frig y domen unwaith eto. Llongfyrchiadau mawr iawn. Sion Drysgol Goch ar fiwch Byrgorn yn cipio pencampwriaeth. Wel, Sion, llongfyrchiadau ti. Diolch yn fawr iawn, diolch. Am wythnos i chi fel teulu? Ie, mae'n bendigedig. Mae'n brysur ar y cyfan, ond na, ni wedi cael llwyddiant. A'r cwestiwn mawr yw, mam a dad yn gwybod bod chi wedi mynd ar bencampwriaeth, gwyd? Ie, sa'n siŵr. Gobeithio bod nhw'n gwybod rhywle. Mae'n siŵr mawr ti ar rhywle. Dwi'n rhaid anfon rhyw neges os nag nhw nawr, ond sonia chydig bach am y fiwch yma nawr. Wedi magu 4 llo? Na, 6 llo. 6 llo? Do fe wir? Ori, mae'n edrych dda ifanc mewn oedran. Na, mae'n fiwch dda ar y teg. Ac yn edrych ar ei gorau, hi'n llawn llath. Odi. Na, mae wedi llwyddo ers mis Hydres, so wedi bod bach o challenge, ond na, gret, mae wedi troi mas yn iawn. Wel, llongfyrchiadau mowr iawn i ti, ac yn mynd ymlaen nawr i'r brif, bencampwriaeth nes ymlaen? Ie, ymlaen a fori nawr i'r Interbryd, so gawn ni weld sydd eithi fyny. Wel, pob lwc yn fyny, a diolch yn fawr iawn i ti. Diolch i chi.
Canolfan Gneifio Meirion ydy'r lleoliad. Da ni'n gwylio rhagfrawf yr adran ganolradd rwan 4 yn yr ornest y tro yma. Marty Williams ar 1 ar 3 Dion Hughes. Jamie Bevan o Loegr ar 4 ac yn y pendraw wedyn Aled Llyr Evans ar y 6 stondin y fan hyn. Aled Llyr Evans wrth gwrs yn aelod o deulu Henry Rhys. Mae Gerallt ei dad yn y gynulleidfa yn gwylio fob symudiad mae o'n wneud. Yna draddodiad cneifio mawr yn y teulu yna ac mae o'n dangos rwan y perfformiad Aled Llyr Evans yn sicr, ond da ni'n gwylio ar hyn o bryd Jamie Bevan y bachgen o Loegr, chydig bach o golli'r rheolaeth yn fanna, achos mae ar y safon yma rheoli'r oen yn holl bwysig i fel bob trawiad o'r teclyn, mae yna symudiad bach o'r traed yn hanfodol hefyd, ac hefyd mi welwch chi llaw chwith na yn gwasgu'r gwlân fel bod o'n dyn, fel bod na ddim gwastraff a bod y grib na wastad yn llawn. Mewn a fo ar 4, felly Jamie Bevan am I oen nesa ynta. Y gwlân bolna fydd y peth cynta, 3-4 trawiad I gael gwared ar hwnna. Golwg rwan wedyn ar Dion Hughes yma'n hyn. Dion Hughes yn mynd rownd y darn anodda o'r ddafad yma I bob pwrpas, lle mae angen troi a yn ogystal a mynd rownd y gornel ar y gwddw. Wedyn fan hyn, da ni'n gwylio Aled Llyr Evans yn gorffen oen arall yn daclus dros ben, chwarae teg iddo fo. Cymar Corlan yn sicrhau Cynan Evans ydy hwnna yn y gorlan iddo fo, yn pasio'r oen iddo fo yn paratoi. Mae wedi dewis I wyn allan o 4 yn siŵr, a falle cadw'r hawsau tan y dwytha mwyn gallu hedfan drwy'r oen dwytha yma I ennill chydig bach o amser. Ydy o'n gwrando ar y sylwebeth? Does wybod, neu ydy o'n canolbwyntio ar I waith? Weithiau mae'r sylwebeth yn gallu bod yn gymorth I wybod lle da chi'n sefyll weithiau. Mae o'n niwsans. Mae'n dibynnu ar sut da chi'n canolbwyntio. Felly nôl â ni ar 4 yma'n hyn a Dion Hughes wrthi yma'n hyn. Mae tatŵs wedi mynd, Jamie Bevan ydy hwn yn ddrwg gen I, tatŵs wedi mynd yn bethau poblogau iawn ymysg y cneifwr yma. Unwaith eto dylanwad Zeland Newydd, nid yn unig ar ei sgiliau nhw, ond ar ei delweddau nhw yn ogystal. Mae fo, Jamie Bevan, a'i tatŵ yn mynd rownd yr ysgwydd anodd na, a ar y llaw arall wedyn, da ni'n gweld gorffen oen Dion Hughes, y trydydd oen I lawr gen o fo. Mae o'n troi am y dwytha yn y gorlan rwan. Mae o ar hyn o bryd felly allan ar y blaen. Mae Marty Williams hefyd ar stondin 1 yn gyflym tra bod y stodiau hirion rwan gan Llyr Evans ar 6. Bydd o yn diawlio yn bach bod yr oen wedi rhoi cic y fanna. Mae bob cic yn golygu colli 1 ystod, a mae hwnna wrth gwrs yn colli amser, ac ar y raddfa yma o berfformio, mae amser yn dod yn bwysicach. Da ni wedi gweld y criw iau yn canolbwyntio ar daclusrwydd fore cynta, ond yn y ganolradd mae'r cyfuniad yma o daclusrwydd a chyflymdra yn holl bwysig. Felly pwy sy'n mynd I fynd â hir rhwng Marty Williams, Dion Hughes, Jamie Bevan a Llyr Evans. Ar 1 mae Marty Williams wedi cael hwyl dda iawn, wedi bod yn greifiwr cyson iawn ac yn ofalus ac yn gyflym. Y llenwi'r grif na ar 6 hefyd, Aled Llyr Evans yn gorffen. Fe sydd yn mynd ar hi, y botwm coch ganddo fo. Llongyfarchiadau mawr, felly I Geredigion. Felly dyma ni, yn gyntaf ar hyn o bryd, Pendoc Page Boy, yn yr ail safle, Pottery Simon. Yn drydydd gar Cornel Senator ac yn bedwerydd. Ar ôl 4-2-7, fe oedd, o na, pymed, mae un wedi mynd lawr, mae'r ffefryn bach melyn wedi mynd lawr I pymed fi'n gweld. Felly bedwerydd, Cromac Tir Dagan. Ie, a wedyn Spring Lane Profit. Rodi, mae fe'n cadw'r 5 cyntaf, mae fe wedi gofyn iddyn nhw gyd troi ar ei ochr iddo fe gael cadw Cymru. Dyw Colin ddim yn rhoi lan. Mae'r hedodd. Edrych ar yr emosiwn hyn. Da iawn. Wel. Felly mae yna benderfyniad wedi dod yn y canol ar ôl hir bendroni gyda'r merlod mynydd Cymreig a'r meirch 4-7 blwydd oed. Colin Tibby wedi bod yn craffu yn fanwl, ond dyma chi'r penderfyniad ac yn derbyn y garden goch a'r hosglwm holl bwysig Pendoc Page Boy. A'r cysan fach yn coroni'r cyfan. I pwy? I'r ceffil? Right, o'n i'n mynd I weid. Justin Davies fan hyn bod yda Popsters yn trafod y ceffil y march bach ifanc hyn I Jill Williams ac I ti bod Fi'n siŵr fydden nhw mas draw heddi I weld yr anifa bach enwog hyn sy'n gwneud dda trwy tymor yn ennill yn y Sioe Frenhinol.
Dyma chi wr sydd wedi cael gwres I drad y bore yma. Justin Davies yn dangos y march ddath yn fuddigol gyda'r adran A y Merlod Mynydd Cymreig. Pendoc Page Boy sydd yn mynd â hi ac yn sicr yn plesio'r dorf ac wedi plesio'r beirniad, Mr Colin Tibby. Llon gyfarchadeb mawr I Pendoc Page Boy. Mae'n meddwl y byd yn dwi pan maen nhw'n derbyn yr hosglymau a'r cardiau yn hoelio'r ffaith eu bod nhw wedi dod i'r brig. Llon gyfarchedau mawr iawn I deulu yr atrils fyna. A dan away Jolene yn mynd ar wobr gynta yn yr adran yma I ebolesu neu adferch 3 blwydd o'd. Ar ôl hir ymaros a misoedd o lafu'r cariad, cipiwyd y wobr gynta gan yr atrils. Dan away Jolene yw'r enillydd yma i'r ebolesu neu'r adferch 3 blwydd o'd gyda'r adran dy. Maen nhw'n deulu enwog ac maen nhw'n deulu sy'n cefnogi y sioe yma yn flynyddol ac unwaith eto wedi mynd ar garden goch. Llon gyfarchadau gwresog felly I Dan away Jolene. Llon gyfarchadau gwresog fyny gan y beirniad Alun Lewis wrth iddo fe roi y wobr gynta I Fronarth J Jones yn perthyn I deulu'r Jones ac yn dod yn fuddigol gyda'r adran ec i'r ebolesu neu'r adferch 3 blwydd o'd. Yn ebole sath â hi gyda'r adran ec I ebolesu neu adferch 3 blwydd o'd. A dyma ni yn cipio'r wobr gynta, llon gyfarchiadau gwresog I Fronarth J Jones yn eiddo I deulu y Jones o Fronarth Robin a Fronarth Charit. Ac yn llawn heiddi'r wobr gynta yn hyb y beirniad Alun Lewis. Wel, dwi'n dal yma yn y shed iair a mae'n sŵn, mae'n pidach a sôn, mae'n sŵn lawn fan hyn, beth hwnna. A mae gennau gwmni 2 frawd sydd wedi bod yn brysur iawn wythnos yma, Arwel a Rhys Roberts. Sut ydych chi boys, ydych chi'n iawn? Ardderchog, diolch. Ydych chi bod yn brysur? Oedden, 2 o ni wedi bod yn brysur iawn. Brawd gyda'r ffowls a fi gyda'r wied. A wedi gael llwyddiant? Oedden, ni wedi cael digon o llwyddiant leni. Pwy sy'n gen ti fan hyn I gychwyn? White Calduck yn nes I magu blwyddyn diwetha. Ennill ei dosbarth cynta. Wedyn ni symud lan I ennill Champion Waterfowl. A wedyn ni symud lan eto I ennill Reserve Show Champion. Mae eisiau siarad beth I hanes ond, mae'n edrych yn nifel arbennig iawn. Beth I rinweddau hi? Nes I dim ond mag di blwyddyn diwetha. Does dim hanes really ddi. Dim ond y siow cynta fi wedi really mynd na ddi I. Sioe gynta a cipio'r wobr fawr. Odi. Rhys, lle ddechreuodd y diddordeb te I ddangos yr anifeiliaid yma, yr adar yma? Oedd ni wedi renti car, wel, boes ni, a wedyn ni oedd ni wedi dechrau bant gyda cwpl o ieir. Wedyn ni oedd ni wedi prynu incubator bach, a wedyn ni oedd ni expando o fanna. A oedd ni wedi mynd lan I cant a wedyn ni oedd ni just wedi mynd lan a lan. Tyfu a tyfu a tyfu. Ie. A cystadlu ar draws Pryden o'n i'n clywed? Ie, ni wedi bod lan i'r Alban Ionawr diwetha. A wedyn ni nath brawd wneud ardderchog lan na. O'n ni wedi ennill cwpl o cardiau cynta a ail a trydydd. Ond nath y brawd mynd lan gyda Seabrights a ennill wobre mawr lan na. Wan, chwarae teg. A da chi'n cystadlu efo'ch gilydd neu'n erbyn eich gilydd fwyaf? Ni'n gyda gilydd Efo'ch gilydd yn well? Dim dadle wedyn? Na. A da chi wedi gorffen cystadlu am wythnos yma? Oedden, diwrnod ola lan fan hyn, mynd ar ein nôl gytre heno. Dodi nhw nôl yn y pens magu a wedyn ni fi'n dod nôl lan gyda'r boes wedyn ni. I ddathlu? Ie. A diolch yn fawr am y sgwrs boys, rown i'r gair ola I ti achos ti'n swnllid. O, mae'n dawel wan. Typical. Diolch boys. Mae'n iawn. Fel y mair ond pen ti eisiau nhw siarad ynddo. Dych chi eisiau'r ateb gen I dwi'n siŵr os oeddes I gwestiwn yn gynharach fod gan y gymdeithas 2 ar 10 o siroedd 9 a 2 o'r rheini y tu allan I Gymru. Pa ddwy oedden nhw felly? Wel, Sir Amwythig
a swydd neu sir Henffordd. Felly dyna'r sir. Sir Faesyfed oedd y gyntaf ond nhw gyda llaw i fod yn sir nawr. Sir Benfro sy'n noddi hon eleni, felly dewch yn ôl ato ni i sioe Sir Benfro ar ôl y newyddion. Gan ddau chi mae Boris Johnson wedi ethol fel arweinydd newydd y Blaid Geidwadol ac felly fo fydd prif weinidog nesaf Prydain. Mi enillodd Johnson dros 92,000 o bleidleisia gyda'i wrthwynebydd Jeremy Hunt yn cael dros 46,000. We are going to energise the country. We're going to get Brexit done on October the 31st. We're going to take advantage of all the opportunities that it will bring in a new spirit of can-do. Y swydd nawr I dod bob ochr o'r Blaid Geidwadol, bob ochr yn y wlad, bod gyda'i gilydd. Mae e'n gwybod hynny. Mae dyn wedi ymddangos o flaen y Nadon wedi gyhuddo o lofruddio dyn ifanc yn nghanol Caerdydd yn Gynner fore Sul. Bu farw Asim Khan yn yr ysbyty ar ôl cael ei drywannu ar heol Santes Fair. Mi wnaeth Mamadou Lamine Sain ddim ond cadarnhau ei enw ei gyfeiriad a'i oed. Mae disgwyl o fynd o flaen llys y goron fory. Mae ymchwiliad cyhoeddus wedi dechrau yng Nghaerdydd fydd yn clywed gan Gymru gafodd ei heintio
A theuluodd yr rhai fu farw ar ôl derbyn gwaed a chynnyrch gwaed nad oedd yn ddiogel yn y 70au a'r 80au. Bu farw nifer o gynlyniad i afiechydon fel AIDS a hepatitis C. Mae dyn wedi ymddangos o flaen y Nadon wedi gyhuddo o gynllwynio i atal cwrs cyfiawnder fel rhan o'r ymchwiliad i lofruddiaeth Gerald Corrigan a gafodd ei saethu gan fwa croes ar Ynys Môn ym mis Mawrth. Bydd Gavin Jones o Fringwran yn ymddangos yn Llys y Goron Caernarfon wythnos nesaf. A dyna'r cyfangin ni, fydd y bwletin nesaf am 6. Sa'n hynny felly, hwyl fawr i chi. Canfed sioe Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru. A bore yma, mae haul cyfiawnder wedi bod yn goleu o'r maes. Ddoe y Simentals oedd yn bencampwyr y byff. Pnaw yma, feda rhywun guro'r limbs ar y tîm o 5. Helo na, croeso cynnes iawn yn ôl ato ni. Wel, mae mor braf yma heddiw ar ail ddiwrnod y canfed sioe. A braf iawn cael eich cwmni chi yma ar S4C. Da ni'n darlledu'n fyw rwan tan tua'r 5 o'r gloch. Mae gan ddal yr holl uchafbwyntiau sydd yn digwydd ym mhob twll a chornel o'r maes. Da chi'n barod am gwestiwn arall? Dyma ni ta. Y canfed sioe. A dyma'r cwestiwn y tro yma. Mi gewch chi'r ateb tua'r 5 o'r gloch yma. Dim gwobra, cofiwch, dwi ddim mor hael â hynny. Ond dyma'r cwestiwn, fe arweiniodd llwyddiant y sioe at greu 2 ddigwyddiad arall gan y Gymdeithas Amaethyddol y Ffair a hefyd gwyl tyddyn a chefn gwlad. Ond pa bryd y dechreuon nhw? Pa bryd dechreuodd y Ffair pa bryd dechreuodd y Ffair neu'r wyl tyddyn a chefn gwlad? Ie, dipyn o waith cofio yma na does a throi'r cloc yn ôl. Tra ydych chi yn crafu pen, cymerwch olwg ar y golygfeydd hyfryd yma, miloedd o bobl yma yn cefnogi sioe Sir Benfro eleni, a phawb gobeithio yn defnyddio digon o eli hael. Gan i wybod rwan beth i hanes y tywydd draw yn i at Chris.
Diolch yn ia, wel, hyd yn hyn, 28 yw'r tymerydd ucha yng Nghymru heddiw, a be, mae jyst wedi 2 o'r gloch lawr yn Llundain, 32, 33, ac wrth gwrs, fel o'n i yn gweud, mae wedi bod yn ddyrnod bendigedig yma yn y sioe. Nawr te, os ych chi yn golygu dod yn hwyrach prynhawn, mae'n debygol o aros hyn o cyfwch. Byddwch yn ymwybodol iawn mae pethau yn mynd i newid rhywfaint. Mae yn mynd i gymylu yn hwyrach cawodydd, trwm a tharranllid o bosib yn cyrraedd lan o'r de ac ar ôl hanner nos hefyd ma'n yr y bydd melyn mewn grym ar hen o brif. Yna ddim o gwmpas yn rhy hir, cyfwch chi, yn wedyn ar ôl hynny, tipyn o'r niwl yn ffurfio o gwmpas y wlad ac yma yn yr ardal hon ac eto mae yn mynd i deimlo yn drymau dros ben. A fori, ddim mercher, wel, yn fore cymylog a niwlog. Fe wneith i wella rhywfaint yn ystod o prynhawn yr hael ar ei ore yn y dwyrain. Eto, tipyn o fwy cymylog yn y gorllewin ac yn teimlo rhywfaint yn fwy ffres falle fori yma yn Llanelwedd o gwmpas yw 5 gradd yr hugen ar ei uchel. Nawr, fydd Megan nôl gyda chi yn hwyrach heno yn y stiwdio a fi'n siŵr fi ganddi newyddion am y tymerydd yn codi eto wedyn ar y dydd Iau. Na fe wrtha i, welech chi fori ond draw ni nesaf at y gwartheg. Wel, dyma ni wedi cyrraedd eich hafbwynt cystadlu'r gwartheg Holsteins heddi sef y bencampwriaeth. A pwy well i'n hywys i drwy'r cyfan na Dafydd Jones a Simon Davies. Croeso, cynnes yn ôl ata i fechgyn. Diolch yn fawr. Mae'n poethi yma, yn llythrenol, mae'n poethi yma, yn diwy? O, di, dim wared. Dim ond y tywydd, ond yn y dosbarth hefyd. Mae dosbarth championship yn un dda iawn. A mae'n wartheg rhagorol yma yn does, Dafydd, nawr yn y bencampwriaeth. Dyma pinnacle y cystadlu ynghylch yr Holstein heddiw, y bencampwriaeth. Mae'n ambell i fywch, os yn gallu cipio'r wobr yn hawdd, ond mae'n mynd o'n dipyn o dasg i'r beirniad. A der i ni sgwrsio am y fywch yna, am o'n i yn y bencampwriaeth yma, dwi'n iawn i weid hynny, Simon? Rhif 34 fyna. Fywch Robert Butterfield, pedwerydd llo. Mae wedi trafeili eitha pell lawr man hyn i cystadlu heddi, a mae wedi judgio yma nôl yn 2011. So wedi hi wedi gweud licio fydd yn ôl i cystadlu yma, a mae wedi dod heddi. Tregibi ni'n gweld yn fyna wrth gwrs yn dyfe. Mae honna wedi cael sioe lwyddiannus iawn heddi yn barod fel maen nhw i gyd ac yn edrych yn addawol iawn, ond nôl at Mr Butterfield fyna nawr. Wedi cael anffawd mawr rhai blynyddoedd nôl, wy'n deall? Do, ar ôl berniadu mynd yn nôl 2011, cwpl o thnosau ar ôl ni gwmpodd e trwy shed, dododd ei belfus a nawr y ben, a oedd e lwcus i fod yn fyw. Mae wedi dod nôl mae heddi nawr, mae'n gobeithio fo'n llwyddiannus. A dyna oedd yn od iddo fe nôl y sôn, yn dyfe, pan gath e'r anffawd yn oedd, dwi eisiau mynd nôl i gystadlu. Ar ôl berniadu, mae'n sylwi ffaint o sioe oedd hi, a yna beth fe ddim eisiau gwneud yn res o fywyd fe nôl mynd ni y siowan, a mae yma heddi gyda fywch bydd hi'n pwysio am y pencampwriaeth sy'n dawt. Be ti'n feddwl o hon, Dafydd, y fywch yna? Mae hon yn fywch arbennig ac yn testament iawn i'r bryd. Mae'n fywch fawr, mae'n fywch agored a hir, ac a di'r pwrs yna'n symud o gwbl na chdi. Mae o'n dyn ar y corff ac yn gwneud ei gwaith yn dda. Mae lleoliad y tethu hefyd yn drefewn iddi, wy'n deall Simon ar y pwynt yma, dwi? Di. Mae bob uwch sy'n mewn yn nawr. Mae popeth yn spot on arno nhw, a dim ond sim lot mynd i fod rhent y 3 fywch, yr ail, trydydd a pedwerydd llo, pwy ffordd mae'n mynd i fynd. Maen nhw'n agos yn adw. Maen nhw gyd lle dweud on ffwm. Mae John Garnett wedi wneud i benderfyniad, dwi'n meddwl, a mae'n barod i fynd ati nawr i anerch y dorf enfawr sydd yma yn gwylio'r cyfan, a fydd hi'n ddifyr nawr i glywed i sylwadau fe cyn i fe fynd ati i daro i ben campra i geleni. Felly dyma'r beirniad, Mr John Garnett. Well, in the Holstein Fusion section, we're coming to the climax of the day of the championship. And look at these 4 cows I've pulled out in the middle of the four cows I'm going to choose from today. We start off with a heifer who already won the junior championship. It was a heifer that quite simply won the heifers by 1,000,000 miles. It's a wonderful heifer and a true exhibit of breed. I'm not going to talk through the cows, else I'll give too much of a game away. But if you look at these cows, they've got style, they've got angularity, they've great hard top lines. Above all else, they walk out on great sets of feet and legs and mammy systems right underneath them, and width for udder and carrying the milk iron wide. To all the exhibitors today, I thank you so much.
it is a centenary show, and you've done this show and this wonderful nation of Wales proud today. So if everyone puts their hands together and just thanks all these exhibitors, please. My own personal thanks to the Royal Welsh and the Sioe Frenhinol Society for inviting me here to judge such a tremendous show. This day will live long in my memory, so thank you very much. So I'm going to go out now and shake the hand of the guy that I think has the best cow in this field. I'm sure I won't agree with everybody, but it's every man's decision. And you'll see these cows throughout this summer, and they'll likely do battle again throughout, either at Telford or wherever. But it's all judged on the day, and it's how I see them. Wel, ardderchog, pwy sy'n mynd â hi i le mae Pencampwraig yr Holstein yn mynd? Mae'n edrych yn sogel yr ail o. Am ddram am gynwr. Nari. Mae di mynd. Mae'n mynd i fynd am Robert Butterfield. I Mr Butterfield. A mae'r hen fyw. Wel, Arlef Gwyliwch yn mynd. Max Davies. Max Davies yn arwen, ond buwchweiddo Bryn Davies, dwi'n meddwl, o wlad yr haf, David. Ie, hwnna oedd yn Bencampwraig yma llynedd ac yn is Bencampwraig yma lenni. Peiddiannol? O, mae'n buwch sy'n gael 4 sioe fel Beirniad yn gweud. Ti'n bod, amser mae'r dosbarth yn dyn, mae buwch sy'n cario sioe arall, wedi cael sioe arall, mae'n cario chader mor uchel. Mae'n buwch mor hir. Dyna hi, ynddo fe? Dyna hi, ni'n gweld y hi, dwi'n ti sôn am yna, Simon? Mae'n fuwch eithriadol, David. O, yndi, mae'n anhygol. Ac wedi gwneud, mae'r arddangoswr wedi gwneud job da i throi allan yma heddiw yn edrych ar ei gorau. Ac yn glod mawr i fo ac i'r bryd Holstein hefyd. Wel, tipyn o sioe, mae'r dosbarthiadau wedi bod yn ardderchog a wedi bod yn uchel tu hwnt o ran y safon, Simon, yn do? Wel, ni wedi ffili dod lenni achos ein ysgwyd i, ond dwi eitha falch o da fi gartre fo'n onest ar safon sydd wedi bod yma heddi, mae'n ardderchog. A welwn ni'r fuwch ma fori to? Nei. Yn y brif bencampwriaeth, ynddo fe? Ie, iawn. A dyna ni, diolch yn fawr iawn i chi'ch dau am eich cwmni wedi cael gwledd yma nghanol yr Holsteins. Diolch. Mae'r tywydd yn boeth yma yn y sioe, dyma'r lle i fod i chi allan yng nghanol y llyn yn trio cadw'n sych. Ac yn cadw gofal yna i mae Kevin wrth yn ochr. Iawn, Kevin? Ydw fi'n good. Da, iawn, mae'n brysur iawn ma. Odi, mae digon o plant gyda ni mas ar y dŵr, yn trial cynwyo, yn mwynhau'r tywydd, mwynhau bod mas ar y dŵr. Mae'r bobl yn hela ma, pan mae'r tywydd yn iawn, dyma'r darn prysura yn y sioe, fe swn i'n dweud. Ie, wel, mae Look out, lle mae hwn yn mynd? Mae dŵr yn wastad yn denu pobl y tywydd ffein fel hyn. Esbonio beth sy'n gyda ymlaen te, pa fath o weithgareddau sydd gennych chi yma? Ni'n cynwyo yma, yn rhywbeth debyg i hwn, Canadian canoe. Mae kayaks gyda ni yma, sit on top kayaks. Rwsys. Sit on top kayaks sy'n poblogodd iawn. Heina di'r kayaks? Ie, sit on top. Ni'n gweld nhw ar bob car sy'n pobl yn mynd ar gwyliau rownd yr arfordir, mwynhau y môr. A mae'r cyfleoedd yma wedyn, chi sydd yn rhoi cyfle am ddim, jyst i'r plant gael mwynhau a trio bethau newydd allan? Ie, ni'n grŵp o ffrindiau sy'n dod yma bob blwyddyn. Ni'n dod â'r kayaks mae gyd lan yma i cael rhoi chans i plant oedolion pawb i trial sport newydd. A da chi'n aelod o... Mae'n bobl yn trio cael ni'r dŵr o'n un, dwi'n meddwl. Dwi'n rhaid nerfus allan ar y llyn yma, ynddo? Yn iawn. Da chi mewn clybiau chi'n mewn ardaloedd yn trio hybu y bethau yma? Mae rai o nhw, mae lot o'r boes yma o Dragon Canoe Club, Canoe Polo Club yw e. Maen nhw'n un o'r clybiau gorau dros y UK i gyd. Dwi'n gweld. A hwn dyn ni ynddo fo wan, beth sydd wedi'n cael o hwn te? Canadian Canoe yw hwn. Ancient craft. Maen nhw wedi bod yn Red Indians yn North America wedi bod yn defnyddio nhw am canoedd o blynyddoedd i hela, pysgota. A beth yw'r dechneg te, achos mewn cylchoedd dyn ni'n mynd ar y funud, dyn ni'n mynd yn bell iawn i hela ddim byd fel hyn. Na, wel, mae'r padl yn mynd mewn tu flan, a jyst tynnu fe nôl, just tu efo na. Ond dwi'n gwneud beth o rong falle. Odi, ond mae'n rhaid i padl o backwards, ond... Mae'n iawn, mae'n iawn. Mae bach yn fisi ma heddi. Mae yn fisi ma. So be, falle bod hwn ddim yn lle i fi fod ar hyn o bryd. Wel, ti wedi cadw sych mor belled. Dwi'n sych ar y funud, o'n i adar i fyna, Kevin. Diolch i ti am y sgwrs. Wla dyn ystod y wythnos, dwi'n siŵr. Diolch yn fawr. Peidiwch anghofio, mae yna sylwebaeth Saesneg ar gael ar yr rhaglen hon. There's an English language option on this programme, but if you're experiencing any problems, please contact the S4C Viewers Hotline.
Un sydd wedi bod yn gweithio'n hynod o galed drwy'r bore fel y beirniad eraill yn rhan gogleddol y prif gylch ydy Julie Evans yn beirniadu yr adran dy. I ni wedi gweld yr enillwyr ac edmygu nhw drwy'r bore, ond bellach i ni'n edrych ar bencampwriaeth y copiau Cymreig ar stoc ifanc. Ydy, mae hwn yn mynd i fod yn bencampwriaeth cryf, mae'n rhaid dweud. Mae'r Cobs wedi bod, yr adran dy ifanc hyn wedi bod yn gryf trwy'r bore. Mae'r rhaid sŵn am ni. Ond ie, dyna beth ni'n gweld tu flaen i ni nawr yw bencampwriaeth yr copiyn Cymreig ifanc o dan y beirniad Julie Solo i Evans. ffasiwn fan hyn, yn eiddo i Mr and Mrs Martin ag Alison Waters. Ie, a hi wrth gwrs yn y llof ar eboles neu adfarch dwyfrwydd. Yna Alianto Gambler yn eiddo i Heinz Speaker mewn o'r Almaen. Ie, wir, mae hwn wedi bod yn ffefryn o'r dorf. Ac enillodd yr ebol tair flwyddod. Ie. Gofyn beth oedd Julie'n hoff am y patrwn hyn wedyn ni, ond fe gewn ni weld, dim fi sy'n ferniadu i fe. Sianwood Altior yw hwn, yr ebol blwydd gore. Un o'r dosbarthiadau cynta a welon ni y bore yma yn y prif gylch. Ychydig bach wedi 8 o'r gloch oddi. Nesa mlaen wedyn yw'r eboles, neu y gore o'r ebolesu neu'r adferch blwydd. London, yr total temptress i Mr Tony Newman. Ti'n gweld patrwm bach? Mae yna patrwm, ond oes e? Mae nhw gyd. Ceffylau coch, tan bach o sgwp. Oes. Dan away Jolene. Ydi newydd weld. Mae hon yn excito ti, yn dwi? Fi'n gwybod bod i. Teulu ratrel ar ffyddlondeb i'r sioe ac yn enw sydd yn dod nôl blwyddyn ar ôl blwyddyn. Gore o'r ebolesu neu adferch tair blwydd. A dyna nhw i gyd wedi rhoi sioe dda i'r beirniad Mrs Julie Evans ym mhencampwriaeth y copiau Cymreig yr adran dy ac yn edrych ar y stoc ifanc wrth gwrs ar ddydd Mawrth. Ac i weld beth ni just wedi gweld y dewis, wedyn ni bod mae hwn yn mynd i fod un o'r diwylliant mwyaf caled dwi'n cofio yn yr adran dy i fi. O ran bod nhw mor agos? Maen nhw weld yn agos iawn i fi. Mae wedi dewis yn dda. Wy'n credu bod wedi dewis yn dda. Maen nhw digon agos i fod yn anodd. Gewn ni weld. Sy'n neud y gystadleuaeth yn fwy cyffroes? I ni? Fi'n gwybod Drian a Julie. Ond pleser i gael safon mor uchel i ddewis o. Gallu di ddewis beth wyt ti moyn mewn ffordd a bydd e ddim yn un gwael. Wedi gweld nhw yn teithio. Bellach yn edrych ar y ffurf wrth iddyn nhw fod yn llonydd. Cofio wrth gwrs, bencampwriaeth yr cofyn ifanc yn cael medal aur y gymdeithas Cymreig. So mae'r cyffle ifanc hyn yn cystadlu am rhywbeth bach pwysig iawn. Ac wrth gwrs bydd yr bencampwr a'r is-bencampwr o'r gystadleuaeth hyn yn cael ei mlaen yn hwyrach yn yr wythnos i gystadlu yn erbyn yr oedolion i gael y cofyn gorau ar y maes blwyddyn hyn. Cyn pwyso mesur yn ofalus. Gwn blaen i nawr, ni gweld London Total Temptress yn eiddo i Mr Tony Newman. Enillodd yr ebol neu'r eboles blwydd oed. Felly dyma ni, ni'n gwybod pwy yw pencampwr stoc ifanc y copiau Cymreig yr adran dy. London Total Temptress sydd yn mynd â hi ac yn eiddo i Mr Tony Newman. Oedd hi'n bencampwriaeth glos, oedd hi'n bencampwriaeth safonol. Ond yr un ifanc ath â hi
Y blwydd oed. Eboles blwydd, ie, digon, tipyn bach o gamp i gael y wobr hyn. Ac wrth gwrs, mae rhaid gweud, dy ffefri Machdi Heledd yn is-bengampwraig fan hyn, Danaway Jolini, teulu'r Atrels yn is-bengampwr. Yr cobyn ifanc yn y Sioe Frenhinol blwyddyn hyn. Mae'r defaid blwydd smotiog o'r iseldiroedd yn y cylch. Mae Fanwy Roberts, mae hwn yn foment fawr i ti hefyd. Odi, yn emosiynol iawn i gweld nhw'n dod i fewn a fod yn onest y ti Meinir. Mae'r defed i fewn. Mae da ni 2 ddafad yma a mae'n dipyn o gystadleuaeth edrych wir. Wel, odi Gle, i feddwl mae dyma'r flwyddyn gyntaf i nhw gynnal y dosbarth yma. Mae fe'n anhygoel yn dwi? Odi, mae'r bryd i hunan bown o fod yn browd iawn bod gymaint wedi dod yma i ddangos. A dim lot o Gymru, maen nhw wedi trefeili o bob man a chwarae teg i nhw am wneud. Bron 20 yn y dosbarth? Ie, bron 20 a wy'n credu bydd eisiau ring. Dyma bach o fwy flwyddyn nesaf, Meinir, os eiddi'n fwy yma, achos chwarae teg. A mae pob un yn edrych yn fendigedig. Le ti'n dechrau beirniadu, trian ar beirniad.
A mae yna bwysau mowr ar ysgwyddau Ali Jackson fyd y Dumfries, y ddafad yma sydd gyda fe heddi, wedi ennill prif bencampwriaeth Swydd Efrog. Wel, am bwysau ar y beirniad, a ni'n dweud rian bach. Chwarae teg i fe am ddodau, achos fydde lot o bobl, fel wyt ti'n meini ar y gwybod cystal y fyny, bydden nhw'n gorffen ar y top. A dim eisiau mynd ymhellach, achos mae enw da i'r ddafad na nawr, enw anhygol fydd yn gallu rhoi y stamp na yn y catlogs am sut i yn y seli ac yn y blaen bod y fam wedi wneud hyn a hyn ac ennill hyn a hyn. Ond mae'n dod â hi'r Sioe Frenhinol yn amlwg, mae'r Sioe Frenhinol yn agos iawn at ei galonau a mae fe'n wirioneddol isau ennill y Sioe Frenhinol yn diwedd cyn bod yn mentro dod o'i ma. Chwarae teg Ond mae hwn yn arddangoswr o fri, mae wedi ennill gyda'r Beltex y llynedd. Mae fe hefyd yn stocman i rywun a wedi bod yn ennill y glas Brydeinig heddi y ddoi yn y gwartheg. Felly mae fe'n gwybod yn iawn sy'n mae troi nhw mas ar gyfer y beirniad yma. Odi. Boi siow yw e, ynddo fe. Mae wedi, yr un peth a'i dad, maen nhw wedi cael ei magu yn y sioe yma, a mae'n braf gweld a'i frawd, a'i dad, a hyd yn oed i fam, maen nhw'n dal yn dod, mae'n gefnogol eriod i'r Sioe Frenhinol, a maen nhw'n gweud un o uchafbwyntiau'r flwyddyn yn flynyddol iddon nhw yw'r Sioe Frenhinol. Maen nhw eisiau gorffen yn y Sioe Frenhinol, mae hon da'r sioe ola iddon nhw, a maen nhw'n joio dod iddi. Mae'n dda clywed hynny yn dweud. Ond mae'r dosbarth yma yn un bwysig iawn i ti hefyd, mae fanwy, y ferch Olwen wedi cael dwy ddafad go arbennig i arddangos. Odi, mae Olwen fach wedi cael tair oen fanyw gyda Sion Corn. Y stori yw, a gweud y gwir i ti Meinir, ni'n mynd nôl i mis Awst y llynedd, o'n i lan yn sel, hyrdod yn cael ail, a oedd rhain hefyd yn cael ei gwerthu na bod yn onest yn te. A ddolwen fach a'n ffrind annwyl ni, y diweddar Meirion Jones, Aber Llangynnin, oedd a hi yn dipyn o fets. A nhw'n mynd o amgylch y sel a bod yn onest y tîm pipo'r defed hwn a'r llall. Ac o'n nhw'n dipyn o ffrindiau a wedi ffansio'r ddafad Dutch Spotted Sheep. A wel, rhedeg ato mam, wedyn, mam, fi gwybod beth fi eisiau Nadolig. Dyna'r checkbook. Ie, dal sown ar olwen fach, maen nhw'n gweithio i bod rhain yn ddryd ofnadw wedi. A gewn ni weld, na gyd wedon ni oedd gawn ni weld. Ond oedd hi ddim yn deall wrth gwrs bod Meirion a ni yn trefnu bod Sion Corn yn dod â tipyn o wyn. A fe delon ni ben a cael Sion Corn i ddod â tair oen fenyw i Olwen a 7 oen fenyw i Annwyl Meirion a hefyd oedd rhaid chanu oen hwrdd a dyna fel y fi oedd hi. Ond mae'r stori'n drist achos yn anffodus mae Meirion wedi'n ffarwelio gyda ni erbyn hyn. A dde'n gymeriad hoffus iawn. O, boes bach. Oedd e fel ti a fi bob tro ti'n i weld e. Oedd e'n wen o glist i glist ac yn edrych ymlaen at y dyfodol. Oedd e'n joio ffarmwr. Ffarmwr oedd e i'r carn ac oedd e'n joio ameithi. Ond yn anffodus wedi ffarwelio lower yr rhy gynnar yn 57 mlwydd oed gyda ni gyda cancer. A fel wedes i, sawl gwaith, wedi gweld sawl gwaith y stori hyn i bobl yr wsos yma, mae e wedi gadael y ddiadell fach i Olwen. Am stori, agorol. A hala fi lefe yn y gwir. Yndi, mae'n anodd. Achos, war y teg iddo fydda'n gweld dyfodol yn Olwen, yn dod e? O, mae'n joio. A hi a fe yn eitha tebyg yn ei cymeriadau, o'n nhw eitha gwyllt, ti'n A o'n nhw'n joio gweld y defed yma, o'n nhw'n ddwl am y bryd nawr, o'n nhw'n darllen i fewn i'r bryd, reit y Meirion, beth sy'n sy'n neud nawr te, beth gewn ni'n ar y maes, gwrdd hwrdd yn ei gofio, a meddwl wrth gwrs am y dyfodol, a cwpl o ddyddiau cyn i fe ffarwelio dan i fe wedodd wrthau, mae fanwy nad i'n siŵr bod hon yn mynd i ring na yn y siow. Mae di ennill y Young Handlers der Beltex a'r Blue Texel. Byddai'n edrych lawr arno chi a fydd y Spotted Sheep mewn dailenni wedodd e. A fi'n siŵr fe fydd yn edrych lawr arno ni fyd. Ac yn y gweud y drefn hefyd. Odi. Ond di Olwen wrth gwrs ddim yn gallu bod yn y ring achos dwi ddim yn 11 mlwydd oed tan wsos nesaf. Mae wedi paratoi nhw. Odi, a mae'n edrych ymlaen i weld y canlyniad. Mae gen i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig yn hwyrach mlaen. Yna ni adael i am ychydig. Fydden nhw'n nôl i weld pwy fydd yn ennill a ddafad flwydd smotiog o'r Iseldiroedd. Golwg rwan ar gystadlaethau gwaith llaw i'r plant a'r bobl ifanc. A mae un o'r stiwardiad sydd yma yn flynyddol yn cadw golwg ar y cyfan, Rhian Thomas. Mae yr olygfa leni, os ga i ddeud, yn drawiadol iawn. Os na fwy o gystadlu'n yn sicr mae o'n edrych yn arbennig. Oes, dwi'n meddwl yn rhai adrannau. Oes, mae yna. A mae'r flip-flops addurniedig. Wel, mae yna waith syllu fan hyn weithiau. Nhw wedi gyfo'r neidar sydd wedi ennill y bobl gynta. I weld lle mae'r flip-flops. Wel di, mewn y geg.
A jyst dychymyg plant. Os allai i ddim meddwl amdanyn nhw lot o'n hwnnw, de. Ie. A maen nhw wych o'r y teg. A'r beirniad wedi plesio'n arw efo'r safon, dwi'n siŵr. Ydy. A ti'n gweld honna sydd wedi cael yr ail, yr pilipala na. Mae wedi gwneud yr un peth ar ochr draw hefyd. Ie. Ie. O, hwnna gweithio yn dydi? Wych yn dydi. Syniad da. A dipyn o waith ar hwnna, de. Mae'n amlwg bod y peth di apelio, achos os ti'n gallu mynd unrhyw gyfeiriad o fel mewn gwirionedd, na fe ti? Wel, mae rhywun pawb ar ryw ber o flip-flops yn mynd cael ei defnyddio, ond oes? Siwr o fod, siwr o fod. Wedyn gystadleuaeth arall sydd wedi bod yn boblogaidd, a mae'n syndod be fedrwch chi wneud. Dwi'n beth yn Gymraeg, nuts and bolts ydi ond. Wel, ie. Collage yn defnyddio nytiau a ffoltiau. Oce, gyd cael o dyn nhw'n ys ti isio. Ie, be ti'n meddwl, beth am safon y gystadleuaeth? O, mae safon y wych eto. Dychymyg plant. Ti'n mynd gallu tynnu wrthyn nhw'n egwytio, mae'n ddafad a mae'n cwp sydd wedi cael y cynta. Ie, pwy sy'n gyfrifol am hwnna? Ioan Price. Ioan Price. O ysgol Feli Fach. Ie. A ddim i gynti'r robot yn fan hyn yn ail ar pen ceffil y drydydd. Ie, mae hwn yma, dydy. Grace Williams. Mae'n siŵr bwysau garw ar hwn yn does? Mae hwnna'n drwm iawn ydy. Mae eisiau ffrem go lew i gadw hwnna. Mae'n llawn gyfarchiadau mawr. Wedyn, fydda rhywun ddim peidio sylwi ar y dilledyn yma. Na. Mae'n gwirionedd. Mae hwnna'n edrych yn rhywbeth sy'n ffitio mewn yng nghategorio'r oedolion, dydy? Sa fo'n gallu ffitio fewn. Yn yr un Wylsa. Mae'n wych iawn. A i feddwl bod person ifanc, mor ifanc wedi gallu dylunio a'i wneud i. Ie. Siwan George. Ceredigion, llon gyfarchiadau mawr. Wedyn, beth am yr eitem wedi i'w hywch gylchu? Sut maen nhw wedi mynd ati yn y gystadleuaeth yma? Dychymyg eto. Mae'n wych. Just meddwl am beth allan yn iwsio, defnyddio'r bethau da ni'n pwli ffwr. Ie, mae hwn yn dda, dydi, y mat bwyd yma. Yndi. Hen jeans. Ie. A dwi'n licio'r peth i ddal bwyd i'r adar hefyd. Hwna'n dda, dydi, gweddol syml a gweddol hawdd i wneud, ysyn ni'n meddwl. Mae'n digon hwydd, dydi. Ddim yn gyda'r barometr yma fan hyn. Ie, da iawn. Dwi'n meddwl wedi peintio mwy mae o, de Lewis Sykes o Aberteifi. Ond wedi dod i'r brig? Bag, yn y pair o jeans eto. Siwan George Ceredigion. Yr un un sydd wedi ennill yma'n hyn yn de, efo'r wisg. Felly, fel rhai sy'n byw a bod yng nghanol y gwaith llaw ma'n flynyddol, da chi'n hapus efo'r beth da chi wedi weld, wedi? Ac oeddech chi'n arfer cystadlu yn yr oedran yma? Nagon. Dwi bod amser yn dechrau rhywbeth a beth yn gorffen o. Wel, dydy hynny ddim yn y siampl dda iawn. Dim yn gwbl. Wel, diolch i bawb fan hyn am orffan i gwaith. Ie. Ac am i gyflwyno fo. Drach da iawn. Llon gyfarchiadau mawr. Diolch i ti, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Yr hyn sy'n digwydd gyda'r adrannec ar hyn o bryd yw pencampwriaeth y merlod Cymreig teip cob i'r stoc ifanc. Fel y gwelwch chi, mae'r beirniad Alun Lewis wedi diosg i gap ac wedi penderfynu pwy sydd yn dod i'r brig. Llon gyfarchiadau gwresog felly i'r un sydd wedi mynd â hi heddi. Dyma ni Bryn Seion, Little Lush, ac yn eiddo i Mrs Kerry Fell. Alun Lewis wedi bod yn beirniadu ers 8 y bore yma yn y prif gylch a'r penderfyniad mawr oedd dewis pencampwr stoc ifanc yr adrannec a'r un ifanc ddath i'r brig hefyd. Yr eboles blwydd oed Bryn Seion Little Lush yn eiddo i Mrs Kerry Fell ac yn cael ei dangos gan Gemma Paxford. Llon gyfarchiadau gwresog iddyn nhw. A dyma ni, mae yna benderfyniad wedi dod yng nghanol y prif gylch. Llon gyfarchiadau gwresog i Penrhos Carlo yn eiddo i Miss Michelle Henny, yn dod o Glenwood Charles ac allan o Penrhos Sioned. Ac yn sicr wedi mynd â bryd y beirniad sydd wedi bod wrthi fel lladd nadredd drwy'r dydd yma, sef Colin Tibby. A'r anifel hardd i'ch gweld yn trotian o'ch blaen chi yn fuddugoliaethus ar hyn o bryd ydy Penrhos Carlo yn eiddo i Miss Michelle Henny ac yn ennill yr adran yma i feirch dros 8 mlwydd oed gyda'r adran A, y merlod mynydd Cymreig, a llon gyfarchiadau gwresog i Penrhos Carlo am ddal llygad y beirniad Colin Tibby.
Wel, i ni wedi cyrraedd uchafbwynt y gwartheg jersey erbyn hyn, y bencampwriaeth. Mae'r safon wedi bod yn eithriadol uchel drwy'r dydd a dwi'n cael cwmni Richard Thomas o Landafeilog nawr i bori trwy'r bencampwriaeth yma fel petai. Richard, i ni wedi cael gledd yma? O, ni wedi cael gledd ofnadw yma. O'r clas dosbarth gyntaf bore yma yn y meidans i'r fuwchyn yn y gynnau. Mae'r pedair sydd addi yn y pencampwr yma nawr. Mae dan i'r ail o, wrth James Evans. A wedyn ni mae dan i'r ddwy drydydd tro wrth Ifan Wilson yn arwen wrth i Hefin Wilson. Wedyn mae Anwen Thomas yn arwen trydydd tro James Evans to. A wedyn mae dan i Jeff Do yn arwen i ni a Ben Llywelyn lawr yn Shibenfro. Werth gweld y pedair, mae rai gweud. Bydden ni mwy bell away, felly mae'r bedair gorau fi wedi gweld yn Sioe Frenhinol yn y final line-up. Ie fe wir? Mae'n wych mae'r bedair fewch. Mae'r ail oed y James wedi llwio 3 mis nawr a mae wedi llanw mas. Oedd i pencampwr trisiad yma llynedd i'r bryd y jerseys. Mae Ifan a trydydd llo yn hyn. Nillodd i fel ail o yma llynedd. A dyna ni'n gweld Ifan yn dod fewn i'n lluniau ni fyna. Mae Anwen tyn ôl oedd yn ail i'r trydydd llo i tyn ôl Ifan fyna. A rhif 98 wedyn yng nghefn y llun. 98 wedyn nhw Jeff Do. Nillodd y fiwch 2 flynedd yn ôl yr pencampwr yn y siow National y Jerseys lawr yn Shepherd Mallet. Do fe wir? A mae nawr yn cael 5 o loi. Ond mae'r judge yn barod mewn mas. Dwi'n meddwl felly eithio am y trydydd llo, dwi'n meddwl. A'r ail o fel reserve heddi fi'n credu. Fel nawr ti'n gweld beth yn mynd? So fi'n gobeithio bod fi'n iawn. Gewn ni weld. Dewch i ni weld le mae'n mynd. Mae'r clapo yn dechrau. Pwy sy'n mynd â hi? Anna Stable sydd yma'r penderfyniad mawr. Mae wedi gwneud gwaith gwych drwy'r dydd. Mae wedi gwneud gwaith gwych am nawr o dda. Mae'n un o judges gorau ifanc sydd yn UK. Ie, mae'n mynd am y trydydd llo. O, dyna ni! A James yn ail. Tre Gibi, o ti wedi galw hi? O, anhygoel. Am lwyddiant mae'r teulu yma wedi gael gyda'r jerseys dros y blynyddoedd diwetha. O, maen nhw'n deall y job yma i'r dim. Anhygoel. Mae'r fiwch llwad, mae trydydd llwad mae'n rhoi llath o'n nawr, gader a lan môr uchel. A wedyn ni mae dan ni yr ail oen a mae'r hen fiwch mewn fel Honourable Mention. Tipyn o stori. Tair fiwch wych yma am y pencampwr yn y jerseys heddi. Teulu sydd wedi teithio a bron i 15 o wartheg yma i Lanelwedd i gystadlu. Maen nhw'n glod i'r diwydiant ac yn glod i'r bryd yma. Llonggorchiadau mawr iawn i Taylor Wilson, Tre Gibi, Ceredigion, ardderchog. A diolch i ti the, Richard, hefyd am dy gwmni. Dyma ni felly yn ganolfan gneifio Meirion. Mae pethau'n dechrau poethi dan ni rwan yn y rown gynderfynol yr adran iau. Sam P. Jones ar 1, Cynan Evans ar 2, Sam Rogers ar 3 o Loegr, Ioan Rhys Williams wedyn ar 4, ar 5, Baden Powell, bachgen lleol, ac Ellis Rhys yn y pen drawna ar stondin yr rhif 6. O ddiddordeb arbennig i fi, mae'r bachgen yma, Cynan Evans, sydd yn dod o Geredigion, a dwi'n nabod o'n dda. A maen nhw'n deulu gweithgar iawn, yn brysur iawn y maes y cneifio. Mae o'n gweithio yn Pen Cwm, Bowstrit, yng Ngheredigion, ac yn was da iawn iddyn nhw, ac wrth gwrs mae hynny'n golygu bod gen efo feistri da iawn hefyd. Mae wedi dysgu grefft yn arbennig o dda, ond da ni'n canolbwyntio ar Ellis Rhys ar ystodi rhif 6 ar hyn o bryd mewn. Am i drydydd oen yn barod allan o 4, mynd i anni, mae'n gyflym. Hynny yw, cofiwch chi, oedden ni'n gweld y bechgyn yma yn gynt yn cystadlu yn rownd gynderfynol, ac wrth gwrs mae nhw'n ofalus iawn. Erbyn hyn, mae rhaid iddyn nhw gyflymu, achos maen nhw'n herio ei gilydd. Mae'r safon yn gorfod aros, ond mae'r cyflymdra'n cynyddu. Felly dipyn o her, mwy o her, cynnydd trwy'r amser. Dyna'r amcan rwan, a dyma ni ar 5 rwan, Baden Powell yma. Na wedyn, Ioan Rhys Williams fan hyn, yn mynd lawr yr ochr ddwytha na. Chydig bach o blerwch y fanna, ond rownd â ni ar 5. A Baden Powell di'r bachgan yma'n gorffen yr oen ma'n daclus dros ben. Cymar Corlan yn barod efo'r oen nesaf. Dim ond cydion efo troi y drosodd a cychwyn. Dyna ni lawr â ni ar 1 wedyn Sam P. Jones. Boeth bach mae beth yn cyflymu fan hyn rwan. Chwarae teg i Sam P. Jones. Mae yna fo ag oen arall allan hefyd ar stondin da i Cynan Evans. Na pawb rwan ar ei trydydd oen, ond y dim ydyn.
Diaw, os rhywbeth mae Sam Rogers i mewn yna fe am ei drydydd oen ac allan o fo, mae o'n fwy gofalus ar hyn o bryd welwch chi yn gwaredu'r glân bol na 1, 2, 3 lawr y bol agor allan tablio un aill ochr ond cyflymu mae Elis Rhys yma'n hyn rownd yr ochr ddwytha na unwaith eto tacluso o gwmpas yr ystlys na cymryd lawr y stodiau hirion ar yr ail ochr na dyma ni wedyn golwg sydyn ar Ioan Rhys Williams yma'n hyn yn gwneud y tansail na holl bwysig bod yn gwneud digon y fanna i gael gorffen yn gyflym rownd y darn cymleth na o'r gwddw wedyn ar 1 mae Sam P. Jones ond ar 6 Elis Rhys ydy'r bachgen yma faint y gen fo ar ôl i wneud tybed dim ond 1, 2, 3 yn fanna oes a 1 eto yn y gorlan iddo fo a bagliad bach y fanna eiliadau yn cyfri ar y pwynt yma wrth gwrs yn y gystadleuaeth yma fi fydd na griw ohonyn nhw faint fydd yn mynd trwad wedyn mi fydd na 6 ohonyn nhw'n mynd trwad i'r rownd derfynol yn nes ymlaen yn ystod y dydd Cynan Evans ydy hwn lawr a fo mewn a fo am yr oen nesaf yr oen dwytha dy byca mae'n dechrau codi chwys rwan a Llyr Evans yn ei gorlan o yn chwerthin yn cael dipyn o hwyl mae'r bechgyn mae'n mwynhau be maen nhw'n wneud maen nhw'n byw am ei gyrfa o gneifio a cneifio ydy'r peth yr adeg yma o'r flwyddyn mae yna fisor o'r flwyddyn yn mynd lle mae'n holl bwysig mae yna filiynau mae yna rhywbeth fel 9 miliwn o ddefed i'w cneifio yma yng Nghymru felly mae'r bechgyn yma yn holl bwysig i'r diwydiant 5 briwn Baden Powell yn gorffen yn daclus iawn i drydydd oen yma ni yn ofalus ar y diwedd a gwneud siŵr nad ydym yn gadael dim o'r glân ar ôl achos y glân wedi'r cwbl ydy'r cynhya yn fan hyn na fo yr oen diwetha'n dod allan iddo fo rwan Cydion sawnd yna fo peidio gadael o gicio, cadw o nesmwydd, gwneud siŵr bod yr oen yn gyfforddus, dyna'r gamp mwyn gallu cael pob ystod yn ei lle, pob cam yn ei lle. Mae ni rwan Sam Rogers lawr ai drydydd oen, mewn â fo am y dwytha rwan, ond mae Sam P. Jones i mewn am ei dwytha hefyd. Ond ni'n amau bod y ffigurau rong ar y bwrdd yma, mae 4 oen allan gan bawb rwan ar 6 fel bynnag, Elis Rhys i'r bachgen yma. Mae Elis Rhys rwan yn debygol o fod yn gorffen i oen dwytha, ac yn pwyso'r botwm coch, dyna fod llongyfarchiadau mawr. Elis Rhys yn mynd â hi o ran cyflymdra. Fydd na fwy o farnu eto, lawr yn y corlanau cefn ac cofiwch hynny, cyn cael canlyniad. Mae'r haul yn sicr yn sgleinio ar y ganfed sioe, a hefyd ar ddosbarth y defed smotiog o'r iseldiroedd. Wel, mae Johnny Aiken o Gymru a sydd ar dewis fyr hyn heddi, a mae fe dipyn o stocman i hunan wedi arddangos nifer o wahanol ffridiau dros y blynyddoedd. Yn reiddiol o Iwerddon. Ie, a mae e wedi dod draw chwarae teg iddo fe, a mae e'n neud ei waith yn arbennig. Yn cymryd i amser, a wi yn meddwl bod eisiau pob beirniad i gymryd i amser mae'r swydd ma yn ei ddwylo fe, achos mae'r cwbl yn ei ddwylo fe. Ei air yw'r air ola. A mon fe sy'n trin y thrafon nhw fel mae'n gwneud nawr? Ie, fe yn unig. A wi wedi mwynhau bod fan hyn yn cael yr amser fel arfer meinir, wi fel arfer dar Beltex ar rhedeg o un all i'r llall. Neu gyda'r bwt extra. O, newid i fod? Wel, be wedes i nawr te? A ar y funud ola fyd? Mae'r gŵr bonedig yn gwybod be mae'n gwneud yn dweud? Wel, mae'r rhain i gyd, pob un. Dwi'n credu bod Ali Jackson wedi chwysu peintiau fyna. Ti'n gallu gweld o'r ryddhad, nath rhyw anad alfawr fyna nawr. Hwyw, wedodd e. Ti'n bod beth fi, a chwarae teg, mae wedi wneud i feddwl. Mae Ali wedi mynd ôl am y carcas fyna, sy'n ni'n meddwl ar y funud ola. Ddim cweit y siw beth i'n neud. Chwarae teg, llangwrchiadau mwy. Ali Jackson yn ennill fyna o Lockerbie. Ac yna'n ail Megan Rowlandson o Gambria ac yn drydydd yr ysgrifennyddus y gymdeithas. Pam, mae'n fenyw hyfryd. Mae'n gweithio'n galed yn marchnata'r a defed mae'n benni gamp, chwarae teg i. Pamela Packer yn ennill y drydydd wobr o Lockerbie. Ond yr enillydd yw Ali Jackson. All right. How are you feeling? Sweating a bit. Were you a bit stressed there? A wee bit. Compared to the heat as well, just the judge pushing you. Yeah, no, it was. She's, you know what she's done, so it was always a risk bringing her, but she's won a class, so that's the main thing. But Johnny, the judge, kept us all waiting then till the very bitter end. He got me sweating anyway, that's for sure. But she's a tremendous you, and she looks well in the ring as well. She did, so. Good luck for the future Cheers. then. Thank you. Diolch yn dad, diolch.
Wel, mae'r llwyfan wedi osod a mae'r haul yn gwenu'n braf arno ni. Mae'n crasu yma ynghylch y gwartheg ar gyfer pencampwriaeth y ffitsyw i'r pare biff. A dwi mewn cwmni da nawr i wylio'r cyfan. Teleri Thomas, croeso, Sir Benfro wreiddiol, ond bellach yn byw yn Iwerddon. Dyna ni, byw yn County Meath yn De Iwerddon, Ar fferm Clongiffin? Ar fferm Clongiffin, fferm y 60 erw, ni'n cadw buches o wartheg limos yn pyr, a ni yn o'r 10 mlynedd bellach, A pethau mynd yn dda, siwt mae amaethyddiaeth yn Iwerddon ar hyn o bryd? Amaethyddiaeth wedi bod yn mynd yn dda iawn yn y 10 mlynedd diwetha, ond yn ddiweddar ni wedi cael yr ergyd o Brexit, a hefyd y Deal Mercosur, a mae hynny wedi ffeithio'n gryf ar y diwydiant a'r ffaith hefyd bod bobl yn bita llai o beef oherwydd newid hinsawdd. Mae hwnna gyd yn cael effaith ar y diwydiant. Di siŵr iawn. Limosans sy'n agos at y galon yn de? Limosans sy'n agos at y galon, wedi cadw nhw nawr ers blynyddoedd bellach. Chi a'ch chwa'r Dilana, mae hi'n wyneb cyfarwydd yma yn y sioe fawr yn cystadlu fo'r tarw ddoi yn dod? Dyna ni, a wedi cael cryn dipyn y lwyddiant hefyd, Ar y brawd, eich brawd, mae rhaid i ni sôn yn lywydd ar y sioe eleni. Mae'n destun balchder i chi fel teulu, dwi'n siŵr. Ydy, wrth gwrs, Mae wedi bod yn anrhydedd mawr y teulu, i'r teulu i gyd, ac yn ddyletswydd i y gwaith caled mae fy mam a fy nhad hefyd wedi wneud ar hyd y blynydde. Siŵr iawn yn drysgol goch. Ac maen nhw'n cael wythnos brysur iawn i chi yma nawr yn mwynhau y bencampwriaeth yma gyda fi, sef pencampwriaeth i'r pare ffitsyw, y gwartheg biff yn serenu y prynhawn yma ynghylch y gwartheg. Mae'r tîm o 5 i ddod nes mlaen prynhawn yma. A dyna ni y gwartheg Charolais o flaen y beirniad pnawn yma, Mr James Barber o Sir Gaer, ac tipyn o waith o'i flaen pnawn yma, Teleri, does? Oes mae ryw 10 neu fwy o dîmau yn y cylch, a nifer o frydiau sydd yn niferus iawn yma a wedi cael modd i fyw i ddewis tîmau a tîmau o 5 hefyd ar gyfer y gystadleuaeth prynhawn yma. Felly does ddim tasg rhwydd o'i flaen o gwbl. A dewch i ni sôn chydig bach am y gwartheg Charolais ni'n gweld fan hyn ar y sgrin. Beth am rein fel par nawr te? Fel par, dwi'n meddwl bod mae tarw arbennig o neis fyna yn sgwar iawn tu ôl. Dwi ddim yn gwybod efallai a ydy'r heifer yn cweit yn gweddu gyda'r tarw. Dim y par gorau dwi wedi gweld gyda'r Charolais erioed, ond tîm da hefyd ar ôl gweud hynny. Mae'r Charolais wrth gwrs wastad yn beryg pan mae'n dod i'r ffitsyw ac i'r tîm o 5 fydd yma nes ymlaen. Ond rhywun sydd wedi profi llwyddiant yma hefyd dros y blynyddoedd diwetha'r blons. Mae yna dîm da fan hyn, o bosib falle'r tarw ddim cweit digon cryf falle yn y par yma. Beth ych chi'n meddwl? Fi'n credu bod chi'n iawn, Ifan. Y tarw ddim cweit yn dominyddu'r fuwch, a beth chi'n licio gweld o hyd yw y tarw yn dominyddu, ynddo fe. Ond dau anifel da iawn o ran anifeiliaid, ynddo fe. A'r fuwch yma wedi ennill y gilwobr ddoi ym pencampwriaeth y gwartheg biff yn magu llo eithriadol o dda. Magu llo eithriadol o dda ydy. A mae hynny wrth gwrs yn bwysig iawn, achos dyna'r unig gynnyrch sydd gyda buwch signo mewn blwyddyn. So felly mae'n bwysig iawn bod hi'n magu llo ansawdd, a bod digon o laeth gyda hi i wneud hynny, ynddo fe. Y broblem am ni mewn pencampwriaeth tebyg i hyn, pan mae gennych chi fuwch mor gry, mae'n mynd i fod yn dasgu i chwilio'r tarw yna sydd yn dominyddu'r bartneriaeth. Ydy, a does ddim llawer iawn o bobl yn dod allan y teirw mawr i sioe, oherwydd maen nhw'n mwy anodd i dangos, a mae'r rhan fwyaf ohonyn nhw'n gweithio. Yn union. Felly maen nhw'n bach o ran nifer yn y dosbarthiadau. Felly dyw ddim yn rhwydd. Ond nawr, i ni'n gweld y par sy'n dod ger bron y beirniad, y par i chi wedi bod yn aros amdani nhw. Y limosans. Y par limosan. Nawr, mae'r limosans wedi dewis yr aner oedd yn brif pencampraig, a wedyn wedi dewis tarw ifanc sydd ond rhyw 15 mis oed. I fod yn onest, mae'r tarw a'r heifer yn gweddu'n well na beth oeddwn ni wedi ddisgwyl ar ôl gweld nhw allan. Ond dwi ddim yn gwybod a ydyn nhw yn cweit yn ddigon o bar i ennill. Fel o'ch chi'n gweud, a oedi'r tarw yn
dominyddu'r heifer ddigon, dwi ddim yn Wrth gweld gwybod. nhw fyna nawr, maen nhw'n i weld yn gweddi ac yn siwtio'n berffaith yn y cefen yn dyn nhw ar part maen nhw yn gweddi o ran siap, ddoi nhw'n llawn iawn yn y platiau, topiau da iawn gyda nhw, cerdded yn dda iawn, debyg iawn o ran teip, ond debyg mae'r iawn heather yn y yna pennau. yn glamp o heather wedi cael tymor llwyddiannus iawn, wedi ennill yn yr Highland, y brif bencampwriaeth yn fyny ar Yorkshire. A mae yn mynd i fod yn dipyn o dasgu i chwilio tarw sydd yn dominyddu fel i ni'n sôn eisoes, ond os rhywbeth, yr un maint ahon, achos mae'n mor fawr, yn dywi? Ie. Na'r unig obeth sydd gyda chi, felly cael tarw mawr i fynd gyda'i, ond fel o'n i'n dweud, o ddim llawer o nifer o deirw, felly wedi mynd am y tarw ifanc. Mae'r tarw'n aflonyddu rhyw chydig cyn cael ei dynnu nôl i'w le wrth ymyl i bartner yn y bencampwriaeth yma. Mae'n llethol o boeth yma, ond mae'r gwartheg yn edrych ar ei gorau a mae yna wledd i'r llygad. Drychwch ar yr olygfa yna, mae yna dipyn o ffordd i fynd yn y bencampwriaeth yma. Felly, Teleri, am y tro, diolch yn fawr iawn. Diolch. A dwi'n i bethau yn fyna am nawr. Dyma'n unwaith eto y trydydd rhan o'r rawn gynderfynol yr adran iau yn fan hyn. Oedd na ddeunawn herio i gilydd, ond erbyn hyn, da ni'n edrych ar y carfan ola, sef Mark Gwyn ar y stondin rhif 1, Alex Butler o Loegr ar 2, Dafydd Roberts Esgyrgawr fy nghymydog ar 3, Thomas Jones ar 4, George Grossi o Loegr ar 5, a David Scott yn cneifio ar llaw chwith ar y stondin chweched yn fanna. Mae o'n gorfod agor drws y ffordd arall yn y gorlan mwyn cneifio yr un steil os liciwch chi. Ond ar un ar hyn o bryd, dyma'r bachgen sydd yn rhagori, ac os da ni'n edrych yn ôl i sut oedd o wedi perfformio gynharach yn y dydd, mi oedd o'n ail yn y cystadleuwyr i gyrraedd yr safon yma. Felly mae yna dipyn o ddisgwyliadau am Mark Gwyn, ond ar 4 ar hyn o bryd, Thomas Jones, ar 2, Alex Butler yn mynd lawr y goes na, yn cywiro pen yr oen na fel bod o ddim o'i ffordd o, a wedyn ar 5 golwg sydyn ar George Grossi wedyn yma hyn yn gorffen yr oen yma'n daclus dros ben. Cymru gofal yma, achos mae yna dipyn o daith yma i'r handpys i bob pwrpas i fynd reit rownd, cam yn ôl, cam bach efo bob symudiad o'r handpys na mwyn gwneud yn siŵr bod yr oen yn gyfforddus. Y 5 ydyn ni'n edrych arno rwan, sef George Grossi yn cael yr oen nesaf allan ar cymar corlana yn rhoi cyfarwyddyd iddo, da ni'n cael golwg ar y beirniad efo Bronwen Tango yma na, fydd hi'n cadw llygad barcud bod na ddim gwlan yn cael ei adel ar gorff yr oen. Y gwlan da ni isio, waeth i ni heb a gadael o ar gorff yr oen, da ni isio fel cynhya wrth gwrs. Ar un fodd bynnag golwg ar Mark Gwyn ar ei drydydd oen y fan hyn, mae o mor rhwydd i stail yn dydi, i arddull o, mae'n wych y dweud y gwir ac yn lan dros ben, dim ôl o'r torri na o gwbl yma na. Bob un trawiad yn daclus ac yn ei lle. A mae yna hyn a un o drawiadau rwla o gwmpas y 35-36 o drawiadau sydd i fod i fynd rownd corff dafad, chydig bach yn llai bob pwrpas i fynd o gwmpas oen. Dyna fo'n cychwyn ar y nesaf felly, ond ar y llaw chwith y fan hyn, sylwch ar hynny, mae'n ddiddorol iawn bod rhai yn dal cael ei dysgu llaw chwith. Mae'r rhai hyfforddwydd yn gwrthod dysgu nhw fel yna ac yn gorfodi nhw i ddysgu ar llaw dde. Ar 2 wedyn Alex Butler o Loegr, ond nôl â ni i weld yr arddull llaw chwith yma sydd yn taflu rhai bobl yn llwyr a dweud y gwir. Os mae yr offer i gyd yn gorfod bod yn wahanol wrth gwrs. Dipyn o broblem o fan hyn i Mark Gwyn, oedden ni wedi bod yn camol o tan yr eiliad yma. Colli reolaeth yma na'n golygu rhyw chydig bach o eiliadau iddo fo ar 5 bod yna George Grossi fan hyn yn mynd ar hyd y stodiau herio yna rownd gofalu am y glis, gwneud siŵr na di honno ddim yn cael ei bachu gan y toriadau, gan y grif o gwbl. Wedyn dyma ni ar y stondin rhif 6 unwaith eto David Scott, ond dwi'n meddwl bod Mark Gwyn nawr, wel maen nhw gyd allan ar ei pedwerydd oen, fe dwi'n fawr iawn i ddewis rhywun o dweud y gwir, mae David Scott wedi cyflymu, ond beth am Mark Gwyn ydi o yn gwneud yn ddigon da, neu air bachgen ar stondin rhif 6 sy'n mynd i orffen yn gyntaf, David Scott. Da ni'n cael llygad barcud yn wedi arafu chydig bach o fan hyn, mae pawb yn nhw allan, golwg ar David Scott, da ni'n gael fodd bynnag ar hyn o bryd, 1, 2, 3, mi ddylai fod yn chwilio am y botwm coch na rwan, ond lle mae Mark Gwyn ar ni na, David Scott sy'n mynd â hi, mae llaw chwith yn gweithio i David Scott a llongyfarchiadau mawr iddo fo. Mark Gwyn yn enw, chydig bach o drafferth yn gorffen wedi arafu yn anffodus iddo fo. Cyflymdra ddim yn bopeth, cofiwch, mae taclusrwydd ar asesiad o hynny eto i ddod.
Croeso mawr iawn I chi nôl ato ni fan hyn I gylch y gwartheg ac I bencampwriaeth y pare, pencampwriaeth ffit yw i'r gwartheg beef. Ac yn llythrenol, mae yna wledd yma bobl oes wir ac I ni yn i'ch chanol I, yng nghanol y miri I gyd, yng nghanol y cyffro a mae Teleri Thomas yn gwmni fi hefyd o hyd. Teleri, ni'n joio? I ni yn joio mas draw, fel maen nhw'n gweud yn Sibemfro. Mae rhyw 30 o bare o'n blaenau ni. A mae'n bleser I gael gweld nhw. Yndi, mae yn sicr ac dewch I ni fynd nôl te at y par cyntaf ddod fewn i'r cylch yma heddi. Ein bryd cynhenid ni, mae'r nifer ar ei fyny eleni y gwartheg dion Cymreig ac beth am y par yma? Swn i'n meddwl bod nhw'n bar go lew a cystal siawns ag unrhyw bar arall. Tarw cryf i'r fasol iawn yn dominyddu'r fuwch. Y buwch efallai chydig bach yn llai na'r tarw, ond par da iawn serch hynny. Y tarw eiddo, Ken Ellis, Berwyn Brisgaga yw'r tarw. Mae e'n pwyso 1,300 o gilos y tarw yma. Mae'n glamp o darw. Ar fuwch wedyn wrth gwrs eiddo'r Teulu Jenkins a Caran Olwen yr ail ar hugen. Y Teulu Jenkins yn gefnogol iawn i'r sioe wedi cystadlu mhob degawd o'r sioe fawr fel o'n i'n sôn ddoe. Ac mae rhaid dweud, mae rhain yn bar reit dda, mae'r tarw yn dominyddu fel sydd angen. Tarw yn dominyddu, ie. Maen nhw'n symud yn reit rwydd hefyd am hwnni. Mae yna wastad o baith gan y gwartheg dion, mae hynny'n sicr. Mae'r gwartheg Henffordd hefyd yn symud ymlaen wrth i'r beirniad James Barber. Ydy par arall sydd yn bar da iawn. Sioe da iawn o wartheg Henffordd. O ran nifer ac o ran ansawdd hefyd. Ac yn fryd sydd yn tyfu mewn poblogrwydd. Mae'n lot o fuchesu godro yn defnyddio'r teirw I groesi hefyd yn does. Ydyn yn sicr. Mae yn fryd poblogaidd. Odi yn fryd sydd yn poblogaidd iawn yn Iwerddon. A mae'r reswm hynny a hefyd yr Angus wrth gwrs. Siwr iawn. Oherwydd y gallu ei croesi efo'r da godro gyda gestation byr ac wrth gwrs yn lloian rhwydd iawn. Os rhai pobl yn defnyddio y gwartheg dion Cymreig yn Iwerddon ar fuchesu godro? Dim wedi gweld llawer o wartheg dion Cymreig. Dwi'n meddwl bod yr Angus wedi llanw'r bwlch na yn Iwerddon yn dda iawn. Maen nhw'n niferus iawn o ran bryd a hefyd wedi dewis gwartheg sydd yn addas ar gyfer y fuchesodro. A dyna chi olygfa. Mae'r symudiad cyntaf wedi I wneud. Mae'r beirniad wedi symud 8 bryd, neu wedi tynnu 8 bryd ymlaen. Mae'r dion Cymreig yna, mae'r Henffordd yna, y Charolais, y Limosans, y Glas, y Simental, yr Angus, a hefyd y Burgorn. A'r sioc mwyaf I fi yw bod y ddiwrnod ddim wedi gwneud I ymlaen yn y dro cyntaf o fel petai. Siom a gweud y gwir, achos o'n i'n hoff iawn o'r par na. Finne? Yn gweddi'n dda iawn i'w gilydd, a hefyd yn esiample da iawn o'i bryd. Cytuno. Ac wedi cael ei troi mas yn arbennig o dda. A mi fydd yna'n siom i'r arddangoswyr y ddiwrnod, gan bod cymaint ohonyn nhw yma yn y sioe. Mae'n siŵr bod nhw wedi dod mewn, mae'n hyderus, ond mae'r tîm o bimp I ddod, wrth gwrs, felly mae'n gyfle dal i'r ddiwrnod. Ond, tipyn o sioc am hwnni, ond mae fyny'r beirniad fe sydd wedi cael rhoi I dwylo arnyn nhw. Mae'n braf I weld y dion Cymreig yna. Dyna sy'n bwysig, maen nhw dal yn yr het. A mae'r Limosans Teleri dal yna hefyd. Mae'r Limosans yn dal yna hefed. A'r Angus, wyt ti'n hoff iawn o'r hyn hefyd? Dwi'n meddwl nawr bod hwn wedi mynd yn gystadleuaeth agored iawn. Dwi'n meddwl bod Jim Barber efallai yn tynnu'r Henffordd ymlaen. Yr Henffordd yn dod ymlaen. A'r Charolais. Bydd e'n tynnu rhyw 4 ymlaen nawr. Mae'r Lims ymlaen. Lims yn dod ymlaen. A'r hefyd y Gleision. Glas. Bryd sy'n agos iawn at I galon ni, wrth gwrs. Dim bod hynny'n dod fewn i'w feddwl o gwbl ar y pwynt yma. Ond mae'r Glas ymlaen. Mae'r Lims yna. Mae'r mawrion yma I gyd. I gyd. Bob un ohonyn nhw. Pwy sy'n mynd I fynd â hi tybed? Mae'r Henffordd dal yma. A mae'r gwartheg dion Cymreig ddim wedi dod ymlaen chwaith. Nawr te, dwi'n meddwl nawr bod cystel gobeith gyda'r Limosans a un o'n nhw. Dwi'n cytuno. Mae'r Henffordd hefyd, mae'n edrych ar y Henffordd.
Odi. Mae e'n cymryd i amser. Ie. Am ddrama sydd yma. Ble mae e'n mynd i fynd? Dyna'r cwestiwn mawr. Mi fydd e'n anerch y gynulleidfa yn y man ac yna mynd ati i wneud i benderfyniad. Yr henffordd, y Charolais, y lims a'r glas Prydeinig yw'r pedwar sydd wedi cyrraedd y brig hyd yn hyn. Ond y cwestiwn mawr, pwy sy'n mynd i ennill pencampwriaeth y ffit syw i'r pare biff? Mae'r ddrama fawr yn cychwyn fan hyn yng Nghylch y Defed gyda phencampwriaeth gwrwaidd y defaid smotio gwrseldiroedd Fanwy Roberts. Mae yna ddau yn y ras. Wel o, so ar y teg, maen nhw'n edrych yn fendigedig. Yr oen hwrdd ac wrth gwrs yr hen hwrdd yn y blaen fyna. Wedyn yr o'n hwrdd y rhai oedd yn dod yn ail wedyn. Pwy a wyr beth ddigwyddith. Maen nhw i gyd yn edrych yn hyfryd fan hyn. Tas y beirniad yw i meinir. Rob a Vicky Grynnel o Gaerwrangon sydd ar oen hwrdd a wedyn Ali Jackson o Dumfries. Berchen ar... O'n i'n licor o'n hwrdd mae gynnu fach dy ti. O tipyn o sbotiau yna fe, tipyn o wyn arno fe, dim yn ddi i gyd. Wi yn licor o'n hwrdd yma. Ti'n ffafio'r oen hwrdd? Ie, o hant i brynu hwn nes ymlaen, felly, pwy a wyr? Iawn, gobeithio bod y siacbwd da ti, achos dwi'n credu bydd hwn yn eitha rhyd yn y seli eleni. O, mae hwnna'n bert yn dwi. Ti o faint yw gwerth o beth fel hyn? O, ffai siarad. Geid i ddim lot o ddim byd tan fil hanner awr. Mae nhw mor boblogaidd yna, achos bod pawb eisiau nhw. Wel, oedd wy'n menwod yn mynd o'r blaen lan i 2,000, 4,000. Anhygol yn dwi. A'r hen hwrdd yn fyna hi! Yr Albanwr, Ali Jackson, yn ei chipio hi fan hyn. Ym mhencampwriaeth gwrwaidd. Ie, a mae'r ail iddo fe yn ei ddosbarth yn dod mlaen nawr. Wel, os allu dde fynd ar is pencampwriaeth yn dwi. Felly, gewn ni weld. Teulu Pam Parker o Lockerbie, ysgrifennyddus y gymdeithas, Wel ie, a ni cael... Ar oen hwrdd fan hyn, o ti'n agos? Ie, hyfryd. Wel, diolch o galon i tîm y Fanwy, a nawr i weld yr enillydd, Ali Jackson, sydd yn cael ei wobrwyo gan y beirniad Johnny Aiken. Congratulations, yes, you're doing well? Yeah, no, good. Yeah, and what's this ram you've got? So it's just a shilling ram. One of my stock tops, so hopefully, maybe sell him yet, I'm not sure yet. Has he bred well for you? Yeah, he has, yeah, he's bred well, especially commercially wise. And the kind of reset views and that, so a good breed, good breed. Fantastic, well, good luck later on as well. Thank you. Llanggwerchiadau. Wel, eich chi'n ail ymuno ni ar foment fawr fan hyn. Mae'r beirniad wedi bod yn pwyso am mesur ers cryn dipyn o amser. Mae'n cael tipyn o dasg fan hyn ym mhencampwriaeth y pare biff, pencampwriaeth y ffit syw. Mae'n cael chwysad a hanner, sy'n dwywaith am hynny. A Tyleri Thomas o fferm Clongyffin, Longwood, County Meath, yn gwmni fi o Sir Benfro yn wreiddiol. Mae rhaid fi atgoffa bobl o hynny. I le mae'n mynd, sneb yn gwybod. Yn llythrenol, does na neb yn gwybod achos mae'n reit agored yma. Mae'n reit agored. Par neis gyda'r henffordd. Mae'n darw llydan pwerus yn dweud. Odi. A dwi'n hoff iawn o'r limousines hefyd. Dau unigolyn neis iawn gyda'r gleision. Dwi'n gwybod ydyn nhw'n ddigon o bar. Dau unigol da iawn gyda Charolais hefyd, ond yn fy marn i, falle ddim digon o bar, dwi ddim yn gwybod. Mae'r fywch yn gryf tu hwnt yn y Charolais. Mae nhw'n bar pwerus, ond mae'n glamp o fywch. Mae'r lims, y mwyaf dwi'n edrych arnyn nhw, y mwyaf dwi'n cael yn hynny a'n enni ati nhw, ond dwi'n yn gwybod mae'r henffordd yn berig, dwi'n meddwl. A fydd e wedi cael ei bencampwr fan hyn. A'i chwilio am yr is mae nawr, fel rhywun sydd wedi beirniadu yn rhoi o sioe mwyaf Pryden. Wel, dwi'n meddwl bod mae'r gyntaf chi yn gweld yr anifeiliaid yn y cylch. Mae rhywbeth wastad yn dalach llygad chi. Ac anamal iawn yn ystod cystadleuaeth i chi'n newid eich meddwl. Efe wir? Unwaith ydych chi wedi gweld treini? Unwaith chi wedi gweld nhw gyd, mae wastad rhywbeth A dyma ni, mae'r beirniad yn barod i anerch y dorf, felly dewch i ni wrando ar ei sylwadau fe. This wonderful class, and it is a wonderful class. We have so much quality in this ring. Even the guys on that first row, there was so much quality in there. Very difficult job to do, but and I'd like to thank you all out here
for presenting your cattle so well on a very difficult day in the heat. So no more ado, we're going to tap out the champion and the reserve, and I'm going to thank you all very much for what you've done this afternoon. Thank you. A dyna ni'r beirniad wedi anerch y dorf. Le mae'n mynd, tybed? Mae'n mynd at y limosans. Mae'n symud draw at y glas Prydeinig. A'r glas Prydeinig wedi mynd â hi. Y glas Prydeinig wedi mynd â hi. A'r limosan, neu fel? Yn cael y cil wobr? A'r lims, ie, wedi mynd ar gil wobr. Ond y glas Prydeinig, ie'r lims wedi mynd ar gil wobr, a'r glas Prydeinig yn cipio y bencampwriaeth y ffit Sioe. Solway fyw Mili a Oaken Lane Nimrod. Dyna enw'r ddau lwyddiannus. Oedd o Kevin Watrett a'r teulu Patterson. Llongyfarchiadau mor iawn iddyn nhw. Pam rhain? Pam rhain, Teleri? Beth sy'n mor arbennig amdani nhw fel par? Fel o'n i'n dweud, maen nhw yr un teip o nifel, maen nhw'r un siap. Hwyrach efallai gallen nhw bod yn well, yn matcho'n well o ran lliw, ond o ran siap a ran teip, maen nhw'n dda iawn. A'r limosans yn mynd ar gil wobr, ddwch chi'n falch am hynny? Falch ti hwnt, ie. Par da iawn, eto da anifel, tebyg iawn o ran teip. Sach efallai bod y tarw ddim cweit cymaint ar aner. Wel, un peth sy'n sicr, mi oedd hi yn bencampwriaeth ddifyr dros ben, yn llawn drama, yn llawn cyffro, a mor braf oedd cael eich cwmni chi Teleri yma i wylio'r cyfan, a i ni'n mynd i gael gwledd yn hwyrach ymlaen pan yma hefyd, pan fydd y tîm o 5 yn llenwi'r cylch yma. Edrych ymlaen yn arw iawn. Diolch yn fawr i chi. Well, Kevin Watrett, llongyfarchiadau, many congratulations. Thank you very much. What a feeling, eh? Aye, absolutely delighted. For a very strong cattle class to come out with winners is absolutely brilliant. So, no, over the moon for the breed as well. And fair play in this heat, to turn these cattle out looking so good, it's quite a task. Aye, and it's a bit of a struggle on them at times as well, and us guys. But no, brilliant. I think for the breed, it's an amazing achievement. For us guys to travel as far as well and come away with a win, brilliant. Whereabouts have you travelled from? Robert's up at Stirling and I'm just above Gretna, so we're all journey. It's great to see you guys down. I love the Welsh show as well, it's brilliant. And it's great to have you here, boys. Thank you very much. I'm going to have a quick chat with Rob. Llongyfarchiadau, congratulations. Thank you very much. Worth the journey down, eh? It is, delighted. And this is going to be a huge boost now for the Blues moving forward, isn't it? The British Blues. Yep, it will be. It's obviously just showing what they can do and what they can produce. What about your hopes for the team of 5? We'll soon see. Are you coming back out with these two for that? Or? Yeah, they're coming out. Yeah, they're back out for the team of 5? For the team of 5, aye. So you've got some cracking big bulls here as well this year. So you must be in. The team's quite actually, it's very strong with females, to be fair. Yes. So, same bull again, but no, hopefully we'll have a good go at that. You're in good stead, guys. Things are looking up. Keep trying, eh? Thank you. Well done. Diolch yn fawr.
Mae pethau'n poethi fan hyn ar myfanwy ynghylch Defed Smotiog o'r Iseldiroedd. Dwi'n credu bod John Aiken wedi gwneud i benderfyniad y pencampwriaeth yn ei waith. Yr un ddafad eto, y ddafad yn mynd â'i hi, felly pwy a wyr ydy'r is-bencampwriaeth yn mynd i fynd i'r ail ddafad, neu oedden ni'n mynd i fynd am yr oen mynd i... Odi! Ail ddafad yn mynd â hi. Felly, yr enillydd pencampwriaeth benywaidd yw Ali Jackson. Yr holl ffordd o Dumfries yn yr Alban, a chwarae teg hon, y ddafad yma, oedd enillydd prif bencampwriaeth ryngfryd Sioe sy'n Efrog. Chwarae teg iddo fe, mae e siŵr o fod yn falch, achos fel nes i sôn yn gynharach dy ti, mae e'n tipyn o fwy bod e wedi rhoi cynnig arall iddi, ond fel wedes i, mae e'n meddwl o byd o'r Sioe Frenhinol a oedd rhaid dod â hi i'w dangos i ma. Dwi'n tynnu hat off iddo fe, achos chwarae teg iddo fe, oedd hwnna'n benderfyniad mowr. Odi, amlan yn un nawr, at y nesau iddo fe to. Wel, aros allu fe wneud i yn y Sioe Frenhinol. Ewn i weld. Chwarae teg. Un cam ar y tro, ynddo fe? Un cam ar y tro, ond... Wel, llonggwerchiadau mowr i Ali Jackson o Dumfries. Yr adran gwell i hon ar gystadleuaeth peintiad o olygfa wledig ac mae Mali Roberts i cadw cwmni i mi fan hyn wedi cael y drydydd wobr yn fanna. Mali, wyt ti'n artist ac yn amaethroeg sy'n gyfuniad reit diddorol dyd y gwir, yn dydi? Yndi, mae'r ddau weithio fel nhw'n weithio'n is o'i gilydd. Ie. Cwm Penanner wyt ti, ie? Ie. Mae'n enw'r tlws, dydi? Yndi, a felly agosau i nefyd, dwi'n meddwl. Wedyn, efo'r darlun yma, disgrifia, beth oedd yr ysbrydoliaeth yna, ac yn wir, pam ys ti ati gystadlu, achos dwi sy'n rhoi gystadlu o'r blaen? Na fo. Wel, o'n i wedi mynd, sioe gweithio rhain, a dwi'n meddwl just y snapshot bach neis o mynd yn ôl i'r hen ffordd o sioia, felly, a dwi'n neis cael neis bod yn, sioe fawr. Wedyn, be di'r ddefnydd i? Pa fath o baint di o? Acrylic. Ydyn, mae'n mwy tebyg i paint olew o'n mysychu lot cynt. Ie. A be di'r y grefft? Mae dal siap pobl yn ddi a gwyneba, mae hwnna'n dipyn o her, dydi? Ynddi, dwi'n meddwl, mynedd, ydych chi eisiau, mae'n am byd. Ond di hwn y math o beth ti'n neud yn arferol, felly, math yma ddarlunia? Ynddi, yn ydig cnifwyr, ys modd yn edrych, achos mae'n symudiad yn yr oen, i'r dafad, yn bynnag, ac yn y cnifwyr ei hun. Ti wedi bod yn y siarad grifio? Na, eto. I gael ysbrydoliaeth? Na, ac unrhyw beth arall sydd yn y bryd i? Nawn ma fori fi, dyna beth i, ie. Felly ar ôl cystadlu, ti'n weddol hapus efo'r cardyn melyn? O, ynddo, hapus iawn, achos fi rhaid yn meddwl sy'n cael ffasiwn beth, so i gael y cardyn. A ma ti'n gallu arwangos dy waith, achos ti hefyd wedi cystadlu mewn adran arall, ac os gael ei ddeud, mae hwnna yn drawiadol iawn. Diolch. Yndi. Mae'n gafel y drawing yna. Ond dwi'n credu bod chi wedi anghofio un peth wrth entro do. Do, berig iawn. Be ddod ti fod i wneud? Llun gwneiddiol. Felly llun o ffotograff oedd o, dyna oedd y gystadleuaeth. Fes ti anghofio gyrru'r ffotograff? Do, berig iawn, ond a ffaith mae'n yn y sioe, mae'n ddigon, dwi'n meddwl. Ella bod pobl, heb yn wybod iddyn nhw hunan, yn gyfarwydd efo dy waith di, beth bynnag oherwydd ti'n creu darluniau, dwyt, ac mae rhai o'r siopa mawrion yma wedi? Da, nes i wneud llun o stag, a dyn neud... O stag? Stag, ia. Neud cysgad wedyn efo international greetings lawr yn Nesaf Mynach. A dyn o'n i fanna am rhyw chydig o fisoedd. Cardiau cyfarch oedd hein wedyn? Ia, a papur rapio wedyn cysgad cyfar. A wedyn, hwnna wedyn mynd draw i Canada, Ffrainc, a dyn y Prydain. So, ia. Felly, mae siopa'r stryd fawr yn di wedi? Ydy, mae Range, mae Morrisons, a dyn John Lewis hefyd yn wedi cael. Felly fod y waith di allan yn barod? Ydy, mae'n rhyw ffordd, ydy, mae'n crazy, mae'n honest, so, na, dwi'n modd. Felly, be nesaf, wyt ti'n mynd mwy'r cyfeiriad yma, neu ydy'r cyfuniad yn siwtio di? Ydy, ar y munud, mae'r cyfuniad, well gynnau cael y cyfuniad yna, na. Mae'r balans well, dwi'n modd. Wel, diolch am gefnogi, mae mor braf gweld y waith di yma yn y sioe. Sut wrth ti wedi gael hyd yn hyn? O, yn iawn, diolch. Ar wahan i'r goes fewn, dwi'n iawn. Beth ti'n neud i dy goes? O, wnes i wisgu yn wrth ystafell. Dal dafad ydyn. Dal dafad? Ie, stitches yng nghoes. Wel, gwellhad buan. Diolch. A mwynhau gweddill y sioe. A chi beth. A llongyfarchiadau mawr, mae hyn yn fendigedig. No, diolch. Peidiwch anghofio fod sylwebedd Saesneg ar gael ar y rhaglen hon. There's an English language option on this programme. If you are experiencing any problems, contact the S4C Viewers Hotline.
Wel, fy marw, mae'r bobl fawr fan hyn ym Mhencampwriaeth adran y defed smotog o'r Iseldiroedd. Annie Jackson, mon fe oedd yn y ras. Y ddafod flwydd oedd wedi ennill sydd efrog a'r hwrdd. Odi, ware teg, mae wedi gwneud yn arbennig. A diolch i ddiw weda i bod y ddafod yn mynd i fynd â hi. Mae fe yn brawd o'na, achos mlaen â hi fel wedes i at y nesaf nawr. Y fori neu wrth gwrs drynodd, felly llongyfarchiadau. Chwarae teg arbennig o ddaw ar y teg. A wedyn Megan Rowlandson o Gymria yn ennill y gil wobr. A mae'n wen o glist i glist. Mae yn falch yn dwi. Chwarae teg. Ond Ali Jackson, dwi'n siŵr i fod e'n hynod falch. Ar y ddad enfawr yw fe, mae'n siŵr. Odi. Mae yn. Ond mae e'n fysi, mae e'n meddwl am y Beltex a'r hein. A ennill Pencampwriaeth y glas Brydeinig ddoed y gwartheg. Odi, ie. Felly... Tipyn o sioe iddo fe barod. Ie, wythnos both yn wir ystyr y gair iddo fe, wythnos ma'n, dwi. Ie, glei. Wel, diolch o galon i ti Mafanwy, a phob lwc i ti gyda'r ddiadau lla olwen wrth gwrs i'r dyfodol. Ond nawr, fe a i mlaen i gael sgwrs gyda'r enillydd. Well done, you. Big risk, but paid off. It paid off, yes. And why is she so special? I don't know, she just knows she's good. You know, when she gets out and about, she just stands up with her head up and yeah. She shows off. Yeah, she does, yeah. She's very correct. You know, she's very correct. So. And why did you start in this breed? Why did you choose it? Just the colouring and, you know, I don't know, they're attractive to look at and, you know, a great carcass. They are really good carcass, so. I think they'll be a dangerous breed for the future. I think so. So, here's hoping. So you've won with the cows? Yeah, boss, where I work, we won with the British Blues yesterday, so yeah, it was good. That was good as well. So Blue Texels this afternoon, so see how they go. Yeah, well, good luck with that as well. Thank you. Da iawn.
Mae yna dipyn o gymeradwyaeth yma yn y brif eisteddle ar hyn o bryd, yn y prif gylch. A dyma chi olygfa hyfryd ar brynhawn chwilboeth yma ar ddydd Mawrth yn y Sioe Frenhinol. I ni yng nghanol cystadleuaeth y cyfrwy unti ar hyn o bryd, yr arddangosiad gosgeiddig lle ni'n gweld 11 yn marchogaeth ar ochr y cyfrwy. Ag seren y sioe ar hyn o bryd yw'r un bach yma, sydd yn marchogaeth Lord Rupert Rowe, ond yn dipyn o ffefryn gyda'r dorf, chwarae teg. Dyma ni'r 11 o geffylau sydd wedi dod yma i gystadlu yn y gystadleuaeth yma, sydd yn gwbl wahanol i'r hyn sydd wedi bod i'w weld yn y prif gylch. A dyna ni unwaith eto, yr un fach uwchben Lord Rupert Rowe, ac yn dangos bod modd a posib meistroli cyfrwy unti unrhyw oedran. Dwi'n credu, Rob, bod y groten fach yma yn fan iawn o ran oedran. Mae yn, ond i fod yn deg iddi, oedd hi yn broffesiynol iawn fyd, fe welon ni. Gilon ni weld hi yn mas tu flaen y beirniad, ac fe oedd hi yn dda yn y cyfrwy unti. Mae rhai gweud am un mor ifanc yn dyfe. Ond i sŵn am y beirniad, Vanessa Hood o rygbi, yn fenyw enwog iawn yn beirniadu ac ystadlu o dan y cyfrwy hyn. A dyma hi tu flaen i ni nawr yn yr siaced pinc, ond wedi bod yn gadeirydd cymdeithas yr ceffylau unti, ac wedi beirniadu trwy'r byd fyd. Fi'n gwybod yn iawn, oedd hi yn edrych mlaen i ddod i'r cylch yn Llanelwedd blwyddyn hyn, a oedd hi barn hi bod yr dosbarthu yn y Sioe Frenhinol mor gryf a gallu di ffindo. A i wedi gwir, edrych arno beth sydd tu flaen i ni, mae un o'r dosbarthu gorau Concord Elegance fel ni'n galw fe. Mae'r cryfa wedi gweld am sawl blwyddyn. So, bob parch i bawb sydd wedi dod ag i'r beirniad, wrth gwrs, wedi tynnu bobl wedyn ni. Fel o'n i'n sôn, Rob, mae yna 11 yn y dosbarth, ac y peth i gofio fan hyn yn y gystadleuaeth hon yw mae y llun yw'r holl beth, yn dyfed, dyna'r peth bwysig, y llun o'ch blaen, llun gosgeiddig. Y llun gosgeiddig, fel wedest ti, y pictiwr sy'n holl bwysig. Ni'n gweld ceffylau fan hyn yn cael mynd mas i'r cylch o flaen y beirniad a cael wneud cwbl o gamau, ond bydd hi ddim yn penderfynu a pwyso mesur gormod am ffordd mae'r ceffyl yn trafeilu. Mae hi jyst yn cael cipolwg ar y pictiwr wrth ei hunan. A ni'n gweld mae Ms Vanessa Hood yn penderfynu hala pawb mas, neu falle mewn par i gael gymharu. Ac cipolwg falle tym bach yn fwy agos ar yr ceffylau hyn. Ar hyn o bryd, ni'n gweld Beach Park Molly yn eiddo i Mrs Amanda Davies. Ac yna wedyn ni, o blaen ni, Half Irish yn eiddo i Miss Rose Sinclair James. Mae yn olygfa gosgeiddig iawn ac mae'r pictiwr yn bwysig iawn fel y ti'n sôn, Rob, ond hefyd yn hanesyddol mi oedd menwod yn hela ac yn marchogaeth fel hyn. Dyna beth oedd y gofynion yn dyfe? Blynydde cynt, dyma fel oedd menyw yn cael jwmpo ar ceffyl oedd ar coesau ar un ochr de. Oedd dim ond y dynion oedd yn cael cos ar bob ochr. Oedd y pictiwr yn bert, ond oedd ei weld bod e'n iawn i fenyw i drafeilu ar ceffyl fel hyn. A mae fe'n diddorol i wedi gwir. Mae'r gwisg, mae'r cyfrwy, mae popeth yn syml, ond wrth gwrs wedi cael ei wneud am y gwaith hyn. Beth ni ddim yn gweld ar y cos y fenyw sydd tu flaen i ni. Ar yr ochr mae'r gos, mae fel corn yn dod mas o'r sadl, a wyt ti'n rhoi y belin rownd. Ti'n gweld y belin jyst yn codi fyna. Mae yna gorn mowr, a ti'n rypod y gos rownd e. A maen nhw'n gweud bod e'r ffordd mwyaf cyffwrddus a falle saffach i drafeilu. Ydy e? Wedi cael un shot bach, mae rhaid gweud o'n oedd ofan arno fi. O'n i ddim yn twmlo'n saff, ond dim bach o brofiad, a maen nhw'n gweud mae'r ffordd gorau i fynd. O pan ych chi'n gweld mae'r olwg, mae'r ceffyl, mae'r ymddangosiad, a'r holl olwg yn gorfod bod yn urddasol. Felly digon o flaen y beirniad i ni'n gweld fan hyn sydd yn hynod brofiadol yn y maes yma, sef Vanessa Hood.
Dyma ni yng nghanolfan gneifio Meirion. Mae'r awyrgylch wedi newid erbyn y prynhawn yma. Dyma chi y rownd derfynol o'r adran iau ar un. Mae gennym ni Baden Powell, y bachgen o Greg Cowell. Ar ddau, David Roberts o Rhydymain. Ar dri, Dewi Jones o Erwood, sydd wedi bod yn tocio yn y cefn ma'n ddiwyd ar hyd y bore. Alex Butler wedyn, mae o Werddon neu Lloegr yn siŵr. Ond dyn diart, ond croeso iddo fo yma. Mark Gwyn wedyn yn dod o'r cyffiniau y Talgarth ac wedi bod yn cystadlu allan yn Zela Newydd yn llwyddiannus iawn yn y pen draw wedyn ar 6. Ellis Rhys, y bachgen o'r Rhaeadr. Mae dad o'n tynnu lluniau yma yn y sioe. Dyna'r her. 5 yn y gorlan y tro yma yn ytrach na 4 ar gyfer y rownd derfynol yma. Ac mae'r awyrgylch yn fan hyn yn drydanol. Mae'r neuadd yn hollol lawn. Y teuluoedd a'r cefnogwyr i gyd wedi ymgasglu i weld pwy fydd yn fuddigol yn y rownd derfynol yma. A da ni'n edrych ar hyn o bryd ar stonding 5. Mark Gwyn sydd wedi bod yn cystadlu yn arbennig o daclus hyd at yr amser yma ag hefyd yn gyflym. Ar ddau, Dewi Jones ydy hwn a'i oen nesaf allan. Yr oen pedwerydd oen gen o fo allan. Gwan bol ar 5 o'r fynnag. Dyna Mark Gwyn yn gorffan i bedwerydd oen. 5 oen sydd yn y gorlan, cofiwch. Felly mae o mewn yn barod ar gyfer i oen diwetha. 5 oen allan gen o fo, felly lawr y bol na fydd i. Golwg wan ar y beirniad yn symud o un i'r llall. 2 tu ôl i'r beirniad a mae David Roberts yn bwyllog o falus yn rhoi i trydydd oen i lawr ynta. A Baden Powell, ergyd am ergyd, Baden Powell allan ar ei bedwerydd. Ond dyma ni ar stondi yn rhif y 4. Mae Mark Gwyn fan hyn ac Alex Butler yn mynd rownd yr ysgwydd na. Fawr iawn yn rhwng rhai o'r bechgyn yma. Ond Mark Gwyn ac Ellis Rhys yn y pen draw sydd gyflyma ar hyn o bryd. Mark Gwyn allan gyda'i ddafod ddwetha ar hyn o bryd ac yn mynd ar y stodiau hirion na. Yr ochr yna'n cael ei gorffen rwan gan pwy sydd gennym ni fan hyn dweud Ellis Rhys draw yna. A wedyn lawr yn unwaith eto ar 4 gan Mark Gwyn. Un arall dyma hi ddwetha allan gan o fo. Ellis Rhys a Mark Gwyn ar ei bumed rwan yn mynd lawr yr ochr dditha. Mae o wedi bod yn gorffen yn gyntaf yn sicr ydi o wedi bod yn ddigon taclus y fan hyn. Dyna'r cwestiwn. Fydd y beirniad yn y cefn yna'n penderfynu hynny. Ond ar hyn o bryd, os na wneud yr oen mae gicio gorfod yn mynd i orffen yn gyntaf. Ond just pam ddech chi'n meddwl bod bob peth drosodd, mae'r tensiwn yn mynd yn ormod, ond mae o'n dal yn mynd i orffen. Ydy sicr Mark Gwyn sy'n mynd i fynd â hir ag gyflymdra. 1, 2, 3, tela'n boi! Lle mae'r bwtwm coch na? Pwys ar bwtwm? Lawr o fo! Mark Gwyn sy'n mynd â hi ar hyn o bryd, gawn ni weld. A'i fo ydy'r boi gorau o ran teclusrwydd yn ogystal a cyflymdra. Ar dderchog, llogwarchiadau. Gornes a hanner. Golygfa gosgeiddig iawn o'n blaen ni ar hyn o bryd yn y prif gylch gyda chystadleuaeth y cyfrwy inti neu'r side saddle. 1 ar 10 yn y gystadleuaeth ac yn beirniadu Vanessa Hood yn y pinc fel ych chi'n gweld hi ar hyn o bryd. Mae yn gystadleuaeth gosgeiddig iawn ac y pictiwr yn gyfan gwbl yw'r peth hanfodol yn y gystadleuaeth yma, Rob. Dyna beth sy'n bwysig, ond edrych di ar y llun nawr, pwy un y bysyn o'r gwisg sy'n mwyaf bwysig? Bydden ni'n dychmygu gan bod nhw gyd yn gwisgo y net o flaen i gwynebau? Gaethon ni sgwrs bod i flwyddyn diwetha, ynddo fe? Ie, mae'r net ni'n gweld pawb yn gwisgo'r head top hyn, ond ni'n gallu gweld mae net yn disgyn o'r head na lawr i'r gwddwg. A pam wyt ti'n meddwl maen nhw'n gwisgo'r siwt beth gwed? Wel, os gofiau'n iawn o'r hyn nes i ddysgu oddi wrtho ti y flwyddyn diwetha, pan bysen nhw mas yn hela ar gefn y ceffyl, mi fysa'r cler yn mynd i mewn i'r wyneb. Ac wrth gwrs, mae'r net yma wedyn ni yn amddiffyn y wyneb, ie? Dyna beth yw e. Maen nhw yn gweud taw gan bo'r gwisg yn holl bwysig, mae'r net yw'r peth mwyaf pwrpasol, falle. I ni'n gweld Vanessa Hood, y beirniad, wedi penderfynu ar y buddigol. I ni wedi gweld i hwyneb yn barod. A dyma ni Mrs Gemma Rhys yn derbyn yr hosglwm goch. Llon gyfarchedau felly i tangible incentive am ddod yn fuddigol. Gemma sy'n ar ei gefennau, wrth gwrs, ond yn perchen ar ceffyl hyn gyda Robert Sgraen. Fel wedes di, tangible incentive yr enw. Wedi cael ei fagu gyda Lindsay Wallace wrth y march financial reward ag allan o Alice through the looking glass. Ond eto, dim y gwad a'r ceffyl sy'n bwysig iawn, y pictiwr sy'n holl bwysig, a llun Gemma sydd wedi dal allugar y beirniad, Vanessa Hood. Cystadleuaeth wahanol ac enillydd teilwng iawn yng nghystadleuaeth y cyfrwy inti. Edrychiad gosgeiddig yw'r nod, a Gemma Rhys
ar gefn tangible incentive oedd y llun perffaith. Pencampwriaeth y tîm o 5 i'r gwartheg beef. Dyma ni foment fawr. Mae e'n barod i fynd at y pencampwr. Pwy sy'n na hi? Yes! Y limousans! Yes! Sy wedi mynd â hi. Y lim sydd wedi cipio hon 6 gwaith yn ystod y 10 mlynedd ddwytha. Lims yna hi. Arbennig. What a take. Y lims o'n mynd. Maen nhw'n anhygoel. Ie wir. Bendigedig. Anhygoel. Ond da ni wedi cael ambell i surprise. British Blues. 2 flynedd o'r bron mae'r grŵp. Y gwartheg glas mae wedi ennill. Dipyn o wneud. I have chosen the Simmental group. Dyna ni. Y Simmental sy'n gyntaf. Pa dîm o 5 fydd flaena eleni? Wel, ar un o ddiwrnodau poetha'r flwyddyn, welwch chi molygfa gwell yn unlle, dwi'n meddwl. Pencampwriaeth y tîm o 5 yn llenwi y cylch gwartheg. A dwi mewn cwmni gwych unwaith eto. Drychwch pwy sy'n ôl gyda ni ar gyfer yr un fawr. 2 bywydoch chi di sil, ond i ddim am golli hon. Na, wel dyma wyt ti wedi weid yma lot i ddeud, dyma'r sioe amaethyddol o'r en y byd. A dyma lle mae'r gwartheg goret. A lle ti feddwl bod ti'n dewis tarw i'r brynu mawr pan bydd ti'n dewis tarw mas o'r sioe yn meddwl. Fe edrych mlaen o fawr o'r gystadleuaeth. A'r tîm o 5-2, i chi'n cofio'r bencampwriaeth y gystadleuaeth yma yn y cychwyn yn dechrau? Dwi'n cofio'r gystadleuaeth gyntaf yn hwn, a ddyn thrill, a mae wedi bod yn thrill bydd ar hynny, ynddo fe. Ond mae yna wartheg yn dod yma, a mae yna fawrion o fyd amaeth a byd y wartheg yn dod yma i ddewis tirw yn y sioe yma. Ac yn sgil cychwyn y tîm o 5 yn y sioe fawr yma yn Llanelwedd, mae yna sioe eraill bellach yn cynnal yr un math o bencampwriaeth gymaint yw'r olygfa dramatig yma, ynddo fe? A meddwl e fod, mae rhai gweld cymaint a gallwch chi o wartheg yn y sioe. A mae gwelwch nhw fan hyn, ynddo. Mae'n hyfryd eich cael chi gyda ni unwaith eto heddi. Mae'n boeth i ni'n cael eistedd lawr sydd yn braf. A gweud y gwirtho ti, wyt ti thyrd i gwella fyd? Wy'n barod i fynd. Hyfryd cael chi fo fi am yna gwmni da yma hefyd wrth yn hymyl ni fan hyn. Teleri Thomas yn ail ymuno ar ôl y ffit siw yn gynharach. Braf dy gael di nôl ar gyfer hon, Teleri, y tîm o 5. Diolch yn fawr. Dyma'r gystadleuaeth. Neb moyn colli. Mae'n olygfa i'r llygaid, ond yw i. A wy'n gobeithio bod chi ddim yn eistedd rhy agos. Lims wrth y galon di, a Gareth Roberts o Langadfan yn ddyn Charolei i'r carn. Ie, i'r carn. Wel, da ni gyd yna ni. Bynnag pwy bryd sy'n gen ni. Da ni'n bridio nhw, da ni'n edrych ar ôl nhw, da ni'n gwneud bob peth, so mae'n rhaid sefyll efo nhw, ond parchu'r lleill efo. Siwr iawn. Beth am y Charolei sydd yma, eleni te Gareth? Beth am i safon nhw eleni? Safon uchel iawn, Lenny. Da ni wedi cael mwy o wartheg yn y sioe, a gwartheg safonol sydd yn bwysig. Gyda gennym ni lond shed o wartheg, a bod nhw ddim o safon. Siomedig fysa hynny, ond mae gennym ni safon uchel iawn, Lenny, a yn falch iawn o hynny. Mae yna wledd o'n blaen yn dim dwywaith am hynny nawr, y bencampwriaeth y tîm o 5. Y gwartheg dion Cymreig wrth gwrs nhw sydd yn arwen y llinell, fel y dylse i fod bob amser yn ein sioe cenedlaethol ni yn a'r beirniad ar gyfer hon. Yn wyneb cyfarwydd iawn yn y sioe fawr wedi profi llwyddiant aruthrol efo gwartheg ei hun ac yn dangos gwartheg pobl arall. Ydy, mae Richard Bartle yn fridwr limousine o fri ac yn stocman heb ei ail. A sneb yn heiddi mwy cael y pleser hyn na Richard, mae rhaid dweud. I chi wedi profi'r wefr 2 o feirniadu hon yn dod rhai blynyddoedd nôl fel Richard Bartle heddi. Chi wedi rhoi gair o gyngor i fe'n gynharach? Wel, sgwrsio gyda fe'n spel? Mae pan ddau yn rhoi dweud o fe i wneud ydy. Mae fi'n ddwrnod mawr i hwn. Mae'n giamster ar y gwaith, yn dweud? Wel, dyna sydd gair ein am y sioe yma. Yn enwedig yna. Maen nhw'n dod â beirniad
o safon. Sdim byd gwaith yn dod â beirniad fan hyn, sydd ddim yn hollol wybodus o'i waith I sioe mor dynged fennol â hwn. A dewch I ni sôn te am y gwartheg Dion Day, beth amdani nhw fel tîm o 5? Beth yw'ch barn chi? Dwi ddim wedi cael golwg mawr yn nhw, ond maen nhw'n edrych yn dda iawn. A mae'r bryd yn dal I fynd o'n nerth I nerth, fi'n trwy amser caled, ond dwi'n credu bod y dydd yn gwawrio. Dwi'n siŵr brau bod y dydd yn gwawrio. Brydiau cynghennid I gyd. Ysdi be, pan fi di'n cynnyrchu anifel ynde, mae rhaid ti'n tre gynnyrchu mor hated ag allan ti. A dyna lle mae'r gwartheg Dion ynde. Dyn nhw'n gorfod twlu pres. Na, chi'n llygad Oni bai bod e'n neud job. Chi'n llygad eich lle dau. A'r tîm yma, Gareth, beth am y 5 fel tîm te? I nhw'n gweithio fel tîm I chi? O fan hyn, dwi'n wedi gweld nhw yn fanol, ond o fan hyn, maen nhw yn dîm. A tîm ydy gwastad. O'n i'n siarad doi, mis I am dro doi I gwartheg Dion, a fes i'n siarad o rhai o'r bechgyn yna. A mi ydyn ar rhywun eithaf oedd o'n meddwl, mae y cyntaf o bob clas ddyle fod yn y tîm o 5. Wel, I raddau wyrach, ond I fi, tîm gwartheg sydd yn wastad, yn cychwyn efo power ac yn mynd lawr. Wel, rhywbeth sy'n asio efo'i gilydd. Gan bwys, mae eisiau un gwrio neu un fenio a rhywbeth arall. So mae rhaid iddyn nhw fod yn dîm o 5. Dyna beth mae'n feddwl, I mi. Mae'n bwynt dilys I gael enillwyr pob dosbarth teleri, ond am o'n I mae'n cyfyngu y brydiau lleiafrifol a'r brydiau cynhenid sydd yma hefyd I raddau sydd a ddim o'r niferoedd falle, ynddi? Wrth gwrs I fod, ond fi cyntuno'n llwyr gyda beth wedwch chi, mae rhaid cael tîm sydd yn gweddi at ei gilydd ac efallai nid yn illwyr y dosbarthiadau yw'r rheini. A dyma ni'r gwartheg Henffordd yn dod at y beirniad. Dwi'n hoff iawn o'r tîm hyn. Dwi'n meddwl bod nhw'n gweddi at ei gilydd yn dda iawn. A wedi dewis anifeiliaid sydd yn weddol yr un seis, tarw yn dominyddu ychydig, a wedyn bichod digon cryf I fynd gyda tarw a dim gormod o step lawr rhyngddyn nhw. Ond mynd lawr yn raddol bach. Yn cytuno fo hwnna, Gareth? Cytuno'n hollol. Yn union be o'n i'n drio ddweud. Dych chi'n cychwyn yn un man ac mynd yn raddol lawr, ddim fyniau lawr. Mae rhaid, fel edo teleri, mae rhaid yn dydyn nhw. Wel, i'r un step anna'n hun. A dyna chi Linda yn defe efo pa bell y gymdeithas yn y cefndir yma. Oedden ni'n beirniadur Charlie ddoe, a mi weles I res o'r gwartheg Henffordd yma o un pen i'r pen arall. Dwi'n siŵr bod yna 15, sef yna fwy o'n nhw, ac oedden nhw yn smart, oedden nhw yn sefyll allan. A mae yna rhywbeth yn does am yr Henffordd efo'r pen gwyn yna a'r cochni tywyll. Mae yn fryd sydd yn tynnu'r sylw ac yn dal y llygad yn dweud, Teleri? Ydy, mae a dwi'n yn gwybod dwi'n gyfarwydd wedi cael ynghodi gyda gwartheg Byrgor na gwartheg Coch a Gwyn. A dwi'n meddwl bod gwartheg Coch a Gwyn yn edrych yn neis iawn ar y tir. Maen nhw yn chi'n hollol iawn. A dau I chi wedi canu clodydd y brydiau cynhenid nawr yn gynharach. Mae'r Henffordd yma, maen nhw'n dîm peryg yn dyn nhw ac yn fryd poblogaeth di hwnt erbyn hyn yn dyn nhw. Mae brydiau cynhenid dim yn wahanol I un o brydiau eraill. Maen nhw wedi gwella nirfedd iawn. Ac mi allwn ni fod yn browd iawn o'n gwartheg cyngenid ynddi. Ond wyddwch chi beth, mae yna wartheg yn y sioe yma. Ond y fywch yn ennill byddnod o ffraig o'r Sharon ynddi. Wel, welwch chi'n gwell fywch yn eich ddiddiriod. Mae'n fywch ar pen. A wyddwch chi'r bryd sydd yn y bridiau sydd yn un heddi. Chwn mae yna wartheg arbennig iawn. Mae pterodast yn aml iawn. Fi na ddim un gwael yn cael ei llena, mae'n wir. Ond mae pterodast a maen nhw'n wartheg bendigedig. Hwna'n lun da o'r Henffordd yn mynd fyna. A wy'n cofio chi dau yn gweud rhyw 4 mlynedd yn ôl erbyn hyn efo'r tarw Henffordd anferth oedd yma yn y sioe, a wy'n cofio chi'n rhyfeddu ato fe ar y dydd Sul ac yn dangos y camau ymlaen mae'r bryd wedi gwneud yn de dros y blynyddoedd wrth. I ni droi'n sylw nawr te Gareth at Charlie. Ie, beth am rein te? Wel, mae gennym ni dîm de, o, da ni'n meddwl. Gwell gwartheg na ni wedi cael ers ambell i'r blwyddyn yma. Mae gennym ni Daro Kevin Thomas ar y pen, Moelfre. Wedyn mae gennym ni dwy heffer gen Aled Shenton, Bermo. Un gen Brails, Richard Hassel a
Rachel Wiley, a wedyn un ar y pen gen tîm, Merched Corbett. Mae gennym ni heffrod cry iawn yn y canol, taro sydd yn rhoi y pwysau ar y pen. Ydy. Da ni'n gobeithio am rhywbeth. Chi'n ffyddiog? Wel, sy'n ddim dweud bod ni'n ffyddiog, ond da ni'n gobeithio. Wedi bod yn gadeirydd ar y gymdeithas, pryd oedd y cyfnod hynny i ben i chi gyrraedd? Fi sy'n gadeirydd Cymru am bell i flwyddyn, a fi sy ar y cyngor a newydd orffen wan. Gwaed newydd yn dod fewn, mae hynny'n bydd da. So dwi'n falch iawn o fod wedi cael y cyfle i fod a rhoi pob cefnogaeth i'r rhai newydd sy'n dod mlaen. Siwt fyddech chi'n gweud mae'r Charles wedi datblygu dros y blynyddoedd? Da ni wedi mynd lawr y ffordd o wella'r lloio drwy gweithio efo EBVs, Estimated Breeding Value. Hefyd, da ni wedi bod yn edrych ar genomics, y genes, sydd yn rhywbeth sydd ddim yn scientific, os liciwch chi, allwch chi ddim dod o'r wrth hynny, i wella y lloio, i wella'r cerdded, i wneud yr anifeiliaid mae bara'n hirach, i dyfu'n gynt, ond o fewn rheswm, wrth gwrs. Da ni'n eisiau anifeiliaid mynd ffwrdd o'i traed, ond da ni'n trio symud ymlaen efo gwyddoniaeth. A wa'n dîm da. Mae o, dydio. O'r argol i ni gweld hwnna. Mae'r hynna, rwy'n mwyn telerin cytuno, ond mae'r hynna un o'r gorau da ni wedi gael yma ys sawl blwyddyn. Os da nhw'n gond des yn beth arall, ond ar y diwrnod, da ni fodlon. Wel, dwi'n meddwl na beth sy'n neis am y tîm hyn yw bod nhw i gyd o'r un siap fel petai o'r tu ôl. Yr un lled. Ie. Yr un teip o anifeiliad. Achos, rhai blynedd nôl, Gareth, dyna oedd y marc cwestiwn tu ôl i'r Charlie pan o'ch chi angen tarw i groesi. O, di ni'n mynd i gael problems llwia, ond efo'r EBVs ag ati nawr, mae hwn yn gam mawr ymlaen i bob bryd yn ddig y Charlies, ond i'r cementals, i'r blonds, i'r limousins, i'r brydiau cyfandirol yma, mae e'n mynd i fod yn hwb mawr yn dweud. Ar diwedd y dydd, beth da ni eisiau gwneud ydy gwerthu teiro. Ac os da ni'n gwerthu taro sydd yn gwneud y gwaith i'r ffarmwr, gret, mi werthwn ni'n arall. Sed nawn ni, werthwn ni'n arall. So mae'n rhaid ni symud ymlaen a mae'n rhaid i weithio efo pawb sy'n fodlon helpu ni i symud ymlaen. Dyma'r blonds nawr te yn dod tuag at y beirniad Richard Battle a Richard, dwi'n gwybod, mae e'n ddyn reit cool. Ta beth yn dweud i chi nabod Richard Battle y beirniad yn dda. Mae e'n ddyn cool. Mae ei weld yn mwynhau y gwaith. Fel o'ch chi pan o'ch chi yma'n beirniad i'r tîm o 5? Wel, pan fi gwertheg da yn wlad i ti fod i fwynhau'r gwaith yn wyt ti. Yn union. Mae'n bwysig. Ac mae da fe job mawr ar ei ddwylo heddi i wneud cyfiawnder ar y gwartheg. Mae'r cyfiawnder mi fydd ei eisiau roi i pob un ohonyn nhw. Mae'n gwybod yn iawn beth sy'n eisiau. Yn union. Yn union, a mae ei weld yn gwneud y cyfiawnder hynny. Mae'r blonds, mae niferoedd nhw yn gyson iawn yn y sioe yma dros y blynyddoedd, a mae yna dîm da iawn yna. Dwi bod i cyrru fath o blonder i oed. A'r tarw ar y pen i weld yn gwneud job dda o arwen y tîm yn Inteleri. Odyn, maen nhw weld o fan ma yn tîm eithaf cytbwys. Y blonds efallai wedi dioddef o'r ffaith nag oedd y niferoedd gyda nhw yn y sioe i gael dewis o ran y tîm, ond swn i'n dweud bod nhw wedi gwneud job yn go lew yna o ddod o hyd i anifeiliaid sydd yn weddol gytbwys o ran maint. Mae yna glamp o fywch yma yn does ar y pen. Wedi sy'n tarodd ar y pen, ond y fywch ar y pen yr drws nesaf y tarw fyna, 2-7 dim 8, ond y fywch wrth gwrs gath y gil wobr yn ddoe yn gybwriaeth y gwartheg bych. Mae'n anferth o fywch di. Yn dywi te. Ond mae'n drenu na fasen nhw wedi ffeindio tarw i ddominyddu'r hoi ar y tampen yn dyfe. Mae wastad yn braf i weld tarw ar y pen. Yn arwain y tîm, ie. Yn union, yn union. Dipyn o waith pwyso mesur wrth gwrs i Richard Battle. Mae gwartheg wedi dod heddi, mae'r bridiau yma wedi gwella yn eithriadol yn ystod y blynyddoedd. A dim peth hawdd yw beirniadau, mae rai bod chi'n gwybod nid yn unig beth sydd o'ch flaen chi ar y diwrnod, mae rai bod hwnnw dda, ond beth sydd i'r rhinweddau y gwartheg yma. Siwr iawn. Os na rhywbeth i gael o newy bryd ag ati, ynddo? Ie. A mae chi'n gael yn y sioe yma, prif ydych chi yma. Ydych, mae chi'n llygad eich lledau, mae'r safon, cystal ag eriod. I ni'n gweud e bob blwyddyn, i le i ni'n mynd o fan hyn.
Ond mae cynnal y safon o ddigon heb sôn am wella. Dyma nhw yn gwneud I ffordd o lygad y beirniad, yn dod fyny ato ni fan hyn yn y pwynt sylwebu. A nawr, dewch I ni drosglwyddo'r awenau. Yndi, mae yn. A nawr, dewch I ni drosglwyddo'r awenau teleri ato chi te, achos drychwch pwy sy'n dod tuag at y beirniad erbyn hyn, y limosans Prydeinig. Nawr te, mae gyda ni anifail wrth Colin Lewis, o gerllaw y Trallwng, a wedyn Llyr Hughes gyda anifail Pabo, a wedyn dau o'r Alban wrth Andrew Gami, a wedyn Wilfil Park wrth gwrs y Jenkinsons hefyd yn gwneud y tîm lan. Nawr, dwi ddim wedi gweld y tîm allan gyda'i gilydd, ond dwi ddim yn gwybod a dyma'r tîm gorau sydd wedi bod gyda'r Limosans erioed. Limosans, dwi'n meddwl falle yn anffodus hefyd, dim niferoedd o dda cryf yn y dosbarthiadau. Wel ie, mae'n werth nodi hynny. Mae nifer y lims mwy o gryfder yn y dosbarthiadau llai o ran oedran, felly dim cymaint o ddewis o deirw hun a gwartheg. A mae'n drenu bod na ddim mwy o deirw hun yma gan y Limosans eleni. Fel na mae'n mynd, dwi'n gwybod, mae yna gyfyngiadau diciau ag ati'n does. Oes, yn sicr. Mae'n amryw o lefydd sydd yn amharu ar sioe fel hyn ac... So, cewn ni weld. Ond mae'n dîm cyson I ni'n gweld, fyna lawr y lluniad. Mae yna un... Ddim cweit falle teg at y pen pella, ond... Na. Un beth sy'n sicr, mae lims wastad yn berig. Eto ar y talcen yn dwi, a wedyn tarwn. Does dim un o'r ddau oedd yn y pencampwriaeth Fitzhugh wedi dod fewn i'r tîm hyn. A dwi'n meddwl bod hwnna mewn ffordd yn biti, achos dwi'n meddwl bydden nhw wedi ychwanegu rhyw bwer at y tîm. Ond dyna fe, gewn ni weld. Wy'n cofio Richard Battle yn ennill y bencampwriaeth beef, dwi'n meddwl trwy 2 blynedd ôl gyda'r tarw enfawr Limosan yna. Tarw enfawr. Mae Richard wedi dod i'r brig yn y sioe yma nifer y weithiau, a mae e wastad yn agos o'r top. Ac mi fydde fe wedi mwynhau gweld tarw mawr yma, bydde rhan o'r tîm. Wedi cystadlu yn y cystadleuaeth hyn bron bob blwyddyn, o dda dwi'n cofio. Do, mae e wedi ac yn wedi arddangos nawr o ran Dinmor mae e nawr, yn dangos gwartheg. Dyna ni, ers rhyw 10 mlynedd bellach, ac yn llwyddiannus iawn hefyd. Beth I chi meddwl am y lims te dau? Beth yw'ch barn chi arnyn nhw fel tîm? Wel, mae rhaid chi roi un peth i'r lims. Bob tro fydd yna grŵp yn dod allan, maen nhw'n rhai neis. Maen nhw'n rhai da. Wyddwch chi, mae'r pwysau sy'n codi yn yr farchnad gwartheg heddi, dyn nhw'n eisiau gormod o bwysau yna dyn nhw. Nagi, na. A mae pob darn o cig rein yn gig da. A mae rhaid I fi weid, o'r bridiau cyfandirol yn ddiweddar, dwi yn licio'r bryd yma. A mwyn ni y bryd cyfandirol mwyaf poblogaidd sydd â ni yng Nghymru ar hyn o bryd o ran croesi a bob dim yn dyfe, ac I chithau teleri wedi cael llwyddiant mawr yn sioe Iwerddon gyda'ch brydfa chi, gyda'ch biches chi dylun fi. Ydyn, ni wedi bod yn ffodus iawn I gael siar. Dydyn ni ddim yn sioia fel petai, ond ni'n arddangos yn y seli, a wedi bod yn lwcus iawn yn y maes hynny. Ond y peth pwysig yw bod chi'n bryd o beth sydd angen ar eich cwsmer, yn dyfe. A dwi'n cytuno'n llwyr gyda'r cymyndog fan hyn o ran... I thad oedd y cyntaf i ddod ar bryd i'r wlad yma. Ti'n iawn, dau. Ie. O ti'n I fach am sy'n ni. O'n I ddim mor fach yna. Ti'n siarad gweud bod fi'n hen, dau. Mae o wir. A dyma ni'r Cementals nawr te wedi cyrraedd dwylo'r beirniad fel petai. Richard Battle i'ch atgoffa chi sydd yn neud y gwaith yna heddi ar fraint o feirniadu y tîm o 5. Un o'r golygfeydd gorau welwch chi yn y sioe fawr yn y marn I ydy'r tîm o 5. Yr uchafbwynt I fi a dau bob blwyddyn yw'r tîm o 5 ac drychwch ar y bobl sydd yma o gwmpas y cylch yn gwylio. Mae'n dangos pa mor boblogaidd yw'r digwyddiad yna. Dyna chi olygfa. Mae ffermwyr yng Nghymru yma o hyd. Mae wedi newid lot y byn heddi. Mae bobl sydd ar arian
sydd yn gallu fforddio gwartheg gorau yma de. Ond mewn lle fel Cymru, ti'n gallu magu nhw. Yn union. A mae o'n bwysig. A dyna ni, llun o'r dorf yn mwynhau yn y gwres tanbaid achos mae'n llethol o boeth. Nid ar chwarae bach mae cadw'r gwartheg mae i fynd cystal yn y gwres yma Gareth ac i mae'n... Mae gan anodd dangos ar y gorau. Da ni wedi gweld glew, da ni wedi gweld hael. Ond mae'r rhain yn dod fyny ato ni wan. Mae gen nhw fuwch ar y tu allan eto fel yr limbs. Yn bersonol, os oes gennych chi darw a digon o bywr ar y tu allan, mae well i chi fod â fuwch dde. A gobeithio welai hon, mae'n just dod i fyny wan. Mae hon yn eitha buwch, dydi? Mae honna yn... A dwi'n iawn i weid, mae hon yw'r fuwch enillodd y bencampwriaeth. Wel, yn heiddol, swn i'n dweud. Maen wedi gadael y llo fewn yn y shed, a mae'n magu llo a hanner hefyd. Swn i'n dweud bod yr Sims reit berig. O'n i'n licio'r limousine yn mynd hibio fyd o'r tu nôl. Dyn nhw'n bell ohoni. Ac swar y teg, ond ddim lot ohonyn nhw i dewis yna fo. Ne, wir. Daw, mae'n braf gweld nhw'n di. Mae'n hyfryd. Dwi'n cefyd nhw gyd adre. Byddai'n braf gwneud hynny wrth i'r glas Prydeinig nawr gwneud i ffordd i fyny i gael ei beirniadu ac mae yna niferoedd cryf o'r glas yma eleni yn y sioe fawr a mae yna ddosbarthiadau eithriadol o dda wedi bod. Mae yna wartheg mawr ganddyn nhw yn y sioe eleni. Ond oedden nhw wedi llwyddo i gael tîm o 5 teleri. Wel, byddwn ni'n meddwl o ran y niferoedd a'r ansawdd o fyn y dosbarthiadau, mi ddyle bod tîm reit dda gyda nhw. A maen nhw wedi bod yn lwcus gyda'r ffitiw yn rhywbeth. A'r ddau hynny yn y tîm yma. Mae'r ddau hynny yn y tîm yma nawr yn rhan o'r tîm o 5. A mi fydde cipio hon hefyd yn ogystal â'r ffitiw yn gamp a hanner yn bydde. Wel, pob lwc iddyn nhw, ond... Ddim yn siŵr, Gareth. Chi wedi gweld gwell ti fe? Wel, dyna pam i chi ma. I roed eich barn a'ch arbenigedd i ni'n de. I chi, Gareth, wedi profi'r wefr o ennill yma? Naddo. Yn y sioe fawr? Naddo, dwi'n wedi profi. Ddim yn hon na? Na, da ni dangos le ni. Wel, i gadw'r nifer fan i ddweud i gwir. Ond na, da ni wedi ennill, ond blwyddyn nesaf. Mae ar y rhestr. Neu blwyddyn wedyn. Ie. Neu blwyddyn wedyn. Ond dyna yw un dyfe teleri. Trio, dal i fynd. Dal i fynd yn dyfedau. Mae rhaid i gael y garden goch, mae rhaid dal i fynd yn does. Mae'n iawn i fod y bygyr, yn byd o'n bygyr, ynddi. Ie, mae'r glas Prydeinig wedi cael diwrnod llwyddiannus iawn heddi yn barod, ond a fydd y tîm o 5 yn eising ar y gacen iddyn nhw. Pwy a wyr, ond i beth sy'n sicr, mae yna dipyn o ffordd i fynd yn y bencampwriaeth yma. Pencampwriaeth y tîm o 5, uchafbwynt dydd Mawrth y sioe, ac am y tro, diolch yn fawr iawn i chi'ch tri ewn ni am egwyl fer.
Croeso cynnes iawn i chi nôl ato ni yma i faes y sioe yn Llanelwedd. Y tîm o 5 sydd yn llenwi'r cylch gwartheg ar hyn o bryd a mae yna 7 bryd i fynd o hyd o dan lyged craff y beirniad. Ni wedi gweld y mawrion honedig i gyd, ond mae yna dipyn o ffordd i fynd o hyd yn y bencampwriaeth yma, felly dewch i ni bygio allan i'r maes at Nia. Wel, mae yna legfa fendigedig yn y cwpwrdd cynnyrch yn fan hyn, ac mae'n rhaid dweud fod Anne Jones yn fyma o Llangynnog. Llangynnog. Ger St Clair. Chi wedi ychwanegu'n helaeth at y cwpwrdd. Ti cael sawl cerdyn yn do. Beth am i ddechrau ta, efo'r ail wobr ddech chi wedi cael yma'n hyn, a hynny am eich cyffaith neu'ch chutney tomato. Felly, be ydych cyfrinach chi, Anne, wrth greu'r chutney yma? Fi'n credu... Fi wedi gwneud gymaint o preserves a fi'n prynu tomatoes rhai bach yma. O ie. Sydd eitha plump a dim gormod o'r hadyn nhw. Right. A fatro bod chi yn... Wel, dim yn rhoi vinegar rhy gryf, ond bod e ddim yn rhedeg pan bydd e'n cael ei poto. Right. A mae lliw da arno fo, mae hwnna'n bwysig hefyd am hynny, dydy? Mae fe'n. Mae fe'n dangos bod e'n tomato. Ie. Rhaid chi'n gallad gorferwi fe. Pa vinegar ydych chi'n ddefnyddio? Wine vinegar. Reit, dyna. Ydych chi'n deud hwnna fos, ydych chi ddim eisiau rhannu'ch cyfrinachau. Ond mae trydydd wobr fyma, hynny ar gyfer, wel, jar o ffrwyth. Ond ydych chi'n gofod defnyddio'r ffrwyth na, mae'n 3 ffordd gwahanol mewn ffordd, ydych chi? Dyna fe, ie. Felly, beth ydych chi wedi greu fyma? Fi wedi gwneud peach. Mae peach chutney, dy fi mae peach jam a peach jelly. A mae peach, mae fe'n anodd iawn i'w gael ei seto mewn jam ac yn enwedig jelly. So, pan ydych chi'n berwi'r ffrwythau, chi'n adio bach o afal ac os mae digon o pectin yn falegol a wedyn chi'n berwi nes bod e'n seto. So, o'n i wedi gwneud rhain ac ysgrifennu peach o fi. Mae hwnna'n yn ddewis anghyffredin, os o'n i'n meddwl, yn dydi? O, fi'n credu bod e. Ydy, achos mae'r mwy ar dion yma, mae afal fan'na, a mafon hefyd, a cyraint dion. A dyma ni rwan yn dod at eich cerdyn coch cyntaf chi. Dyma ni, Mrs Mary Ann Williams-Jones, a hynny am y jam mefus. Ie, dyma'n hoff. Ie? Ie, fi'n gorau, ie. Hwn ydych... Ydych chi feistres ar hwn, ydych chi? Signature, ni'n mynd i ddweud, signature jam. Felly, be di'ch cyfrinachau chi fan hyn? Sut ydych chi'n mynd ati i greu'r jam mefus? Fi'n rhoi lemon gyda fi, sydd, a bach o grated rind, a defnyddio jam sugar. A jyst gofalu, fi'n defnyddio thermometer. Wel, pryd mae fe'n seto. Dyna ni'n mynd i ofyn, dyna'r grefft am hwn i, ynddo? Ie, mae sawl math i gael, a llwy, chi'n codi'r llwy lan a gweld bod dim ond un dropyn sydd. A fi'n defnyddio thermometer. A mae methylated spirit a chi yn gallar dropo fe mewn i'r methylated spirit i weld i fe just yn dod yn un pelen, os oedd fe'n gwahanu, sy'n digon o pectin ynddo fe. Nice, mae fel a bordyn y gegin acw, felly dwi'n siŵr am dyma ni un waith eto cerdyn coch. A'r tro yma am y jam, peach, yr eirin glanog, chi'n amlwg yn cael hwyl efo'r peach yma, Ann? O, fi wedi trial sawl un yma, a mae ffrindiau, fi'n rhoi lot o ffrindiau, maen nhw'n gweud wrtha i, o, dyn nhw'n licio fe, neu bido. Ond dys dim un reset rhywun peth, ond mae'n gofalu bod chi yn rheolau basic. A ryseit, ydych chi'n cael eich ryseitiach syniadau, ydych chi'n siŵr o fod? Fi'n cael yr internet a... O, ie. Ie. A treial y mas. A lle ddysgwch chi wneud y jam, ta? Ar ôl gadael coleg. Ie? Ie. Achos ydych chi wedi bod mewn coleg coginio, ydych chi? Do. Ie. Do. Rwy'n pryd a dydlu. Rwy'n pryd a dydlu? A fes i gyda ffermwyr ifanc ar ôl gadael. Fes i neud lot gyda ffermwyr ifanc. Reit. Dyna dysges i. Felly pam eich bod chi'n dewis cystadlu ta? Pam bod hynny'n bwysig i chi? O, fi jyst yn enjoyo wneud e. A si deimlad i cyrraedd o'n hyn a gweld y cerdyn coch? O, eureka moment. Wel, mae'r moment i dod sawl gwaith eleni. Mae'r cwpwrdd cynnyrth ma'n edrych yn fendigedig. Pwy fydd yn cael y jams o'r rhan? Dych chi'n mynd â nhw i gyd adro fo chi? O, fi o perthasau mawr. Y perthasau, teulu mawr. O, na chi. So,
Mae lot o fi adre. A digon o bobl, dwi'n siŵr, yn barod i flasu. So maen nhw wedi cael peth yn barod. Da iawn. Wel am llongyfarchiadau mawr, ydych chi wedi cael sioe anhygoel unwaith eto eleni. Da iawn. Diolch yn fawr iawn. Gan bod i'n chwilboeth, o'n i'n meddwl sy'n syniad gwych i ddod i adran goedwigaeth a mynd i holli coeden. Dim yn syniad gorau falle. Dwi wedi cael y kit i gyd, ac yma efo fi mae Gerwyn Hughes neu tŵr fel dwi'n galw fo'n lleol. Ti'n iawn tŵr? Iawn cha. Da iawn. Reit, beth dwi'n mynd i wneud? Wel, dwi'n mynd i agor o fyny gyntaf, nid ochr bech yn saffach i ti, achos e tro cyntaf dydio. Ac dwi jyst yn mynd i ddangos ti be ti angen i wneud i gael y wyallt fewn yn y lle cywir. Diolch sef i fi dwed? O sef, reit, yndi. Dwi wedi cael y pethau yma, mae hyn yn bodol bwysig dyn nhw. Mae gen ti bus fawr, diawl o hir yn does. Wel, dwi'n licio brolio, ond ei Gerwyn. Reit, so, sef fan ôl am funud, mae'n agor ar am funud. Pa mor bell nôl ti eisiau fi fynd? O ffordd. Keep going up, Brooksy hits the Husqvarna mark, gives him about 20 feet, and then the bell. So, i dwy fo ochr dy fod, ie? Ie, ti'n cychwyn 1, 2, 3, 4. Reit o. Ond rhaid ti gael yr wyallt fyny allan, o tro. Yr un top allan bob tro? Ie, allan drwy fodwedd. So, agorau o fyny i 2 arall. Reit, oce, o iawn. A shade faster, 20 and 20. A wanwyr dde. Mae gen ti fi un? Well done, boys. Right. Lle dwi'n mynd wan te? Sef ydi fyny. So just so that you know, Iawn. Ochr yma? So, edi blo fyny fan'na wan. Reit. Efo hon neu honna? Efo hon. Oce. Nodi honna Beth sy'n bod o honna? Ein gorau fe di hon. O, reit, oce. Iawn te. Iawn. Sefa fyny. Sefa fyny? Sefa fyny. A tyro fo lawr o la. Pwysio fo allan. Fel la? Pwysio fo allan. A fewn. Iasu, ti'n mentro? Pwysio fo allan. Di. Fyny wan. Honna fyna? Ie. O. Allan o top wan. Honna fan. Di. O, fferden, look out. Dim byd i weld fan hyn, dim byd i weld. Di, cadw dy lines. Fyny, un yn top wan. O, mae'n gwella yma. Wyall allan yn top. Allan fodfedd. O. Allan fodfedd yn top. O, mae'n mynd rhwng gweisau dwi. Pa'r poeni am hwnnw. Ti sawn. Allan o top. Fferden. Diolch yn hawdd, cofiwch. Allan yn top, fel la? Ie. Thanks for going up, mate. Fel la. Fel la. Ti'n torri mwy, twa. Iawn. Reit, lle wan te? Lawr nôl yn gwylod. Gael y gwylod Ochr yma wan? Ie. Gael y gwylod allan. So here we are again. Fferden. Hitio dy lines. We've got Rob Jones just trying out the start there. Right, un ar ochr arall. Fel la? Ie. O, beth ysio? Hitio dy lines. Fel la. Welsh. Ti di diwedd o'ch hwnna, wan. Robin on tree 2. Pryfed pamed. Ochr drewn y be. Ti eisiau ochr arall? Ne, goes, diwedd o diog erwy. Dwi wedi mynd rhy hen. Look out. Ie, croeso nôl i gylch y gwartheg. Gobeithio wir welwn ni eiron mewn un pishin nes ymlaen ac un gair o gyngor sydd gen i peidiwch a trial hynna gatre, wir ddiw. Reit, nôl at y tîm o 5. Ac mae yna wledd o'n blaenau ni fan hyn, a mae'n bleser gen i weid. Mae Dai Jones yma o hyd yn gwylio'r cyfan ac yn mwynhau yn i chi dau. Yn mwynhau, does mae wartheg da. Oes, maen nhw'n werth i'w gweld. Wartheg arbennig, a mae'r hen wartheg cynghennid, maen nhw'n cenwi lle wan efo'r gwartheg y cyfandirol doedd. Mae'n beth braf i weld, a dyn ni wrth yn boddau yma. A wy'n gwybod a wy'n i bigor a iawn, ond mae'n yffach chi. Newch chi siot ar ni. A sôn am y ffridiau cynhenni, dyma'r burgorn fan hyn nawr te. Ac yn fryd sydd wedi tyfu mewn poblogrwydd eleni yma yn y sioe fawr. Mae'r niferoedd ar ei fyny. A wedi ennill y wobr air yn ddiweddar dros y byd i gyd am ansawdd y cig teleri. Oes, maen nhw'n fryd sydd yn pesgu yn rhwydd iawn, marbling da iawn yn y cig yn blasus iawn. A swn i'n gweud bod y tîm hyn wedi gwneud peth doeth iawn. Maen nhw wedi dewis tarw cryf ar y talcen
A wedyn wedi mynd lawr yn maint yn raddol gyda'r fiwch ar aneirod. A mae hwnna'n fiwch dda hefyd drws nesau'r tarw. Mae'n llydan, mae'n sgwar, a mae'r top line yna'n lefel reit yn dweud. Mae'n fiwch dda, a lliw rôn braf arni hi. Y tîm i gyd yn rôn, a gweud y gwir, sydd yn edrych yn dda iawn gyda'i gilydd. Ie, tîm da iawn o wartheg Burgor yma, mae rhai deud, ac braf iawn i gweld nhw. Mae sôn am y fridiau cynhenid yma. Wartheg yr ucheldir nawr. A dau, mi fuodd y ffrind mawr i chi, a rwy'n dwi'n abod reit dda, Doug Rowe botham o Montri 50. Mae e'n dwlu ar y gwartheg yma. A mae'n siŵr bod yna lawer un oedd wedi hel ei oes yn fferos, ddim wedi breuddwydio wele fe gwartheg y blewyn hir. Ie, a mae Doug yn cael hwyl dda arni, yn dweud, Doug efo'r magi a'r bridio, yn dweud, war y teg. Ti'n bod, mae geith unrhyw greadur da, os geith ddigon o fwyd yn geith. A'r gost sy'n heddi yn mynd i roi achos i byd o rhoi digon o fwyd i'r gwartheg o'r yma. I chi'n iawn, mae wrth i bethau fynd yn eithafol o ran cost bwyd ag ati Gareth. Mae rhaid gofalu efo'r dwysfwyd bod ni'n gallu pesgu'r anifeiliaid mae oddi ar y tir yn hytrach na gwrthod pwmpo nhw efo bwyd, ynddo? Mae hyn yn wir iawn, a be mae dweud yn gywir iawn. Gwybod bachgen yn Nyffryn Banw deithon ni flynyddoedd yn ôl. Be fydde fo licio pan llain ar un lori yn dod i'r buarth. Efo'r gwartheg cynhenid neu continentals, dyna bwys beth enw. Dyna beth dyn ni'n nelu wneud i gadw'r costau lawr. Dyn ni'n gwybod be gewn ni'n y farchnad, be di gwerth y cynnyrch pan dyn ni'n mynd i werthu, ond y costau. Dyna'r unig le allwn ni drio cadw, wel, cadw i fynd i ddeud i gwir. Chi'n llygarach lle. Yn sicr mae'r rhain, wel, mi fydd rhain ar dop unrhyw fynydd yn unrhyw fan o'n Nghymru. Ydy, maen nhw'n pori bellach hefyd ar dopiau mynyddoedd Pum Limon. A wedwch chi, mae rhaina'n dîm da. Wylwch chi nhw fyna, maen nhw'n dîm lefel iawn, Teleri? Maen nhw'n dîm lefel iawn. Tarw cryf eto ar y pen. A dwi'n meddwl bichod neu aneirod wedyn yn dod ato ni edrych yn wastad iawn. Ydy'n tîm da iawn, mae rhaid dweud. A wrth gwrs yn gwneud argraff oherwydd y cyrn. Tîm urddasol iawn yn dyfa. Dyna'r gair, urddasol iawn efo'r cyrn enfawr na. Maen nhw'n berig bywyd, felly ni'n saff iawn fan hyn, dwi'n meddwl, bod ni ddim di agos ati nhw. Diolch yn fawr iawn i chi am y tro, ac o res y cystadlu fan hyn ewn ni am Egwylfer.
Pencampwyr y tîm o 5 beef 2018 oedd y Limousin. Yn ôl y beirniad, Robin Irvine, dyma dîm cytbwys o'r safon ucha gyda phob un yn edrych yn aruthrol o dda. Pob un yn cynrychioli'r hyn yr oedd Robin isio yn ei bencampwyr. Tîm y Limousins, nôl ar y brig yn bencampwyr tîm o 5 beef 2018. Ie, dyna'r cwestiwn mawr yn de. Pa fryd fydd yn hawlio'r penawdau eleni yma yn y sioe fawr? Y gwartheg Dion wrth gwrs llynedd hefyd yn mynd ar gil wobr yn y bencampwriaeth yma, pencampwriaeth y tîm o 5 a trwy'n oedd wrth i bodd llynedd yn enwedig yn gweld y Lims yn mynd â hi Teleri sydd yma yn gwmni fi o hyd yn gyda Gareth Roberts a Dai Jones wrth gwrs a Teleri. Ydy'r Lims yn mynd i wneud i eleni? Ydy'r big hitters fel petai y brydiau cyfandirol? Odi chi wedi gweld digon ganddyn nhw hyd yn hyn? Dwi ddim yn siŵr. Dwi'n hoff iawn o'r tîm glas Belgaidd fy hun a dwi'n meddwl bod tîm beryg gyda'r bryd de-dyfnaint hefyd. Dwi yn gobeithio bydd y Lims yn neud yn dda, ond gewn ni weld. Sôn am y de-ddyfnaint, maen nhw fryd, ni ddim wedi cael cyfle i drafod yma yn fyw eto. Maen nhw'n fryd sydd yma yn ei niferoedd mawr eleni yn y sioe. Maen nhw'n dathlu i sioe cenedlaethol neu cynnal i sioe cenedlaethol yma. A maen nhw'n werth i'w gweld, a wi wedi'n syni a gweud y gwir, pa mor fawr i nhw fel da, maen nhw'n anferth. Ydyn, maen nhw'n bryd gymharol fawr, ond maen nhw'n anifeiliaid dof iawn, hawdd iawn i'w trin. A mae'n debyg nôl yn y 60au, oedd nhw'n cael premiwm gan y bwrdd marchnata llaeth, oherwydd y braster, a oedd nhw'n defnyddio'r llaeth ar gyfer clotted cream. Wel, o'n i ddim yn gwybod hynna. Ond pan ddiflannodd y premiwm, wnaethon nhw ganolbwyntio wedyn ar rhinweddau beef y bryd. Yn hytrach na'r godro, ie. Mae'n fywch aml bwrpas felly, ynddo? Mae'n fywch aml bwrpas, yn union. Pesgyn rhwydd i'w chadw, fel rhan fwyaf o'r brydiau cynhenid yma. Yn union, ac y beirniad heddi, Richard Battle, mae e'n ddyn, wel, hyddysg iawn yn y maes yma, gyda'r gorau pan mae'n dod i arddangos a magu a cynhyrchu stoc. Yn sicr, Ifan, does ddim o'i well i'w gael. Mae Richard wedi cyflawni popeth sydd i'w gyflawni ym maes bridio, dangos a gwerthu. Fe oedd yn Wilodge, wrth gwrs, pan daeth Wilodge ffantastig ar y bryd. Mae'r Tarw na wedi gwneud argraff mawr iawn ar y bryd. Mae Richard hefyd wedi cael pencampwr yma, nifer o weithiau, a wedi bod yn rhan o'r tîm o 5 bron bob blwyddyn o ddiar, dwi'n cofio. Mae e wedi, a dyna ni'n ei weld fyna'n sgwrsio gyda un o'r stiwardiad yma ynghylch y gwartheg. Un peth sy'n sicr da efo Richard Battle yn beirniadu, i ni mewn dwylos haff heddi'n dyn ni. Mae e wedi anghofio mwy na mae lawer wedi dysgu, fod yn onest. Mae e wedi bod yn feirniad o'r bri, mae wedi bod yn cynnyrchu stoc o'r bri, a sy'n gen i bob, swn i'n cadw gwartheg i'w dangos, sy'n gen i bob rhwyddineb i fynd i feirniadu dan o fo. Gwych. Mae gynno fo job anodd, mae'n sioe ddasti. Da iawn. Fan hyn nawr te, mae pethau'n poethi ynddo. Wrth i ni weld y gwartheg yn cael ei tynnu fewn i un llinell fawr, a dyma fydd un o'r golygfeydd gorau welwch chi yn y sioe fawr. Pan maen nhw mewn un rhes yn dyfe Gareth, mae'n dipyn o olygfa pan maen nhw'n... Mae yna, does ar un sel yna. Mae bob un yn heiddi bod yna. O'n i'n ffyddio gyfer Charles yn dechrau, ond ar ôl bod y llaeth, dwi'n mynd o'r ddim pres lawr. Mae'n olygfa, dydi o. Ond fel wedodd Gareth, does na'm tîm sal yma o gwbl? Does na'm tîm sal, ond... Mae yna dimau da yma. A ti'n bod, dwi'n siŵr bod pob un o bobl sy'n o'n blaen i heddi'n beirniadu yn cymol y safone. A pan fydd brydiau yn gwartheg ni, o dan dylanwad y safone yma, mae pethau'n iach iawn yng Nghymru. I ni mewn dwylo saff, mae hynny'n sicr. Wrth i ni weld yr Aberdeen Angus fyna yn cerdded i ymuno ar llinell, yn mynd â'i tîm fyny. Mae'r Hirgorn yn y cefndir, y British White hefyd. Maen nhw wedi cael ei beirniadu. Mae'r Birgorn hefyd yn y pen pellaco. Mae'r Lincoln Reds yma. Yr ucheldir a'r Salers.
ac yng ngwres crasboeth y prif gylch. Mae'n siŵr gen i fod y beirniad yn dechrau chwysu erbyn hyn hefyd. Fel mae pawb sydd wrth benne'r gwartheg na'n gobeithio mae nhw fydd yn cael yr alwad i gamu ymlaen. Ac mae'n mynd i gymryd tipyn o amser, dwi'n meddwl nawr yw cael nhw i'r llinell yma. Dwi mae'n boeth iawn, mae hynny i'w gofio yn dwi wrth drin a thrafod y gwartheg yma. Dim eisiau rhithro nhw'n agos Gareth? I gadw nhw'n llonydd ac yn ddistio yma. Mae tîm dan nhw'n Oes, mae tîm daf nadw gan y gwartheg Dion. Mae nhw'n dal i tir, mae hynny'n sicr, mae yna glamp bod ar hwnna. Yr unig bryd cynghenid sy'n gynnon ni, ne? Yn union. A mae'n werth nhw parchu nhw. A maen nhw wedi cael sioe ardderchog. Weles i ddosbarth o heffrod mae ddoi gyda'r gored wedi gweld ers aml i flwyddyn gan y gwartheg Dion, oedd werth i gweld nhw. Ond tipyn o ffordd i fynd o hyd fan hyn nawr te, ac ewn ni allan i'r maes unwaith eto i weld lle mae'n action man ni Eiron Pyw arni erbyn hyn. Wel, yma yn yr adran goedwigaeth, mae yna gystadleuaeth newydd gychwyn, y gystadleuaeth dringo polyn 3 pren, y cymal ola, ac yn cadw cwmni fi mae Mr Alun Jones. Alun, mae hon yn dipyn o her i'r boes yma. Ynddi, hwn di'r cymal mwyaf technegol dyn ni'n neud yn yr adran goedwigaeth yma. Mae eisiau torri poced cywrain iawn o fanne, a o bryd i gilydd mae rhywun yn cam hitio efo'r wyall, a wedyn mae gen ni dyn o Swistir, 2 o Gymru, a un o Awstria ac un o Swistir yn y cymal yma. A felly, esbonia be di'r her te, achos dwi'n mynd deall hwn, dweud y gwir. Yr her, di mynd i fyny un ochr y pren, wneud 3 poced, torri hanner y coedyn sy'n ar ben y goeden, dod lawr yn dôl, fyny'r ochr arall, a goffen y pren ar y top. Felly, maen nhw'n gwneud rigol yn y pren i roed y bord i fewn, i gael mi fyny i'r top. I dalu pwysau nhw. Torri hanner ffordd trwad, o lawr nôl, wneud yn beth eto, a fyny ochr arall. A ddim mae'n gywrain iawn, ti'n cael rhoi y coed yma mewn lle pwrpasol, fel ti'n dod lawr, mae gen ti dipyn bach o rheolaeth i y coed yma, fel ti'n gweld, mae'n cael fod wedi troed arno fo, i gadw'r pren, trydydd pren yn ei le. Mae'n job beryg yn dwi? Mae'n medru bod yn di, achos maen nhw'n fatha 3 metr o'r llawr o fanna, wan lle maen nhw'n sefyll. Oes na rhain cwmpo te? Oedd o droi gilydd, oes, mae wedi digwydd. Chos da chi'n gweld lot o beth erbyn hyn, mae yna iechyd a diogelwch, mae yna'n gorfod gwisgo helmed ac yn y blaen. Mae hon, mae nhw'n erbyn yr elfennau a mae'r bwyellyn a'n gallu neud niwed. Wel, sy'n nhw'n medru, ond ddim gymaint ar godwm sy'n ni'n meddwl. Ie, godwm sy'n brif. Wel, y godwm yn iawn, stopio'r y gwylod i drwy. Ie. Ac yn ôl, beth o'ch chi'n dweud, mae nhw'n cychwyn handicapiau, rais arafa yn y pen draw, a'r un agosa ato ni ar y chwith yn fan hyn, hwnna di'r cyflymau, ie? Ie, mae'r un mwyaf medru sy'n cael llai amser i wneud y goeden, so i drio gael efo pob yn darfod o'i gilydd. So mae'n eich llai fwyaf i lawr wan, so mae'n dod lawr wan, a dim yn erbyn bach o rheolaeth y bod mewn, bydd y rhaid nhw'n lle cywir. O, ie. Fel bod nhw'n gynnu fo i bigo fyny, fydd nesaf ti'n gweld, mae'n efo rownd wan, mae'n gostod hwnna ar ei bren, a dim ti'n gweld, mae'n rheoli hynny, rhaid nhw'n ei lle. A wedyn mae'n mynd i fyny'r ochr arall man, a mae'n bwysig bod o reit gyferbyn a lle mae'n di torri cynt. Neu fydd yn y lle anghywir ar y pren, so maen nhw wedi mesur y coed yma i haneru nhw, i gael bod yn union y lle iawn ar y top. So mae'n teip o grefft, mae angen ymarfer, lot fawr arnyn nhw. Maen nhw'n gwneud y pocedi yma, y 2,000 cyntaf di'r hanoddas. Y 2,000 cyntaf? Ie, ar ôl ti'n neud rhywun 2,000 o'n, ti'n dod bach eitha medrus wedyn. Wyt ti wedi gystadlu ar y gystadleuaeth yna? Do, dwi wedi gwneud, a dyn fyddai yn gwneud hwn fory hefyd. O, na fo. Mae'n na 2 Gymro yn y line-up yn hyn, dwi'n credu, oes? Oes, mae gen i Craig Golder a Terry Huff, so Terry o Nefyn, a mae Craig yn dod o Dyffryn Tywi. So, maen nhw'n Terry di geidi ochr gyntaf. Ti'n gweld o'n symud draw, mae'n manager boards na wan, bod yn rhaid nhw'n ei lle. Felly Terry di'r pella mlaen o ran y Cymru? Ia, fos ar y blaen ar ran y Cymru, ia. So, mae'n mynd i mewn wan. Mae'n i wael ochr o fyrwyrach, fydd o'n dal yr bachgen ifanc o Sweden i fyny, ydy wir? Faint oed y bachgen o Sweden? 20 oed ydy os, a mae'n fedru safnadwy o 20 oed. Mae hon yn larfer yn gwaith i rhywun sydd wedi ymarfer digon, a mae o'n fedrus iawn. Os oedd angen 2,000 o rigolau i ymarfer, oedd wrth yn oifanc, mae'n rhaid yn dod? Mae'n rhaid, mae'n gwneud dim byd arall fel gwneud y pocedi yma. A mae'r bachgen yma yn y glas yn mynd i dod hanner ffordd hefyd? Yndi, so mae'n mynd i ail ochr wan. Ond mae'r bachgen o Swistir, ti'n cofio enw fo? Dwi'n cofio enw fo? Enw diar? Dwi ddim yn cofio enw fo. Ond dwi'n meddwl mae Swistir sy'n ar y blaen, bydd yna gen i fod Terry Hoff yn trio i orau i ddal fyny. Ie, Sweden mae'r chap yma'n dod. Sweden, mae'n drwg iawn gyda'i Swistir. Mae'r Swistir ar y gwylod yn fy cywan. Dwi'n cymysgu. Mae o'n ei diolch ar gyntaf wan. Os dwi'n
Ond dwi'n meddwl bod mae'n res i, taswn ni'n gorfod betio ar y dyn o Sweden y gosa atan ni'n mynd ar y chwith. Dwi'n meddwl na fo fydd o wedyn, ond mae Terry G wedi cam dorri ail boced fanna li. So a Dennis yn digwydd, fel ti'n brysio ymlaen, mae'n hawdd cam dorri, a doedd o'n hapus efo hwnna. So mae'n ail dorri. Ail neud o, edrych hwn ar y chwith, mae bron iawn am mynd drwad. Mae'n drwad ar hyn fan, un neu ddwy ar gyd arall, a mae'r coedyn e ffwrdd. A mae'n chwysu fydd, mae'n dechrau mewn job galed. A ia'n di. So ni'n newid lle, un arall. A dyna ni. Wel, gwych. Ac amser cyflym i fi, 4 munud. A Sweden yn dangos y ffordd i'r Cymru. Yma ni'n yn y cilch coedwigeth. Un o'r golygfeydd gorau welwch chi mewn unrhyw sioe yn y byd. Pencampwriaeth, y tîm o 5 yma yn y sioe fawr yn Llanelwedd. Mae'r gwartheg yma yn llenwi'r cilch. A mae'r diddordeb o gwmpas y cilch yn syfrdanol. Drychwch ar yr holl bobl yma sydd wedi ymgynnull i weld y bencampwriaeth hon, a mae yna hen edrych ymlaen i weld pwy sy'n mynd hi eleni ar ôl llwyddiant y lims llynedd. Y gwartheg Dion ath ar gil wobr llynedd. Ond siwt fydd i leni tybed pwy a wyr, a fydd na sioc. Fel welon ni yn y biff unigol llynedd gyda'r Lincoln Red yn mynd â hi. Mae'r glas Prydeinig wedi mynd a pencampwriaeth y pare yn gynharach heddi. Mae nhw'n mynd i fod yn beryg. Ond un peth sy'n sicr, mae'r safon drwyddi draw yn eithriadol o uchel, a dwi mewn cwmni da i wylio'r cyfan. Dwi'n cael arbenigedd Dai Jones fan hyn, sydd wrth i fodd da i chi yn eich seithfed nef fan hyn nawr, yndych chi'n edrych ar yr olygfa yma. Wel, yng Nghyntaf i gyd, mor browd o Gymru fach yn dde, bod ni'n gallu denu stocwyn a gwartheg o'r safon yma. Mae yna wartheg fendigedig yma. Wedi mwynhau neithriadol. A Teleri, Thomas, os yw'r benfro wreiddiol bellach yn byw ac yn magu buches lwyddiannus iawn o lims allan yn Iwerddon yn County Meath i chithau hefyd yn cael modd i fyw fel i ni gyd yma. Mae'n rhoi rhyw ias lawr trwy'r cefn i weld yr anifeiliaid na i gyd yn sefyll mewn rhes. Uchafbwynt y sioe i fynd yn bersonol, ynddo fe. A dwi mor hoff o'r gystadleuaeth. Dwi wedi dechrau cystadleuaeth tîm o 5 yn ein sioe lleol ni yn Iwerddon. Ond ar ffordd i wneud i! Bydd rhaid ni ddod draw i ffilmio'r cyfan. Pan ddim? Oedd e chydig o shambles y flwyddyn gyntaf, ond maen nhw gyd yn deall nawr beth maen nhw fod yn wneud. Wel, mae fod ar y dechrau. Gystadleuaeth gwerth i'w gweld. A pryd mae'r sioe yna? Yn mis Medi, dechrau mis Medi. O'n i draw. A mae Gareth Roberts yma hefyd o Langadfan yn magu gwartheg Charolais o Fri, a Gareth, i ni'n gweld nawr y symudiad cynta yn y bencampwriaeth yma. Pwy sydd da ni'n dod ymlaen? Mae'r Henffordd, Charolais, Limousin, Glas Prydeinig ymlaen. Dyw'r Cementals ddim, Gareth? Na, wel, o'n i licio'r Cementals. Oedd na bywyr na, oedd na bwysau na. Oedd na fo, un beirniad sydd, ond... Mae'r Angus ymlaen a mae'r de ddyfnaint hefyd yn dod ymlaen. Dwi'n hoff iawn o'r de ddyfnaint yma, Teleri. Ydw, fi jyst yn meddwl bod nhw wedi cael tîm da iawn at ei gilydd. A anifeiliaid unigol o ansawdd da iawn hefyd. A mae'r hirgorn ymlaen sydd yn braf i weld. Ydy. A dyna ni te, y symudiad cyntaf wedi wneud. Gwartheg yr ucheldir nawr hefyd yn cael ei tynnu ymlaen. Mae gen rhain dîm rhagorol yma yn y sioe eleni. A dyna ni te, mae yna 7 bryd wedi ei tynnu ymlaen hyd yn hyn, ond mae yna dipyn o ffordd i fynd o hyd. Felly ewn ni am egwylferon da chi. Dewch nôl ato ni, chi'n eisiau colli hon.
Croeso nôl ato ni I gylch y gwartheg ar gyfer pencampwriaeth y tîm o 5. Ac i ni bron iawn a cyrraedd pen llanw'r bencampwriaeth yma. Mae'r beirniad Richard Battle wedi gweld bob un o'r bridiau. Mae wedi tynnu 8 ymlaen, sef yr Henffordd, y Charolais, y Lims, y Glas Prydeinig, y Dedd-Yfnaint yr Angus, yr Hirgorn a gwartheg yr Ucheldir. Y cam nesaf bydd tynnu 4 ymlaen ac yna mi fydd e'n anerch y dorf sylweddol sydd yma'n gwylio'r cyfan cyn mynd ati I ddewis y pencampwyr. Beth am yr 8 Teleri? Dwi'n meddwl bod wedi gwneud dewis da iawn. Hyfryd gweld gwartheg yr Ucheldir a hefyd yr Cyrn Hir yn y rhestr, achos dwi'n meddwl bod nhw'n llawn heiddi bod yna. Limousines lyflu, da bod nhw dda hefyd wrth gwrs. A'r Charolais yna, Gareth Roberts? Diolch byth am hynna, da I. Diolch byth. Ond, da ni dau'n hapus, da ni Teleri. Da ni dau. Mae hwn fel Formula 1, ia. Pwy sy'n mynd I ddod i'r brig? Yn union. A da ni'n nghanol y res wan, a mae pethau'n cynnesu. Dydw I ddim yn gwybod sydd eithi. Dydw I ddim. A fel Formula 1, trwch blewyn sydd yn di bob amser. Ie, wel heddiw, sicr, de. Sicr. Wel, fel ydych chi'n gynnau, does ar un sel, nag oes. A mae yna wartheg, mae yna dîm da wartheg Henffordd I ni'n gweld. Mae'r Henffordd da, maen nhw'n edrych yn dda yn dyn nhw'r gwartheg Henffordd yma. Da iawn, mae'n bryd sy'n barchus ar hyd y wlad, mae hynny'n bwysig ar ddwrnod fel eri. Odi. Ond mae'r limos yn rhywbeth arall pan daw i'r... Mae nhw wastad yna, dyn nhw. Y Lims a'r Charolais, mae nhw wastad yna. A pan ei ddweud mart, a dysgol check adre mae'r hyn jarol i'n barchus yn dweud. Ydy, chi'n hollol iawn da I. A mae'r beirniad heddi Richard Battle wedi gwneud jobyn barchus tu hwnt hefyd. Dyna ni'n crwydro unwaith eto tu ôl I nhw. Ie, profiad yw bob dim yn dyfedau. Ie. A dyna ni, Richard yn cerdded nôl ymlaen. Dipyn o gamp ydi hon. Digon anodd ydi weithiau I feirniadu eich bryd eich hun, ond I fynd rhwng bridiau a 5 yn bob un o'r hynny wedyn, dipyn o gamp di hon. O, mae yn. Mae yn. A dyma fe mynd te. Mae'r beirniad yn agosau at dynnu 4 ymlaen. Bian iawn, bydd 8 yn 4. Ac yna, cawn wybod pwy yw pencampwyr y tîm o 5 eleni. Mae'n crasu yma ynghylch y gwartheg, mae'r gwres yn dambaid. Mae yna densiwm, mae yna ddrama. A mae yna farc cwestiwn mawr. Pwy sy'n mynd I fynd â hi? Mae'r Glas Prydeinig yna, maen nhw wedi cael pencampwriaeth y Fitzhugh pnaw, mae'n barod fel Sonia sy'n gynharach. Mae'r Lims yna, nhw ath ar gil wobr yn fyny. Pawb, y tywyswyr I gyd yn gwneud gymaint allan nhw ar y pwynt yma nawr I gadw'r gwartheg y pen na I fyny. Cadw nhw i'n sefyll yn sgwar. Mae'n dipyn o job iddyn nhw hefyd, Teleri? Mae'n dipyn o job. Mae'r anifeiliaid wedi bod allan nawr am ryw 3/4 awr yn y gres. Mae yna symudiad, Gareth. Pwy sy'n mlaen? Gareth. Y Charolais, ie? Mae nhw'n cael eu tynnu ymlaen? Mae nhw'n cael eu tynnu ymlaen. Y Glas Prydeinig yn dod fyny. Glas Prydeinig, mae'n cadw I fynd? Mae'n cadw, ynddi, lle... Dwi'n mynd am yr Angus? Neu'r Dedd-Yfnaint yw hi hefyd ymlaen? Ond nhw. Odyn? Neu a flynyddi nath o'na am eiliad a'n twyllo ni gyd? Ie, yr Angus ymlaen? A mae e'n mynd at yr Hirgorn. Mae wedi tynnu'r Hirgorn ymlaen. Wel, oedden ni'n licio'r un oedd hi'n hybyd, oedden ni? Mi o'n i. Ac am hwb fydd hwnna nawr i'r Hirgorn I gyrraedd y 4 ola. Ie, hollol. A wyrach ymellach, mwy a wyr. Gallen, yn iawn da, mi allan fynd yr holl ffordd a dwi'n deall bod Richard Battle, y beirniad heddi am anerch y gynulleidfa sydd yma'n gwylio. Felly dewch I ni dyweli am eiliad te I ni gael gwrando ar ei sylwadau fe cyn I ni wybod pwy fydd pencampwyr y tîm o 5 eleni. Maen nhw'n siŵr gen I bod nhw'n dal I chwilio am y meicroffon. Bydd e fenthyg I fi os yw eisiau. Allan gefwl yn fi. Ond mae wedi cael llymaid o ddŵr, dyna sy'n bwysig cyn I fe fynd ati i'n hannerch ni gyd.
Ond mae'n ddifyr i weld nawr bod y Charolais yna, y glas Prydeinig. Mae'n frwydr nawr rhwng y brydiau cyfandirol a'r brydiau cynhenid, Gareth, yn dwi? A mae hynny'n braf o beth. Yndi mae, Yndi. Braf o beth, yn dydi. Ond mae'n neud nhw i gyd, does da? Oes, chwarae teg. Yn iawn. A ni siarad fo'r bechgyn yn gwertheg duon doi, ac o'n dweud, tarw Charlie ar fuwch ddi, tarw Lim ar fuwch ddi, mae gyd yn gweithio. Ydy, yn union. Mae'r ddau yn ychwanegu rhywbeth sy'n gilydd yn dynol. Foch blynydde'n ôl, doedd dyn short horns. Lle bod i'r bôn yn dde. Ond mae byrnodd y fiwch cyfandirol bryd, oedd e'n meddwl oedd mynd i wneud lles i'r werin, ac oedd e'n ddyn sioe mawr. Oedd wedi gweld gwartheg i gyd. Wedi proffwydo'r dyfodol eich tad Teleri doedd? Wedi proffwydo'r dyfodol yn wir. Wedi proffwydo'r sioe ma le, mae Sir Benfro wedi cael sioe. Sioe a hanner. Cyfell garwch, na beth mawr mewn sioe, ti'n cyfell garwch. A mae o yma o bob man. Gweld hyn ffrindiau dau, cymdeithasu. O. Wedi gweud bod i'n siwr yn y byd. A mai. Chi'n llygad eich lle. I chi'n llygad eich lle. Mae e draw? Chydig oedran yn dod o'n un a gwylio'r wythnos ar ben un heb dad na mam nhw'n allan reini allan. A maen nhw'n dod yn ôl, maen nhw'n gwybod lle i fynd. Maen nhw'n gwybod le mae bob dim. Maen nhw'n gwybod le mae bob dim. Sioe deuluol yw hon. Fel ail gartre ond dwi bobl am wythnos yn yr haf. Mae pawb yn gwybod... Pawb yn abod i gilydd, pawb yn gwybod le mae bob dim. A mae Richard Battle wrth i waith yn trwlwyr iawn yn fyna ar hyn o bryd. Mae e nôl yn edrych ar y glas Prydeinig. A'i chwilio am yr is-bencampwr mae e nawr, Teleri? I fi nawr bod y 4 tîm yna wedi cael ei dynnu mlaen, swn i'n mynd am yr anifeiliaid glas Belgaidd. So, dwi'n i ddim beth sy'n mynd trwy feddwl e. Beth sy'n gweld yr anifeiliaid ore, mae'n gweld nhw tu ôl. Mae'r Charolais fyna'n edrych yn rhagorol, mae rhai gweud. Mae'r glas yn edrych yn gytbwys tu hwnt. Odyn. Maen nhw i gyd, mae'r Angus yna hefyd yn dîm cryf eithriadol. Ac maen nhw wedi, dwi'n meddwl, dod o hyd i'r meicroffon, felly na i roed fy meic i lawr i ni gael gwrando ar sylwadau craff y beirniad heddi, Mr Richard Battle. Bryn Hawan da. Good afternoon, ladies and gentlemen. I'd first of all like to thank the Royal Welsh Agricultural Society for inviting me to judge today. I think this is the greatest honour of anybody's career, and it's fallen on me quite early in my life, so I'm very, very happy about that. I'd also like to thank the stockmen in this immense heat, bringing the cattle out in such good order. I think they deserve credit for the wonderful job they do in British agriculture, producing the finest products in the world. I've now got my animals down to a short lead. I'd also like to thank the stewards, incidentally, as well, because without them this show would not survive. And I think they deserve a round of applause also. So I've now got down to a short lead, so I'll just explain a little bit my reasons of why I've got to a short lead. In a team of 5, I'm looking for 5 balanced animals. I'd like them to be functional with as few faults as possible. There are some other good teams in the back row, but they have a few faults, which is really hampering my decision today. But the teams I've put forward, I think, are very well balanced and have as few faults as could possibly be imagined. They're carrying excellent muscularity and they're doing the job the beef breed should be doing today. I know it's difficult in these times, hard times, with the cost of showing that we haven't got quite as many numbers. And I appreciate that some breeds have had less numbers than others to pick from. However, I've got to a final decision. I'd now like to tap out my final 2. Thank you. Thank you, Richard. So now the final moment. Ac nawr, i ni'n aros i weld pwy sy'n mynd i fynd â hi. Gŵr bonheddig yng ngwir ystyr y gair ydy Richard Battle. Pwy all ddadle gyda fe ar y pwynt yna. Mae wedi roed i'r ysymau. Ond dwi wedi roed unrhyw gliw i ni le mae hon yn mynd. Mae e'n cerdded, mae'n crwydro, mae e'n mynd i roed tap
i rywun ar glas Brydeinig wedi mynd â hi yn sioe 2019. Am brynhawn maen nhw wedi cael wedi cipio'r ffitsyw yn gynharach. A'r ddau gipiodd y ffitsyw yn y tîm yma, yn y tîm o 5. Teleri, beth amdani? Wel, tîm arbennig o dda o ran cydbwysedd. Anifeiliaid i gyd yr un siap, top stad, nhw muscle da iawn. Ac i gyd yn gweddi at ei gilydd yn arbennig o dda. A Charlotte na. Neis gweld. Charlotte, Gareth. Da iawn, Charlotte. Good. I chi ddi bodlon? O, bodlon iawn, bodlon iawn. Mi oedd yr glas, oedden nhw'n wastad. A chym dim byd rhwngtyn nhw. I ddod yn ail i'r hynna, dyn ni'n cwyno. Dyn ni'n bodlon iawn. A'r glas Prydeinig wedi cipio pencampwriaeth y tîm o 5 am y tro cyntaf ers 2011. Maen nhw wedi gorfod bod yna'n gwylio'r limbs yn mynd â hi a'r Charolais a'r byd eraill, ond heddi y diwrnod nhw yw i. Ac yn hyddo, ar y teg yn hyddo. Dau, beth am y glas Prydeinig dan, heddi e hebos? Arbennig, a fel y tywau, maen nhw wedi cael blwyddyn. Ond mae o'n bryd sydd wedi gwella yn arriffrod. A pan ddewn ni lawr i'r bryd o wartheg genisau hwyrach heddiw yn y farchnad gig, bod nhw yn llyged i lle ac yn dweud calon y gwir. Yn union. Dau, mae wedi bod yn hyfryd ac yn bleser eich cael chi wrth yn ymwneud fan hyn ar gyfer y tîm o 5. Mwynhau'n ganol y cewri yma. Eich sylwadau chi o fod yma nawr yn ei chanol i dyfu? Chi wedi joio? Wedi mwynhau eich. Dwi'n gweithio gai wartheg pan ddau'n mynd o'r eddeir, mae'n mynd y buwch efo fi y ble. Mae'na blynydde tan hynny. A gweithio fod e? Oes wir. Dau, parhaoch chi wella i chi'n edrych yn ardderchog ac daliwch ati i wella. Dwi'n gore. A Teleri a Gareth, gai ddiolch i chi'ch dau hefyd am eich cwmniaeth presenoldeb pnawn. Mae wir yn fraint yn dwi i gael bod yma yn y set flan fel petai, Teleri. Mae wedi bod yn bleser o'r mwyaf cael cwmni a ddau wr heddig yma. A ni wedi cael sport a mae wedi bod mor ddiddorol ac yn fraint. Diolch. Diolch yn fawr. Siwrne saff nôl i Iwerddon. Diolch yn fawr. Hwyl efo'r sioe mis Medi a'r tîm o 5. A Gareth, diolch i chi hefyd am dod ato ni. Sioe ardderchog i chi fel bryd y Charles. Gewch chi'n byd gwell. Gewch chi'n byd gwell. I feddwl, da ni'n gwybod bod faint o waith sy'n mynd fewn. I baratoi rhyw gwpl o deirio, rhyw un seol a hyn a llall. Ond i baratoi rhain i gyd. Wel, rhaid ni dynnu'n het iddyn nhw. Dyna beth sy'n cadw'r sioe i fynd. Dangos y gwartheg, defed, moch, beth bynnag beth ych chi'n dangos. Yna lot o waith, ond dyna beth sy'n mynd i gadw amathyddiaeth i fynd ydy dangos i bobl weld, pa mor dde, pwy cynnyrch Cymru ar ei orau. Diolch yn fawr. Clywch. Gareth, diolch o galon. Ac ar y nodyn yna wrth i ni weld y glas Brydeinig yn dathlu'r fuddugoliaeth yn y tîm o 5. Ewn ni i gael yn gwynt atat a mynd am egwylfer.
A dyma ni'r tîm buddigol y glas Prydeinig a'i at y beirniad gyntaf, Richard Battle. Prynawn da, Richard. Prynawn da. Lovely touch, I have to say, as you mentioned, as you said, prynawn da to all of the crowd here. They were waiting with bated breath to find out where it was going. Did you enjoy it? Oh, very much so, yes. I've stood out here many, many times, and to be at this end is completely different, but equally as enjoyable. You did a tremendous job, I have to say. Was it ever in doubt for you, or did they catch your eye from the very start? No, they caught my eye as soon as they came through the gate, to be perfectly honest. It wasn't going through the motions. A lot of good teams out there. In the end, it was very close. If I had to give an honourable mention, it would be to the Longhorns. They were a fantastic team as well. The only thing in my mind was that the bull could have been a little bit stronger. But other than that, I thought they were a very good display of cattle. Tremendous job. Great to see you. Thank you very much. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Gwych. Ac dyma nhw te. Congratulations, Kevin, isn't it? Yes. It was definitely worth a trip down now, was it? It's been a brilliant day for the breed. To be there with the stand of the cattle and they come away with the win, not only in the pairs but as a team, brilliant for the breed. So. Not many breeds can say that they've done the pairs and the team of five. No, unusual. A really good day for the breed. So. Why do you think you've won this today? What made the difference? I think they're just such a balanced team. You know, right across the board, they're all very similar animals, very balanced. So. I've heard that there might be a drink floating around tonight. The Scottish have bought a few drinks down to celebrate. Is that true? I hope so, too. You thoroughly deserve it. An absolutely cracking team. Llongfyrchiadau mawr iawn i chi gyd. I think we should have a hooray. Don't you think? Hooray! Hey, ardderchog, llongfyrchiadau mawr iawn i'r glas Prydeinig ac ewn ni allan nawr i'r maes unwaith eto at Nia. Medal hir wasanaeth y gymdeithas ydi hon, ac yn ei dal hi yn falch yn fan hyn ma Eirios Thomas o Lanfynydd ger Llandeilo. Ie. Wel, sy'n deimlad i dal hon? Wel, mae'n anrhydedd i chael yn bendant. O'n i'n disgwyl di byd tebyg ac oedd e'n sioc amser glywes i bod fi'n mynd i chael hi. A'i chael hi am y gwaith da chi wedi wneud efo Cymdeithas Ffermwyr Ifanc am dros 20 mlynedd yn yng Nghaerfyrddin na. Ie, nes i ymddeol blwyddyn nôl. Dros 20 mlynedd yn gweithio ar mudiad a mwynhau bob munud. Sut waith oedd os ych chi'n dweud? Wel, i chi'n delio a pobl ifanc o 10 oed i 20 a hefyd delio gyda'r teuluoedd yn gyfan, achos unwaith maen nhw'n mynd yn 20, maen nhw'n symud mlaen i fod yn arweinyddion yn y mudiad ac ati, a tua 120 o arweinyddion yn y sir gyda ni. A dibynnu ar eu gwasanaeth nag nhw'n cael talu cunog amdano a rhoi cymryd nôl i'r cymunedau gwledig. A'r cyfleoedd hefyd mae'r mudiad yn ei gynnig iddyn nhw i gyd ynde? Wel, pob math o gyfleoedd i datblygu pob math o sgiliau fel chi'n gwybod siwad ni. Siarad yn cyhoeddus, barnu stoc, dramau, eisteddfota, pob peth, chwaraeon. A chitha Eirios yn mwynhau yng nghanol hwnna i gyd, dwi'n siŵr. O'n i yn mwynhau yn ei ganol e, Achos athrawes oeddech chi cyn hynny, ynddo? Ie. Felly wedi arfer gweithio gyda phlant a phobl ifanc? Wedi treulio yn oes gyda plant a phobl ifanc, a fel o'n i'n gweud wedi mwynhau pob munud. Gweld unigolion yn datblygu. Ie. A mae'n siŵr bod yna lot o bobl yn dod atoch chi ar faes y sioe Eirios yn does am sgwrs? Wel, na peth gyda'r swydd, o'ch chi'n nabod cymaint. Fel o'n nhw'n symud yn hun, chymod, oedd i plant nhw'n dod mewn i'r mudiad ac ati, a chi'n dal gysylltiad gyda nhw. Ie, mae'n siŵr bod i'n chwythig iawn iddyn nhw hebdda chi, yn y holl flynyddoedd. Ond mae'n neis dod i rhywle fel y sioe a gweld nhw gyd. Dal i weld y plant o'n i'n dysgu. Ydych? Dros y 20 mlynedd nôl, a nhw'n dod lan ata i a gofyn siwt i fi, a mae hynna'n fendigedig. Mae'r blynyddoedd wedi bod yn garedig do Eirios. Os yna'n dal i'n abo chi fo hwnna'n dipyn o gredyd ac yn glod i chi ysgau ddeud. Dyma'r canfed sioe. Dwi'n gwybod bod chi wedi bod yn dod i'r sioe yma ers yn blentyn ifanc iawn a phob math o atgofion, dwi'n siŵr. Ond oes na rhyw un atgof neu ddau sydd yn aros yn y co? Wel, wedi stwardio yn y sioe dros 20 mlynedd a y Ffaeria hefyd. Ers i sefydlu hi, ond yr un fi'n cedi, o'n i'n stwardio yn y mudiad a Jim y Gwr yn rhedeg atai a gweud bod wedi ennill pencampwariaeth, wy'n tew y sioe a carcas y sioe. A wedi ennill prif wobr a cil wobr yr un flwyddyn, felly 1983. Ac fedrwch chi roi mewn brawddeg beth mae hynny yn ei olygu? Da ni'n gweld pobl yn derbyn y cardiau coch yr wythnos yma. Mae'n wobr am gymaint o waith. Da ni'n sôn am fisoedd y blynyddoedd yn dydyn. Wel, jyst teimlo'n falch iawn o stoc i chi'n magu.
Fi'n credu, os ych chi'n cael carden yn y sioe hyn, mae'n fendigedig, ond os ych chi'n ennill y cyntaf, neu un o'r prif wobrau y sioe, mae'n arbennig iawn. A mae cael medal hir wasanaeth. Odi. Yn arbennig iawn, iawn, iawn. Odi, a hynny yn y sioe hyn, yn dyfe? Canfed sioe, ie. Canfed sioe, odi, mae yn arbennig, a dwi'n mynd i ffarchu hi. A teimlo'n falch iawn bod fi wedi chael hi. Ie, trysorwch chi a diolch i chi am eich gwasanaeth. Llongyfarchiadau mawr i chi. Mae'n iawn, diolch ni a. Ail gymal y standing block ar fin cychwyn. Gerwyn Hughes yn dal yma efo fi. Gerwyn, mae'n dipyn o line-up fan hyn eto. Mae rhaid yn bwyllwyr reit brofiadol eto, mae rhaid i gyd eisiau curo hon. 3 cymal i gyd, maen nhw'n cychwyn ar y 3. Does am handicap fan hyn, mae pawb yn cychwyn ar y cyfri o 3, ydyn nhw. Hwn yn hollol gyfartal hon. Hwn yn ddiddorol am pwy sy'n licio hon. A gwobr goffa Des Thomas yn yr antol, a fydd o'n golygu lot i bob bynnag sy'n mynd â hi ar y diwedd, Gerwyn. Hon dy'r un mwyaf pwysig wythnos, mae pawb eisiau curo hon. Dwi'n credu ne Scott, dwi'n credu dy'r un cryfa fan hyn wan. Pa'n di Scott, Gerwyn, ti'n abod o well na fi. Lawr yn yr t-shirt deal a fan ande. So dwi'n credu ne fod i'r cryfa. Reit, oce, gown ni weld, mae gen ni sawl Cymro, mae yna Gymro ar 1, 2 a 3 gychwyn yn does. Wedyn mae gen ni rywun o'r Iseldiroedd, oes? Oes, Red. Ar fanna, wedyn mae gen i Seamus, wedyn o Iwerddon wedyn. A dyn ar gwell hir. Dyn ar gwell hir. Peth o bod mor hired ar wyall llan swingio fel la, Gerwyn? Ie, dwi'n eisiau glymyn i gys. Allan fod orion o fyr. Oes. Pwy di'r dyn yn y Cris T, D? Ie, Scott Folks di hwnna. Scott Folks. O Tref y Clawdd. O Cymro? Cymro di o, ie. A Cymro sydd bell ymlaen, Scott Folks, dwi'n meddwl. Mae Scott Folks wedi troi. Ei mi o'n agos. Mae yna sawl un wedi troi. Mae gennym ni 3 gosat yn fan hyn. Alan Jones, Bill Walkie a Terry Hoff hefyd. Ond mae Scott. Ac arno ni. Ti'n iawn efo Gerwyn. Scott beidio? Scott Folks. Scott Folks. O, sydd wedi gorffen gyntaf. Pwy sy'n mynd i fod yn ail? Seamus wedyn. Seamus. A Terry Hoff wedi gorffen. Bill Walkie eisiau diwedd wan. Bill Walkie wedi gorffen. Ond yn cipio yr ail gymal. Scott o Dref y Clawdd. Mae'n amser cyflym iawn hefyd, chwarae teg. Da chi'n ymuno ni rwan yng nghanolfan Gwnifio Meirion ar gyfer rownd derfynol yr adran ganolradd ar stondin rhif 1 o Ike Francis yr holl ffordd o Loegr, Llyr Evans ar 2, Emlyn Jones o Gorwen ar 3, ar 4 mae Cameron Hamer o Gwmelan, ar 5 Joe Price y bachgen lleol, a wedyn Dyfan Jones o Geredigion ar 6, a mae'r wyn ma'n hedfan allan o'r corlan yma ar hyn o bryd. Mae hon yn gystadleuaeth eithriadol o safonol, ac wrth gwrs mae'n golygu, mae dyma yw'r llwyddiant gan y sioe fawr. 20 mlynedd a mwy o fuddsoddi yng nghanolfan Gwnifio Meirion ac yn y bobl ifanc sydd yn dod i fyny dro ar ôl tro i herio ei gilydd ar y llwyfan yma'n golygu bod y safon yn eithriadol o dda ar hyn o bryd. Ar hyn o bryd o ran cyflymdra mae'n edrych yn debyg bod i'r rhwng Emlyn Jones, y bachgen o ardal Corwen, ar 5 allan gyda fo yn barod mynd i anion ar 1 ar hyn o bryd yn ei gweld Ike Francis ar 4 yn fanne. Dac o fo'r bachgen lleol Cameron Hamer, Cwmelan, fe o'na fo am oen arall. Cyflym iawn gyda fo ar hyn o bryd ac wrth gwrs yn daclus iawn hefyd. Joe Price wedyn wrth i ochr o yn rhagori hefyd yn gorffan oen arall lawr a fo gyda'r oen yna pedwerydd. Mae o mewn i'r gorlan ar gyfer i 5 ar hyn o bryd. Mae'n edrych yn wastad iawn ar hyd y rhes ar hyn o bryd o ran cystadlu, ond mae'r rhagoriaeth yn mynd i Emlyn Jones a Cameron Hamer a falle Joe Price rhwng nhw mae ar hyn o bryd. A mae pethau'n cyflymu gan Emlyn Jones ar y stondin rhif 3, ond ar 6 da ni'n cael golwg sydyn ar y bachgen o Geredigion yn fan hyn, Dyfan a Fernac yn cael hwyl dda iawn ar ei lawr a fo. Unwaith eto Emlyn Jones mewn i'r gorlan na yn edrych yn gartrefol iawn, dim byd yn ei boeni o, mae o'n slick dros ben, swn i'n dweud 1-2 tair lawr y bol na, wedyn iddo'n cychwyn ar y goes gyntaf na ac yn agor yr holl ffordd rownd i'r cefn. Dyma chi grefftwr wrth ei waith ac mae'n amlwg bod y tymor yma wedi talu ar ei ganfed iddo fo, wedi cneifio defed ar hyd y tymor, ar hyd yr had dwi'n siŵr, a dyma'r uchafbwynt iddo fo. Wneith o ddim perfformio ar lwyfan mwy na hyn, swn i ddim yn meddwl. Dyma ni Emlyn Jones, rhagorol, sbiwch pa mor gyflym mae'n gwneud ystodiau hirion ar rownd y cefn, dros yr ysgwyn ar rwan, daclus 1-2 tair i daclus o dan y gesel na wedyn, agor i fyny rwan, stodiau hirion wyr holl ffordd lawr y goes na,
rhagorol ganddo fo, ond wyliwch chi be, mae Cameron hefyd yn cyflymu, Cameron Hamer ar y stodiau hirion wrth i ochr o, ond Emily Jones i mewn ar gyfer i 7fed oen, mae yna 7 cyfech yn y gorlan y drwma, yn ysach na 6, felly mae'r her wedi cynyddu a mae'r cyflymdra wedi cynyddu hefyd. Da ni ar 5 munud a hanner ar hyn o bryd, mae'n eithriadol. Oedd Emily Jones wedi rhoi'r oen cyntaf i lawr ar 52 eiliadau. Di wedi arafu fawr iawn ers hynny. Fo sy'n edrych yn debyg o ennill yr handpiece gan Lister, y 60 pint na gan y noddwyr hefyd, sef Agri Advisor, ond pwy a wyr a di wedi bod yn ddigon taclus wrth gwrs ar 5 o fan hyn rwan. A Joe Price yn cael hwyl arni stodiau hirion gyda fo ar hyn o bryd, ond boes bach, Emily Jones ar 3 wedi rhagori, a mae o'n Dennis Silwr cyhoedd y fan hyn, ac mae'r gynulleidfa yn orlawn y fan hyn i wylio perfformiadau'r bechgyn yma. Emily Jones, 1, 2, 3, yn meddwl chwilio am y botwm goch na'n gefni ben ar un o bryd, pwyso'r botwm, dyna fo, Emily Jones yn mynd â hi arbennig iddo fo! Wel, mae'r chwys yn tasgu mhob cwr o'r lle yma, boes bach. Fi'n gwybod, y ddrama fawr. Rwan, cyn i ni'ch gadael chi, da ni wedi bod yn holi cwestiynau ynglyn â'r canfas sioe. Felly dyma'r cwestiwn os odwyd tua 2 o'r gloch. Gei di ateb. Llwyddiant y sioe yma yn golygu fod yna 2 ddigwyddiad arall gan y gymdeithas yn ystod y flwyddyn. Pa bryd dechreuodd y ffair ea, a pha bryd dechreuodd gwyl tyddyn y chefn gwlad? Y flwyddyn ar gyfer y ffair ea. Wel, wyt ti'n rhoi fi ar y spot nawr, ond nhw'n dathlu 25 llynedd. Be ti'n gallu gwneud, Matt? Nagw. Fi ges i denu? 85. A 5 arall? 90. Ie, hwnna'n y ffair ea. Wedyn y llall? O, mae honno'n gymarol newydd. Sa'n ni'n gweud rhyw 12 mlynedd yn ôl? Na, fwy na hynny. Mwy na hynna? 999. Na, a fyny, 4 i fyny. 2013. 2000. Ffair? Wedyn sy'n bod mathemateg. Wedi cael diwrnod hir ni at y bod. Wedi bod yn gwres tambaid y prif. Do. Ond 5 oedd yr hif yn fanna, gadw tîm brysur iawn drwy'r llawn. I ni wedi cael diwrnod a hanner. Y gleision Prydeinig, wedi cael y ffit sew i'r pare, wedi mynd ar tîm o 5. Maen nhw'n mynd i fod yn dathlu hyn o. Mae'r gweddelod, yr Albanwyr mae'n ddrwg gen i, yn ei 7fed nef. A ti'n y lliw iawn heddiw, mae'n dweud. A ti'n ôl heno hefyd, faint y gloch? Nôl heno, 8 o'r gloch yma, Mari Lyfri. A ni'na yn ôl efo chi bore fori am 9 o'r gloch. Da chi, dewch yn ôl ato ni i faes y sioe. Diolch am eich cwmni a hwyl fawr.